Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 17. febrúar 2026 klukkan 12:08. Forseti miðar við að umræðan dagskrárliði fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síður en klukkan 18:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einnig mun forseti nýta heimild að umræða sé ekki lengri en 2 tímar. En 2 tímar með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Forseti fellst á beiðni frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að 5. liður, umræða stöðu húsnæðismála, skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði tekin af dagskrá. Þá hefur óskað eftir að fundargerð borgarráðs frá deginum í dag verði tekin inn á dagskrá fundarins með afbrigðum og telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Einnig verður sú dagskrárbreyting gerð að 1. liður fundargerðar borgarráðs frá 17. febrúar í dag sem var vísað til borgarstjórnar verði tekin upp sem sérliður og verði 1. liður á dagskrá fundarins sem leikskólaleið Reykjavíkurborgar og telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti, við gerum ekki athugasemd við það að þetta mál verði tekið inn með afbrigðum. Ég bara að kíkja hér á vefsíðuna. Það ekki komin nein gögn fyrir kjörna fulltrúa hér til þess að lesa og fjalla Ég veit ekki hvort það búið að birta fundargerð borgarráðs frá því í morgun. En í ljósi þess að við erum hér að fara að ræða mjög stórt og umfangsmikið mál. Borgarfulltrúar fengu kynningu á þessu á Teams í morgun en fengu gögnin ekki afhent. Það finnst mér mikilvægt að gögnin berist kjörnum fulltrúum ef þeir geta rætt þetta mál. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þakka fyrir þessa athugasemd og forseti lítur svo á að gögn sé ekki sett inn á vefsvæði fundarins nema að borgarstjórnarfundur hafi samþykkt að taka inn mál með afbrigðum sem það sem að forseti var að leitast eftir að fá samþykki hér fyrir. En hafa þá 2 borgarfulltrúar, 1 borgarfulltrúi óskað eftir að veita stutta athugasemd vegna fundarskapa, borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, ég vildi bara rétt svo benda á það að ég sé ekki betur en að tillagan hafi verið send á borgarfulltrúa í tölvupósti, þannig að það ættu að hafa aðgang að því þar. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd og gerir þá stutta athugasemd vegna fundarskapa, borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, jú, það var bara svipuðum nótum. Klukkan 12:07 var tillögum stýrihópsins umbætur í náms- og starfsumhverfi sendar öllum borgarfulltrúum og 1. varaborgarfulltrúum. Mér langar líka að nefna það á vef Reykjavíkurborgar þá eru ítarlegar upplýsingar þar sem þetta dregið saman bæði í fyrstu frétt á reykjavík.is en svo líka sér síða sem heitir umbætur í náms- og starfsumhverfi leikskóla og þar eru líka komin í greiðara formi en ekki kannski því tillöguformi sem var send borgarfulltrúum. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd, gerir þá stutta athugasemd við fundarsköp, borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, í ljósi þess að þessi gögn hafa borist frekar seint og þetta var ekki útsendin dagskrá, þá vil ég óska þess að umræðan þessar tillögur verði settar í liðnum 2 eða 3, þannig að borgarfulltrúar geti aðeins fengið rými til þess að skoða gögnin, undirbúið hvað ætla að segja því að við hefum fengið mjög lítinn tíma til þess að kynna okkur þessi mál. Við fengum kynningu á þessu morgun klukkan 11 og nú klukkan 12. Nei, fyrir ekki morgun klukkan 9 og nú klukkan 12 og lítið andrými verið til þess að kanna þessar tillögur og hvað þá flytja ræðu afstöðu okkar til þeirra. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Lítur forseti svo á að það sé samþykkt að taka málið inn með afbrigðum inn á fund borgarstjórnar. Telst það samþykkt ef að enginn hreyfir andmælum.
Forseti er að ganga úr skugga hvort að allir borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum. Telst samþykkt að taka málið inn með afbrigðum og forseti gerir 1 mínútna fundarhlé til þess að ganga úr skugga að gögn verði sett inn á vefinn og klukkan núna er 12:13. Fundi framhaldið klukkan 12:14. Ekki hefur tekist að uppfæra vefsíðu heimasíðu Reykjavíkurborgar en gögn hafa verið send í tölvupósti til allra borgarfulltrúa sem varða liðin leikskólaleið Reykjavíkurborgar sem að við tökum nú til umræðu. Tekur það fyrsti máls borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir. Er óskað eftir atkvæðagreiðslu slíkt? Forseti hefur ákveðið að halda sig við fyrsta lið á útsendri dagskrá og að tillaga leikskólaleiðina Reykjavíkurborg verði annað mál á útsendri dagskrá. Einnig er vakin athygli á því að nú virðist vera sem að gögnin séu komin inn á vefsíðuna. En göngum við þá til fyrsta liðar á útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna nýtingu frístundastyrks fyrir stutt námskeið og tekur til máls borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Eitt það ánægjulegasta sem að gerst hefur á þessu kjörtímabili er aukin nýting á frístundastyrknum eða frístundakortinu sem er skýr vísbending aukna þátttöku barna og ungmenna í skipulögðu frístundastarfi. Það er staðreynd að mun fleiri nýta sér frístundastyrkin eftir að upphæðin var hækkuð helming sumarið 2022 úr 50.000 krónum í 75 fyrir hvert barn. Tölurnar tala sínu máli en eftir hækkun nýta nú 82% barna og ungmenna styrkin borið saman við 75% í upphafi áratugurins. En þrátt fyrir að þróunin sé ánægjuleg og klárlega í rétta átt, þá er enn verulegur hluti barna sem að nýtir ekki styrkin og verkefni okkar er ekki síst að finna leiðir til þess að hækka þetta hlutfall enn frekar svo að flest börn nýti sér það fjölbreytta
þau fjölbreyttu tilboð íþrótta, listnáms og annarra skipulagðra frístunda sem að sannarlega eru í boði í borginni. Eins og kemur fram í greinargerð þessara tillögu sem að ég mun hér kynna, þá voru á árunum 2024 og 2025 að meðaltali 3.550 börn sem að ekki nýttu frístundastyrkinn. Svo það er til mikils að vinna að finna árangursríkar leiðir til að fjölga verulega í þeim hópi barna sem nýti styrkinn í að stunda annarkvort íþróttir sem höfða til þeirra, leggja stund á listnám, að eigin vali eða önnur frístunda tilboð sem að kveikja áhugann. Tillagan sem hér ræðir á upptök sín í ákvæði í samstarfsyfirlýsingu samstarfsflokkana í meirihlutanum, Samfylkingarinnar, Sósíalistaflokks Íslands, Pírata, Vinstri grænna og Flokks fólksins, en þar segir með leyfi forseta: unnið verður að breytingum á reglum frístundakort, hægt verður að nota frístundakorti til að greiða fyrir sumarnámskeið eða styttri námskeið. Tillagan sem við ræðum hér kveður á að menningar- og íþróttaráði verið falið að undirbúa tilraunaverkefnum að hægt verði að nýta frístundastyrki fyrir styttri námskeið en núverandi reglur kveða á En núverandi reglverk frístundastyrkin segir að til að frístundastarf teljist styrkhæft þurfi það að ná yfir að minnsta kosti 8 vikur, sem að er reyndar rýmra en í öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu þar sem að lágmarkstíminn 10 vikur. Tillagan byggir á þeim sjónarmiðum að margt bendi til þess að fjárhagur sé takmarkandi þáttur þegar kemur að skipulögðu frístundastarfi barna og það kunni að skipta máli í því sambandi að auka sveigjanleika regluverksins með þeim hætti að opna fyrir að styttri námskeið verði styrkhæf. Það sem styður þessa tilgátu er bæði þekking þess fólks sem að starfar í frístundageira borgarinnar en líka tölfræði sem við söfnum á hverju ári nýtingu styrksins eftir hverfum, en þar hefur einmitt komið skýrt fram að nýtingin minnst í þeim hverfum borgarinnar þar sem að hlutfall barna með annað móðurmál en íslensku hvað hæst, sem helst sömuleiðis í hendur við lakari efnahagslega stöðu foreldra en gengur og gerist. Það er því fullt tilefni til þess að kanna hvernig megi breyta reglunum til að mæta ekki síst þeim barnafjölskyldum sem hafa þrengra efnahagslegt svigrúm og minna fé milli handana. Það er líka í fullu samræmi við markmiðið með frístundastyrknum sem að einmitt að öll börn á aldrinum 6 til 18 ára í Reykjavík geti tekið þátt í uppbyggilegu frístundastarfi, óháð efnahag eða félagslegum aðstæðum. Frístundakortinu ætlað að auka jöfnuð í samfélaginu og sömuleiðis auka fjölbreytileika íþrótta, lista og tómstundastarfs. Með frístundakortinu leitast við að styrkja félagslegt umhverfi og hafa jákvæð áhrif á þroska barna og unglinga. Í þeirri vinnu sem framundan er eðlilegt og verður skoðað sumarnámskeið og önnur styttri námskeið en 8 vikna, án þess þó að grafa undan því markmiði frístundastyrksins að stuðla að aukinni félagsfærni barna og unglinga. Þar þarf meðal annars að vega og meta hvort það að opna fyrir nýtingu styrksins í sumarnámskeið geti haft óæskilegar afleiðingar í þá átt að draga úr skipulögðu frístundastarfi viðkomandi barna og ungmenna yfir vetrartímann þegar meginþungi frístundastarfsins fer fram og tækifæri barna og ungmenna til að tengjast jafnöldrum sínum félagslega eru hvað sterkust. En útfærslur geta verið með mismunandi móti og ég tel að það sé mjög bæði mikilvægt og jákvætt og tímabært að fara í gegnum regluverki og skoða hvort við getum ekki einmitt fundið góðar útfærslur sem að auka sveigjanleikann og komið meira til móts við foreldra þannig að þáttakan aukist enn frekar. Við viljum með þessari tillögu setja þessa vinnu í gang og vinna hana hratt og örugglega. Við munum þegar í stað hefja undirbúning vinnunar í menningar- og íþróttaráði og skipa spretthóp sem að verður staðfestu með erindisbréfi á næsta fundi ráðsins. Við leggjum til að hópurinn skili áfanganiðurstöðum innan mánaðar í kringum 20. mars og síðan endanlegum tillögum mánaðamótin apríl-maí. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Í samstarfsyfirlýsingu meirihlutans sérstaklega kveðið á að unnið verði að breytingum á reglum frístundakort og að heimilt verði að nýta það til að greiða fyrir sumarnámskeið eða styttri námskeið. Margt bendir til að tekjulægstu fjölskyldunar eigi síður kost á að nýta frístundastyrkinn í lengri námskeið til dæmis með því að færa
já, í lengri námskeið eins og reglurnar gera ráð fyrir nú. En með því að rýmka reglur tímalengd námskeiða, til dæmis með því að færa viðmið niður í 2 vikur, þá væri hægt að nota styrkin í ýmis góð sumarnámskeið. Það eru ekki öll börn sem hafa tækifæri til að sækja löng námskeið sem eru oftast dýrari en styttri námskeið og efnaminni foreldrar hafa ekki alltaf ráð á að greiða mismunin. Það getur líka hagnast börnum sem eru ekki heilsuhraust eða að geta sótt styttri námskeið getur líka gagnast jafnvel fötluðum börnum og getur gert þeim kleift að sækja fjölbreyttari námskeið. Flokkur fólksins hefur alla tíð haft hagsmuni barna í forgrunni og eitt af grunngildum flokksins að stuðla meiri jöfnuði og lífsgæðum barna sem búa við fátækt. Kolbrún Baldursdóttir, forvini minn hér í borgarstjórn, talaði ítrekað fyrir svipaðri tillögu og við leggjum hér fram í dag. Það má líka geta þess að Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, formaður velferðarnefndar Alþingis, leiðir nú vinnu stýrihóps sem hefur það hlutverk að móta sértækar og markvissar aðgerðir til að uppræta vítahring fátæktar og tryggja börnum hér á landi jöfn tækifæri óháð efnahag og félagslegri stöðu. Og ég nokkuð viss það að hún fagnar þessari tillögu hér í dag. En frístundastyrkur Reykjavíkurborgar mikilvægt jöfnunartæki þegar kemur að þátttöku barna og ungmenna í skipulögðu íþrótta- og menningarstarfi. Markmið hans að tryggja sem jafnast aðgengi að tómstundum, efla félagslega þátttöku og styðja við velferð barna óháð efnahag foreldra. Á árunum 2024 og 2025 voru að meðaltali 3.550 börn sem ekki nýttu frístundakortið. Með þessu tilraunna verkefni gefst tækifæri til að meta áhrif aukins sveigjanleika á nýtingu frístundakortsins og kanna hvort breytingin leiði til aukinnar þátttöku barna sem annars stæðu utan skipulagsstarfs. Tillaga þessi í samræmi við áherslu samstarfsflokkana og miðar að því að auka sveigjanleika kerfisins, bæta aðgengi og stuðla að aukinni þátttöku barna í fjölbreyttu frístundastarfi. Eins og fram kom áðan þá menningar- og íþróttaráði falið að undirbúa þetta tilraunaverkefni og að meta árangur þess með markvissri eftirfylgni, svo hægt verði að taka upplýsta ákvörðun hvort gera eigi breytingarnar varanlegar. Ég vil óska menningar- og íþróttaráði góðs gengis í þessu mikilvæga verkefni. Að lokum, ég fagna virkilega þessari tillögu og hef trú á að hún verði til góðs fyrir börnin í Reykjavík. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur næst til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara byrja á að segja að við í Framsókn munum styðja þetta mál. Ég held að það sé alltaf okkar hagur að reyna að rýmka reglurnar með það markmið að stuðla því að fleiri börn nýti frístundastyrkinn og taki þá þátt í skipulagðu tómstundastarfi. En ég hef þó smá áhyggjur af því að þetta muni kannski ekki skila til ætluðum árangri. Í ljósi þess að námskeið yfir sumartíman sem þá sem stuttu námskeið eru of fá og vandinn oft í því að það komast færri að en vilja og við þekkjum öll sögur af því að foreldrar bíða við tölvuna tilbúin að skrá börnin sína á stutt sumarnámskeið en þau eru ekki til staðar. Þannig að það eitt úrlausnarefni sem við þurfum að taka sérstaklega fyrir. Hvernig ætlum við að fjölga þessu námskeiðu þannig að fleiri börn geti nýtt sér stutt sumarnámskeið og það önnur stuttnámskeið yfir skólaárið. Og svo það hitt að frístundastyrkinn 75.000 krónur. Það dugar ekki fyrir mörgum æfingagjöldum. Þetta upphæð sem nýtist þá fyrir
aðra skipulagt starfi yfir árið og ef við fyrum að opna inn á sumarstarfi sem að ég auðvitað styðja því að vil styðja sveigjanleikann, þá erum við samt að gera það verkum að það hækkar ekkert upphæðin og sumarnámskeiðin og stuttunámskeiðin er ennþá dýr. Þannig að ég hefði viljað sjá aukna fjárhæð fyrir sérstaklega stuttnámskeið yfir sumartíman, einhvers konar sérstakan styrk eða viðbót og svo vinnum við það að fjölga námskeiðum. En ég held að við þurfum að leggjast í þá vinnu til að raunverulega tryggja það að sé námskeið sem standa öllum börnum til boða og þau hafa þá eitthvað fyrir stafni yfir sumartíman. Og við vitum öll mikilvægi þess að vera í skipulagi æskulýðsstarfi, fyrir forvarnir og fyrir velíðan barna. Þannig að við munum styðja þetta mál, en ég held að þetta sé punktar sem við þurfum að huga betur að til framtíðar. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næstur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það sjálfsagt að skoða þessa tillögu með opnum huga. Ég vil þó færa fram fáein varnaðarorð vegna þess að tillagan felur í sér að það sé hægt að nýta frístundastyrki fyrir styttri námskeið. Ég held að í þessu máli verðum við svolítið að skoða upprunann og af hverju frístundastyrknum var komið á sínum tíma. Honum var komið á, ég man rétt 2007, sem sagt í tíð meirihluta Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins, og það var alveg skýrt að frístundastyrknum honum var ætlað fyrst og fremst að styðja börn til að stunda íþróttastarf í borginni. Nú þá voru gerðar skýrar kröfur, sett upp ákveðið líkan og gerðar ákveðnar kröfur til þessara námskeiða sem þarna átt að vera styrkhæf og það reyndi fljótt á það hjá þeim sem stjórnuðu þessu styrkjakerfi að það voru miklu fleiri sem vildu komast í það heldur en voru taldir eiga þangað erindi og fljótlega var farið að styrkja líka ekki bara íþróttir heldur aðra tómstundastarfsemi sem var ágætt í sjálfu sér, en það voru gerðar stífa kröfur og þeir sem stjórnuðu þessu fyrir okkar hönd þurftu að vísa ýmsum frá eða gera þeim að fullnægja kröfum þetta sem ekki allir sem vildu setja upp námskeið gátu fullnægt. Nú síðan var reglunum breytt í kringum hrunið þar sem var opnað fyrir það að starfsemi borgarinnar gæti notið frístundastyrksins og íþróttafélögin vöruðu nú við því og bent á að þetta hefði verið fundið upp mikið til að styðja við íþróttastarfið og sá ekki alveg tilgangi með því að styrkja til dæmis frístundanámskeið á vegum borgarinnar og þetta var nú samt gert en það voru ákveðnir ókostir við þetta. Ég held að sé allt í lagi að fara í slíkt tilraunaverkefni, en það þarf að skoða mjög vel í tengslu við það af hverju þetta kerfi var tekið upp á sínum tíma og gera kröfur áfram. Ég óttast að með því að breyta reglunum mikið að opna fyrir styttri námskeið, það muni jafnframt opna fyrir það að margvísleg starfsemi sem hefur hingað til ekki átt möguleika á að fá styrki út úr þessu kerfi. Alls konar aðilar, þeir setji upp stutt námskeið þegar ráin lækkuð, setji þeir upp alls konar námskeið og krefjist stuðnings á borginni til að fjármagna það og eins og staðinni núna þá sé ég fyrir mér að það komi helst niður á íþróttafélögunum eða sem sagt að það geti dregið úr stuðningi við þau. Mér finnst sjálfsagt en hins vegar þetta er tilraunaverkefni. Mér finnst bara mjög mikilvægt að þegar þetta verið skoðað þá verði farið út í samráð við íþróttafélögin og aðra listafélög sem hafa staðið líka fyrir námskeiðum og fullnægt þessum ýtrustu kröfum borgarinnar bara flest mjög vel og mér finnst nú eðlilegt að áður en svona tillaga
er samþykkt að mörgu leyti þá hefði verið eðlilegt að leita eftir samráði við Íþróttabandalag Reykjavíkur en gott og vel, það er hægt að gera það því það er bara tilraunaverkefni að ræða en ég tel mikilvægt að við vöndum okkur í þessu og höfum í huga upphafleg markmið frístundakortsins. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur, ég vil fagna þessari tillögu. Frístundakortið er mikilvægt. Það er kannski ekki allra mikilvægasta jöfnunartól sem við eigum, en ef við hugsum okkur hvernig það er að vera barn kannski sem upplifir sig utanveltu, vera barn sem kannski er meðvitað að foreldrar sínir eigi ekki mikið milli handana, þá er töluverður munur milli þess þegar að maður er með vinum sínum eða félögum í skólanum og þau eru að tala íþróttir sem þau stunda eða tómstundir eða félagsstarf sem þau fari í. Hvort að barnið hugsar, já ég get ekki pælt í einu svona, það bara kemur ekki til greina. Eða hugsar, ok, í ár þarf ég greinilega velja vel hvernig ég nota frístundastyrkinn. Það er alveg himinn og haf þar á milli, hvaða áhrif þessar tvær mismunandi hugsanir hafa á hvernig þannig barn myndi upplifa sig í samfélaginu og í skólanum og í vinahópnum. Þessari tillögu er ætlað að gera börnum kleift að velja úr aðeins fjölbreyttara safni íþrótta, tómstunda, námskeiða og annars félagslegs starfs eða frístundastarfs. Sumar fjölskyldur hafa ekki efni á því að brúa bilið sem er á milli frístundakortsins og raunkostnaðar við þáttöku eða geta það kannski fyrir 1 barn en ekki fyrir 2 eða 3 eða eitthvað svoleiðis. Börn eru líka mismunandi. Sumum hentar vel að taka þátt í stórum hópíþróttum sem að standa í marga mánuði yfir skólaárið. Öðrum hentar betur að sækja kannski einstaklingsíþróttir, karate eða bogfimi eða eitthvað. Eða bara eitthvað allt annað, námskeið í myndlist eða hestamennsku eða bara alveg allt annað, vilja frekar taka þátt í skátastarfi eða spilafélagi eða einhverju. Kannski vilja þið frekar taka þátt í styttra námskeiði þar sem er hærri efniskostnaður. Það er líka, við vitum að það er ekkert mjög mikið af framboði af styttri námskeiðum, en ef það verður auðveldara að nota frístundakortið í styttri námskeið, þá má alveg ímynda sér að það sé sennilegt að þeim fjölgi eitthvað. Þannig að mögulega myndi að vera til þess að auka framboðið á námskeiðum í styttri lengd. Mótrökin við þessu öllu, svona ef við ætlum að fara alveg niður í krónur og aura, er að eðlileg afleiðing þess ef að notkun á frístundakortinu eykst er að það mun aukast við það kostnaður. En það er samt ekkert eitthvað rosalega góð rök vegna þess að markmiðið með frístundakortinu er að sem flest börn geti notað það í eitthvað sem er uppbyggilegt í þeirra lífi, geti tekið þátt í samfélaginu. Svo að í rauninni þessi fjöldi barna sem er ekki að nota frístundakortið þó svo þau gætu, það er tala sem við viljum lækka. Þó svo að það verði til einhver kostnaður við það. Ég finnst það bara mikilvægt að sem flest börn nýti þetta kort, fái tækifæri í samræmi við sínar þarfir, sinn persónuleika og sinn áhuga eftir aðstæðum og fjárhagslegu svigrúmi fjölskyldunar til þess að nýta það og taka þátt í samfélaginu, til að eignast vini, til að rækta sig sjálf, til að prófa hluti, til að vera með. Við stillum þessu upp sem tilraunaverkefni. Mér finnst það skynsamlegt. Við viljum fylgjast með því hvernig nýtingin á kortinu breytist, hvaða áhrif hefur þetta á framboð námskeiða og annarra möguleika, hvaða áhrif hefur þetta á verðsetningu eða verðlag á námskeiðunum. Við viljum tryggja það að frístundakortið nýtist áfram börnunum fyrst og fremst. Við höfum stundum lent í því að upplifa til dæmis hækkun á frístundakortinu leiði frekar hratt af sér bara svona heildarhækkun á námskeiðakostnaði. Viljum ekki lenda í þeirri gryfju við getum komist hjá því. Þetta á að nýtast börnunum fyrst og fremst. Ég er spennt fyrir því að samþykkja þetta. Ég vil sjá hvernig þetta mun ganga. Frístundakortið á að efla börnin í borginni, það á að fjölga möguleikunum fyrir þau og þeim kostum sem þeim standa til boða. Við viljum að öll börn geti tekið þátt, geti nýtt þennan styrk
og vonum bara að það gangi eftir. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Viðst afsökunar þessu. Alltaf skemmtilegt að taka smá flipp. Ég ætlaði líka bara að koma lauflétt upp, bara virkilega falleg og góð hugmynd. Það er að mörg að huga þegar svona máli tekið fyrir. Hvernig ætlum við að fylgja eftir verkefninu? Erum við með mælingar og notkun fyrir og eftir? Hvernig ætlum við að auka framboð námskeiða, miðla upplýsingum til námskeiðahaldara, hvernig þeir geta sótt að fá styrking greiddan? Þetta voru margar vangaveltur sem fóru í gegn í gær. Hugmyndin falleg og góð og virkilega spennt að sjá framkvæmdina. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Jóhanna Dýrun Jónsdóttir lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Kæri forseti og ágæta borgarstjórn, ég ætla nú örstutt bara að koma hér upp og kannski fá að óska fyrirverandi borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur til hamingju með að hafa náð þessum árangri. Hún hefur margoft talað fyrir þessari tillögu og ég hef sjálfur sér stutt hana en við höfum skoðað þetta betur núna og við heldum að þetta sé skref sem við viljum gjarnan taka núna og eins og borgarfulltrúinn Skúli Helgason fór vel yfir þá eru margar ástæður fyrir því. Frístundastyrkurinn er auðvitað svona jöfnunartæki sem við höfum til þess að tryggja að öll börn hafi aðgang að frístundastarfi og það er auðvitað ekki þannig. Og eitt af því getur verið að það er erfitt að finna hvað það er sem þið langar að stunda og þá getur verið gott að geta prófað fleiri greinar í styttri tíma til þess að geta átt að sjá hvað það er sem að kveikir áhuga þinn. En svo er það annar hópur sem eru líka kannski börn sem að eru fötluð, samt ekki það fötluð að þau séu sértæku frístundastarfi en samt það fötluð að þau passa ekki inn í þetta hefðbundna frístundastarf. Og þau hafa ekki endilega verið að finna sínar íþróttir eða sínar frístundir. Þau hafa ekki endilega verið að upplifa sig velkomin í svona þetta hefðbundna venjulega starf. Og ég held að þar sé hópur sem við þurfum eiginlega að sinna miklu betur og huga miklu betur að og það væri gaman ef að þessi breyting núna næði utanum þann hóp og einhvern veginn að fanga þeirra áhuga og þeirra hugmyndir, langanir og við getum búið til fleiri námskeið sem verður þá jafnvel líka styttri því að sumum hendar það líka betur frekar heldur en að binda sig lengi í það sama. Ég veit að auðvitað er það tekjulægstu hóparnir sem hefur erfiðast með að binda sig lengi og þetta mun vonandi styðja við það að fleiri börn úr þeim fjölskyldum þar sem tekjurnar eru lægri koma inn í frístundastarf og vonandi finnum við þó leiðir til þess að styrkja það betur þannig að þau geti sannarlega verið þar því að þetta er auðvitað mikilvægt fyrir samfélagið að öll börn finni sína fjöl. Við sjáum líka að þetta er bara öflugt forvarnastarf, þetta er heilsueflandi starf, þetta er menntun og menning og frístundir skipta mjög miklu máli og fjalla miklu meira heldur en foreldra og íþróttafélög. Af því að þetta er í rauninni svolítið grunnurinn að því að fólk finni virkilega hvar það á heima og hvernig það er í rauninni hvar þú tilheyrir og að þú getur fundið stað þar sem þú tilheyrir alveg sama hvernig þú ert hvort þú ert heill heilsu, hvort þú ert einhverjum öðrum uppruna heldur en flestir í kringum þig eða upplifir áhugamála einhverju öðru en kannski félagarðinir ef við getum búið til fleiri tækifæri jafnvel þó þau séu ekki 8 vikur mælt árangurinn því og skoða þá held ég að það verði sannarlega til eins betra og ég vona að þessi hópur sem ég nefndi hérna fyrst verði einhvern veginn hafður með í ráðum veit ekki alveg hvernig hvaða leið það væri best en það væri gott ef að menningar í tómstundaráð tæki þá svolítið með inn í hugmyndirnar kannski mögulega væri hægt að tala við ung börn með gigt eða ung börn með taugasjúkdóma eða slíkt, krakkar sem kannski eru oft frábær en ekki alltaf. Þegar ég tala frábær, þá er ég tala heilsuna. Stundum geta þau mjög margt og stundum ekki mikið og kannski hafa þau ekki alveg fundið sína leið. Kannski einhverju fleiri þannig samtök sem væri áhugavert að vinna með því ég veit að
og þekki vel af eigin reynslu að það líka mjög sárt að sitja heima og geta ekki nota frístundakortið. Hafandi sitja með barnið þannig árum saman sem maður gat aldrei farið og nota neina skráði sig ekki neitt sem frístundakorti náði utanum vegna þess að það hafi ekki getið til þess. Það líka ákveðin svona útilokun sem fólgin í því og ég myndist mjög gott ef að Reykjavíkurborg geti breytt reglunum þannig að öll börn upplifi að frístundakortið sé fyrir sig. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa umræðu hér í dag. Það er mjög gott að við séum í borgarstjórnarsalnum að ræða mismunandi og ólíkan veruleika barna hér í borginni. Mér finnst mjög gott að við séum að ræða stöðu tekjulágra sem að eiga erfiðara með að fá frían pening. Af því þó maður fái, ef maður lítur á upphæðina 75.000 krónur, þá hugsa maður, já, ok, það er alveg einhver peningur. En oft eru námskeið miklu dýrari en það, þannig að oft getur ekki nýtt eitthvað sem er verið að rétta þér af því þú hefur einmitt ekki efnaði að nýta. Þannig að eins og ég sé þetta, þá er betra að börn taki þátt í einhverju frekar en engu. Af því það er einmitt markmiðið eins og ég skil anda frístundakortsins og styrksins er að tryggja einmitt börnum þáttöku í skipulögðu starfi, en auðvitað var þetta sett fram með ákveðnum markmiðum og tímafjölda til þess að tryggja að yrði einmitt skipulagt yfir ákveðin tíma, en svo er bara veruleikinn þannig að það er ekki aðgengilegt öllum. Þannig mér finnst gott að sé verið að skoða þetta og að við séum að hugsa í lausnum til þess að tryggja fleiri börn geti tekið þátt í því sem að þau hafa áhuga á. Það er mjög gott að þetta verði svona skipt eftir tímabilum. Það er þá þessi fyrsta áfangaskil sem að miðast að þáttöku þá vegna sumarsins og svo önnur tímasetning sem miða þá því að koma lausnir sem að gilda eftir sumarið. En ég er bara býð spennt eftir að sjá þessa útfærslu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir því að koma á mælendaskrá undir þessum lið og þá göngum við til atkvæða. Þá þurfum við fólk í salinn. Nei, Bjallan. Salurinn, vantar hana Ragnhildi, borgarfulltrúa Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttir. Vinnan kallar. Nei, bara heiti það. Já. Þá er salurinn fullmannaður og þá göngum við til atkvæða tillögu nýtingu frístundastyrk fyrir stutt námskeið. Þeir sem að samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Hún er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum í borgarstjórnarsalnum.
Og þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem dagskrárliður 2 tillögu stýrihóps umbætur í náms- og starfsumhverfi leikskóla eða leikskólaleið Reykjavíkurborgar. Og fyrst á mælendaskrá borgarfulltrúin Líf Magnúdóttir. Eru bara 5 mínútur? Nei. Allt í lagi, ég skal reyna. Ágæti forseti, ástkæra borgarstjórn. Ég vil bara fyrst þakka fyrir það að við erum að taka þetta mál hérna til umræðu og afgreiðslu í okkar ágæta sal í borgarstjórn. Við fengum kynningu á þessu í morgun í borgarráði og borgarfulltrúum og fyrstu varaborgarfulltrúum var boðið á þá kynningu og það bara hér þá reglulega góð leið að við séum þá að fjalla þetta hér allir borgarfulltrúar. Þetta hefur verið dálítið strembin fæðing. Það er auðvitað þannig að það eru svo mörg sjónarmið sem þarf að taka tillit til. Hins vegar hefur ekki verið lengi í boði að gera ekki neitt. Af því að það verður ekki við unað það ástand sem á leikskólanum í dag, það sem að fólk, okkar góða fólk, reynslumikla fólk að fara yfir í önnur sveitarfélög og það ekki vegna loforða hærri launateka, heldur það vegna þess að önnur sveitarfélög í kringum okkur hafa farið og ráðist í breytingar til þess að létta álag í leikskólum. Og þetta álag finnum við öll fyrir, foreldrar finna fyrir því þegar þau þurfa að ná í börnin sín fyrr af því að það fæst ekki starfsfólk til þess að vera með börnunum af því að það algjört öryggisatriði í leikskólum að það séu ekki mörg börn til dæmis á starfsfólk og leikskólastarfsfólk finnur líka gríðarlega fyrir því og stjórnendur í leikskólum að þetta orðið mun erfiðara en það var, bæði að laða að fólk til starfa í leikskólum og líka að halda í það en líka að mæta þá þegar eitthvað bregður út af. Þetta vitum við. Það er ýmislegt líka annað eins og við höfum séð. Það eru ýmis innvistavandamál í húsnæði borgarinnar og svo mætti lengi telja. Þannig að það var ekki boðið að gera ekki neitt og því sérlega ánægilegt að við séum að samþykkja þetta hérna í dag. Eins og ég nefndi að þá var stýrihópurinn, hann var auðvitað settur af stað miðbik síðasta árs og þetta hefur bara tekið þennan tíma vegna þess að við þurftum að skoða mjög margt, það voru margir útreikningar sem að lágu að baki. Við sendum þetta í samráðsgátt og mér hefur fundist fara vel á því að ég viðamiklum breytingum og gerð breytingu frá því sem við kannski þekkjum að einhverju leyti, að þá þurfum við að vera í mjög góðu samtali. Fyrir tillögur voru ekki góðar og það kom bara mjög skýrt fram á einhverjum stöðum voru 250% hækkanir á foreldra barna og þetta það óviðunandi. Sumi vilja auðvitað hækka leikskólagjöld, aðri flokkar vilja bara draga úr leikskólagjöldum eða afnema þau. Við erum auðvitað hér með fyrsta menntastig barna, það leikskólinn og við þurfum einhvern veginn að finna því farveg, hvernig við getum haldið úti því góða menntastarfi sem að þar Staðreyndin samt sú að það eru ýmsar brotalamir. Þannig að við þurfum að bregðast við því og það okkar ábyrgð sem hér kjörin að maður leggi ekki bara hendur í skaut þegar það að koma kosningar. Það bara alls ekki þannig. Reyndar þá fékk ég senda vísu í dag sem að syni mínum þótti afar skemmtilega, vinur hans sem sagt sendi honum hana svona til þess aðeins að bregða frá því sem við erum að ræða. En með leyfi forseta, þetta vísa eftir Jóhannes Hannesson án titils. Hverjum stjórnmálaflokki svo farið að hann forðast að taka af skarið. Spurð hvað milljón sé stór, svarar miðstjórn í kór, það misjafnt, hver biður svarið. En við erum ekki á þeim buxunum og það bara mjög gott að við séum hérna í dag til þess að ræða þessar tillögur.
Ég ætla ekki að fara ofan í kannski einstaka þætti tillagnanna, það eru fleiri sem að gera það. Mig grunar að Sabine Leskov, borgarfulltrúi, muni til dæmis taka sér að fjalla þessar afar góðu og vel unnu tillögur varðandi íslensku nám fólk sem ekki hefur móðurmáli íslensku og fleira því tengdu. Ég vil líka bara minna borgarstjórn á það að þegar önnur sveitarfélög gerðu sínar breytingar, þá var það ekki gert í víðtæku samræði. Við ákveðum hins vegar að fara aðra leið. Við skoðum vissulega það sem hefur skilað árangri í nærliggjandi sveitarfélögum. Auðvitað gerðum við það, en við ákveðum hins vegar að fara okkar leið. Taka mið af okkar aðstæðum, taka mið af fjöldanum af leikskólum sem eru í Reykjavíkurborg og hlusta á starfsfólk líka og þeirra gagnlegu ábendingar. Þetta var það sem við gerðum. Ég vil líka nefna það sem að voru kannski mikil mistök til dæmis eins og þegar þeir fóru Kópavogsleiðina. Það var til dæmis ekki tekið út í jafnréttismati. En við ákveðum líka að gera þetta mat og þá eftirleiðis gátum við líka listað upp mótvægisaðgerðir. Af því að við þurfum að fylgjast með því hvort þetta virki, hvort þetta skili raunverulegum ábata, hvort þetta bæti starfs- og námsaðstæður barna og starfsfólk í leikskólum, hvort að þetta jafnvel létti álagið á fjölskyldur. Og það eru auðvitað til margir flóknir útreikningar sem að liggja að baki þessum tillögum. Við höfum tekið upp nýjan afsláttaflokk sem að einhverju vilja meina að séu bara tekjutengingar og jú, gott og vel, það er líka þannig, en við teljum að við getum auðvitað náð betur utan raunverulegar aðstæður fólks frekar en að setja einhverja merki með á tiltekna hópa. Við áttum okkur á þessu, jafnréttismati fjallar þetta og við erum með sér mótvægisaðgerðir. Þannig að mér finnst þetta hafa verið vel undirbúið. Sviðið hefur staðið sér algjörlega frábærlega og þar hefur mest mætt á fjármálastjóranum og Frans Páli og Ólafi sem er yfir leikskóla hlutanum og auðvitað Bryndísi og Auði og fjölmörgum öðrum sem hafa komið að því að reyna að sníða að vankanta líka fyrir tillagna. Og þetta er bara gerbreyttar tillögur. Og svo verðum við að fá að sjá hvernig þessu vindur fram og hvort að við þurfum síðan að gera einhverjar breytingar þegar við erum búin að innleiða þær og eitthvað kemur í ljós. Það er líka annað sem ég vil nefna og það er kannski ekki fyrir okkur að taka upp, heldur það kannski fyrir næstu borgarstjórn og það er að þetta þetta bara tillögupakki 1. Þetta er bara fyrsti fasi í því að bæta náms- og starfsaðstæður í leikskólum. Það er miklu meira hægt að gera. Við getum stóraukið stuðning við stjórnendur, við getum verið með álagspotta fyrir stjórnendur, það er ýmislegt sem hefur komið upp, er á teikniborðinu. Ég held að við þurfum að fara að huga líka að þeim aðstæðum sem að börn eru í á leikskólum. Er leiksvæðið nógu stórt? Er skólinn kannski allt of lítill? Hvaða rými hafa börn og starfsfólk til þess að athafna sig í hvernig starfsaðstæðum fer starfið fram. Það er auðvitað, og ég vil nefna það er auðvitað kerfisbundið vanmat á störfum kvenna í leikskólum en bara kvenna á vinnumarkaði ætla ég að segja, en við skulum líka hafa það í huga að 90% þeirra sem að starfa í leikskólum eru konur. Og meiri hluti þeirra er til dæmis félagsmenn í Eflingu. Það er kannski ekki það er líka fólk og það eru líka konur sem við þurfum að taka tillit til af því að nú hefur verið talað að þessa tillögu kunni að skekkja hafa neikvæð áhrif á kynin og þar með þá leiða til einhvers kynja misréttis, en þetta munum við fylgjast vandlega með. Og ég vil líka nefna það að aðstæður og kjör í leikskólum hafa bein áhrif á stöðu kvenna á vinnumarkaði og þetta er líka jafnréttismál. Við skulum huga þessu við í starfshópnum. Við þurftum að huga að fjölmörgum ólíkum sjónarmiðum
og ég tel að með þessum tillögum og okkar vinnu að þá erum við búin að taka mikilvægt og stórt skref í því að bæta náms- og starfsaðstæður í leikskólum og við þurfum auðvitað að fylgjast vel með því. En ég held að þetta sé mikilvægt, þetta er þarft og þó fyrr hefði verið. Við hefðum auðvitað átt að vera búin að þessu fyrir kannski mörgum árum síðan. En ég hef lokið máli mínum bili. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Skúli Helgason, borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér þar sem ég vil kalla Reykjavíkurleiðina í leikskólamálum, vinnu spretthóps borgarfulltrúa með dyggri aðstoð embættismannaskóla og frístundasviðs sem að staðið hefur yfir frá því síðastliðið sumar og skila nú af sér endanlegum tillögum eftir ítarlegt samráðsferli eins og Líf Magnúsdóttir formaður stýrihópsins og borgarfulltrúi nefndi í sinni framsögu. Þessi vinna hefur þann tilgang eins og rakið hefur verið að bæta starfsaðstæður í leikskólum borgarinnar en það hefur verið eins konar forgangsverkefni í skólamálum undanfarin áratug eða svo þegar við settum af stað borgin vinnu við bættar starfsaðstæður í grunnskólum 2016 og fylgdum því síðan eftir með enn ítarlegri vinnu og tillögugerð í leikskólum sem var kynnt og opinberuð vorið 2018. Þar voru einmitt lagðar fram fjölmargar tillögur sem margar hverjar voru fjármagnaðar og hrint í framkvæmd, þar með talið fjölgun starfsfólks á deildum og fækkun barna, fjölgun undirbúningstíma, nýtt fjármagn í liðsheildarvinnu, faglegt starf og fleira. Miklu fjármagni var varið í þessar aðgerðir, samandregið 4 milljörðum á því kjörtímabili og megnið af því fjármagni hefur haldist inn í ramma leikskólana. En nú erum við að kynna næsta stór átak í að bæta starfsaðstæður í leikskólum borgarinnar, Reykjavíkurleiðina sem hefur það að markmiði að standa betur vörð faglegt leikskólastarf í borginni, bæta starfsaðstæður með því að minnka bil milli vinnutíma starfsfólks og vistunartíma barna, draga úr ófyrirsjáanlegum fáliðunaraðgerðum, auka þar með stöðugleika starfseminnar, minnka álag og auka starfsánægju. Við erum líka að gera löngu tímabærar breytingar á uppbyggingu og forsendum gjaldskrár leikskóla. Þær forsendur hafa verið óbreyttar í marga áratugi og hafa verið gagnreyndar með réttu fyrir að vera ekki nægilega sanngjarnar og mæta ekki foreldrum á jafnræðisgrunni út frá efnahagslegri stöðu þeirra. Markmið þeirra vinnu var að gera úrbætur á gjaldskrám leikskólana svo það taki betur mið af raunverulegum aðstæðum barnafjölskyldna í borginni. Megin breytingarnar sem við erum að kynna í dag eftir ítarlegt samráðsferli er að allir foreldrar fá gjaldfrjálsan leikskóla fyrir börn sín í 36 stundir sem er stærsta skref sem að stigið hefur verið á Íslandi í því að treysta leikskólan í sessi sem fyrsta skólastigið sem opið börnum óháð efnahag foreldra þeirra. Mjög komið til móts við einstæða foreldra í breyttum tillögum með hærri afsláttum og tekiviðmiðum sem hafa þau áhrif að ætla má að meirihluti þeirra sjái leikskólagjöld sín lækka eftir breytingarnar, sérstaklega þeir sem ná að stytta vistunartíma barna sinna nokkra klukkutíma á viku. Einstæðir foreldrar lækka í flestum tilvikum frá núverandi gjaldskrá, allir sem eru með börn sín í 36 eða 38 tíma. Sömuleiðis lækka þeir sem eru með börn sín í 40 tíma og hafa lágar tekjur. Millitekjuhópurinn stendur að mestu í stað en hátekjuhópurinn sér fram á hærri gjöld. Þegar horft á hópinn með hámarksvistunartíma þá lækkar lágtekjuhópurinn áfram. Millitekjuhópurinn hækkar rúmar 8.000 krónur á mánuði og hátekjuhópurinn mun borga rúmar 12.000 krónur meira á mánuði. Það stærsta breytingin til hækkunar og gjaldskrám einstakra hópa með þessum tillögum. Við hvetjum foreldra til þess að stytta vistunartíma barna sína sem að hafa svigrúm til þess og sérstaklega bent á föstudags eftirmiddaga í þeim efnum. En við höfum fullar skilning á því að sumir foreldrar eiga erfitt eða geta ekki stytt vistunartíman út af vinnu, veikburða baklandi eða öðrum aðstöðum og þá það bara þannig. Meirihluti foreldra mun væntanlega sjá leikskólagjöld sín lækka, sérstaklega þeir sem eru með 40 stunda vistunartíma eða minna, en líka auðvitað þeir sem að lækka vistunartíman. Og það í raun og veru bara hópurinn sem í hámarks vistunartíma, 42 til 42,5 stund sem að getur vænst þess að fá umtalsverða hækkun gjalda, en þá eru það fyrst og fremst þeir sem eru með hæstu tekjurnar og hafa þar af leiðandi meira svigrúm til að greiða hærri gjöld fyrir
leikskóla dvöl barna sína. Og höfum í huga að í þessum nýju tillögum hefur verulega verið dregið úr hækkunum á þá sem eru með lengsta vistunartíman og enn betri vörður staðinum lágtekjufólk enn í fyrri tillögum. Það er eðlilegt, þó að við kunnum að vera ósammála það í þessum sal út frá pólitíkinni, að þeir borgi meira sem að nýta hámarksvistunartíma, því það er skýrt markmið okkar að stytta vistunartíman. Því hann skapar mikið álag fyrir starfsemi leikskólana vegna viðkvæmra mönnunastöðu, skorts á fagmenntuðu starfsfólki, hárrar starfsmannaveltu og svo framvegis. Höfum í huga að það er enga kvaðir á foreldrum að stytta vistunartíman en vissulega skýr og mikil umbun fyrir þá foreldra sem að hafa svigrúm og aðstöðu til þess að stytta vistunartíman í formi lægri gjaldtöku. Samanburður við hinn sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu sýnir glöggt að með þessum nýju tillögum verða leikskólagjöldin í flestum tilvikum lægst í Reykjavík á höfuðborgarsvæðinu og það á við alla tekjuhópa þegar við horfum á 36, 38 og 40 stundir. Það er aðeins í þeim hópi sem er með hámarksvistunartíma 42,5 stund þar sem hægt er að finna lægri gjöld annar staðar en hvergi verða gjöldin hæst hér í borginni. Þau verða lægri en nú fyrir lágtekjuforeldra, heldur hærri fyrir miðtekjuhópinn og talsvert hærri fyrir hátekjufólkið, en í öllum tilvikum eru gjöldin mun lægri en í því sveitarfélagi þar sem að þau eru hæst á höfuðborgarsvæðinu. Ég vil vekja sérstaka athygli á nýju tillögunum sem að allar eru mjög jákvætt innlegg í leikskólastarfsemina að mínu mati. Í fyrsta lagi leggjum við til að gengi verði eins langt og lög leyfa í dag í að tryggja systkinasameiningu á leikskólum. Og ég get alveg sagt það fyrir minn hatt að ég myndi vilja sjá að Reykjavíkurborg tæki af skarið að systkinaforgangur verði hluti af innritunarreglum borgarinnar svo yngri systkini geti verið á sama leikskóla og eldra systkini. Augljós hagkvæmnisrök og í raun og veru velferðarrök hníga að því fyrir viðkomandi börn og fjölskyldu þeirra að yngri systkini fái að sameinast eldri systkini á sama leikskóla. Það liggur fyrir Alþingi frumvarp frá nokkrum þingmönnum Samfylkingarinnar systkinaforgang og ég skora á Alþingi að samþykkja það núna á vorþinginu svo við getum tekið upp formlegan systkinaforgang hjá borginni strax í haust með formlegri lagaheimild. Í öðru lagi leggjum við til að ráðnir verði sérstakir umsjónarmenn húsnæðis í leikskólum borgarinnar sem að létti þá af leikskólastjórum því álagi sem að hefur fylgt því undanfarin misseri og ár að þurfa að sinna flóknum málum sem tengjast viðhaldi og endurbótum á húsnæði eldri leikskóla. Sem eðli málsins samkvæmt eru margir reknir í húsnæði sem að er áratuga gamalt. Við erum með húsverði í grunnskólum og það er löngu tímabært að taka upp sambærilegt fyrirkomulag í leikskólunum og er lagt upp með hér að byrja með 2 umsjónarmenn sem að síðan megi fjölga í 3 ef að þörf krefur. Í þriðja lagi eru síðan mikilvægar tillögur íslenskukennslu fyrir starfsmenn leikskóla sem ég treysti að Sabine Leskov borgarfulltrúi muni fara nánar yfir í sínu máli. En samandregið þá vil ég segja að lokum að borgin staðfestir með þessum tillögum forystuhlutverk sitt í leikskólamálum. Borgin var frumkvöðull í að bæta starfsaðstæður í leikskólum fyrir nokkrum árum eins og ég nefndi í mínu upphafi. Við erum með tillögur hér í dag sem að taka miklu betur mið af raunverulegum aðstæðum fjölskyldna en erum bæði með skýra hvatningu til foreldra að stytta vistunartíman ef þeir hafa svigrúm til, en líka jákvæða hvata sem muna fyrir þá foreldra sem koma með okkur í þann leiðangur að stytta vistunartíman. Þar getur munað nokkur 100.000 krónum á ársgrundvelli, hvort foreldrar stytta vistunartíman nokkra klukkustundir á viku. Og sá leiðangur er mikilvægur til að styrkja stoðir leikskólastarfsins í borginni. Við viljum áfram bjóða gæðastarf borið uppi af fagfólki en líka öðru háskólamenntuðu starfsfólki og ófaglærðu en harðduglegu fólki sem að kann vel til verka og leggur sig fram á hverjum degi við að bjóða börnunum okkar umgjörð sem að er til sóma og stenst jöfnu við það sem best gerist víða erlendis. Þetta er mikilvægur og stór áfangi. Reykjavíkurleiðin í leikskólamálum er orðin til, við munum greiðum hana atkvæði hér á eftir og ég vil þakka félögum mínum í stýrihópnum fyrir frábært samstarf og starfsfólki skóla- og frístundasviðs fyrir afburðavinnu og lokum vil ég bara segja þetta, risastórt takk til alls starfsfólks leikskóla í Reykjavík fyrir að standa vaktina af þeim myndarskap sem þið gerið á hverjum degi í borgin okkar. Þá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sabine Leskov.
Forseti, við ræðum hér Reykjavíkurleiðina, nýja lausnir í leikskólamálum. Vegna þess að það ekki boði að gera ekki neitt. Ástandi hefur verið alvarlegt og ekki gott fyrir börn, foreldra og samfélagið í heild. En ástandi hefur verið sérstaklega alvarlegt fyrir starfsfólk og það ein af megin ástæðum af hverju við erum komin á þennan stað í dag. Aðstæðurnar hafa hér verið rætt oft hér í borgarstjórn, viðhaldsskuld sem nær tilbaka til hrunárana, eitt leyfisbréf, lengi kennaranáms og margt fleira. Stytting vinnuvika gerir samfélag betra en áskorun fyrir leikskólastarfið. Önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu hafa gengið mun lengra, jafnvel gengið mjög að því sem gerlegt fyrir foreldra, en einfalda starfsmanna svo mikið að við erum að missa starfsfólkið þangað. Fyrir tillögurnar sem voru kynntar í haust mættu miklu rósi, ekki síst frá leikskólastjórnendum og öðru starfsfólki en líka miklu andstöðu, bæði frá foreldrum vegna gjaldskráhækkana, skráningarskyldu einu sinni á ári fyrir skráningadaga, líka frá verkalýðshreyfinguna vegna tekjutenginga of lág mörk þar og frá kvennahreyfingunni. Vegna þess að talið var að þessar breytingar myndu bitna mest á konur og foreldra við lítið eða ekkert bakland. Við tókum tillit til þessara athugasemda en það bárust 180 umsagnir. Mörkin voru hækkuð, skráningar fara nú fram tvisvar á ári og komið var til móts varðandi gjaldskrána. Þróunin verður fylgt eftir í mörgum atriðum, ekki síst vegna kynjajafnréttis en mælt verður hverjir sækja börnin. En við gagnrýni á það að þetta bitni mest af fólk með ekkert bakgrunn, láglaunafólk eða konur, þá vil ég segja þetta. Það núverandi ástand sem bitna mest á þessum hópum með fálinna aðgerðum vegna þess að þessar hópar eru einmitt líklegasti til að vera ekki í mjög sveigjanlega störfum sem gerir það sem erfiðast að þurfa að sækja börnin sín hábjartan dag aftur og aftur án fyrirvara. Og við tökum ekkert af þeim. Það engin þjónustuskerðing í samband við dvalartíma. Við tökum tillit til þeirra sem getur ekki borið gjaldskráhækkanir og við styttum ekki leikskóladvölin. Lengsta vistun öfugt við önnur sveitarfélög hér enn í boði og viðráðanlegt fyrir þessa hópar. Miklu betra einmitt fyrir tekjulagt sambúðarfólk núna sem ekki naut neina afslættir áður fyrr. Leikskólarnir eru ekki bara geymslustofnanir í þágu atvinnulífsins, þeir eru fyrsta skólastigi og við teljum að við þurfum að bæta námsaðstæður þar til munar. En fyrir starfsfólkið þá okkar vonir að þetta mun bæta gífurlega erfitt starfsumhverfið sem hefur leitt til þess að við erum að missa hæft fólk. Veikindahlutfall vegna álags óásætanlegt og umtal í samfélaginu á þann hátt að fólk veigra sig við að sækja Og of margir starfsmenn í dag hafa ekki nægilega kunnáttu í íslensku sem kemur niður að máltöku barnanna, bæði þeirra sem hafa íslensku móðurmáli og ekki síst þeirra sem eru með fjölbreyttan menninga og tungumálabakgrunn. Og það kemur á þeim hlutur aðgerðapakkan sem í raun við sá sem til þess virkilega fjölga starfsfólkinu fljótlega. Og það snýr að bæta íslensku færni starfsfólk. Þessi pakki nefnilega til þess að leikskólastjórnendur geta manna lausastöðu með fólki sem tilbúin að vinna á leikskóla og hefur jafnvel menntun til þess nú þegar skortir bara íslensku færni og við þekkjum dæmi þar sem auglist eru störf og það sækir einungis fólk sem hefur jafnvel enga íslensku kunnáttu. En hér erum við komað til móts við aukinn launakostnaðar leikskóla vegna afleysinga þegar starfsfólk í íslensku námi á vinnutíma. Þetta mun kosta, teljum við að hámarki 50 milljónir, en það verður þá virkilega til þess að leikskólastjórnendur munu treysta sér til þess að senda starfsfólk á íslensku námskeið sem þeir hafa kannski einmitt veigrað sér vegna þess að neyðin var svo mikið. Og þeir hefði annars kannski þurft að senda börnin heim. Þannig að þetta mjög mikilvægt, en við þurfum líka að búa til hvata fyrir starfsfólkið
hérna sem kemur inn með ófullnægjandi íslensku kunnáttu til að bæta sig í íslensku. Þar erum við bíða ótrúlega spennt eftir að hérna háskólinn klára hérna stöðupróf til þess að við getum unnið með evrópska tungumálaramman þar. En við þurfum líka, og þetta er alveg umdeilt, að búa til viðmið samsetni starfsfólks á hverju deild með tillit til íslensku kunnáttuna. Það gengur ekki að setja fólk sem kann minnst í íslensku að vinna með yngstu börnum, þar sem máltakan fer fram. Það þarf að vera rammi og leiðbeiningar, stuðning fyrir stjórnendur og skýr rammi hversu mikið af starfsfólki leikskólinn getur borið sem hefur ekki nægilega íslensku kunnáttu og þannig að þarf aftur stöðuprófi til að geta metið það. Því að það er ekki fjöldi útlendinga sem skiptir máli heldur kunnáttu þeirra. Og þá kemur að uppáhaldstillögunum mína að fjölga innflytjum með háskólagráðu á sviði menntunar og uppáhaldisfræði sem uppfylla skilyrði íslensku kunnáttu kennara. Það er fullt af útlendingum sem hefur kennaramenntun en vantar íslensku kennslu. Við erum einlega að búa til spegilmynd af módelin sem við höfum verið með, þar sem starfsfólki gert kleift að sækja sem menntun, en nú erum við einfaldlega að snúa okkar af fólki sem hefur menntun en þarf að bæta íslensku kunnáttu við. Af því að maður þarf að hafa C1 íslensku kunnáttu til að geta fengið leyfisbréf. Einnig erum við að búa til blíða byrjun sem sagt að sem við erum ekki að telja börn á nýtt starfsfólk sem mun líka nýtast að sjálfsögðu þessum hópi sem getur þá fengið góða byrjun og stuðning. Aðeins jafnréttismat og eftirfylgni. Við höfum lagt mikla áherslu á eftirfylgni á þessum tillögum einmitt sérstaklega út frá jafnréttismati. Það engin þjónustuskerðing og lengstu vistunarmöguleiki enn í boði og viðráðanlegt og eins og hefur líka verið bent á einmitt 90% starfsmanna á leikskólum eru konur og þetta hópurinn sem að hrópa stuðning, að hrópa okkur að styðja sig. Við munum meta fjölda kefta vistunartíma og nýting á vistunartíma og þetta kjarni í þessum tillögum, það bara alltof margir sem að skrá börnin aðeins lengra en þeir virkilega þurfa til að hafa sveigjanleika en þetta bitna einfaldlega á mönnum það mikið þannig við viljum fá meira samræmi milli raun, dvalartíma og skráningartíma. Flóknara það nú ekki. Það verður mælt hvernig viðhorf og upplifun foreldra og starfsfólk verður. Það verður samanburðartíðni fáliðina og lokunardagar í leikskólum, samanburðar á stöðu ráðninga, veikindahlutfall og sérstaklega mikilvægt greining á hverjir sækja börnin fyrir og eftir breytinga og það afar mikilvægt varandi jafnréttismat. Ég ætla líka í lokin þakka öllum í stýrihópum, líka Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur og Mörtu Guðmundsdóttur sem voru með okkur í stýrihópnum og koma með marga góða ábendingar sem tillit var tekið til og að sjálfsögðu starfsfólkinu sem hefur lagt sig gífurlega mikið fram. Einmitt vegna þess að við vorum stanslaust að koma með breytingar vegna ábendingar sem við fengum. Það margt hér sem kannski umdeilt og verður í umræðu næstu dagana, margt sem ég kannski myndi ekki gera kjósa ef starfsmannamálin væru ásættanlegt, en það einfaldlega ekki í boði að gera neitt vegna þess að núverandi ástandi bitna mest á börnum, á starfsfólki okkar, á konur og alla fjölskyldur með lítið og ekkert bakland. Við verðum að ná foreldra og samfélaga á okkar band til að vinna með þetta verkefni. Þá borgarfulltrúinn Sabine Lesko lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, kæru borgarfulltrúar, við tekið þátt í vinnu stýrihópsins
sem hafði það hlutverk að koma með umbætur í náms- og starfsumhverfi leikskóla. Ég verð að viðurkenna að þetta hefur verið ein helsta áskorun eða verkefni sem ég hef tekið að mér á þessu kjörtímabili. Þegar við hófum störf í sumar og eftir fundi með leikskólastjórum og starfsfólki leikskóla, þá gerðum við okkur fljótlega grein fyrir því að áskoranirnar voru margslungnar. Markmið okkar var og að bæta náms- og starfsaðstæður, standa vörð faglegt leikskólastarf, auka fyrirsjáanleika fyrir leikskólasamfélagið og fjölskyldur, draga úr fáliðunardögum og ófyrirséðum lokunum leikskóla. Sem sagt, tryggja stöðuleika fyrir foreldra, börn og starfsfólk leikskóla. Bæta mönnun, minnka starfsmannaveltu, en eitt flóknasta verkefni var að gera úrbætur á gjaldskrám vistunargjalda, svo það tæki betur mið af raunverulegum aðstæðum barnafjölskylda. Í þeirri vinnu lögðumst við yfir gjaldskrár annarra sveitarfélaga og mátum hvað okkur hugnaðist og hvað ekki. Það var samhljómur í hópnum að við ætluðum alls ekki að fara svokallaða Kópavogsleið og að við vorum öll sammála að standa vörð okkar viðkvæmustu hópa í þessari vegferð. Þess vegna ákváðum við að stokka upp gamla afsláttarkerfi sem lengi hefur verið notast við. Það eru ekki bara öryrkjar, einstæðir foreldrar og námsmenn sem eiga í basli við að ná endum saman hver mánaðamót. Það eru hér ungar barnafjölskyldur á lágum tekjum eða meðaltekjum sem að strögglast við að koma yfir sig þaki eða á dýrum leigumarkaði. Og markmiðið var alltaf, við viljum standa með barnafjölskyldum og við viljum standa með starfsfólki leikskóla. Það flókið að ala upp og annast og fræða börnin okkar og við viljum standa með þeim. Eftir fjölda funda og samráð við fjölmarga þá voru lagðar fram tillögur breytta gjaldskrá. Þeim var vísað til skóla- og frístundaráðs og þaðan í víðtækt samráðsferli. Tillögurnar voru birtar í samráðsgátt Reykjavíkurborgar sem var opin frá 15. til 29. október. Það bárust 185 umsagnir í samráðsgátt. Margar voru jákvæðar en það voru líka margir sem bentu á ýmislegt sem betur mætti fara. Eins og til dæmis að það væri erfitt að horfa eingöngu á styttingu á föstudögum og líka að það væri bara ein skráning fyrir allt árið væri eingöngu að hausti. Fólk óttaðist á miklar gjaldskrárhækkanir og tekið viðmiðin væru of lág. Við virkilega rýndum þessar umsagnir og lögðumst enn og aftur yfir töflur og útreikninga með Frans og Óla og fleira góða fólki frá skóla- og frístundasviði. Ég hef ekki haldið utan alla þá fundi sem við höfum haldið og undir lok þessara vinnu, það í síðustu viku, þá var ég eiginlega komið með þessi Excel-skjöl hans Frans á heilan. Ég var meira að fara að hugsa þetta því ég var að synda. Það var mikið sagt. En þegar við vorum komið með nýjar tillögur, þá fórum við enn frekara samráð. Í síðustu viku þá fór ég skúla og líf á fjölmennan fund með leikskólastjórum. Við kynntum í trúnaði og fengum tillögurnar í trúnaði og fengum gagnlegar ábendingar sem við tókum tillit til. Í gær kynntum við svo tillögurnar fyrir öllum helstu stéttarfélögum landsins og fulltrúum foreldra. Tek fram að þau voru ekki öll á sama tíma. Við gáfum hverju og einu stéttarfélag og hópum sér tíma. Þetta var langur dagur í gær. En á þessum fundum komu margs konar skoðanir og við fengum ábendingar sem við tókum tillit til. En hér eru tillögurnar 7 og þær eru þó nokkuð mikið breyttar frá fyrri tillögum. Ég hef tíma til að renna örstutt yfir það. Í fyrstu tillögu lagt til að leikskóladagurinn verði skipulagður þannig að unnið verði með áherslur
skólanámskrár innan tilgreindra 5-6 stunda á dag. Þannig verði skipulag leikskóladagsins skýrara fyrir foreldra barna, en það eykur möguleika þeirra á að skipuleggja betur þann tíma sem þau þurfa fyrir börnin sín í leikskólanum. Bara nefna dæmi, ef ég vil hafa barnið mitt einhver 38 tíma, þá er mjög mikilvægt að ég velji þann tíma sem barnið mitt er ekki að missa af einhverju faglegu starfi. Það er mjög mikilvægt að hver leikskóli, en við vildum ekki setja að allir verða ákveða sama tíma. Bara mikilvægt að þið fá að vita það. En opnun, ég vil ekki áslá á það. Við erum ekkert að skerða opnunartíma. Það er áfram 42,5 stund fyrir þá sem þurfa það. En foreldrar eru hvattir til að stytta vistunartíma barna sinna og þá sérstaklega á föstudögum. En það er engin refsing og það er engin það er engin refsing fyrir það, en hins vegar vil ég segja uppfræðingum það að Mosfellsbær fór þessa leið og hefur skilað gríðarlegum árangri, bara í samstarfi við foreldra. Í þessari fyrstu tillögu þá nefnum við að foreldrar geti skráð börn sín í vistun á skráningadögum og nú leggjum við til 2 á ári í september og í janúar og þetta var til að mæta tillögum ábendingum frá foreldrum og síðan er vistun og gjaldi fyrir hvern skráningadag 5.000 krónur. Tillaga 2 er breytta gjaldskrá sem að miðast við breytt skipulag leikskóladagsins. Lagt er til að ný gjaldskrá taki gildi og hún miðast við endurgjaldslausan leikskóla fyrir 36 stundir á viku. Núverandi afsláttaflokkar víkja fyrir nýjum afsláttaflokkum sem eru næmari fyrir raunverulegum aðstæðum fjölskyldna, barna og taka mið af tekjum þeirra. Starfsmannaafslátturinn verður 50% af námsgjaldi og systkinaafsláttur helst óbreyttur. Ég verð að taka fram að leikskólagjöld skiptast í námsgjald og fæðisgjald. Ekkert námsgjald verður innheimt fyrir 36 stundir á viku en alltaf greitt fæðisgjald. Námsgjald er þá greitt fyrir eftir það greitt fyrir hvern hálftíma eftir 36 stundir. Gjaldið fer stighækkandi, þannig er eingöngu greitt bara ekki há upphæð fyrir stundir upp í 38 eða 1750 krónur fyrir hálftíman. Það þýðir sem sagt þá 7.000 krónur fyrir 38 stundir. En frá 36 til 38 gjald fyrir 38 til 40 fyrir ekki við, þá hækka gjaldið í 2.750. Og svo eftir 40 stundir þá er 4.000 krónur á hálftíma. Þetta er sem sagt stigvaxandi. En já, ég reyna aðeins örstutt yfir, það er bara tillaga 3, innritun systkini í sama leikskóla, það er mikið ákall það og bara getum ímyndað okkur hvað er flókið að vera að sækja systkini í sitt leikskólan, álag á fjölskyldur, þannig við leggjum mikla áherslu á það. En og svo verð ég að segja ykkur þetta með umsjónarmenn fasteigna, þetta var eitt af fyrsta sem að leikskólastjórarnir töluðu mikið álag og þurfa að vera að kalla til skiptum ljósaperu og gríðarlega ánægð að fá þessa tillögu í gegn. Og ég tala nú ekki tillögu 5 að efla íslenskukennslu, þetta er ofboðslega mikilvægt, ef þið bara heyrið í foreldrum þá þið sem eru með börn á leikskóla, þetta er gríðarlega mikilvægt að efla íslenskukennslu fyrir starfsfólk og Sabine Leskop fór vel yfir það hér áðan. Blíð byrjun mjög mikilvægt, við sem ekki að dempa fólki út í því starfið án þess að fá nokkra fræðslu og síðan er þessi tillaga 7 nokkuð umdeild að við ætlum að loka í dag en þetta er til að færa skipulag í nær skóladagum leik. Já, ég þarf bara að fara að haska mér, en ég ætla bara að segja í lokin. Ég er mjög ánægð með þessar tillögur og ég hef trú á því að þær verði til góðs og muni bæta náms- og starfsumhverfi í leikskólum borgarinnar og verði til góðs fyrir starfsfólk, börnin og barnafólk. Og ég vil lokum þakka öllum félögum minnum í stýrihópnum fyrir frábært starf og starfsfólki
skóla og frístundasvið. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Þið verða að afsaka það þið sem hlustið að við erum að koma svolítið köld að málinu mörg hver. Við vorum að fá þessa tillögur í morgun eins og allir held ég vita og maður er eiginlega bara svona að reyna að átta sig svolítið á því, þú veist, hver er þjónustubótin, sko, þú veist, áttum ekki alveg á því hvar metnaðurinn er vegna þess að hlustandi á ræður borgarfulltrúa meirihlutans hérna undan að þá snýst það svona eins og markmiðið eða árangurinn hafi falist í því að hækka gjaldskrána og minnka dvalartíma barna í leikskólum. Og þannig að það er ekki, sko, það snýst ekki um það að það sé verið endilega að fjölga í starfsmannahópnum, annað en þessi maður sem á að vera umsjónarmaður fasteigna þarna vegna þess að það var svo mikið álag á leikskólakennurunum að eiga við miklar skólabyggingar, eðlilega. Þannig að ég svona velti svolítið fyrir mér þú veist, hver er viðbótin fyrir fjölskyldur? Hver er viðbótin fyrir börnin? Hver er viðbótin fyrir starfsfólkið? Hvað erum við að fá fyrir peningin? Ég er ennþá ekki alveg búin að heyra svari við því. Ekki síst líka að maður spáir í því að ég er svolítið hugsið, þú veist, við erum semst ekki að tala um að fjölga endilega fagmenntu fólki með einhverjum beinum aðgerðum, heldur að búa til meira íslensku nám í leikskólum. Þannig að leikskólinn á að verða einhvers konar sérstakur stoppstaði fyrir fólk sem þarf að læra íslensku. Það er enginn búinn að segja hér hvort þessi ykkur yfirvinna í boði, er eitthvað í boði fyrir fólk til þess að mæta mönnunarvandanum fyrir leikskólastjórnendur. Það er önnur spurning sem ég er með. Og er markmiðið að minnka bara notkun á leikskólakerfinu? Er það markmiðið með tillögunum? Er það metnaðurinn? Það er eiginlega það sem að því það er búið að vera að tala rosalega mikið um það að árangurinn hafi falist í því að fólk hafi hætt að setja börnin sín í leikskóla til þess að föstudögum til þess að og það hafi verið sko árangurinn, ekki það að við séum að sérstaklega fjölga leikskólamenntuðu starfsfólki eða reynslumiklu starfsfólki eða að fara á fullt í að gera eitthvað varðandi endilega nákvæmlega starfsumhverfið eða byggingarnar jafnvel eða það er enga tillögur en heldur sem að lúta því sem að kom fram í máliðins borgarfulltrúar sem voru bara góði punktar sem er bara gæði starfsumhverfisins. Þú veist, þannig að ég bara, og svo er eitt sem ég vildi líka sérstaklega taka fram vegna þess að ég er búin að heyra þetta aftur í gegnum ferlið þar sem að það er svona látið í veðri vaka eins og foreldrar leiki sér af því að vera með að þurfa að nýta allan vistunartíman. Þá ég við að það sé tali það er bara þannig að fjölskyldur sko, hvernig var það, að það sé vera að skrá börnin lengur til þess að svo foreldrar hafi sveigjanleika eins og það sé eitthvað sem fólk gerir vegna þess að það myndi helst velja það. Staðreyndin er sú að það er ógeðslega erfitt að fá leikskólaplássi í sínu hverfi, þannig að maður þarf að keyra í klukkutíma til 2 á dag til þess að fá leikskólapláss. Þannig að ef þú spáir í bara hver vinnutíminn foreldra þá er hann aldrei fullur dvalartími af því að þú þarf bara alltaf að setja x langan tíma bara í að ferðast. Fyrir hönd þeirra sem að nýta þetta leikskólakerfi, þú veist, það sem ég hefði viljað sjá hér væru bara sko tillögur sem að allt í lagi, mér að hækka gjaldskrár vegna þess að ég er að fá konkrét sko meiri og betri menntun með fjölgun fagmenntraðra leikskólakennara og ég er að fá eitthvað, barnið mitt er að fá eitthvað konkrét fyrir peningin annað en það sé bara verið að reyna að hvetja mig til þess að minnka vinnuna mína og láta heimili taka tekjuskerðinguna svo að ég geti verið með barnið skemur í leikskólum. Og ég fer bara að velta fyrir mér, þú veist, ef þið spáið í því, bara hvernig þessi orðræða er orðin,
Fyrir 20-30 árum þá þótti sko tvísetnir leikskólar bara algjörlega fráleitir. Þú veist að fólk þyrfti að vera með börnin sín, þú veist, í tvísetnum leikskólum, maður fengi ekki leikskólapláss allan daginn. Og ég bara hlusta á bara margar ágætisræður hérna var borgarfulltrúar meirihlutans það hversu mikið bragabót það var þegar við gátum fært kerfið úr tvísetnum leikskólum yfir í heilsetnum leikskóla. En núna er all áherslan komin á það að minnka aftur einhver með dvöl barna í leikskóla. Að það sé svo mikill vendipunktur. Og, ekki endilega að setja áherslu á það, herru, við þurfum að fjármagna það að vera með, að hækka laun við fagmennta fólk til þess að fá fleira inn eða svona kennslu eða svona viðbót í, hvar er þjónustubótin, sko? Hvað eru foreldrar, hvað eru börnin og hvað eru kennarar að fá fyrir peningin? Já, þannig að það eru svona spurningarnar sem að ég hvað helst með að þessu stigi málsins. Ég mun örugglega koma upp aftur af því að kannski ekki ég með komið svo mörg andsvör sem er frábært, það er eiginlega það sem ég vildi, eins og venjulega. En þannig slæðir þetta mig eins og staðan er núna, mér finnst alveg frábært að margt í þessu sem er mjög gott. En ég hefði sjálf, okkar sjálfstæðismanna, hún hefur alltaf snúist að vera með ekki leikskólakerfi sem að þarf að minnka vegna álags, heldur leikskólakerfi sem mætir eftirspurn og gera það af sóma og stolti. Af því við erum að tala að vera í fremstu röð og við erum tilbúin að borga fyrir það og við erum tilbúin að fjárfesta í því. En ekki og það er eiginlega þetta líka með að halda langa ræðu mikilvægi þess að hér sé loksins verið að koma með íslensku kennslu vegna þess að leikskólar eru bara staður sem að fólk á öllum aldri er greinilega að læra íslensku, sko. Þannig að þetta er það sem að mér langar að spyrja aðeins út í og ég hlakka til að ræða við ykkur í andsvörum. Þá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Forseti, ég ætla að reyna að svara einhverju af þessum spurningum. Fyrst langar mig að algjörlega ítreka það og halda því fram og lyfta því upp að leikskólinn, hann er auðvitað fyrst og fremst fyrir börn og þar á þeim að líða vel og foreldrar eiga að geta reitt sig á leikskólan sem fyrsta menntast í barna. Svo langar mig að nefna það líka að það er töluverður munur á skráðum dvalartíma barna og raunnotkun foreldra barna á þeim tíma og hann er alveg rúmlega 10%. Þannig að það sem við erum að segja hér með þessum tillögum, það við erum ekki að skerða þjónustu, þeir sem þurfa að fullnýta sinn vistunartíma og skráningardaga geta ennþá gert það og meira segja þeir sem sannarlega þurfa því að halda fólki í ósegjanlegum störfum, þeir geta það áfram og við erum að verja líka þessa hópa. Þannig að bara með því að ná þessum 10% að fólk hreyfi sig aðeins í kerfinu þeir sem geta, það er eiginlega markmið. Þá er borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég þakka svörin en það er að tala þetta bil á milli notkunar og vistunartíma og ég tengi bara mjög mikið við það vegna þess að dóttir mín er ekki á þeim buxunum alla daga að vilja mæta í leikskólan og það stundum tekur mig klukkutíma einfallega bara komin úr náttfötunum. Þannig að það kann að útskýra þetta bil á milli vistunartíma af því að foreldrar vildu óska það væntanlega að börnin sem myndi hlýða sér á mótnana og vilja fara í fötin og fara út á réttum tíma. Það er bara ekki alltaf þannig og sem gerir það verkum að maður oft seinn. Svo stundum eru þau veik, svo stundum þar kemur eitthvað annað upp á. Málið bara með leikskólabörn er að þau hlýða ekki vel. Hvað ég að segja? Þannig að mér finnst svolítið, mér finnst það ekki vera rétta áherslan að reyna að setja ennþá meiri þunga á foreldra að reyna að tjónka við þennan óstýrláta hóp einstaklinga sem eru leikskólabörn á hverjum, með vistunartímum, skilur. Þá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Forseti, það verður auðvitað engin breyting á þeirri umgjörð sem að leikskólinn er að starfa í dag og auðvitað verður tekið tillit til
þeirra foreldra sem að auðvitað einhvern tímann kunna að koma seinna með börnin sín. Það er ekki það. Við erum að reyna að ná fram réttri skráningu og fyrirsjáanleika í kerfi núna, það sem að er ekki fyrirsjáanleiki. Þannig að það er markmiðið og varðandi mönnun og fleira, að það er auðvitað búið að vera það all lengi að það hefur ekki fengist fólk, það vantar fólk til þess að starfa á leikskólum. Þannig að þessar tillögur reyna að mæta því að búa til einhvern stöðuleika, þannig að við höfum ekki þessa starfsmannaveltu og ófyrirsjáanleika og til dæmis með því að þurfa að senda börn heim í fáliðunar aðgerðum. Ég ætla líka að minna borgarstjórn á að í desember þá samþykktu við tillögur til þess að fjölga mannauðs- og kennsluráðgjöfum einmitt til þess að styrkja faglegt starf og stjórnendur og það er auðvitað viðbót. Þannig að við erum hvergi nærri að hætt. Þá er borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, getið forseti að gott að fá þessi svör líka. Aftur þá hugsa ég bara að þegar kemur leikskólabörnum að þá er fyrirsjáanleiki mjög bjartsýnt hugtak og það er eiginlega það sem ég vildi koma inn hérna. Hitt er það að varðandi að bæta faglegar aðstæður og faglegt umhverfi hjá leikskólakennurum og í leikskólum, ég myndi halda að stærsta áhrifabrautan þar væri A, heilnæmt húsnæði og B, sem sagt að leikskólakennarar gætu fókusera aðalega bara á það að vera að kenna börnunum. Og ég sé ekki ennþá hér hvað fjárhagslegan sveigjanleika stjórnendur eru að fá í til þess að borga yfirvinnukaup, hækka laun hjá þeim einstaka starfsmönnum eða gera eitthvað til þess að halda sem best utan sinn starfsmannahóp þegar að eitthvað, þú veist, í sínu starfi. Þannig að það eru þessar áhyggjur sem að ég er að viðræða, sem að er að mér veist fókusin allur vera á það að minnka í raun og veru notkun foreldra á leikskólakerfinu, en það finnst mér vera svolítið afturför en ekki framförin sem við hefum viljað sjá. Þá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og veiti þá andsvar borgarfulltrúin Sabine Leskov. Já, forseti, bara ljúft að skilta útskýra hluti sem reynda að koma fram í okkar ræðum en fyrst verðinlega bara að spyrja hvað þetta á að vera hækka laun hjá einstökum starfsmönnum. Það væri mjög gott að fá skýringar hvað þetta ætti að vera. En ávinningurinn alveg skýrst ávinningun fyrir foreldra og samfélag allt er að vonandi fækkar fáliðun, fáliðunaraðgerðum. Þannig að okkar aðalmarkmið, einn af okkar aðalmarkmiðum, það er alveg ljóst. Ég bara einlega svolítið gátt að hvernig hægt er að misskilja tillögurnar íslenskukennslu og tala hér stoppistöð, það er bara fráleitt. Það snýst starfsfólk sem er nú þegar að vinna þarna eða er einmitt ekki hægt að ráða en sækja svo sannarlega og væri tilbúin að vinna og við erum einmitt að vilja fjölga fagmentum fólki þar og það getum við bara gert með þessum tillögum. Þá er borgarfulltrúin Sabine Leskov lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, varandi það að stjórnendur hefðu svona ráðrúm til þess að mæta mismunandi álagsþunga hjá starfsfólki, þá bara góð reynslusaga hér að í leikskólanum hver dóttir mín er, voru það 2 starfsmenn sem að þurftu að taka á sig gríðarlega mikið auka álag, til dæmis vegna flutninga í 3 mismunandi leikskóla á 12 mánuðum. Og það var bara mikið sem mætti á þeim og mér hefði þótt eðlilegt til dæmis í þessu tilfelli að stjórnandi hefði eitthvað ráðrúm til þess að borga fólki í takt við það álag sem að það er að taka á sig þegar aðstæður breytast. Þetta er bara mjög eðlilegt að leggja til og tala fyrir, ég að segja. Ég skil ekki alveg akkur það þykir eitthvað skrítið. Varandi að því að borgarfulltrúin hitti naglann á höfuðið, ágæti forseti þegar hann talaði að það væri ekki hægt að ráða fólk vegna þess að tala ekki íslensku og þess að þurftu að kenna íslensku. Mér finnst allt í lagi að fjölga þeim sem eru erlendu bergi brotnir og bara metnaðargjarnir í leikskólum, en ég hefði bara viljað sjá áhersluna á að ráða rosalega fært fólk, ekki endilega bara þurfum að gera eitthvað vegna þess að sækja enginn sem talar íslensku.
Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Sabine Leskov. Já, það einmitt ef við styðjum íslensku kunnáttu að við getum við erum að fjölga fagfólki þarna og getum ráðið fært fólk sem bara vandast einmitt að bæta íslensku kunnáttu þar. Þannig að það er engin andstæða þar. Og aftur bara mikið misskilningur sem borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir kom líka inn á, það snýst þennan 10% mun í skráða og nýtta tíma, ekki þennan ferðatíma sem fólk þarf vegna þess að barnið sé í leikskólum annars staðar. Það mun geta það mun hafa þennan tíma áfram. Það snýst bara þennan vannýtta tíma og fyrirsjáanleika sem vantar fyrir starfsfólk og sérstaklega þá við skráningadaga. Það er bara alltaf mikið að það er vannýtt hvernig þessar dagar eru skráð og nýtt og við vonum að það mun batna mikið. Þá er borgarfulltrúin Sabine Leskov lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ég þarf kannski ekki að fara aftur inn í erfiðleikann á morgnana og á hverju það getur valdið misræmi í vistunartíma og axualt notkun. En hins vegar var til með skráningadaga sem einhver sem býr með manneskju sem er í vaktarvinnu og fær ekki að vita eins og fjölmargir hér í Reykjavík, sérstaklega þeir sem er að vinna á Landspítalum, þá færð þú ekkert að vita með neinum sérstökum fyrirvara nema kannski 30 dögum hvernig vaktina verða næst. Þannig að það er ekkert skrítið að margir þurfa ofta að skrá sig í skráningadaga sem að kannski kemur svo ljósið þurfi ekki að nota. Ég skil alveg það vel að vilja að hafa þetta allt nákvæmara, þessar skráningar og svo framvegis. En ég er raun og veru að segja, ég held að það sé ekki alfað og ómegað í því að ná árangri í leikskólakerfinu hér í Reykjavík. Ég hefði viljað sjá meiri metnað í tillögunum varðandi hvernig við ætlum að bara bæta faglega umhverfið. En mér finnst það svolítið einkennast á ákveðinni nauðvörn. Og það er eiginlega það sem ég er að benda á hér í dag. Þá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessar ræður lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, áður en lengra er haldið, þá vil ég taka undir með öðrum sem hafa kvartað svolítið undan því hér í dag hve lítinn tíma við í minnihlutanum fengum hreinlega til þess að kynna okkur þessar tillögur og setja okkur inn í þær og ræða þær okkar á milli og taka afstöðu til þeirra, enda eru þær nokkuð viðamiklar og munu hafa áhrif á marga. Við sjálfstæðismenn erum sannarlega á því að það þarf að grípa til aðgerða hér í Reykjavík til að bæta starfsumhverfi í leikskólum og það er auðvitað gríðarlega, leikskólaþjónusta er auðvitað gríðarlega mikilvæg þjónusta og mjög margar fjölskyldur í Reykjavík sem nýta sér hana en augljóslega verður ekki hægt að veita hana án þess að hafa starfsfólk. Ég saknaði svolítið að við höfum ekki séð vegna þess að á síðustu árum, við getum sagt síðasta áratuginn, að þá hefur margt verið gert, það má segja, það hefur margt verið gert til þess að bæta starfsaðstæður á leikskólum Reykjavíkur. Við sáum hvernig leikskólaplássum í Reykjavík fækkaði 500 með einu pennastriki, eitthvað 2017 ef ég man rétt, þegar að barngildum á hvert starfsmann og börnum í hverjum leikskóla var fækkað til að bæta starfsaðstæður. Við sáum líka á síðasta kjörtímabili hvernig vinnuvikan var stytt. Við sáum hvernig leikskóladagurinn, þjónustan á hverjum degi var stytt. Við sáum hvernig vistunartími barns í hverri viku, hann var líka styttur. Það var farið yfir í 1 leyfisbréf. Laun voru hækkuð á síðasta kjörtímabili, Reykjavíkurborg yfirbauð önnur sveitarfélög, það hefur verið farið í umbótaverkefni í leikskólahúsnæði og fleira mætti telja til, en við fáum aldrei greiningar á því hverju skila þessar aðgerðir. Þannig að punkturinn minn er sá, við erum sannarlega búin að gera ótalmargt í þágu þess að bæta hér starfsumhverfi á leikskólum. Afleiðingin hefur í nær hvert einasta skipti verið veruleg þjónustuskerðing til fjölskyldna, en við mælum aldrei hafa þessar aðgerðir skilað árangri. Ég sakna þess.
Við sjálfstæðismenn höfum lengi talað líka það að langmikilvægasta aðgerðin til að bæta starfsaðstæður í leikskólum og til að endurheimta fagfólk sem hefur farið inn í grunnskólann með tilkomu eins leyfisbréfs eða farið til nágrannasveitarfélaga vegna þess að þar eru starfsaðstæður betri, það verður að endurskipuleggja leikskóladaginn til samræmis við grunnskóladaginn. Og tillögurnar tilgreina að það eigi einmitt að vera gert, en ég ekkert alveg sammála útfærslunni. Mér finnst þetta svolítið snúa að því að skilgreint verði hvenar faglega starfið fari fram, þannig að foreldrar geti ákveðið hvenar innan dagsins skynsamlegt að barnið sé í leikskólanum, en þetta snýr minna að starfsumhverfi starfsfólksins. Og það sem ég heyri mikið frá leikskólakennurum sem færðu sig yfir í grunnskólan, með tilkomu eins leyfisbréfs, að þau eru svolítið að sækja í fyrirkomulagið og sveigjanleikann og umhverfið sem þeim býðst í grunnskólanum. Þannig ég hefði viljað sjá þetta útfært betur. Mér finnst svolítið hér verið að nota gjaldskrárnar og gjaldskrár og verð til þess að stýra hegðun fólks og ásókn þeirra eða takmarkaðri ásókn í opinbera þjónustu. Ég hef oft bent á það, bara síðan ég byrjaði hér í borgarstjórn, að mér hefur alltaf þótt verulega skakkt markmið þessa og fyrrum vinstri meirihluta að keppa því að bjóða ódýrustu leikskólaþjónustuna. Ég held að segja miklu betur að setja markið á að bjóða bestu leikskólaþjónustuna. Hér í Reykjavík eru bestu leikskólarnir og bestu grunnskólarnir og setja markið hátt, en ekki alltaf að bjóða ódýrustu þjónustuna. Og það sem við höfum auðvitað séð gerast yfir lengra tímabil, og ég get nefnt bara frá því að ég fyrst með barnið á leikskóla í Reykjavík árið 2010, að þá hefur kostnaðarþátttaka foreldra í kostnaði við hvert pláss lækkað verulega. Þannig að þjónustan í rauninni alltaf að verða ódýrari og ódýrari og verri líka, því miður. Ég tek undir með VR sem hefur gert athugasemdir við tekjutengingar í gjaldskrám þar sem að fólki hreinlega refsað fyrir að vinna meira, og það mikið fjallað það í þessum tillögum hvernig fólk getur sparað sér leikskólagjöld og ársgrundvelli með því að nýta sér þjónustuna í minni mæli, en það ekkert fjallað tekjuskerðingarnar sem fólk getur orðið fyrir með því að vinna minna og vera minna á vinnumarkaði, og þarna verið að refsa fólki sem kannski að brjótast einhvers staðar upp félagsstigann upp í önnur þrep samfélagsins eða reyna svona að auka lífsgæði sín með því að vinna meira, að þá þeim svona refsa fyrir það með þessum gjaldskrám. Og svo það bara hitt að foreldrar eru svolítið fylltir samviskubiti fyrir að þurfa að nýta þessa þjónustu, og við þekkjum það öll sem að eigum börn í leikskólum eða höfum átt börn í leikskólum og erum í vinnu, að það er svolítið verið að fylla fólk samviskubiti fyrir að þurfa að nýta sér þessa þjónustu. Nú við sjálfstæðismenn, við erum ósátt við það að fara að loka leikskólum einn dag í hverju vetrarfríi, og það eru auðvitað ekki þannig að foreldrar barna í leikskólum eigi líka börn í grunnskólum og þau séu hvort þau einhvern veginn í fríi í vetrarleyfunum, og ég fjallaði nú svolítið þessa frídaga alla á síðasta kjörtímabili. Og ég var nú að telja þetta saman áðan að frídagar, ef við teljum þá skráningadagana með, þá eru frídagar í leikskólum farnir að vera hátt í 40, og ef að foreldri eða fjölskyldur eiga börn, annars vegar bæði eitt barn í leikskóla og annað barn í grunnskóla, að þá eru þessir frídagar farnir að verða 70. Fólk á almennu vinnumarkaði með svona, lágmarkið 24 virkir orlofsdagar, fer upp í alltaf 30 eftir kjörum og starfsreynslu, þannig að það sér það hver maður að þegar fjölskylda þarf að brúa 70 frídaga, en foreldrar eiga kannski bara 24 til 30 frídaga, að þá erum við að horfa á verulegan flækjufót fyrir fjölskyldur í Reykjavík, dýr námskeið auðvitað yfir sumartímann, við höfum rætt það. Þetta allt saman flókið og kostnaðarsamt, og þarna auðvitað tækifæri líka, og það var hluti af umræðunni á síðasta kjörtímabili þegar ég tók þetta allt saman, að við þurfum að fara í það að samræma meira starfsdagana á leikskólastigi og grunnskólastigi, og það auðvitað frekar ergilegt fyrir foreldrar sem eiga börn á báðum skólastigum að þurfa að taka þessa starfsdaga á ólíkum dögum þegar það mætti samræma þetta meira. Það vantar líka inn í þetta, eins og við bentum á fyrri stigum við sjálfstæðismenn, aðgerðir sem mæta þeim fjölskyldum sem ekki fá pláss innan hverfis. Við erum til að mynda, getum nefnt hérna, ég og borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir ekki með leikskólapláss innan okkar hverfis, og því fylgja töluverð ferðalög á morgni og síðdegis, og þessu mætti mæta sérstaklega í gjaldskrám að okkar mati. Þarna spilar auðvitað samgönguvandinn í Reykjavík líka inn í það sem fólk situr fast í umferð á leiðinni til og frá leikskóla utan hverfis. Ég bendi líka á tillögu okkar sjálfstæðismanna sem að flutt var hér í borgarstjórnarsalnum ekki alls fyrir löngu að kannaður yrði hugur
Foreldra í Reykjavík, hvaða þjónustu vilja foreldrar? Eru foreldrar að biðja bara borgarrekna leikskóla, vilja þeir daggæslu, vilja þeir heimgreiðslur, hvað vilja þeir? Tillögunni var vísað til skóla- og frístundasviðs og þar var hún felld. Og ég kalla ennþá eftir því að við spyrjum hreinlega, hvað það sem fjölskyldur í Reykjavík vilja? Hvaða þjónustu kalla þeir eftir? Við sjáum það auðvitað og það hefur verið fjallað og við höfum varpað líka ljósi á það að það fæðingartíðni fyrir lækkandi hérlendis og það verulegt áhugaefni. Við sjáum að fjöldi barna í Reykjavík, hann sá sami, nánast stendur í stað, bara alveg aftur til ársins 1998. Íbúum fer fjölgandi, fjöldi barna stendur í stað og börn á leikskólaaldri eru sífellt hlutfallslega minni hluti mannfjöldans, þeim fækkar og hefur fækkað síðustu 10 árin en fjölgað í nágrannasveitarfélögum. Og það augljóst að við þurfum að gera meira til að þjónusta fjölskyldur og skapa hérna barnvænt samfélag og barnvænt umhverfi sem hvetur fólk til þess að eignast fleiri börn. Og að lokum þá finnst mér því miður og það upplifun margra borgarbúa og sennilega ein af ástæðum þess að fólk vil sjá breytingar hér í Reykjavík, að það upplifir að borgarkerfi sé alltaf að skamma fólk einhvern veginn. Skammist ykkar fyrir að keyra bíl, skammist ykkar fyrir að halda bleikt stelpuafmæli og skammist ykkar fyrir að þurfa fullnýta leikskólaþjónustuna. Og þetta auðvitað alveg óþolandi. Við erum auðvitað með borgarkerfi sem hannað til þess að þjónusta fólkið í borginni en ekki fyrir fólkið að aðlaga sig sérstaklega að kerfinu. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég vildi kannski bara rétt svo vekja máls á því, ég ætla ekki að fara út í of mikið, ég sjálf í næstu ræðu en mér langaði bara að benda borgarfulltrúnum Hildi Björnsdóttur á það að oft virðist að vera hjá fólkinu sjálfu fundið upp að verið sé að skamma það, til dæmis með reglur eða hvað segjum við, það er engar reglur barnaafmæli, það hins vegar ákveðnar leiðbeiningar sem voru settar faglega ekki af pólitíkinni til þess að fólk sem er í einhverjum vandræðum með hvernig það ætti kannski helst að bera sig af ef það veit það ekki eða langar að fá leiðbeiningar þá er þetta þarna til þess að fólk geti gluggað í það. Það er ekki þannig að við séum einhvern veginn pólitískt að segja svona á þetta að vera og skammist ykkar ef þið gerið það ekki en auðvitað er auðvelt fyrir fólk sem stundar þess aftar pólitík að stilla því þannig upp ef það vill búa til skautun og vill að fólk upplifi þetta sem móðgun eða skammir til sín og það var ekki hugsað þannig og mér finnst það mjög leiðinlegt að það hefur verið gert vísvitandi að stilla því þannig upp. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sem mér finnst eiginlega leiðilegt að upplifa það aftur og aftur hvernig þessi meirihluti lætur svona velur að túlka skoðanir borgarbúa og tilfinningar borgarbúa og líðan borgarbúa sem eitthvað uppslátt okkar í minnihlutunum, að við séum að búa þetta allt saman til. Hér er bara verið að lýsa tilfinningu fólks í borginni, að það sé verið að vanda fyrir því og skamma það og þetta er eitthvað sem við heyrum, að því við leggjum við hlustir og ég hvet meirihlutan til að gera það líka. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og telst að andsvörum undir þessari ræðu lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur, Reykjavíkurleiðin í leikskólamálum er tilbúin og hún er glæsileg. Bæði stýrihópurinn, þar sem þetta var unnið í þverpólitískri sátt og starfsfólk eiga mikið hrós skilið fyrir þessa góðu vinnu. Það eiga líka þau fjölmörgu sem sendu inn umsagnir komið til funda við stýrihópinn til að veita sín sjónarhorn og athugasemdir til þess að gera tillögurnar betri skildar. Okkur þótti mikilvægt, þó ég hef nú ekki sjálf verið í þessari vinnu en þegar lagt var upp með að koma með eitthvað leikskóla leið, þá þótti mikilvægt að það kerfi gerði tvennt. Annars vegar að það byggi til ákveðna hvata til þess að börn væru skráð í réttu samræmi við tímann sem þau nota á leikskólanum. Við auðvitað teljum það ekkert eftir okkur að börn fái þann vistunartíma sem þau og foreldrar þeirra þurfa á að halda. Og mér finnst það mjög skrítið upplegg að við séum einhvern veginn að reyna að skamma fólk til þess að nota minni tíma heldur en það þarf. Auðvitað nota fólk bara þann tíma sem það þarf. En ég held að við getum öll verið sammála það að það er til að gera súrt að greiða fyrir fulla mönnun og opin hús til að sinna börnum sem ekki á staðnum. Það er ekki góður rekstur. Fólk getur líka vilja hafa ákveðin sveigjanleika, ég get skilið það,
Það er allt í lagi, en það er líka allt í lagi að við stillum því þannig upp að hann sé ekki óhóflega mikið meiri heldur en fólk þarf svo á að halda. Þannig að við getum stillt mönnunin á leikskólanum réttar af miðað við þörfina hverju sinni sem að hjálpar okkur að tryggja betri mönnun, betri fyrirsjáanleika og þannig komið betur í veg fyrir fáliðunardaga og lokanir vegna undirmönnunar. Ég held að við getum alveg verið sammála um það að þessi skynsamlegur rekstur. Hitt sem að kerfið þarf að gera er að taka svo tillit til aðstæðna foreldra. Þess vegna erum við annars vegar með mjög skýra afslætti sem fólk getur sótt með tekjutengingum og hins vegar erum við meðvituð það að einstæðir foreldrar þurfa meiri sveigjanleika vegna þess að það er einfaldlega erfiðara að skipuleggja heimili með færri foreldra og þess vegna fá einstæðir foreldrar líka ákveðin afslátt. Skráningadagar eru líka settir í betra horf og gjaldtaka í takt við gjald á frístundaheimilum á sömu dögum. Það eykur fyrirsjáanleika og skýrleika í kerfinu og þetta liggi bara svolítið fyrir á ákveðnum tímum á árinu. Auðvitað veit ég að ekkert í lífinu er fullkomið og það gildir öll mannanna verk, en það hefur verið þörf á því í mörg ár að endurskoða gjaldskrár leikskóla borgarinnar og það hefur bara verið erfitt og þess vegna finnst mér bara löngu tímabært að það sé gert. Við munum svo fylgjast vel með því hvernig þessi innleiðing gengur og ef í ljós koma vankantar getum þá við eða næstu borgarstjórnir, hvernig sem þær kunna vera samsettar, farið í það að hreyfa til að aðlaga þetta kerfi. En það er mikilvægt að vera komin með skýrt kerfi nútímalegra sem að tekur á bara þeim hópum sem að þarf að líta til, já, og sem býður upp á fyrirsjáanleika og stöðuleika. Svo er auðveldara ef eitthvað kemur í ljós seinna að hafa ekki verið nógu vel stillt af að bara færa það aðeins til þá. Frekar heldur en þurfa að byrja þá frá grunni. Það auðveldar mönnun og gerir okkur kleift að veita betri þjónustu. Fyrir flesta foreldra þýðir þessi nýja leið minni gjaldtöku. Fyrir þau sem að geta eitthvað hreyft sér til og bóka færri stundir annarkvort vegna þess að þau eru ekki að nota þær sem þau bóka eða vegna þess að þau geta nota færri með sársaukalitlum hætti, þá getur þetta þýtt töluvert minni gjaldtöku. Fyrir þau sem að geta það ekki, þá eru til afslættir, eins og ég segi, til einstæðra foreldra og vegna heimilistekna, sem getur komið til móts við það. Ef fólk hefur háar tekjur og þarf mikla viðveru, þá hækkar gjaldtakan eitthvað, en er samt ennþá sanngjörn og ennþá með því lægst á höfuðborgarsvæðinu. Mér finnst það asnalegt að tala þetta sem refsingar. Reykjavíkurborg niðurgreiðir leikskólaplássin mjög mikið og við veitum góða þjónustu. Og fólki er velkomið að nýta þá þjónustu. En mér finnst allt í lagi að hvatarnir séu þannig að fólk sé ekki að skrá fleiri tíma en það hefur þörf fyrir og raunverulega notar. Til þess að við séum ekki að nota þá mönnun sem við þó höfum á vitlausum tímum þegar það er ekki börn þar sem að þurfa mönnunin að halda. Ég get ekki skilið að það sé hægt að vera á móti þessu. Lífsgæði geta vissulega falist í því að vinna og eiga peninga, en lífsgæði geta líka falist í því að eiga tíma með fjölskyldunni. Mér finnst allt í lagi að fólk hafi það skýrt fyrir framan sig hvernig það val leggst upp. Þannig að það geti gert upp við sig hvernig það vill með sem bestum hætti skipta sínum tíma og sinni forgangsröðun í lífinu. Í einhverjum tilfellum vill fólk vinna minna og vera meira með börnunum, það er allt í lagi. Í einhverju tilfellum vill fólk vinna meira og eiga meiri peninga og gera hluti með börnunum, það er allt í lagi. En af því að við erum að niðurgreiða mjög mikið, af því að mönnun er eitthvað sem við þurfum að reyna að leysa og bara lækka álagið og efla starfið, þá finnst mér ekki ósanngjarnt að það sé stillt þannig að fólk sé ekki að skrá fleiri tíma heldur en það notar. Það er bara góður rekstur. Öllu þessu hefði ég haldið að væri erfitt að vera á móti og í ljósi þess hversu vel hefur gengið að samræma alveg ótal mörg sjónarmið, nálægt 200 umsagnir og bara alls konar mismunandi áhyggjur, mismunandi þarfir, mismunandi forgangsraðanir og bara ótrúlega ólíkar skoðanir mismunandi hópa og samt tekist að ná lendingu sem er svona góð, sem kemur svona nálægt í að gera alla hamingjusama. Mér finnst það í alvörunni merkilegt. Þessi stýrihópur hefur unnið algjört þrekvirki, starfsfólkið hefur unnið þrekvirki, þau hafa unnið hérna myrkran á milli, veit ég, og niðurstaðan er raunverulega góð. Ég held að
jú, augljóslega er pólitík og fólk þarf að gagnrýna og vera á móti og eitthvað, en þú veist, ég held að til að allri sanngirni sé gætt, og ég var ekki sjálf í þessari vinnu, þá er þetta bara með því betra sem ég séð lengi í borgarstjórn, og ég held að við hljótum að geta bara óskað Reykjavík til hamingju með það að vera komið með nýja Reykjavíkur leið sem ætti að vera til hagsbóta fyrir börn, fyrir foreldra, fyrir starfsfólk, fyrir íbúa og bara fyrir okkur öll. Til hamingju. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur næst til máls Þóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og góðu íbúar, leikskólastigið á skilið meiri virðingu og betri starfsaðstæður. Við höfum verið að kljást við veikindi, fáliðunaraðgerðir, óöryggi, vöntun á fagmenntuðu starfsfólki, hátt veikindahlutfall, spekileka yfir í önnur sveitarfélög og fyrir vikið lakari menntun og umönnun barnan okkar. Og við þetta verður ekki unað. Það vantar leikskólapláss, en til þess að tryggja fjölgun plássa þarf að stoppa spekilekan og gera leikskólasamfélagið í Reykjavík samkeppnishæft í keppni öflugt starfsfólk og kennara og metnaðarfullt fólk sem að velja sér starfsferil til frambúðar. Kennararnir og leikskólastarfsfólki okkar er fólki sem sinnir okkar mikilvægasta fólki. Kennir börnunum okkar, styður þau og sinnir þeim. Þannig eru kennararnir og leikskólastarfsfólki okkar mikilvægasta starfsfólk. Og þetta verður að endurspeglast í umgjörð leikskólana. Það á ekki vera nein afgangsstærð að vinna í leikskóla og það hefur vantað að þessi mikilvægu störf fái virðingu við hæfi. Þetta á að vera starfsferill sem er eftirsóknarverður og þarna viljum við fá okkar besta fólk. Við höfum verið heppin með að öflugt fólk sem brennur fyrir menntun barna hefur valið þessi störf, en við getum ekki að eilífu treyst á heppni. Við verðum að tryggja að kerfin okkar séu góð og haldi vel utan fólk og við þurfum að bæta starfsaðstæðurnar. Því hver græðir mest á því? Jú, það eru börnin okkar sem fá að njóta krafta, heilbrigðs og ánægðs starfsfólks sem mætir með fullan tankinn í vinnuna. Börnin sem fá að njóta öflugra kennara sem velja að starfa með börnum vegna þess að það er eftirsóknarvert og gott. Og það eru líka foreldrarnir sem þurfa þá síður að kljást við þann ófyrirsjáanleika sem felst í fáliðun og að fá ekki leikskólavistun fyrir sitt barn þegar fæðingarorlofi lýkur. Því það er ekki nóg að byggja hús, laga hús og fjölga færanlegum deildum, því þetta erum við allt saman að gera. Það er með starfsfólkinu og kennarunum að leikskólapláss verða til og leikskólapláss þjóna börnum og foreldrum. Leikskólakennarar og starfsfólki okkar hefur verið að kalla á hjálp úr rjúkandi húsi og það er ekki bara ábyrgt heldur eina leiðin að bregðast við. Starfsfólki hefur verið undir miklu álagi og þess vegna höfum verið að missa reynslumikið starfsfólk í önnur sveitarfélög. Þar eru kjörin þau sömu en starfsaðstæður eru betri og það er það sem við ætlum að laga hér í dag. Á sama tíma er Reykjavíkurleiðin leið jöfnuðar og til þess fallin að bæta kjör barnafjölskyldna. Verið er að lækka leikskólagjöld af fólk með lægstar tekjurnar sem hafa oft lítinn sveigjanleika og lítið bakland og verið er að tryggja afsláttarkerfir fyrir barnmargar fjölskyldur. Í raun er verið að lækka leikskólagjöldin með þessari aðgerð. Verið er að hvetja öll tekjustig til þess að skrá einungis þann tíma sem raunverulega er nýttur. Vegna þess að mesta sóunin er að verið sé að manna tíma sem ekki er nýttur, sem er ofboðslega stór áskorun í dag. Það er mikil sóun falin í því að skikka starfsfólk til að mæta til vinnu til að sinna börnum sem ekki mæta. Það er skráningabörnum í 10% meiri tíma en nýttur er. Jafnvel starfsfólk með börnin sem eru bíðandi heima í vetrarfríi þurfa að mæta. Starfsfólk með börn sem eru komin í helgarfrí og það er ekki gott, það er ekki skilvirkt og það er ekki skynsemi falin í því. Þess vegna erum við hér að skapa hvata
svo fólk sé aðeins skipulagðara, aðeins meðvitaðra að það er ekki máli að skrá barn í vistun sem það nýtir svo bara að hluta og það verður mikill hagur falinn í því að skrá bara þá tíma sem á að nýta og fyrir þau sem hafa þá svigrúm til að stytta aðeins vistunina bara örlítið, það mun að gefa fólki aukið efnahagslegt svigrúm og starfsfólkinu aukið andrými. Rými til að nýta sína styttingu, til að hafa fulla mönnun, til að hafa nægt fagfólk við störf. Fyrir fólk í sambúð með 1 barn eru leikskólagjöldin að lækka í öllum tekjuflokkum, hvort sem þú ert að nýta 36 tíma, þá lækka gjöldin, 38 tíma þá lækka gjöldin og 40 tíma þá lækka gjöldin. Fyrir 42,5 tíma þá lækka gjöldin fyrir lægsta tekjuþrepið en hækka örlítið fyrir hinn efri. Eðlilega. Á móti þarf að greiða 5.000 krónur fyrir hvern skráningardag. Fólk getur því valið hvernig það ráðstafar sínum fjármunum, haldið í vistunartíma sem það þarf en ekki meira, eða minnka vistunina ef það getur en nýtt sér skráningardagana. Fólk getur nefnilega valið í þessu kerfi. Hér er mikill sveigjanleiki en sannarlega mikill hvati til að nýta ekki fleiri tíma en þú sannarlega þarft. Hvati en ekki svipa. Samanlagt sparast á bilinu 23.000 til 38.000 mánaðarlega fyrir fólk í sambúð með 1 barn sem getur stytt úr 42,5 tímum í 36 klukkustundir. Miðað við daginn í dag munu pör með 1 barn geta stytt viðvörun í 36 klukkustundir spara tæplega 169.000 krónur árlega. Það munar aldeilis minna. En sparnaðurinn er sem sé líka til staðar fyrir þau sem geta stytt minna. Í því felst sveigjanleikinn. Fyrir 2 foreldra með 1 barn sparast á bilinu 12 til 20.000 krónur að minnka vistun úr 42,5 tímum í 40 tíma. Fyrir sama fólk sparast á bilinu 7 til 11.000 krónur til viðbótar fyrir það að minnka vistun úr 40 tímum í 30 tíma. Fyrir sama hóp sparast svo aukalega á bilinu 4 til 7.000 krónur til viðbótar að fara alla leið úr 38 tímum í 36 tíma. Það er því hvati til að draga saman ef hægt er en ekki svipa, því að leikskólagjöldin eru almennt að lækka. Samanlagt sparast á bilinu 23.000 til 38.000 ef þú ert að fara þessa leið úr fullri vistun og niður í 36 tíma á mánuði. Leikskólagjöldin eru sem sé almennt að lækka nema í örfáum undantekningar tilvikum og því er í rauninni ekki verið að refsa einum né neinum, það er verið að skapa hvata. Þannig er hvatinn til að stytta fyrir þau sem geta það mikill og við erum sem sé að lækka þessi gjöld. Sérstaklega fyrir tekjulægri hópa sem var sérstakt markmið að grípa viðkvæma hópa. Foreldrar græða, starfsfólki græðir, börnin græða, leikskólastarfið verður öflugra og það er stökkbretti öflugs samfélags. En það verður hægt að nýta skráningardagi vetrarfríum í dymbilvík og jól, en það kostar upphæð sem er í takt við frístundaheimilin okkar, reyndar örlítið lægri upphæð. Þetta verður því ennþá val. Fólk sem telur að það gæti komið til þess að nýta þetta, getur einfaldlega nýtt sér þetta val. Og jafnvel borgað upp í það með þeim þúsundum og jafnvel 20.000 króna sem sparast mánaðarlega við að stytta leikskólavistina eitthvað ef hægt er. Blíð byrjun er frábært skref og gera okkur kleift að tryggja að þekkingin sem býr í leikskólunum eflir starfsfólki sem kemur til starfa. Stór aukin áhersla á íslensku kennslu fyrir starfsfólk og viðmiðum íslensku þekkingu mun bæta málþroska barnan okkar, hjálpa starfsfólki sem ekki hafa íslensku að móðumáli til að fá tækifæri í samfélaginu okkar sem felst í góðri íslensku kunnáttu. Stór hluti Reykvíkinga er af erlendum uppruna og að styðja við betri íslensku kunnáttu nýtist þeim og okkur sem samfélagi. Og hvað þá þegar kemur að þeim sem sinna menntun og umönnun barna á málþroskaskeiði. Það skiptir bara einfaldlega öllu máli. Hver er metnaðurinn var spurt hér fyrr í dag.
Metnaðurinn að gera leikskóla í Reykjavík að eftirsóknarverðum vinnustað. Metnaðurinn að stoppa spekileika í önnur sveitafélög. Metnaðurinn að börn fái framúrskarandi menntun, öflugt starfsfólk til að sjá sig og kenna sér. Metnaðurinn að útrýma þörf á fáliðun og ófyrirsjáanleika í lífi barnafjölskyldna. Metnaðurinn að brúa bilið, tryggja nægt starfsfólk og kennara til að geta tekið vel á móti börnum sem hafa lokið fæðingarorlofi með foreldrum sínum. Metnaðurinn heilbrigðara starfsfólk sem líður vel. Metnaðurinn að sækja til okkar og halda í öflugt starfsfólk og kennara með metnað og eldmóð og sem brennur fyrir leikskólastarfi og kennslu. Metnaðurinn að starfsfólkinu okkar líði vel og hafi fulla starfsorku og getu til að sinna börnum vel og kenna þeim að læra á lífið. Metnaðurinn að leikskólastigið sé ekki afgangsstærð, heldur starfsstaður á efstu hillu. Metnaðurinn að viðurkenna vandann og bregðast við honum og hætta að stinga hausnum í sandinn. Metnaðurinn barnvænni Reykjavík, öruggari og betri aðbúnaður barna og barnafjölskyldna, lægri álögur á barnafjölskyldur, betri starfsaðstæður okkar mikilvægasta starfsfólks og framúrskarandi leikskólar. Fyrir hönd þeirra sem nýta þetta leikskólakerfi þá ég stolt, ánægð, þakklát og spennt. Þetta fyrsta skrefið í átt að mikilvægum breytingum sem munu skipta verulegu máli. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Umræða hefur staðið yfir í 85 mínútur, þannig að meðan að borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson í ræðu þá mun forseti loka mælendaskrá. 7 eru nú eftir á mælendaskrá og forseti ítrekar að á meðan að borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson í ræðu þá mun forseti loka mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum nú verið að reyna að rýna í þessar tillögur, fengum bara fyrst að sjá þær kynntar hér almennilega í borgarráði í morgun og ég hef samúð með borgarfulltrúum hér sem ekki í borgarráði, sem ekki hafa haft þessi gögn í höndunum að taka til máls hér, af því að þetta kynningin á þessu hefur ekki verið kannski jafn ítarleg og tilefnið gefur til, vegna þess að þetta eru stór breytingar á leikskólakerfinu. Ég vil það að segja það að mér þykir margt til bóta í þessum tillögum hér sem við erum að ræða í dag, en kannski skýrist það af því að fyrri tillögur voru arfaslakar og formaður stýrihópsins, Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi, nefndi það hér áðan að þær hefðu bara alls ekki verið góðar. Samt var nú meirihlutinn hér klukkutímum saman að verja þær tillögur og taldi þær alveg frábærar. En þær fólu í sér gríðarlegar hækkanir á leikskólagjöldum fyrir þá foreldrar sem ekki gátu stytt, dvalartíma barna sinna og við fórum hér í hverja ræðuna á fætur annarri og mótmæltum því eindregið og sem betur fer var farið aftur að teikniborðinu og nú koma þessar tillögur hér í dag. Ber reyndar brátt að þær komu inn og eflaust spila þar inn í sterkt ákall frá leikskólastjórum sem að sendu frá sér neyðarkall daginn og það mikilvægt að bregðast við, þannig að ég í grunninn ánægður með það við sem hér að ræða þetta, taka til umfjöllunar tillögur til þess að bæta leikskólakerfið okkar og bæta starfs- og námsaðstæður í leikskólunum. Þetta eru tillögur í nokkrum liðum og það má kannski rifja það upp að sá sem hér stendur árið 2024, þáverandi borgarstjóri, setti af stað vinnu embættismanna við að draga saman lærdóm af þeim leiðum sem að sveitarfélögin í kringum okkur höfðu farið. Kópavogsleiðin, Hafnarfjarðarleiðin, Akureyrarleiðin og Garðabæjarleiðin og reyna greina það hvað áhrif þessar leiðar hefðu haft á leikskólastarf. Það hefur verið bæði jákvæð og neikvæð umræða þetta allt saman og mikilvægt að við stígum varlega til jarðar en samt djarflega og tökum ákvarðanir leikskólakerfið hér.
Nýr meirihluti síðan tekur við verkefninu og stofnar nýjan starfshóp eða stýrihóp með pólitískt kjörnum fulltrúum og það er vel og hann hefur unnið lagt hart að sér. Ég veit að það verður mikil fundahöld og ég vil bara hrósa stýrihópnum fyrir sín störf og sérstaklega fyrir að taka bara uppeyju með málið og koma með nýjar tillögur. Þar fjallað þannig að ég bara pólitísk afstaða okkar í Framsókn svo að það sé rétt að skapa hvata inn í þessu kerfi fyrir foreldra til að skrá réttan dvalartíma. Þannig að við erum sammála þá leið þó að það sé ekki allir sammála það. Og svo spurning hvernig stýrum við þessum hvötum og hversu mikill á afslátturinn að vera og hversu mikið eiga leikskólagjöldin að hækka ef fólk vill ekki stytta dvalartíman eða hefur ekki tök á því. Og nú hefur pendúllinn farið dálítið úr því að vera með mjög mikla refsingu á þá foreldra sem ekki stytta dvalartíman yfir í það að það lækka nánast gjöldin á alla nema þá sem eru með skráðan dvalartíma 42,5 tíma. Þar hækkunin talsverð en þess má geta að það eru fá sveitarfélög sem að bjóða það svo mikinn dvalartíma. Fyrir kannski svona megin þorran foreldra sem eru með börnin sín í 40 tíma og eru með efstu tekjum viðmiðin þá þá hækka leikskólagjöldin ekki nema 2.000 krónur cirka. Þannig að tvöföld fyrirvinna á heimilinu yfir 13 milljónir eða 18 milljónir minni mig á ári og þá er hvatinn, vissulega mikill að geta farið stytt dvalartíman og notið afsláttana en ef að fólk hefur ekki svigrúm til þess þá hækkunin ekki nema 2.000 og ég velti fyrir mér hvort að það sé hvort að við náum þá markmiðinu með að stytta dvalartíman og auðvelda starfið inn í leikskólanum ef að hvatinn ekki meiri. Þannig að ef þú gerir ekki neitt þá þarftu bara að borga 2.000 kall í viðbót. Og ég veit ekki hvort að leikskólastjórnendur sem að sendur frá sér neyðarkallið séu sáttir við það að það sé ekki meiri hækkun á foreldra. Af því að það sé þá ólíklegra að við náum þessum árangri. Þannig að það verður bara komið ljós. Af því að þetta gulrót og það vöndur, þetta svona þetta gamla. Gulrótin sannarlega gómsætt. Það mikið fyrir foreldra ef þau geta stytt dvalartíman. En kilvan mjög létt. Þannig að ég svona velti þessu upp. Og eflaust þetta nú þannig að þessar tillögur ekki meitlaðar í stein. Það hægt að endurskoða þær og önnur sveitarfélög hafa verið að justera sína gjaldskrá eftir því hvernig skráningunum hvort það breytast eða ekki. Þannig að ég lít svo á að þetta sé verk í vinnslu en svo það nú líka þannig að við erum svona rétt að átta okkur á þessum tölum og hvernig þetta allt saman kemur saman. Nú við fögnum því að það áhersla lögð á aukna íslenskukennslu fyrir leikskóla starfsfólk og í leikskóla mikilli skýrslu sem var unnin árið 2021 styrkingu leikskólastigsins var fjallað íslenskukennslu fyrir starfsmenn leikskóla sem hafa ekki íslensku á móðurmáli og þar var hvatt til þess að þeir fengju tækifæri til þess að efla sig í íslensku þannig að þau næðu færni B í evrópska tungumálarammanum í íslensku. Og hér verið að leggja til að viðmiðið verði stuðst við viðmiðið C og ég svona velti því bara upp átta mikið alveg á því hvers vegna það ætti að vera C en ekki B en allavega þetta í rétta átt og við fögnum því. Það reyndar annað sem dálítið sérstakt og ég eiginlega furða mig á því að það sé verið að tala hér systkinasameiningu sem eitthvað hugtak sem ég átta mig nú ekki alveg á. Það talað systkinaforgang í flestum öðrum sveitarfélögum en Reykjavíkurborg hefur ekki talið sig geta praktiserað hann vegna lögfræðiálits frá borgarlögmanni og sem tilheyrir þetta stangast á við jafnræðisreglu stjórnarskrárinnar.
En hér verið að setja inn í þessa tillögur og væntingar til foreldra það að hér eigi einhvern veginn að auka systkinaforganginn eða systkinasameiningu. Það hefur ekkert í þessum tillögum sem að gefa tilefni til þess að ætla að svo sé. Og þá verið að skapa falsvæntingar hjá foreldrum. En það verið að vinna að þessu hinum megin við götuna á Alþingi að reyna að tryggja það að það megi lögfesta systkinaforgang. Hverfisforgangur gæti líka verið þar til skoðunar. En svo það spurningunni önnur mál sem ekki eru hér í þessum tillögum. Það ekkert minnst á námsgagnakostinn eða hljóðvist eða birtu, leikskólalóðir eða annað. Það hefði alveg verið tilefni til þess að koma inn á það í þessari vinnu. Og svo það sem að kannski ég held að foreldrar hafi mestar áhyggjur af eða miklar áhyggjur af, að það verið hér að bæta við lokunardegi í vetrarfríi sem ekkert annað en skerðing á þjónustu. Það vissulega verið að reyna að samræma starfsaðstæður í grunn- og leikskólum og ég veit að þetta leikskólakennarar að horfa mjög til þess að fá þetta fram en ef að það verður af því að þetta verði samþykkt sem ég gerir nú ráð fyrir þá skora ég á meirihlutann að reyna þó allavega að mæta þeim foreldrum sem eiga erfitt með eða vilja skrá börnin sín í leikskóla á þessum degi að hafa einhvern leikskóla opinn í hverju hverfi til þess að mæta þeim óskum og það sé þá bara greitt fyrir það eins og öðrum skráningadögum. En allavega þetta bara, nú sjáum við hvernig umræðan þróast og hvernig viðtökur þetta fær. Ég vona að á endanum náum við bara markmiðinu að bæta hér starfsaðstæður leikskólakennara og leikskólastarf í leikskólanum okkar. Þeir eru frábærar stofnanir og vonandi gengur þetta allt saman vel. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur það næst til máls Andrea Helgadóttir, forseti. Tveir borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir þá ansvar Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka Einari Þorsteinsinni borgarfulltrúa fyrir hans ræðu og ýmislegt jákvætt sem að hann nefndi varðandi Reykjavíkurleiðina. Ég vildi aðeins bara vekja athygli á einu út af umræðum að þetta væri tiltölulega fáir foreldrar sem að væru að nýta sér vistunartíma yfir 40 tíma. Það nefnilega merkilegt ef maður skoðar gögnin að þetta býsna stór hópur. Það næstu því helmingur allra barna í leikskólum borgarinnar sem að með vistun í lengri tíma en 40. 45%. Og 30%, hvorki fleirinni færri, tæplega 1600 börn eru með hámarks vistunartíma í dag, sem 42,5 tími. Og þegar við horfum á þá mynd og rýnum í tölurnar, eða tillögurnar okkar, þá sjáum við að þeir sem eru í þessum hámarks vistunartíma, þeir eru að fara að borga talsveit meira heldur en 2000 krónur í viðbót fyrir leikskóladvölina. Þar munar 13.000 með við núverandi gjaldskrá. Þannig að við teljum að þar sé verulegu hvati fyrir foreldra að stytta sinn tíma. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, mig langar bara að þakka Skúla Helgasyni borgarfulltrúa fyrir að benda á þetta. Ég hef ekki náð að lesa þetta út úr gögnunum af því að þessi tölfræði, ég allavega ekki séð að hún fylgi málinu. En það þá væntanlega, ég rak augun í það að það væri þá kannski 40% hækkun á þann hóp eða 45% hækkun. Það sannarlega umtalsverð hækkun, þannig að foreldrar meta það þá hvort að þeir séu ánægðir með það en það þá ákveðin, þá kilvan aðeins þyngri en ég bjóst við en sko ég
vek athygli á því, það hefði verið gott að hafa tíma eða tækifæri til þess að ræða þetta einmitt nákvæmlega á þessum forsendum. Síðast þegar við vorum í þessari umræðu þá höfðum við betri yfirsýn yfir nákvæmlega hvernig gjaldskráin var að leggjast á, eða gjaldskrárbreytingar var að leggjast á foreldra. En hér erum við að ræða þetta samdægurs eftir stutta kynningu í borgarráði með ekki öllum gögnum málsins. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veit það andsvar öðru sinni. Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég get bara tekið undir það. Það er betra að hafa meiri tíma til þess að kynna sig gögnum og það eru ýmis svona bakgögn sem eru ekki í þeirri formlegu tillögu eða greinargerð sem fylgir spjallinu og ég var að vitna í þau sem að þessi bakgögn það hver staðan í dag varðandi meðal vistunartíma. En það bara tilefni til þess að taka fyllri umræðu á síðari tíma. En ég vildi líka aðeins bregðast við varðandi systkinatilliti og það væri verið að systkinasameininguna sem við köllum í tillögunum, það væri verið því að þarna væri verið að reisa falskar væntingar. Við teljum svo ekki vera. Við höfum einmitt áttum reyndar samtölu þetta í morgun í borgarráði þessar mismunandi leiðir. Núverandi systkinatillit hefur svona gagnast ýmsum, það bil 80% af foreldrum, en það auðvitað vilji okkar að ná öllum systkinum í sama leikskóla og sviðið telur sig hafa tæki til þess að gera það með útfærslu sem verið að vinna að. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara það andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég bara að þakka Skúla Helgasyni borgarfulltrúa fyrir að viðurkenna það að við erum hér dálítið að ræða þetta allavega minnihlutinn, þó að einhverjir úr meirihlutanum hafi haft þessi gögn, þá höfum við ekki þessi gögn. Og við erum að ræða þetta þá dálítið með bundið fyrir augun. Og þá vil ég bara minna á umræðina fyrir áramót, þar sem við í minnihlutanum höfðum bara upp í mjög harða gagnrýni og þið fóruð tilbaka og unnið þetta upp á nýtt. Þetta ekki vinnubrögð sem við getum verið stolt af. Við hér, allavega ekki Framsókn, viljum leggja gott til. Við viljum mæta ákalli leikskólakennara bættar starfsaðstæður og bregðast við með skynsömum, vel útfærðum tillögum sem þóknast líka foreldrum og börnum. En það mjög erfitt að gera það þegar málin eru keyrð svona áfram af miklum hraða í óðagoti vegna pólitískrar áhættu og þetta bara ekki gott. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veiti þá andsvar Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Óskar borgarfulltrúi Skúli Helgason eftir að gera athugasemd við fundarskap. Já, forseti, ágæta borgarstjóri, ég vil bara gera athugasemd við þau ummæli hér sem verða að vinna í óðagoti. Þessi vinna hefur staðið yfir frá því síðastliðið sumar. Það svona komnir einhverjir 9 mánuði síðan og ég held að það verði að teljast nokkuð langur tími, sérstaklega þegar spretthóp er að ræða, en verkefnið hefur verið mjög viðamikið og flókið. Skúli Helgason hefur lokið við að gera stutta athugasemd sem forseta telst falla undir liðinn að bera af sér sakir. Hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp til þess að bera af sér sakir? Forseti, ég vil bara lýsa því að þetta fullkomlega rétt sem ég að segja. Fundur þetta var boðaður rétt fyrir helgi með 2 tíma fyrirvara þar sem við fengum kynningu á þessu með oddvitar í miklum trúnaði, fengum ekki gögnin afhent. Síðan hefur málið breyst. Það boðað til auka fundar í borgarráði í morgun til þess að keyra málið í gegn. Það haldinn blaðamannafundur klukkan 11 og borgarfulltrúar hér í borgarstjórn fá ekki gögn málsins og lesa þetta í blöðunum. Ef þetta ekki óðagott, þá veit ég ekki hver skilgreiningin á því orði er. Og meirihlutann ætti bara að vera stoltur af því að vera að bregðast hratt við, ef hann vill gera það. En þessi vinnubrögð, ég gagnrýni þau bara eindregið. Þetta ekki fagleg vinnubrögð. Við erum hér með bundi fyrir augun að ræða þessi mál. Við höfum ekki öll gögnin, þeir eru með eitthvað bakgögn
og ég bara vísa því til föðurhúsanna að við séum hér með ósangjarna gagnrýni á málsmeðferðina. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir og veitir þá ansvar borgarfulltrúin Sabine Leskov. Já, forseti, ég ætla að fara í æsispennandi umræðu með evrópska tungumálaramman og væri alveg til að fá klukkutíma í það en svo víst ekki. En borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson spyr af hverju látum ekki B1 eða B2 næga. Það einfaldlega vegna þess að þessi aðgerð snýr að fólki sem með kennaramenntun og það bara skilgreind í, með leyfi forseti, reglugerð hæfniramma með viðmiðum fyrir almenna sérhæfða hæfni kennara og skólastjórna við leikgrunn og framhaldsskóla. Þannig að til þess að geta fengið leyfisbréf, geta nýtt sér kennaramenntun sem fólk með nú þegar, þá þarf það C1. Svo sannarlega gætum við verið mjög ánægð með að hafa B1 eða B2 fyrir flest starfsfólk sem aftur með leyfi forseti sjálfstæð notkun í kunnuglegum málefnum eða flestum tilfellum. Ég held að væri bara fínt að fá það fyrir annað starfsfólk. Sabine Leskov, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar þá ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, bara kærar þakkir fyrir þetta svar, Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Ég ennþá að reyna að átta mig á því hvað tillagan snýst. Þá til dæmis ófaglært starfsfólk leikskólana, býðst þeim ekki þessi íslensku kennsla? Já, það nú eiginlega spurningin. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Sabine Leskov. Jú, við erum með samstarf við alls konar málaskóla, Mímir og svo framvegis og það væri fyrsta aðgerð í tillögum sem myndi sérstaklega snúa að þessum námskeiðum á vinnutíma sem leikskólastjórnendur hafa oft ekki séð sér fært að senda fólki á vegna þess að þá vandar starfsfólkið. Þannig nú fá þau afleysingu, þannig að þetta snýst þá kannski svona fyrst og fremst að þeim. Hinn síðasta tillagan snýr einmitt sérstaklega að þessum hópi og eins og við erum núna að gera fólki kleift að sækja sér kennaramenntun með stuðningi geta verið í námi í vinnutími í háskólanum, þá myndum við núna styðja fólk sem með kennaramenntun og byrja að vinna kannski á leikskólanum en ætla til dæmis að fara í háskóla að hluta í nám að sækja sér íslensku kennslu ef það skýrir hlutina. Þannig að tvennt ólíkt og við að sjálfsögum styðjum almennt starfsfólk til náms almennt á vinnutíma en svo sérstaklega kennara í akademískt nám. Sabine Leskov, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvar öðru sinni, telst á ansvörum lokið undir þessa ræðu og tekur næst til máls Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi. Takk forseti. Mér langaði bara til að koma upp og fagna því að þessar tillögur eru komnar hingað til okkar og við getum farið að sjá þær í framkvæmd. Mér hefur líka fundist nokkuð oft og bara almennt í umræðu þar sem að málefni barna eru rædd ef að það kemur eitthvað nálægt sérstaklega skólakerfinu og alveg einstaklega oft í tilfellum þar sem að leikskólinn ræddur eða umönnunarbilið að þá gleymist alveg að horfa á þetta út frá hagsmunum barnanna. Það hefur verið mikið talað vinnu, atvinnulíf og réttindi íbúa og allt þar á milli. En einhvern veginn þá finnst mér það sem að skiptir mestu máli í þessum tillögum að þegar maður leggur áherslu á það að vinnuumhverfið sé gott, að þá erum við ekki bara að tala vinnuumhverfi starfsfólksins, þó að vissulega hafi það áhrif á líf barnanna, heldur þetta líka vinnustaðir barnanna, þar sem þau dvelja á daginn og það bara svolítið sorglegt að þetta sé svona blindur blettur. Nú nýlega í desember voru stjórnvöld að gefa út skýrslu sem var unnin með verkalýðshreyfingunni brúun bilsins, þar sem að meðal annars eða var rætt lenging fæðingarorlofs og annað.
Það 60 blaðsíðna skýrsla og það einn lítill kafli frá blaðsíðu 41 til 44, það að segja 41 til 43, það eru 3 blaðsíður sem heitir mat á áhrifum á börn, en annars að öðru leyti var ekki rætt neitt eða hort á hagsmuni barnanna þarna, eftir því sem að manni svona fljótt á litið sýnist. Það var mikið og margir kaflar atvinnulíf, það var mikið og margt jafnréttisáhrif og annað slíkt, en þetta svona eitthvað sem að mér finnst kannski skipta mestu máli hérna í þessum tillögum og mér finnst fólk kannski aðeins gleyma hérna í ræðum, það að þetta mun 100% bæta líf barna. Það að það sé undirmönnun í skólanum bara ekki gott. Það gott að það sé tekið á því að það sé starfsaðstæður séu betri og það þýðir að þeir eru betri fyrir börnin. Það verður minni veltingur á þeirra lífi þegar það verið að redda þeim í einhverja pössun þegar uppkoma lokanir vegna þess að það engin fyrirsjáanleiki vegna þess að undirmönnunin slík og það verið mjög ákveðið að reyna að taka á þessum málum í tillögunum með því að mynda þennan stöðuleika. Að það sé verið að sjá fyrirfram svolítið hvernig dagurinn verður hjá fólki. Og það náttúrulega í þessum í því að reyna að beina fólki í það að vera með börnin sín mætt klukkan 9 og þannig að það myndist betri rammi utan faglega starfið sem þarf að fara fram og það þarf að vera skipulagt á réttum tíma og börn eiga náttúrulega að vera í svona skipulagðari, það allt rót erfitt fyrir krakka, það bara vita allir sem eiga ung börn hvers konar áhrif það hefur á lítinn krakka að vera í svona óútreiknanlegu eða einhverjum reddingum eða koma of seint inn eða missa af einhverju eða þú veist, allt þetta. Þannig að mér finnst það bara rosalega mikilvægt. Ég hef bara mikla reynslu af því að vinna í leikskóla og hef verið í leikskóla lengi. Þannig að fyrir mína parta þegar ég horfi á tillögurnar þá þetta eitthvað sem mér hugnast mjög vel. Ég með barn í leikskóla núna, það mun ekki fá að njóta þessara breytinga sem hann að byrja í grunnskóla. En ég gleðst fyrir okkar hönd að hafa þetta á þessum stað. Mér finnst það hafa verið komist til móts við allar þær athugasemdir. Það var farið í mjög ítarlegt og gott samráð við óteljandi aðila og þó að kjörnum fulltrúum finnist þeir hafa verið skildir út undan og þá eru þeir kannski ekki endilega alltaf nauðsynlegustu málsvararnir ef það hægt að spyrja fólk beint. Þannig að ég bara fagna þessu og hlakka til að kjósa með tillögunum. Takk fyrir. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Magna Agna Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég vil byrja að þakka fyrir þessa ræður og mörgu leyti sammála borgarfulltrúunum en verð þó að gera athugasemd við það að kjörnir fulltrúar sé ekki mikilvægir aðilar í þessu samhengi. Við sem erum þessum sal erum kjörin inn sem fulltrúar almennings til að gæta þeirra hagsmuna og taka ákvörðanir fyrir þeirra hönd. Og það í raun og veru þannig að við erum kannski þeir mikilvægstu þó að auðvitað eigum við að hafa samráð og samtali við alla aðra aðilar sem að skipta máli. Þá það samt þannig að við tökum endanum ákvörðanir og berum ábyrgð á þeim. Þannig að það skiptir mjög miklu máli að það sé haft samband og samtal við kjörna fulltrúa. Magna Agna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi. Já, takk forseti og takk Magna. Aðalega ég kannski að draga þetta upp vegna þess að það engin vöntun á fólki hérna inn í þessum sal sem finnst þau vera mikilvægir aðilar að öllum málum. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veit það ansvar öðru sinni. Magna Agna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það snýst ekki það hvort að við upplifum okkur mikilvæg eða ekki. Það bara lagarskylda í íslenskum lögum það að sveitarstjórnarfulltrúum ber að kynna sér öll mál. Við höfum rétt að fá gögn allra mála. Hér liggur fyrir að við fengum gögn mjög seint, ekki öll gögn bárust okkur. Það eru gögn sem liggja fyrir í einhverju gagnagrunni sem við vitum ekki af og vitum ekki eins og hvaða gögn liggja þar fyrir. Þannig að hér eru lagarskyldur ekki uppfylltar í þessu máli.
Það snýst ekki mikilvægi okkar, heldur það lýðræðislega ferli sem á að gilda málefni sveitarfélaga samkvæmt íslenskum lögum. Magna Egla Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Takk fyrir þessa athugasemd og forseti. Já, það lýðræðislegur rammi utanum alla þessa vinnu og mér finnst bara kannski gott að minna á það að fulltrúar Framsóknar eiga félaga í stýrihópnum sem hefur haft aðkomu að mótun þessara tillagna og hefur haft aðgang að öllum þessum gögnum og þeirri vinnu og því starfi mikla starfi og undirbúningsstarfi sem hefur átt sér stað og það ekki verið að brjóta á neinum lýðræðislegum rétti þegar fólk hefur haft svona mikla aðkomu að málum. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, telst á ansvörum lokið undir þessa ræðu og tekur næst til máls Jóhanna Dýrun Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fagna þeim breytingum sem hafa verið gerðar á fyrirætlunum borgarinnar í þessum efnum. Hér ekki lengur harður refsivöndur fyrir þá sem þurfa að fullnýta þjónustuna eða nýta hana lengur en á minnsta mögulega hátt. Ég bind þó vonir við að í tillögum 2 á komandi kjörtímabili verði leitað leiða til að bjóða upp á fjölbreyttari þjónustuleiðir, hvort sem það með lengri eða sveigjanlegri vistunartíma eða í fjölbreyttara rekstrarformi, eins og tíðnefnd dagvistunarúrræði á vegum atvinnuveitanda. Því þessi lausn mætir einna helst opinberum starfsmönnum í dagvinnu en foreldrar eru ótrúlegt en satt í öllum starfsstéttum. Þá verð ég að nefna umsjónarmenn fasteigna eru frábær viðbót í þessum pakka og kemur hreinlega á óvart að ekki hafa verið gripið til þess fyrr því að lokanir vegna viðhaldsmála hafa ekki verið neitt leyndarmál hér né annars staðar. Vonast ég til að sú hugmyndafræði verði einnig skoðuð í öðru samhengi fyrir rekstrareininga borgarinnar svo sem húsnæði, skóla og frístundasviðs svo að þjónusta þurfi ekki að skerðast þar fremur en von á. Skráningadögum fagna ég, þó ég sé reyndar sjálf fiðrildi par excellence og mín börn hafi ekki verið í beinni fylgni milli skráningar og viðveru. Spurningin hvort við getum komið til móts við þessar tillögur, við getum nýtt skráningadaga en af hverju ættum við bara að nýta eina leið ef við vitum að það mun ekki skila okkur öllum leiðum. Það eru til spálíkön sem við getum nýtt til að meta viðveru barna og mannað samhliða því og nýtt þá bakvakt eða annað. Þannig væri hægt að bæði auka þjónustu og rekstur. Tekjutenging í búningi afsláttarkjara getur haft víðtæk áhrif á tekjulága hópa og það getur hreinlega verið kostnaðarsamt að taka sér aukaverkefni og hef ég enga trú á að það sé það samfélag sem við viljum byggja. Vonast ég til að við getum sammælst að hafa augun á þessu og gæta þess að þetta hafi ekki neikvæð samfélagslega áhrif til lengri tíma. Svo vil ég aðeins stoppa við hugmyndina gjaldfrjálsan 36 stunda leikskóla. Telja að það sé ekki krafa frá samfélaginu að þessi þjónusta sé gjaldfrjáls. Fremur vil ég foreldrar aukin gæði, aukin sveigjanleika, aukna aukin fjölbreytileika heldur en endilega varan sé gjaldfrjáls. Því ekki munu kröfurnar minnka við þessa aðgerð. Þegar greiðsluhlutfall foreldra verulega lítill hluti af raunkostnaði þykir mér miður að það sé farið þessa leið. Áður voru foreldrar að greiða undir 10% af raunkostnaði við vistun barna á mánuði og tel ég af samtölum mínum við borgarbúa að þau séu á engan hátt meðvituð virði og raunkostnað vörunar sem þau fá nú gjaldfrjálst. Leikskólaþjónustan fagleg, falleg og lykilstoð í því samfélagi sem við búum hér til saman. Þykir mér miður að það sé gengið svo langt í að gera kostnað þjónustunnar ósýnilegri fyrir heiminum því ég trúi því að það hafi áhrif á virðismat, af því að það endurspeglar raunkostnað.
Skil ég einnig og virði að við erum ekki öll sammála um þetta, en mér þykir mikilvægt að koma inn á þetta hér. Þá að lokum þætti mér rosalega vænt að við hættum að tala leiðir og módel og færum að einbeita okkur að veita betri og fjölbreyttari þjónustu með ólíkum leiðum eftir ólíkum svæðum til að mæta ólíkum hópum í fjölbreyttu samfélagi. Takk. Jóhanna Dýrun Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér liggja fyrir tillögur til umbóta í náms- og starfsumhverfi leikskóla og þetta mikilvægt málefni. Það hefur alltaf verið mín persónulega skoðun og þá það óháð því hvar fólk stendur í flokki að grunnvandi leikskólakerfisins í dag mönnunarvandi. Það mjög stór vandi en það einnig vandi sem varðar húsnæðismál sem hefur plagað leikskólakerfið núna mjög lengi og hefur haft alvarlegar afleiðingar. Grundvallaratriði varðandi mönnunarvandann að nálgast starfsfólk og spyrja sig hvernig aukum við líkurnar á að fá fólk til starfa í leikskóla hér í Reykjavík og það haldist í starfi. Með öðrum orðum, hvernig getum við tryggt þjónustu öryggi? Þannig að við lofum þjónustu og við stöndum við hana. Þannig að vandinn í kerfinu hann hefur legið fyrir lengi og það hefur af ýmsum hugmyndafræðilegum ástæðum ekki verið talin þörf á að leysa úr honum. Hvort sem menn eru að horfa til hægri eða vinstri í stjórnmálunum. Það sem skiptir töluverðu máli að Samfylkingin hefur stjórnað hér borginni í mjög langa hríð og Reykjavíkurborg hefur verið stýrt mikið á grundvelli hugmynda sem byggja á jafnréttisgrundvelli eða jafnréttismálum. Til dæmis við þessari tillögu hér liggur fyrir ítarleg mat á jafnrétti, löng skýrsla sem hefur án efa kostað sitt og tekið sinn tíma. Það þýðir með öðrum orðum að það sú hugmynd, það viðhorf að fólk eigi rétt að því að fá þessa þjónustu og hún sé trygg frá klukkan eldsnemma á morgni til lok dags. Vandinn við kerfið hins vegar sá að starfsfólk eða fólk hefur ekki áhuga að starfa við þær aðstæður sem fyrir eru. Þannig þá ekki hægt að veita og koma til móts við þarfir atvinnulífsins og koma til móts við fjölskyldur, einfaldlega vegna þess að það ekki næg eftirspurn eftir störfunum í leikskóla. Sem dæmi þá var lagt fram svar í mars 2025 við fyrirspurn lokun leikskóladeilda vegna manneklu. Og svarið sem var sett fram á fundi skóla- og frístundaráðs í lok mars 2025 varpa ljósi á stöðuna árið 2024. Og þá það þannig að leikskólar voru að loka deildum vegna fáliðanar hluta úr degi, það var 70%,
en 30% var heill dagur. Það þurfti sem sagt bara að loka skólanum af því það var ekki nægur fjöldi starfsmanna. Og þessi óvissa, hún getur ekki verið til bóta fyrir nokkurn mann. Það hlýtur líka að vera augljóst að fyrir þann sem hyggur á frama í atvinnulífinu að fá símhringingu og vera að biðja að vera að sækja barnið, að það hefur auðvitað áhrif á viðkomandi. Þannig að grunnnálgun við þessa vinnu stýrihópsins, hún ágæt vegna þess að hún miðar að því að leysa raunveruleg vandamál, óháð hugmyndafræði, hvort sem að það lýtur að jafnréttismálum eða þörfum atvinnulífsins. Ég þeirrar skoðunar að sú tillaga að hafa í raun og veru gjaldfrjálsan leikskóla að mestu leyti sé ekki nægilega vel ígrunduð. Það mín persónulega afstaða og byggir bara á því að þú býr til meiri hvata til þess að þjónusta sé viðunandi ef að fólk greiði fyrir þjónustuna. Þetta náttúrulega svolítið flókið að reyna að búast í því sem hvata á verðskráni að öðru leyti, en ég get ekki séð að eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar að einstaklingar eða sambýlisfólk sem er með 13 til 18 milljónir á mánuði horfi eitthvað í 2.000 krónur á mánuði hvort að dvalartíminn sé lengri eða styttri, vegna þess að það liggur sem sagt fyrir að mínu mati að aðalvandinn við mönnun lýtur að því þegar starfstími leikskóla fer úr 6 tímum í 8 tíma, að það álagið þarna á milli, eða 8,5 tíma, álagið þar á milli það mikið. Sem gerir það verkum að það erfitt að fá fólk til þess að tolla í starfi. Þess vegna greip Kópavogur til róttækra aðgerða sem miðaði að þessu, sem miðaði að því að fólk fengi ókeypis leikskólavist 6 tíma vikunar. Það væri viss sveigjanleiki, en eftir 6 tíma að þá yrðu gjöldin umtalsverð. Önnur sveitarfélög hafa gripið til sambærilegra aðgerða og ég verð að segja varðandi það að hafa leikskólan, að þetta eru meira en 7 klukkutímar á viku sem ókeypis, að ég held að kostnaðaraukinn, mér finnst tölurnar sem eru settar hérna fram ekki nægilega trúverðugar. Ég held að kostnaðaraukinn fyrir borgina verði töluvert meiri, en það gefið til kynna, og ég get alveg fallist á það að margt það sem hér hefur komið fram varðandi formið, að það hefur verið skammur tími til þess að kynna sér þessa tilteknu tillögur, en ég tel hins vegar það áfangasigur fyrir þá sem að vilja beita skynsemi í stjórnmálum og horfa ekki bara á einhverja hugmyndafræði, hvort sem hún sé til hægri eða vinstri, að það sé búið að viðurkenna vanda leikskólakerfisins með þeim hætti að leysa þá grunneiningarinnar sem eru starfsmennirnir. Vegna þess að án starfsmanna þá engin þjónusta. Svo einfalt það. Og ég vil líka taka fram að ég hef farið yfir mikið af starfsáætlunum leikskóla Reykjavíkur og það frábært starfsfólk víða sem vinnur hér, ótrúlega gott starf við oft erfiðar aðstæður. Þannig að borgin oft og tíðum ótrúlega heppin með starfsfólk á þessu sviði. En þegar maður les starfsáætlanir leikskóla, þá sér maður líka þann gífurlegan vanda sem að stjórnendur leikskóla frá degi til dags glíma við.
Sem sagt, ég held að það sé sem sagt sumt í þessum tillögum sé horfið til framfara, annað sem er lakara. Það dregur úr trúverðugleika tillagnanna, hversu skamman fyrirvara kjörnir fulltrúar hafa haft til þess að kynna sér endanlegt efni tillagnanna. Og ég vil benda á vegna ummæla borgarfulltrúans Andreu Helgadóttur að fulltrúar í stýrihópnum sem voru fulltrúaflokkar voru bundnir trúnaði, þannig að það var náttúrulega erfiðleikum bundið að miðla upplýsingum sem að viðkomandi einstaklingar höfðu í stýrihópnum til annara sem voru þá samflokksmenn. Þannig að þetta svona ágalli, en það bara mikilvægt að horfa á leikskólakerfið þannig að mínu mati, gerum starfsmennina ánægða, svo börnin og lokum foreldrana. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka hópnum sem vann þessar tillögur kærlega fyrir þeirra vinnu og svo fyrir það að taka þær aftur tilbaka eftir að fyrstu tillögurnar lágu fyrir. Umræddar tillögur eru töluvert betri en þær sem komu fram á síðasta ári. Mér langar líka að segja að okkar mikilvægasta fjárfesting, eða ein af þeim, fjárfesting í leikskólastiginu. Við vitum það að þau samfélag sem standa best hvað varðar jafnrétti og menntun barna eru þau sem fjárfesta í leikskólastiginu. Þannig okkar kappsmál hlýtur að vera að tryggja það að öll börn geti komist á leikskóla, eigi sama rétt til þess og að starfsaðstæður séu góðar í leikskólum. Það margt gott í þessum tillögum. Ég ætla að fara aðeins yfir bara hvern punkt fyrir sig. Þó ég hef nú bara fengið að sjá þetta í dag og fengið kynningu á þessu í morgun og ekki fengið rými til þess að kanna þetta nægilega vel. Og það svo sem eitthvað sem má kannski setja út á þetta ferli að það barst ekki nægilega fyrirvara til kjörna fulltrúa sem eins og borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson kom inn á áðan og ég áðan í andsvari, þá það réttur okkar sem kjörna fulltrúa að fá gögnin og fá það skýrt til okkar hvað verið að leggja fram með nægilegum fyrirvara og eins og kom fram áðan þá var það þannig að þarna fór stýrihópur af stað og þeir fulltrúar flokkarna sem sátu í þessum stýrihóp voru bundnir trúnað og gátu ekki upplýst aðra framvindu málsins né þau gögn sem lágu þar fyrir. Þannig að við hefum ekki fengið inn gögn fyrr en í dag. Hvað varðar lið 1 sem snýr að skipulag dagsins, þá ég mjög hlynnt því að skipulag leikskóladagsins sé meira í samræmi við grunnskóladaginn, þannig að faglegt starf eigi sér stað að hluta dags og hinn hlutin fari í meiri gæslu, þannig að við séum að nýta daginn betur og þá auka skipulag fyrir starfsfólk. Ég mjög hlynnt því að sé settur hvati til þess að stytta vistunartíma á föstudögum ef að foreldrar geta það. Ég mjög ánægð með það að var tekin út þessi lækkun á föstudögum vegna þess að mér finnst ekki rétt að refsa fólki fyrir það að geta ekki verið með frí með börnin sinna á föstudögum. Við eigum auðvitað ekki að refsa fólki fyrir það að vera í 8 tíma vinnu, heldur frekar þá hvetja þá sem að geta stytt vistunartíma til að gera það. Hvað varðar skipulagsdagana, það mjög góð breyting að það var breytt í 2 daga ári sem hægt að skrá fyrirfram skráningadaga í stað 1. Þannig að það eitthvað sem ég fagna. Hvað varðar lið 2 sem varðar starfsmannaafsláttur, þá það raun og veru engin breyting á því, hann var 50% fyrir. Þannig að svolítið sérstakt að koma fram sérstaklega, tekið fram sem sérstök tillaga. Hvað varðar lið 3 sem varðar systkinatillit, þá sé ég ekki annað en þetta sé nákvæmlega sama og núna í gangi af því að það ekki hægt að setja á systkina eða hverfisforgang sem hefði reyndar mátt koma inn á að það þurfti að hvetja eða skora á ríkisstjórnina til þess að samþykkja systkina og hverfisforgang, þannig að börn geti komist líka í leikskóla í sínu hverfi í forgangi þar. En ég sé engan raunverulega breytingu á þessu frá því sem áður var, að því löggjöfin ennþá svo sama. Og svo var líka áhugavert að
að vita hvernig þetta verður útfært með systkina tillitið sem á einhvern veginn að útvirka en samt ekki. Ég sé ekki hvernig það er hægt að útvirka með löggjöfina í dag. Það er að hugsa fjölskyldur, þar eru ólíkar og það er ekki allir þannig sem eiga mömmu og pappa eða mömmu og pappa sem að búa alls saman. Heldur eru fjölskyldur oft reiðar og það eru stjúpfjölskyldur og ólíkir aðilar sem að koma að uppeldi barna. Þannig að tryggja það að systkini, þau búa ekki alltaf saman og er ekki endilega í sama fjölskyldunúmeri. Þannig að tryggja það, hvernig ætlum við að tryggja það að þessi börn geti samt verið á sama leikskóla ef að það er vilji foreldra. Þannig að einhvern veginn þurfum að huga þessum raunveruleika sem við búum við í dag, þar sem fjölskyldur eru fjölbreyttar. Hvað varðar lið 4, þá er ég mjög ánægð með það að sjá þessi umsjónarmaður eða húsvörður yfir fasteignum. Það er mjög gott og þarf að kalla út verktaka til að skipta ljósapörur eða sinna öðru smávægilegu viðhaldi. Við hefði kannski vantað inn einhvers konar forgang á verklegum framkvæmdum hvað varðar viðhald á leikskólum af því að við erum að glíma við þann vanda að það er margir leikskólar sem glíma við mikla viðhaldstörf. Þannig að þarna hefði ég viljað sjá einhvers konar punktum hvernig við ætlum að glíma við það til þess að tryggja forgang á þessum framkvæmdum umfram aðrar sem eru kannski ekki jafn brýnar. Hvað varðar 5. lið varðandi íslenskukennslu í leikskólum, þá er ég bara mjög hlynnt í að við förum í það að auknum krafti að efla íslenskukennslu starfsfólks á vinnutíma, en hefði kannski viljað sjá einhvers konar viðmið íslenskukennslu starfsfólk sérstaklega við yngstu börnunum og þess að X fjöldi sem er mjög góð á íslensku kunnáttu sérstaklega máltökuskeiði barna. Því að við vitum það núna að það eru leikskólar sem eru með mjög hátt hlutfall starfsfólk af erlendum uppruna. Það er ekkert allir þeir sem tala góð íslensku en það skiptir rosalega miklu máli sérstaklega máltökuskeiði barna að þau séu þá íslensku umhverfi í leikskólum til þess að vera þá með sama grunn þegar þau koma upp í grunnskóla. Hvað varðar lið 6 sem er blíð byrjun, starfsþjálfun fyrir starfsfólk. Ég er mjög hlynnt því að við séum að auka starfsþjálfun fyrir starfsfólk og koma betur inn í leikskólastarfið. Ég held að það sé mjög gott. Hvað varðar lið 7 sem er þessi frídagur í vetrarfríi, þá er ég hrædd að þarna sé verið að bæta við lokunardegi sem bitnar á foreldrum og sé raun og veru þjónustuskerðingar við fjölskyldur í borginni. Ég sá núna í dag, eins og ég segi áðan, þá hefur við ekki fengið mikinn tíma til að kynna okkur þetta en nákvæmlega sé hvernig útfærslan á þessu er. En ég sá að frídagarnir, ef þetta bætist við, þá komnir upp í hátt í 40 ári sem leggst á fjölskyldu. Þá er það að tala skráningadagana og svo starfsdaga og svo sumarleyfið. Það eru rosalega margir dagar og langt umfram venjulegt sumarleyfi fjölskyldufólks eða bara einstaklinga á vinnumarkaði og þarna er komið þá brú á milli sem við þurfum að einhvern veginn að reyna að brúa. Hvernig ætlum við að tryggja það að fólk geti þá verið með börnin heima og verið á vinnumarkaði. Þannig að hérna er eitthvað sem við þurfum aðeins að vanda okkur. Við getum ekki verið að bæta endalaust dögum sem eru lokar í leikskólum og reynum þá að finna einhverja leiðir til þess að geta tryggt það að leikskólastarfsfólk geti fengið sína starfsdaga en þá líka þurfum að tryggja hvernig ætlum við að tryggja vistun fyrir þessi börn á einhvern veginn annan hátt til þess að það sé ekki of margir frídagar. Svo er ýmislegt sem að ég hefði viljað sjá. Til að mynda er ekkert minnst á hljóðvist eða birtu í leikskólum. Það hefði verið mjög gott að fá það inn en það er mikilvægur hlekkur í því að bæta starfsaðstöður. Það er ekkert tala aukinn stuðning við stjórnendur sem er líka mjög mikilvægt til þess að efla starf í leikskólum. Það er ekkert tala aukið fjármagn til að auka leik- eða námsgagnakost sem er líka mjög mikilvægur í leikskólastarfi og hefði verið gott að fá þarna inn. Það er ekki tala að auka sveigjanleika í opnunartíma. Við Framsókn höfum talað fyrir það að við eigum að auka sveigjanleika á opnunartíma án þess að auka vistunartíma barna. Til dæmis að vera með suma leikskóla opna til 6, þannig að fólk getur verið með vistun frá 10 til 6, til dæmis starfsfólk í verslun sem vinnur 10 til 6 en ekki 8 til 4 og þarna vantar inn svona sveigjanleika.
Og saman með sumarfríið, það er ekkert tala um sveigjanleika hvenær sumarfríið tekið og það er eitthvað sem hefur verið ákall frá foreldrum. Það sérstaklega námsfólki hvenær það getur tekið sumarfríið af því að þau sem eru í námi og eru á námslánum til dæmis, þau þurfa að taka sumarfríið í leikskólum vegna barnanna en eiga að vera á vinnumarkaði yfir sumartímana því námslánin dekka bara vetrartíman eða yfir þann tíma sem að skólinn í gangi. Þannig að þarna er viðfangsefni sem þarf að leysa og ég hefði viljað sjá aukinn sveigjanleika á hvenær sumarfríið er tekið. Og svo auðvitað hefur við Framsókn talað fyrir heimgreiðslum fyrir þau sem komast ekki á leikskóla og ég hefði viljað sjá það þarna inni fyrir foreldra sem þurfa á einhvers konar þurfa á dagvistunar að bíða eftir því en komast ekki að og verða fyrir miklu tekjutapni á loknu fæðingarorlofi. Og sama með vinnustað leikskólum, mér finnst vanta fjölbreyttar inn í þetta ágæta skjal. En það er margt gott og markmiðið er auðvitað að bæta starfsaðstöður og aðstöðu barna í leikskólum sem að við erum öll hlynnt. Þannig að ég bara þakka fyrir þessa vinnu. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hér liggja fyrir borgarstjórn mjög umfangsmiklar tillögur miklar breytingar á leikskólastarfi í borginni og það er auðvitað margt sem mælir með því að það sé farið í breytingar því að eins og við þekkjum þá hafa verið mörg mikil vandræði í þessum málaflokki mörg undanfarin ár. Nú fyrir hverjar kosningar þá hafa frambjóðendur Samfylkingarinnar og margra annarra þeirra flokka sem hafa staðið að meirihluta hverju sinni gefið mjög útþannin kosningaloforð að þetta sé allt á réttri leið og lofað leikskólavist, börnum leikskólavist langt umfram það sem raunhæft hefur verið. Nú og þegar foreldrar eða blaðamenn eða aðrir hafa spurt út í þessi loforð rétt fyrir kosningar, þá hefur ekki staðið á svörum, það er fullyrt að þetta sé allt á réttri leið og bara vinstri meirihlutin verið endurnýjað eitt skipti viðbót, þá megi búast við að þessi vandamál verið leyst fljótt og vel. Nú þetta hefur auðvitað aldrei staðist og hafa verið mikil vandræði í kringum þetta. Nú tillögum minnihlutaflokkana hefur jafnóðu verið hafnað þó þar hafi margar verið mjög lausar miðaðar og vandinn hefur bara haldið áfram. Nú síðan er rokið núna til innan við 3 mánuðum fyrir kosningar og lagt fyrir borgarstjórn þessar umfangsmiklu tillögur og gert að samþykkja þetta. Og auðvitað má segja að þetta hafi verið í vinnslu lengi. Ég býst nú bara við því að þessi mál hafa auðvitað verið til vinnslu með einum öðrum hætti allt kjörtímabilið. En það er alveg ljóst að það er einhver örvænting núna sem knýr meirihlutann til aðgerða. Það er eins og ekki að neita því að hér er umfangsmiklar tillögur ræða. Það er ýmislegt að það sýnist mér gott í þessu. En þegar slík eins og meirihluti kynnir að slík vatnaskil að ræða, þá á auðvitað að kynna þetta mál miklu betur og gefa fólki kost á að skoða það áður en það er sett í umræðu og knúið á afgreiðslu tillögunar. Nú það var á borgarráðsfundi í morgun, þá kom alveg skýrt í ljós að það yrði að samþykkja þessar tillögur í dag, hvað sem það kostaði. Og fallist á að málinu yrði vísað til borgarstjórnar en alveg sagt að það yrði þá samþykkt í borgarstjórn og yrði að samþykkjast. Nú það miðað við hvernig borgarfulltrúar meirihlutans hafa talað þessar tillögur og mælt þar á allan hátt og sagt að þetta sé alveg gífurlega stórt gott mál og stór skref í rétta átt, þá sætir furðu að þessi vinnubrögð skuli vera viðhöfð.
meirihlutinn vill meina að hér sé mikið sómaverk að ræða, en miðað við vinnubrögðin þá mætti maður halda að þetta væri skuggaverk, því að það var gífurlega, það vantaði ekki á sínum tíma, þá var okkur borgarfulltrúum minnihlutans sagt að það yrði kynning, það yrði samráð, það yrði gefinn tími til að skoða málið, þetta var umfangsmikið og menn yrði að gefa sér tíma til að kynna sér málið og skoða það. Þetta síðan allt svikið. Það var efnt til, oftar en einu, svona oftar en tvisvar held ég, voru boðaðir kynningafundir fyrir okkur borgarfulltrúa í samræmi við áðurgefin loforð að við fengjum tíma til að skoða málið og kynna okkur það. En síðan bara var þessum fundum öllum frestað. Og við venjulegu borgarfulltrúar, við fengum aldrei neina slíka kynningu. Málin voru kynnt með minnsta mögulega fyrirvara, sett fyrir borgarráð í gær með sólarhrings fyrirvara, nánast upp á mínútu, og ítrekað að þar var trúnaðargögn að ræða sem öðrum en borgarráðsmönnum væri óheimilt að kynna sér. Nú í starfshópi þar sem málið þar sem Sjálfstæðisflokkurinn átti líka sinn fulltrúa, þar var mjög hart kveðið á trúnað og ekki mætti upplýsa neitt utan hópsins þetta. Þannig að leyndarhjúpur hefur verið umlukkið allt þetta mál í meðförum nefnda borgarinnar. Og það auðvitað gerir það verkum að málið eiginlega vanreifað. Það mjög stuttur tími sem borgarfulltrúar hafa fengið til að kynna sér þessar tillögur og engin tími í rauninni til að fjalla málið og bera saman bækur sínar. Þannig að þetta vinnubrögðin eru fyrir neðan allar hellur, og þó að það sé hægt að halda því fram að og Skúli Þór Helgasynsson borgarfulltrúi mótmælti hér áðan að þetta var unnið í einhverju óðakoti. En hvað hægt að kalla það og þess þá heldur ef að málið svona vel undirbúið, ef það rétt sem hann segir að menn hafi verið að vinna þessu síðan síðasta sumar og hafi ekki neitt þurft að flýta sér. Af hverju þá þetta óðagot og þessi trúnaðarskylda þegar kemur að því að ræða málið? Af hverju fá borgarfulltrúar ekki að undirbúa sig? Af hverju eru gögn lögð fram með minnsta mögulega fyrirvara í borgarráði og skýrt kveðið á að aðrir en fulltrúar í borgarráði með ekki kynna sér þetta? Það er ekki hægt að neita því að þetta lagt fram í miklu óðagoti, jafnvel þó að það geti þess vegna hafi verið undirbúið árum saman, en það þetta óhaft, jafnvel þó mál sé undirbúið árum saman, að það sé lagt fram með slíku óðagoti eins og við sjáum hér í dag, og allt einhvern veginn og kynningarfundum, áðurbóðum kynningarfundum frestað, allt einhvern veginn unnið og málinu svona stýrt inn í tímarhag, þessu hefur verið stýrt inn í tímarhag, greinlega til þess að gefa minnihlutanum sem hefur þá skyldu að rýna öll mál og fjalla þau frá öllum hliðum, gefa minnihlutanum sem minnstan tíma til þess að átta sig á því hvað að ræða og hefja hér gagnrýna umræðu í sal borgarstjórnar þetta. Þannig að vinnubrögðin í kringum þetta eins og að algjört skuggaverk sé að ræða en ekki sómaverk. Nú auðvitað vona ég að markmið þessara tillagna nái fram að ganga að leysa mannekluna í leikskólum borgarinnar og tryggja börnunum hér mjög góða þjónustu. Og ég sé ýmislegt í tillögunum, bara svona við snögga yfirferð, þá sá ég ýmislegt í tillögunum sem ég líst ágætlega á. Annað þyrfti að ræða miklu betur og útskýra miklu betur, en það gefst nú ekki tími til þess því að mér skilst að verða að samþykkja þetta hér í dag og meirihlutinn ætli sér það. En það er mikið umhugsunarefni þegar svona víðtækar tillögur eru lagðar fram og þetta rauninni það helsta sem greinilega á að gera í leikskólamálum á þessu kjörtímabili, þó að það átti nú ekki að taka langan tíma, var sagt í síðustu kosningabaráttu, að leysa þessi leikskólavandamál. Meirihlutinn ætlaði að hrista það fram úr erminni í rauninni bara nokkrum mánuðum og síðan hefur allt kjörtímabili liðið eða næstum allt. Þannig að nú þetta hrist fram úr erminni í óðagoti þegar 1 við 3 mánuðir eru til kosninga. Nú ég vona að þessar tillögur þær skili árangri og þær eldist vel, en auðvitað samt umhugsunarefni að fara í svo víðtækar breytingar þegar bara rétt fyrir kosningar, því að auðvitað aldrei að vita hvaða meirihluti tekur við og hvaða breytingar hann kynni að gera. Og það sama, mér líst ágætlega á margt sem ég sé hérna, en ég
auðvitað þyrfti að ræða þetta betur og það vakna ýmsar spurningar. Þannig að eins og ég segi, vinnubrögðin eru til skammar fyrir neðan allar hellur og bara út frá því erfitt að samþykkja þennan mikla pakka einan og sér. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ég vil benda borgarfulltrúanum Kjartani Magnússyni að þessar tillögur hafi ekki verið hristar fram úr erminni eins og hann orðar það. Við höfum ég lýsti hér vel í ræðu minni ferlinu. Það byrjaði í lok maí og við erum búin að setja í samráðsferli, hafa mikið samtal og það getur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir staðfest að þetta hefur ekki verið hrist fram úr erminni. Þetta hefur verið mikil vinna og kosningar. Auðvitað vildu við að þessar tillögur hefðu komið fram fyrir jól en við náðum því ekki og komandi kosningar hafa ekkert með það að gera. Eins og borgarfulltrúin Sabine Leskop nefndi hér áðan, það var ekki búið að gera ekki neitt. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og svara. Þá ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það lítur nú að teljast alveg afskaplega barnalega athugasemd að halda því fram að kosningar hafi ekkert með málun að gera, því að við finnum það auðvitað bara dag frá degi hver einustu nefnd og hver einustu ráði hvernig kosningar hafa áhrif á öll störf meirihlutans. Nú ég ítrykka það sem ég sagði í pontu varðandi það að hrista hlutunum fram úr erminni. Það er alveg sama hvað þessi mál hafi verið lengi í undirbúningi. Það geta hefur verið 10 ár í undirbúningi þess vegna. Þegar að framlagningin með þessu hætti að gögn eru afhent eins seint og hægt þessu stýrt inn í tímarhag, beinlinni svo að minnihlutin ná ekki að kynna sér málið og bera saman bækur sem það á milli. Það sýnir alveg afskaplega veika pólitík og afskaplega veika stjórnsýslu og það er ekki hægt að neita því. Ef þetta eru svona verið vel unnið og búið að vinna þessu mjög lengi upp undir ár, á hverju var þá ekki hægt að leggja þetta fram til kynningar með eðlilegum hætti? Þetta er gífurlegu veikleiki á þessum tillögupakka hvernig málið hefur verið kynnt og hvernig því stýrt við miklu tímarhaki hér inn í borgarstjórn og sagt við okkur í borgarráði morgun að þetta yrði að samþykkjast í dag hvað sem það kostaði. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ég vil bara enn og aftur mótmæla einhverjum lélegum vinnubrögðum hér og ég vil hvetja borgarfulltrúan að ræða við samflokksfélaga sinn Mörtu Guðjónsdóttur öll þau gögn sem við rýndum og skoðum í þessari vinnu, öll þau skjöl sem að fylgdu og þannig að ég vil bara mótmæla því að hér hafi verið einhverju léleg vinnubrögð og sett fram í einhverjum flýti. Þannig að já, ég finnst þetta bara afskaplega léleg gagnrýni. Og við eigum að geta, ég verð að bæta við eigum auðvitað að geta gert eitthvað þó þessi stutt í kosningar. Fyrr má nú vera. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ýmislegt hefur nú verið gert rétt fyrir kosningar en gagnrýni mín snýrist aðallega að þessum lélegu vinnubrögðum. Borgarstjórn er fjölskipað stjórnvald og það ber þrátt fyrir að núverandi meirihlutaflokkar kjósi að nefna sig samstarfsflokkana og gefi þar með í skyn að þeir vilji ekki hafa samstarf við okkur í minnihlutanum. Þá er það bara samt þannig samkvæmt lögum að í fjölskipuðu stjórnvaldi þá ber öllum stjórnmálaflokkum að eiga samstarf sín á milli hvort sem verið meirihluta eða minnihluta og ég fer ekki ofan af því að þetta eru hrikalega léleg vinnubrögð að stýra málinu inn í tímarhag, fara með inn í borgarráð á morgun, segja að það yrði að samþykkja málið í dag og engin frestun yrði tekin í greina svo að bara við venjulegi borgarfulltrúar getum kynnt okkur málið og borið saman bækur okkar. Það er ótrúlegt að því skuli vera haldið fram að slíkt séu ekki léleg vinnubrögð því að mál sem ekki hægt að fara með í eðlilegt samráð, það er eitthvað furðulegt við það mál.
Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Telst það andsvörum lokið. Er það rétt skilið að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir óski eftir að gera stutta athugasemd þá við fundarsköp eða til þess að bera á sér sakir? Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir gerir stutta athugasemd til þess að bera á sér sakir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það kom fram hér í máli borgarfulltrúans Helgu Þórðardóttur að ég geti vitnað það að það hefði farið fram mikil vinna í þessum spretthópi. Það er vissulega rétt, en það breytir ekki þeirri staðreynd að það þarf ekki að afgreiða málið í þessu tímahraki eins og kollegi minn Kjartan Magnússon bendir hér, borgarfulltrúi bendir hér réttilega á. Það hefði alveg mátt fresta afgreiðslu þessa máls til næsta borgarstjórnarfundar og gefa borgarfulltrúum í fjölskipuðu stjórnvaldi tækifæri á að kynna sér málin til hlítar. Þarna er að koma inn viðamiklar upplýsingar sem unnum í þessum spretthópi erum öll kunnug og oddvitarnir en aðrir borgarfulltrúar ekki. Þannig að það er í rauninni verið að hafa af þeim réttin að geta sinnt sinni eftirlitsskyldu sem skyldi. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Höldum við áfram með mælendaskrá og næst tekur til máls borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Forseti, ég kem hérna upp í seinni ræðu og mig langar dálítið að stikla á nokkrum atriðum hér. Ég er alveg hugsi. Ég er hugsi yfir því að hinn almenni markaður sé ekki að koma betur til móts við fjölskyldubarna. Af því að hvernig heim eigum við að búa til handa börnum? Ég held að við getum öll verið sammála það að við viljum gera eins vel og betur en það fyrir starfsfólk sem er flesta daga vikunar einna lengst með börnum fjölskyldna í vökustundum þeirra. Og að þessu þurfum við auðvitað líka að hlúa. Við treystum leikskólana fyrir börnunum okkar og við treystum líka því að hann sé fyrsta menntastigi barna og hann sé góður fyrir börnun okkar. Og hvernig væri nú það að hinn almenni markaður hætti að setja sífellt fleiri og fleiri hömlur á starfsfólk og pína það til þess að vera meira frá börnunum sínum. Með löngum vinnudögum og til að auka framleiðinu og framleiða og forsendum hagvaxtar. Við áttum okkur alveg á því að við þurfum að vinna fyrir laununum okkar til þess að geta boðið fjölskyldinu okkar upp á góð kjör og að koma börnu til manns. En mig langar líka að segja að vissulega er gott að þurfa ekki að hafa áhyggjur af fjármálum sínum og peningum, en lífsgæði felast líka í fleiru en fjármunum. Auðvitað þarf þetta einhvern veginn að fara saman. Og kannski ættum við líka að tala meira við börnum vegna þess að rannsóknir hafa sýnt að börnum finnst þau sjálf vera allt og lengi á leikskólum og myndu alveg gjarna vilja vera meira heima. Mér finnst vont að heyra að við séum einhvern veginn að stilla upp starfsfólki og foreldrum sem andstæðum hópum, því það erum við alls ekki að gera. Báðir þessir hópar hafa mikinn hag af þessum breytingum sem skapast í betri starfsskilyrðum á leikskólum og hér er verið að biðja foreldra meiri fyrirsjáanleika gegn lægri gjöldum. Það er bara staðan. Og heilt yfir þá er alls ekki verið að auka álögur og vinnandi fólk eða foreldra. Vegna þess að þetta nýja kerfi, það mætir miklu fleiri foreldrum og þarna á enginn í viðkvæmum hópi að falla milli skips og bryggju. Og við munum fylgja þessu eftir, samanber jafnréttismatið og allar framkomnar athugasemdir í samráðsferlinu og mér finnst það skipta líka miklu máli.
Það er augljóst að það þarf að grípa til aðgerða. Samkvæmt viðskiptaráði, gaman að vitna í það, frá nóvember 2025, það eru lokunardagar leikskóla margfalt fleiri hjá Reykjavíkurborg heldur en í hinum sveitarfélögum. Margfalt fleiri. Á hverjum bitnar það? Jú, það bitnar auðvitað á vinnandi foreldrum og börnum þeirra. Þannig er staðan. Og þetta eru bara öryggisráðstafanir sem er gripið til á leikskólanum. Það er sérstakt þannig að lokunardagar vegna manneklu voru 19-falt fleiri í leikskólanum Reykjavíkurborgar en hjá hinum fjölmennustu sveitarfélögunum. Þeir voru 0 í Kópavogi á þessu tímabili. 0,21 í Reykjanesbæ, það er næsta sem kemst á eftir okkur, en 1,31 lokunardagur. Þannig að þetta er umhugsunarvert og við megum ekki missa sjónar af því þegar við tölum þetta hvert markmiðið er. Það er alltaf að búa börnum öruggt umhverfi þar sem að gott starfsfólk sinnið í þeim og ég tel að við sem að gera það og ef ekki þá þurfum við auðvitað að endurskoða þetta og sníða af vankanta og það er innbyggt í þessar tillögur. Þannig að þetta er bara tilraun ábyrgra stjórnvalda til þess að vera með axlabönd og belti og reyna að samfara hér fólkum að þetta sé heildina til góða, ekki síst þeim efnaminni, miklu fleiri að fá afslætti í núverandi kerfi en því sem er við líði í dag og ég held að við getum verið bara nokkuð kát en auðvitað þarf að komast reynsla á þessa leið sem við erum að fara. Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls og lokar jafnframt umræðinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta er búið að vera löng og áhugaverð umræða, eðlilega. Þetta er auðvitað stór mál þegar það er rætt leikskóla og kemur við okkar taugar saman hvar við stöndum í pólitíkinni. Leikskólinn er auðvitað mikil grundvallar stofnun í samfélaginu og tilkoma leikskólana breytti samfélaginu verulega fyrir konur, líka fyrir börn og líka fyrir fjölskyldur, fyrir atvinnulífið, breytti rauninni bara samfélaginu og gerði fleirum kleift að taka þátt í því svona utan heimilis. Og það er mjög mikilvægt að við stöndum vörðum þann hluta leikskólans líka en munum ekki bara eftir þeim hluta sem er menntun barnanna, sem við þó tölum meira og meira og erum alltaf meira og meira meðvituð hversu mikilvæg sú menntun er fyrir börn sem framfyrir á leikskólum. Við skipuðum þennan stýrihóp síðastliðið vor vegna þess að það var komið upp þannig ástand í leikskólum Reykjavíkur að fólk var farið að horfa til annarra sveitarfélaga. Það er ekki eitthvað sem við eigum að venjast hér. Almennt hefur Reykjavíkurborg verið í mikilli forystu hvað varðar leikskóla og leikskólaþróun. Hér eru mikið af fagfólki sem vinnur í leikskólunum og við höfum, eins og hefur verið farið hér í gegnum í dag, tekið mörg góð skref í því að tryggja faglegt starf og búa betur að leikskólanum. Við höfum auðvitað líka lent í áföllum með húsnæði og ýmislegt annað en núna var það þannig að það var orðið mikilvægt að taka þetta samtal, pólitíkin, starfsfólkið, foreldrarnir, samfélagið, hvernig getum við betur stutt við leikskólan. Þegar ég einhvern veginn settist yfir þetta á sínum tíma í síðastliðið vor, þá auðvitað sá maður að starfsmannaveltan var of mikil. Maður sá að það er erfitt að manna fullkomlega leikskólan. Það hefur gengið betur núna, við auðvitað byrjum, fyrsta verk þessa samstarfsflokkana var auðvitað að hækka laun leikskólakennara eins og annarra kennara. Og það hefur gengið betur að manna þess vegna, en það er samt einhvern veginn, þetta er daglega skipulag. Við sáum líka að meðaltali eru börn skráð 10% lengri tíma heldur en þau eru í skólanum.
Það er dálítið mikið. Þannig við erum að manna í rauninni alltaf mjög mikið af tíma þar sem börnin eru ekki. Það finnst leikskólakennurunum og leikskólastjórunum svolítið súrt og kannski svolítið þægilegt fyrir okkur foreldra að geta gert það og kannski svolítið þægilegt fyrir okkur að geta bara haft leikskólan opinn þegar við þurfum á honum að halda. En einhvern veginn þá eigum við ekki það mikið starfsfólk að við getum leyft okkur þennan lúxus, allavega ekki núna, ekki þegar við erum að reyna að brúa bilið og tryggja að öll börn fái leikskólavist. Þá eigum við ekki það marga starfsmenn eða kannski er það líka bara ákveðin svona virðing fyrir leikskólanum að skrá þann tíma sem maður þarf á að halda. Ég held allavega að ég og fleiri foreldrar höfum oft ekkert endilega velta mikið fyrir okkur hvaða máli það skiptir. En það skiptir gríðarlega miklu máli og að meðaltali eru börn í Reykjavík skráð í 40 stundir en að meðaltali eru börn að nota, mæta og vera í 38 stundir á viku. Sem að þýðir að meðaltali eru langflest börn núna áfram 38 stundir en ef að foreldrarnir skráð þann tíma þá mun hjá langflestum gjaldi lækka. Mér finnst það mikilvægt, mér finnst líka mikilvægt að við horfum á það að þjónusta við börn er ekki þjónusta sem á að kosta. Þjónusta við börn er ekki eitthvað sem við eigum að vera mjög meðvituð kostnaðinn við. Við vitum ekki hvað kostar grunnskólinn okkar en við berum samt mikla virðingu fyrir honum. Við vitum í rauninni ekki hvað gangstéttin hérna kostar en við viljum samt að hún sé í lagi. Og börn eiga ekki að þurfa að vera mjög meðvituð það hvað þeirra þjónusta kostar og helst myndi ég vilja að fjölskyldur getur bara gengið að þessari öruggu þjónustu, allir getur skráð þann tíma sem þau þurfa og helst að opna tíminn væri jafnvel lengri, þannig við getum mætt fleirum. En við erum bara ekki komið þangað núna. Og það sem við erum að biðja núna er að biðja foreldra að koma með okkur í það að skrá þann tíma sem þau þurfa að nota. Það er ekki verið að stytta opnunartímann, það er ekki verið að breyta því. Við viljum ekki að sem er neitt samviskubittir því að nýta leikskóla, en leikskólinn frábær og vil ekki metna því það að ráða þarna gott starfsfólk og þarna sé góður og öruggur staður. En að meðan við erum að fara í gegnum þetta núna, þá þurfum við á því að halda að foreldrar komi með okkur í það að skrá þann tíma sem að þau þurfa fyrir börnin sín til þess að þeirra líf gangi sem allra best upp. Það minnkar álag á starfsfólkið, það mun minnka vonandi veikindi líka og það mun minnka því þessum tilfellum þegar við þurfum að loka vegna fáliðunar sem hafa í rauninni verið það sem starfsfólk og foreldrar hafa kvartað einna mest yfir. Við verðum líka, ég heyrði það áðan að það voru ekki allir á því að við ættum að loka annan dag í vetrarfríi í febrúar. Ég get alveg skilið það, sérstaklega fyrir okkur sem erum alltaf einhvern veginn mörg að vinna og viljum gleymum þessu vetrarfríum eða eitthvað slíkt. Ég hef alveg einhvern tímann verið sek það. En hins vegar er það þannig að ef við ætlum að ná því að vetrarfríin verði eins og þau eru og voru hugsuð, þá þurfa all börn að geta átt kosta á vetrarfrí. Og núna er það þannig að börn sem eiga foreldra sem vinna í leikskólum eiga ekkert endilega kost á vetrarfrí með mamma og pappa. Af því að mamma og pappi eru þá kannski að vinna. Og mér finnst í sjálfri sér ekki skrítið að við veltum því fyrir okkur af hverju eiga lítil börn að mæta svona mikið oftar í skólan heldur en stórbörn. Af hverju finnst okkur sjálfsagt að grunnskólinn fái vetrarfrí en ekki leikskólinn? Og ég held að það séu margar svona stórar spurningar sem við höfum bara eftir að þess að hugsa. Eitthvað sem að leikskólinn kom inn á ákveðnum forsendum. Ég held líka sem mikilvægt að við hugsum núna og þess vegna fagna ég því að þessi góði starfshópur lét gera þetta jafnréttismat. Ég tel mjög mikilvægt að það var unnið og ég held líka að það sem mikilvægt að við hugum að þeirri skýrslu sem að meðal annars ég fekk að koma að sem var gerð fyrir forsætisráðuneytið núna í desember, skilaði í desember, þar sem að kallað var eftir því að hið opinbera gerði sér fjölskyldustefnu. Að hið opinbera gerði sér einfaldlega stefnu það hvernig ætlum við að hlúa að ungu fólki og fólki með börn, hvernig ætlum við að hlúa börnum og tryggja öll börn eigi hér eins gott start í lífinu og mögulegt er að þau fá búið eins jöfn tækifæri og mögulegt er að þau geti öll verið á leikskóla,
að þau búi við þá menntun sem þar fyrir fram og þá svona félagslegu þjálfun, að þau komist inn í grunnskóla og frístundir og við eigum svolítið þetta samfélag saman. Hvernig ætla samfélagi að stiga við það? Og ég vonast til þess að þegar við förum í gegnum þá vinnu sem ég treysti því að ríkisstjórnin muni leiða, að þá náum við ennþá betur utan leikskólana, hans mikilvæga hlutverk. Eitt af því sem við komumst að líka þar í rauninni að síðan 1994 hefur hvergi komið fram að leikskólinn sé jafnréttistæki, að hann sé mikilvægur fyrir jafnréttismál. Það einhvern veginn datt út. Ég held að við þurfum líka að tala um það meira og þess vegna fagna ég líka þessu jafnréttismati. Ég fagna ég líka þessum að hlusta á þessar konur sem vinna á leikskólanum. Konurnar sem eru í Eflingu sem að vinna margar allt of langa vinnudaga vegna þess að þær eru að bjarga málum. Konurnar sem eru búin að mennta sig sem leikskólakennari en sjá fyrir sér að þær gætu mögulega verið í annars sveitarfélag og fengi fleiri frídaga og svona styttri vinnutíma. Við þurfum aðeins að hlusta á þessar konur og taka utan um þær, taka utan um baklandið, taka utan um menntunina, leikskólan, samfélagið sem svo ótrúlega mikilvægt og fyrst og fremst auðvitað bara að hugsa hag barna. Mér langar að hrósa hópnum sem ég veit að þetta hefur verið gríðarlega erfitt. Líf Magnýðardóttir hefur farið fyrir þessum hóp mikilli elju í núna næstum því 10 mánuði. Skúli Helgason og Sabine Leskov og Helga Þórdóttir, Marta Guðjónsdóttir og Árelía Eydís. Þið hafið öll sinnt þessu og það skiptir miklu máli. Það skiptir miklu máli að við förum yfir þetta fyrir pólitískt. Við erum auðvitað búin að vera að tala um þessar tillögur meira og minna síðan í október þegar það komið fram. Mér finnst það mun betri núna. Ég verð að segja það. Mér finnst betra að við lækkum og gefum fólki tækifæri til þess að lækka gjöld frekar heldur en að hækka gjöld. Við segjum í jákvæða svona hvatningu. Ég held samt fyrst og fremst að það sem við eigum að vera að vinna með sé bara samtalið í samfélaginu og við gerum alltaf allt sem við getum til þess að styrkja allt umhverfi barna og ég vona að þetta skref núna verði gott skref í þá átt. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið, þannig að við göngum til atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillögur stýrihóps umbætur í náms- og starfsumhverfi leikskóla eða leikskólaleið Reykjavíkurborgar, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Þá þetta samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa, samstarfsflokkana og Viðreisnar og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Nú tökum við 10 mínútna hlé og klukkan 15:40 þannig að við byrjum á slaginu aftur 15:50.
Við þurfum ekki að bíða eftir. Fundi þá framhaldið í borgarstjórn og göngum við til næsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins endurskoðun umferðarskipulags við Höfðabakka og Bæjarháls. Fyrstur til að taka til máls borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Borgarfulltrúar, ég flyt hér tillögu Sjálfstæðisflokksins heildstæða endurskoðun á umferðarskipulagi við Höfðabakka, þar á meðal við Bæjarháls, Dvergshöfða, Stórhöfða og Höfðabakkabrú. Tilefnið einfalt. Sú þróun sem var varað við hefur orðið að veruleika og niðurstaðan verið náð. Markmið þeirra framkvæmda sem ráðist var í á svæðinu átti að vera aukið öryggi og bætt skilvirkni. Raunin hins vegar sú að umferðarteppur hafa aukist, flæði hefur versnað og umferð hefur í auknum mæli leitað inn í íbúahverfi þegar ökumenn reyna að komast hjá teppum á stofnæðinni. Nú, íbúar í Grafarvogi, Árbæ og nærliggjandi hverfum hafa lýst verulegum áhyggjum og það með réttu. Það sem gerir málið enn alvarlegra að komið hefur fram að borgaryfirvöld vissu fyrirfram að við það að fjarlægja beygjuvarsana myndu aukast tafir í umferð. Greining sem unnin var fyrir borgina sýndi að biðtíma og háannatíma gætu farið úr 9 sekúndum í alltaf 92 sekúndur. Sú greining var hins vegar hvorki lögð fram né kynnt borgarfulltrúum við töku ákvörðunarinnar. Forseti, það liggur einnig fyrir að engin slys á gangandi eða hjólandi vegfarendum hafa orðið í þeim beygjuvössum sem fjarlægðir voru. Þrátt fyrir áratugalanga notkun. Það dregur verulega í efa þau rök sem breytingarnar voru byggðar á. Í tillögunum sem hér lögð fram sérstök áhersla lögð á áhrif á neyðarakstur. Ég tala þar af reynslu þegar ég segja að hver sekúnda skiptir máli þegar á reynir. Ákvarðanir sem auka líkur á töfum fyrir slökkvilið, lögreglu, sjúkraflutninga eru einfaldlega ekki ásættanlegar.
Nú tillaga Sjálfstæðisflokksins hvorki öfgar né afturhvarf. Hún ábyrg krafa að staldra við, meta raunveruleg áhrif þeirra aðgerða sem ráðist hefur verið í og leita lausna sem bæta bæði flæði og öryggi. Það fullkomlega hægt að auka öryggi gangandi og hjólandi vegfarenda með upphærri ljósastýringu og snjallari lausnum án þess að fórna þeim beygjuvössum sem í áraraðir hafa tryggt gott umferðarflæði á þessari lykiltengingu. Höfðabakki eina mikilvægstu stofnæðum borgarinnar. Breytingar á slíkum æðum verða byggjast á faglegum gögnum, heildarsýn og ábyrgri stjórnsýslu. Þegar niðurstaðan verri en áður ber borginni skylda til að leiðrétta stefnu. Og nú ætla ég að lesa hér tillögu okkar Sjálfstæðisflokksins endurskoðun umferðarskipulags við Höfðabakka og Bæjarháls. Borgarstjórn samþykkir að fela Reykjavíkurborg að taka þegar í stað til heildstæðrar endurskoðunar þær breytingar sem nýlega hafa verið gerðar á umferðarskipulagi við Höfðabakka, þar á meðal Bæjarháls, Dvergshöfða, Stórhöfða og Höfðabakkabrú. Nú endurskoðunin skal sérstaklega taka til að áhrifa framkvæmdana á umferðarflæði, þar á meðal myndun umferðarteppa eftir Höfðabakka inn í Grafvog og niður Ártúnsbrekku. B. Áhrifa á umferðaröryggi, bæði á stofnæðum og innan íbúðahverfa. Þar sem umferð hefur í auknum mæli leitað inn í Höfðahverfi, Ártúnshöfðanjá, Bryggjukverfi og Ártúnsholt. C. Áhrifa breytingana á neyðarakstur sérstaklega með tilliti til viðbragðstíma lögreglu, slökkviliðs, sjúkrabíla frá slökkvistöðinni við Tunguháls. D. Áforma fjarlægingu beygjuvassa við Bæjarháls og hvort slík ráðstöfun samræmis markmiðum skilvirkni, öryggi og greiðar samgöngur á einni af lykiltengingum borgarinnar. Nú borgarstjórn felur jafnframt viðeigandi sviðum borgarinnar eiga formlegt og skjalfest samráð við íbúasamtök Grafarvogs, Árbæjar og Norðlingaholts og aðra hagsmunaaðila. Svara þarf án tafar þeirri formlegu áskorun sem íbúasamtök Grafarvogs hafa þegar sent borgarfulltrúum og leggja fram tillögur að úrbótum sem miða því að endurheimta eðlilegt umferðarflæði og tryggja öryggi allra vegfarenda. Nú þá með þessari tillögu borgarstjórnin einfaldlega beðin að axla ábyrgð, hlusta á íbúa og laga það sem augljóslega þarf að laga. Ég hvet borgarstjórn til að samþykkja tillöguna. Með þessu fylgir greinargerð. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Ágæti forseti. Nú stendur yfir endurnýjun á umferðarljósabúnaði við Höfðabakka með því markmiði að snjallvæða umferðarljósastýringarnar með því besta sem gerist í umferðarbúnaði. Það eitthvað sem að þurfti nauðsynlega að gera vegna þess að umferðarljósin voru komin til ára sinna. Svo það var full þörf á endurnýjun og í raun ekki lengur til varahlutir í gamla búnaðinn. Svo búið að tala mikið það í fleiri ár að það þurfi fleiri snjöll umferðarljós í borginni. Og við erum að svara kallinu. Við erum að fjárfesta í snjallvæðingu umferðarljósa fyrir 400 milljónir á þessu ári og það margföldun frá því sem áður var. Á sama tíma verið að bæta öryggi fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur, ekki síst börn sem fara þetta svæði. Þarna jú að byggjast upp heilt nýtt hverfi við Ártúnshöfðann. Svo umferð gangandi að stóraukast þarna og við þurfum að bregðast við því. Að sama skapi þessi gatnamót sem ræðir umferðaræðar fyrir gangandi og ekki síst hjólandi fólk á leið sinni til vinnu. Sá hópur hefur ítrekað beðið bættar aðstæður fyrir sig á þessu svæði vegna þess að við eigum öll skilið að upplifa okkur örugg á okkar ferð borgina. Og þetta skiptir miklu máli.
75% af öllum alvarlegum slysum eða banaslysum í umferðinni í Reykjavík verða á óvörðum gangandi og hjólandi vegfarendum. Ef við viljum takmarka alvarleg slys á fólki í umferðinni þá er fjárfesting í úrbótum fyrir gangandi og hjólandi okkar megin viðfangsefni. Og hvað þá þegar það er að sama skapi okkar markmið að fjölga í þessum hópi? Okkar markmið er að efla vistvæna ferðamáta og það hefur við rætt mikið um. Og það væri ansi kaldlynd að vilja gera það en stefna fólki að sama skapi út í óöruggar aðstæður, án þess að vilja bæta þær. Þetta styður líka við okkar markmið vegna þess að ef fólk upplifir sig öruggara og upplifir sig og er í rauninni öruggara þá þegar það gengur eða hjólar á sinni ferð, þá er það líklegri til að velja og nýta þann ferðamáta. Á þessu svæði hafa á liðnum árum orðið banaslys á óvörðum vegfarendum. Þannig að þetta er háalvarlegt mál. Höfðabakki er einn mannfjandsamlegasti staður borgarinnar fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Og þú upplifir þig sem algjöra afgangsstærð þegar þú gengur á þessu svæði. Og það hef ég gert margoft enda alin upp þarna í hverfinu og bý nú hinum veginn í Grafavoginum. Við erum að stíga skref til að gera aðstæðurnar aðeins bærilegri, aðeins öruggari. Og það er eitt af því allra mikilvægasta sem við gerum og sem við berum ábyrgð á, nefnilega að tryggja öryggi fólks og gera það sem við getum til að koma í veg fyrir alvarleg slys á fólki. Þetta eru því þarfar, mikilvægar og gagnlegar breytingar í þágu öryggis og velferðar borgarbúa. Það hefur verið að bæta við miðeyjar og setja þar sem þær vantar og því hefur verið fleygt að þetta ógni jafnvel öryggi akandi en akreinarnar eru enn nægilega breiðar og það sem er hættulegt er að láta fólk hírast á þröngum miðeyjum með hraðakstur beggja vegna. Það er lífshættulegt. Sömuleiðis er gott að lækka hraðan því það eykur öryggi allra og veljan þeirra sem ganga þarna og stuðlar að aukinni skilvirkni umferðarinnar. Aðreinar eru einhverjir hættulegustu staðir í samgöngunetinu og við viljum helst hafa slíka staði sem allra fæsta enda eru þeir bæði hættulegir fyrir gangandi því bílstjórar eru gerðnar að horfa í aðra átt og fylgjast með öðrum bílum en ekki fylgjast með gangandi vegfarendum og svo er þetta hættulegt fyrir bílstjórana því aftan á keyslur eru þar algengar og það getur haft mjög mikil heilsufarsleg áhrif til langrar framtíðar og jafnvel mjög varanlegar skerðandi afleiðingar sem takmarka lífsgæðin. Það er búið að endurnýja umferðarljósabúnað og stýringu á gatnamótum Höfðabakka við Stórhöfða, Dvergshöfða, Vesturlandsveg og Bæjarháls. Sem sagt á öllum gatnamótunum nema við Bíldshöfða. Og það hefur frestast út af frosti í jörðu, þar sem nauðsynlegt er að ráðast þarna í jarðvinnu, þar sem ekki var hægt að nota eldri lagnaleiðir. Framkvæmdum er sumsé ekki alveg lokið og þess vegna gefur núverandi ástand hvort sem það er slæmt eða gott ekki skýra mynd af því sem koma skal. Það er þó komin samstilling á milli umferðarljósanna við Stórhöfða og Dvergshöfða en ekki hinna. Og enn er unnið að því að bæta stýringarnar á ljósunum og í þessari eða næstu viku er þar á meðal gert ráð fyrir smávælum lagfæringum og stillingum á gatnamótum við Höfðabakka og Bæjarháls. Heilt yfir gengur umferðin þó ágætlega, en það er samt þannig að samstillingin er ekki orðin alveg virk og það hefur óneitanlega áhrif á annað tíma og við vitum það. Sem íbúi í Grafarvogi get ég þó vitnað að á ferðum mínum á hverjum degi þarna Höfðabakkann verð ég ekki mikið vör við einhvern stóran vanda umfram þann sem er bara allt höfuðborgarsvæðið á annað tíma vegna þess að í grunninn eru of margir bílar á ferðinni á ákveðnum tíma dags. Og mér skilst að staðan sé svipuð við Árbæinn. En það er fylgst með og ljósin endurstillt ef þörf er á og framkvæmdum er ekki lokið. Alls konar áskorun hafa komið upp í þessu ferli, meðal annars með hugbúnaðinn sem verið er að nota.
Gamli búnaðurinn hefur sömulegis verið að bila, sem dæmi við Höfðabakka og Bíldshöfða núna síðast og þar á undan við Dvergshöfða. Og það sýnir bara hversu aðkallandi þessar framkvæmdir eru. Íbúar hafa verið að upplifa að það sé búið að afnema grænu bylgjuna svokölluðu, en það er auðvitað stefnan að laga það, en við munum ekki geta klárað það nema þegar búið er að klára endurnýjun umferðarljósa á öllu svæðinu. Og eins og áður sagði eru ein gatnamót eftir. Þetta svæði sem sé enn í framkvæmdafasa. Þannig að tafirnar sem þarna eru á einhverju marki verða ekki varanlegar, þær eru tímabundnar. Vegna þess að framkvæmdirnar snúast sumpart stillingu ljósa sömuleiðis, að þá eru þær ekki jafn sýnilegar og framkvæmdir sem eru kannski eitthvað sem er meira á yfirborðinu og það getur ýtt undir ákveðin pirring og ég hef skilning fyrir því. Framkvæmdir eru jú í rauninni alltaf svolítið pirrandi og þær eru tafasamar, hvort sem við erum sammála eða ósammála markmiðum þeirra. En þær eru nauðsynlegar ef við ætlum að stuðla að framþróun og bættum innviðum. Og ég hef þó alveg samúð með því að það geti verið óþægilegt og tafasamt og haft neikvæð áhrif á líf okkar. En þetta er mikilvægt, engu að síður. Þegar framkvæmdum lýkur eiga þessi gatnamót að verða skilvirkari með meiri afkastagetu í heildina og umferðarflæðið betra. En óhjákvæmilega verður það ekki eins allstaðar, en það eiga samt ekki að vera neina stórar breytingar. Á sama tíma verður forgangur fyrir neyðarakstur, forgangsaðila, slökkvilið, lögreglu og sjúkrabíl og það eykur jú öryggi allra og svo á að vera forgangur fyrir strætó. Það verður hægt að fylgjast betur með umferðarmagni og þeim gögnum sem skynjarar safna og ef á þarf að halda verður umferðarstýringin endurskoðuð, byggt á þeim upplýsingum og það hefur nú þegar verið gert. Þannig að við erum í rauninni líka að leggja grunn að góðri og faglegri ákvörðunartöku ljósastýringar. Ástandið núna gefur því ekki rétta mynd, enda eru framkvæmdir yfir standandi. Ástandið er að mínu mati sem íbúi í Grafarvogi fullkomlega bærilegt, en ætti að verða enn betra þegar framkvæmdum lýkur og græna bylgjan tekur við á ný. Þessar breytingar byggja sannarlega á faglegum gögnum og mati sérfræðinga og reynslu allstaðar að. Þessar breytingar munu bæta öryggi og aðgengi fyrir neyðaraðila sem er ávarpað í þessari tillögu. Þær munu gera gatnamótin skilvirkari, en framkvæmdum er ekki lokið og því óþarfi að lýsa yfir mjög svörtum spám afleiðingar þeirra, enda ekki komin nein raunveruleg reynsla á verkið. En það er sjálfsagt að draga betur saman upplýsingar málið, fara betur yfir það í umhverfis- og skipulagsráði og ætlaði því að gera það að minni málsmeðferðartillögu að vísa þessari tillögu í það góða ráð, umhverfis- og skipulagsráð. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Veitir þá Björn Gíslason, borgarfulltrúi? Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Dóru Björk Guðjónsdóttur fyrir hennar mál hérna. Ég ætla að spyrja varðandi ljósabúnað eða stýringu, umferðarljósastýringu, hvort að það sé þá að eiga að setja upp þessa snjallljósastýringu sem átti nú að koma upp fyrst hér 2019 samkvæmt samningum samkvæmt samgöngusáttmálanum og þvíumlíkt. Ég held að það er það eina. Auðvitað myndi það lagast mikið við að fá svoleiðis, en það er bara ekki svoleiðis til það er í dag og ég sé það ekki, en ef að þetta á að koma þá mun það líta mun betur út. Borgarfulltrúinn Björn Gíslason hefur lokið við að veita ansvar, svarar það ansvari. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það er í rauninni það sem að framkvæmdin snýst setja þarna upp betri ljósastýringu en samstillingin er ekki tilbúin vegna þess að það er ekki búið að klára til gatnamótin. Takk. Þá hefur Dóra Björk borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari. Vill borgarfulltrúi Björn Gíslason
Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég þakka Dóru Björg Guðjónsdóttur fyrir þetta svar og ég hef nú haldið þá svona, ok, ef borgin að fara í þetta, það svo sem ágætt en því ekki eins og var ætlast til í rauninni byrjun að fara bara allt höfuðborgarsvæðið með snjalljósastýringu, þá borgin að taka þarna einhvern ákveðin hluta núna í þetta og sem svo sem allt í lagi en maður hefði viljað sjá þetta bara nánast yfir allt sviðið á höfuðborgarsvæðinu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi andsvari öðru sinni. Svarar þá. Forseti, við erum einmitt að margfalda fjármagn sem að fer í snjalljósastýringu strax á þessu ári og eins og ég nefndi þarna með 400 milljónum. Svo eru fjármunir sem að fara í þetta frá samgöngusáttmálanum líka. Þannig að það bara mikill áhugi á því og að nýta þau tækifæri sem felst í því. Og það getur aukið sannarlega skilvirkni og haft jákvæð áhrif. En við vitum þó að það ekki töfralausn og við verðum að gera aðra hluti sem að hafa mikil áhrif á umferðina sömuleiðis, eins og að auka aðgengi að fjölbreyttari leiðum til þess að ferðast borgina. Þá hefur Dóra Björk borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, mér langar aðeins að koma upp í umræðum þetta mál, kannski aðeins að halda ákveðnum hlutum til haga. Þetta mál var tekið upp í umhverfis- og skipulagsráði fyrir rétt tæpu ári síðan. Að ræða 5 gatnamót upp á Höfðabakka. Þannig að tillagan snerist það að samþykkja breytingu á þessum 5 gatnamótum sem eru að mörgu leyti ekki þau eru ólík að mörgu leyti í eðli sínu. Bæjarhálsinn gatnamót efst uppi svo sem syðst í götunni og þar náttúrulega svona innkeyslur inn í 2 rótgróin hverfi. Gatnamótin við Stórhöfða eru náttúrulega inngangurinn inn í Grafarvog með náttúrulega gríðarlega þungri umferð. En svo náttúrulega kvíslast þetta út í rótgróin iðnaðarhverfi til hliðar og það vissulega rétt, það sem að borgarfulltrúinn Dóra Björt fór yfir, það verið að byggja ný hverfi upp á Höfða en þau eru langt frá þessum stað, eins og staðan í dag. Og það ekki mikil hjólandi og gangandi umferð til dæmis við Stórhöfðann því að þeir sem að fara upp í Grafarvog, þeir hjóla undir og undir brúna. Það ekki verið að gera ráð fyrir því og við vorum í Framsókn eini flokkurinn sem að sat hjá við afgreiðslu þessa máls akkurat út af þessu að vissulega viljum við hafa öryggi gangandi og hjólandi í fyrirrúmi en þetta bara ekki tímabær aðgerð á þessum tíma í dag. Og mér finnst algjörlega óþarfi í ljósi þess að við erum núna loksins og vonandi, það ekkert öruggt í þessu heimi, að fara að sjá Sundabraut, göng, brú, mögulega taka hluta af umferðarþunganum sem að leiðist yfir Gullinbrú sem að væri náttúrulega bara frábært því að það myndi náttúrulega í ljósi uppbyggingarinnar sem að fara að eiga sér stað upp á Höfða sjálfsagt veita mesta öryggi fyrir það komandi hverfi. En meðan að það ekki gerast að þá mun umferðin úr Grafarvoginum leiðast yfir Gullinbrúna upp Höfðabakkann og það náttúrulega nokkuð ljóst að ef við erum að fara að eiga verulega við flæðisvanda sem þegar til staðar að þá held ég að voðinn verði vís. Ég vil bara snerta á því að við erum ekkert að setja út á ljósastýringar
Það hefur enginn talað þær og þær eru eitt málefnið í þessum breytingum. En út af því að það verið að segja að framkvæmdirnar eru til staðar, þær eru til staðar og þá eftir að koma í ljós hvernig þetta mun samlagast allt saman. Bæjarhálsin þegar búið að klára framkvæmdið við og til að sjálfstæðismanna gengur út á það. Mér finnst alveg sjálfsagt að það verði skoðað hver ávinningurinn af því þeirri framkvæmd í ljósi þess að hann búinn. Þannig að ég bara styð þessa tillögu þeirra og við munum bóka. Takk. Þá hefur Aðalsteinn Haukur Sverrisson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Helsta markmið borgarstjórnar ætti að vera að taka sem flestar ákvarðanir sem létta venjulegu fólki lífið. Sumar ákvarðanir vinstri meirihlutans hér hafa hins vegar verið til þess fallnar að flækja líf borgaranna og gera það erfiðara og dýrara. Undir þetta má telja framkvæmdirnar við Höfðabakka. Þar eru reyndar margslungnar og ýmsar þeirra eru til bóta eins og hefur komið hérna fram, en aðrar þeirra ekki. Höfðabakki mikilvæg samgönguæð og umferðartenging milli eystri hverfa borgarinnar, til dæmis Árbæjar, Breiðholts og Grafarvogs. Og það hafa verið gerðar ýmsar breytingar þar á götunni í tengslu við framkvæmdirnar og margar þessar breytingar eru til þess fallnar að þrengja að umferð og skapa umferðartafir og jafnvel umferðaröngþveiti eins og dæmin sanna. Þrenging gatnamóta Höfðabakka Bæjarháls hefur verið til miklar óþurftar, skapað umferðaröngþveiti á gatnamótunum og stórauknar umferðartafir á stóru svæði í austurhluta borgarinnar. Og við skulum átta okkur á því, borgarfulltrúar góðir, að það má líta á slíkar tafir í umferðinni sem auka skatt á Reykvíkinga, ekki síst þá sem búa í eystri hverfum borgarinnar. Þetta ekki eitthvað sem tekið úr launahansleginu hver mánaðamót. Þetta eitthvað sem veldur auknum kostnaði íbúanna og auknum ferðatíma, tekur tíma frá fólki sem það vildi svo örugglega svo miklu gjarnan verja heima hjá sér með fjölskyldunni eða gera eitthvað skemmtilegra en að hanga í umferðinni. En því miður hefur stefnan verið svo að þrengja að umferð eins og hægt hefur verið. Ég hef lagt mig fram að kynna mér umferðarskipulag borga í Evrópu sem að svipari stærð og Reykjavík, svona á höfuðborgarsvæði, kannski 200–300.000 manns. Og það heyrir til algjöra undantekninga ef að það eru umferðartafir í þeim borgum eða einhver mikil vandamál af völdum umferðar. Það talið að í svo litlum borgum þá sé yfirleitt bara mjög auðvelt að leysa þessi vandamál. Önnur saga vissulega þegar við erum komin í milljónaborgir og stundum fær maður á tilfinninguna að það sé verið að flytja inn stefnu frá milljónaborgum sem í miklu vandræðum hingað til Reykjavíkur og þrengja þá að umferð hér sem veldur íbúum, töfum og beinlínis kostnaði. Nú áður en þrenging þarna á gatnamótum Höfðabakka og Bæjarháls, hún var vísvitandi gerð í því skyni að tefja fyrir umferð. Björn Gíslason borgarfulltrúi fór yfir það hér áðan, það kom í ljós þegar það var við fórum að kafa inn í málið borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og lögðum til að þessi breyting yrði afturkölluð, að það hefði skýrsla verið gerð sem sýndi fram á að það yrði þarna tafir ef þetta er gert. Og í þessari úttekt kom skýrt fram að lokum beygjuakreina við Höfðabakka Bæjarháls myndi lengja bílaræðir og valda stórauknum umferðartöfum á annan tímum á gatnamótunum. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðumst gegn þessari þrengingu á sínum tíma og lögðum til að þær yrðu opnaðar að nýju en
það var tekist á það þegar í borgarstjórn í ágúst og september, en meirihluti Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna felldi þar tillögur. Vinstri meirihlutin er því ekki fær að horfast í augu við eigin mistök og leiðrétta þau vegna kreddufullrar afstöðu til umferðarmála. En það eru fleiri gatnamót Höfðabakka sem er vert að skoða og það eru gatnamót við Bíldshöfða, Dvergshöfða, Stórhöfða og Vesturlandsveg. Þar hafa akreinar sums staðar verið þrengdar en miðaur stækkaðar. Stöðvunarlínur hafa verið færðar til á nokkrum stöðum með þeim afleiðingum að enn frekari tafir á umferð hljótast af. Hér hefur aðeins verið talað umferðarljósin en það er ljóst að umferðarljósin á Höfðabakka eru vanstillt með þeim afleiðingum að enn frekari umferðartafir verða við götuna og álagstímum ríkir hreinlega ófremdar ástand þar og Höfðabakka og aðliggjandi götum eins og til dæmis Vesturlandsvegi og reglulega kemur fyrir að bílaröð á Vesturlandsvegi á leið til austurs nær niður Ártúnsbrekkuna og sameinast jafnvel bílaröð sem myndast í gatnamót Bústaðavegar og Reykjanesbrautar sem er önnur framkvæmd eða önnur gatnamót sem hefur verið vanrækt í rúman áratug þrátt fyrir ríkan vilja sumra borgarfulltrúa og vegagerðarinnar til að bæta þar úr með nýjum gatnamótum. Og afleiðingin því miður sú að umferð leitar inn í íbúðahverfin í mun meiri mæli en áður. Og það er svo sem ágætt að heyra Dóru Björtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa að fara yfir þessi mál hér áðan og það kom fram hjá henni ákveðin vilji til úrbóta og það væri verið að bæta úr og ég trúi því auðvitað. Hins vegar verði að segja, mér finnst þetta ganga mjög hægt og ég bara miðað við þá kennslu eða fræðslu sem ég hef fengið umferðarljósin í Reykjavík, þá er ekkert eðlilegt við það að þau séu vanstillt í hálft ár eða jafnvel lengur út af framkvæmdum. Framkvæmdirnar hafa staðið yfir, eins og við höfum séð sem við farum í göttuna, framkvæmdir hafa staðið yfir og tekið sinn tíma og tekið sitt rými í umferðinni. En umferðarljósin hafa sem betur fer aldrei orðið óvirk, svo ég viti. Þrátt fyrir að umfangsmikla framkvæmdir þarna, þá hafa umferðarljósin alltaf verið í gangi, þau hafa alltaf virkað og með við þá kennslu sem ég hef fengið umferðarljós að jafnvel þó framkvæmdir standi yfir, þá er þetta stillaðar. Þannig að ég verið að segja að mér finnst eitthvað vera mikið seinlæti þarna á ferðinni að græna bylgjan, hún áallega að virka þó það séu framkvæmdir í gangi, þá þarf kannski að stilla eitthvað öðruvísi, en þetta er bara eins og, ég segi ekki þessi jafnauðvelt eins og að stilla útvarpið heima, en þetta mér er sagt að stillingu umferðarljósa, það sé hlutur sem eigi ekki að taka meira en nokkra klukkutíma í mesta lagi, þannig að ég veit ekki á hvað ástæðan þetta er svona vanstilt, en vanstillingin er óþörf, það veit ég. En hins vegar ágætt að heyra að þetta standi til bóta og reyndar manni í sumar þegar við tókum þetta mál fyrst upp í umhverfis- og skipulagsráði og síðar í borgarstjórn, þá var okkur sagt að þá var það alveg viðurkennt að umferðarljósin væru vanstilt en okkur var þá sagt að þetta væri bara spurning einhverja vikur þangað til framkvæmdum að þeim framkvæmdafasa líki. Þannig að við sættum okkur við þau svör þótt fyrir að ég telja að sé bara nokkur klukktíma mál að stilla ljósin. Við sættum okkur við þau svör en nú þessar vikur liðnar og allir framkvæmdirnar hafi ekki staðið núna yfir í 6 mánuði líklega og ég skora á borgarstjóra að sjá til þess að það verði bætt úr eins og hægt er. Auðvitað verið best að opna beygjuakreinarnar aftur sem var lokað og valda umferðaröngþveiti en meirihlutin hefur nú fellt tillögur það frá okkur. En að minnstakosti ætti að vera hægt að stilla ljósin betur og einhvern veginn bara drífa í því þannig að þetta þurfi ekki að vera svona lengur. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Veitir þá Dóra Björt, borgarfulltrúi, andsvar? Forseti, mér bregður hreinlega við þennan svolítið villandi og hálf populískan málflutning borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar vegna þess að hér gefur hann í skyn að allur þessi tími að fara í það að stilla bara ljósin.
eins og ég fór hér yfir áðan, þá er þetta í rauninni ekki einar framkvæmdir heldur 5 mismunandi framkvæmdir fyrir utan minni aðrar framkvæmdir sem hafa líka tengst málinu og það er verið að setja nýjar lagnir, það er verið að gera nýjar miðeyjur, það er verið að setja upp nýja stólpa, það er verið að gera fullt af hlutum. Þannig að þetta eru yfirborðsframkvæmdir, svo er farið í stillingar og það er eitthvað sem er tiltölulega flókið mál að gera og þarf að fylgjast vel með svo að vel megi vera og það getur tekið einhver tíma. En núna eftir að klára á einum stað og þarf eftir að rjúfa þar yfirborð og fara í jarðvinnu til þess að setja nýjar lagnaleiðir eins og ég hef nefnt hér. Þannig að þetta er ekkert bara einhverju stillingaratriði eins og fólk standi bara með einhverju stillingu, einhverju fjárstýringu og það sé eina sem sé búið að bíða. Það er bara mjög villandi málflutningur og það að borgarfulltrúinn ætla að fullyrða það að það sé hægt að tryggja þarna græna bylgju og það sé nú bara ekkert mál þó að ég eftir að klára framkvæmdir á einum gatnamótunum. Ég er bara ekki sérfræðingur til að geta fullyrt slíkt. Það er ótrúlegt hvað maðurinn hlýtur að vera vel inn í málum ef hann getur fullyrt þetta þvert á álit sérfræðinga. Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vísa þessu nú bara á bug að ég sem eitthvað villandi og popúlískan málflutning. Ég hef það nú bara beint eftir sérfræðingum þetta með stillingu umferðarljósanna. Þetta er nú bara ekki að taka meira heldur en nokkra klukkutíma en ekki marga mánuði og þetta geti ekki verið svo flókin tæki að það þurfi að taka marga mánuði. Nú auðvitað veit ég, og það kom fram í ræðu minni, auðvitað veit ég að þessar framkvæmdir eru margslungnar. Þetta er ekki bara ein framkvæmd, þetta er heill framkvæmdapakki á Höfðabakka sem snertir 5 gatnamót og það er verið að gera nokkra hluti á hverjum gatnamótum og jafnvel á milli gatnamótana. Þannig að þetta er framkvæmdapakki og ég veit þetta er margslungið og ég skal ekki draga úr því og auðvitað þurfa mjög brýnt að ökuminn sýni hérna tillitssemi á meðan framkvæmdur stendur og ég fer nú reglulega hérna þannig ég sé þetta bara með í augum allan tíman. En samt sem áður, það er ekki verið að vinna allan sólarhringinn yfirleitt og samt sem áður þá fer mikil umferð hérna og ég tel samt að það sé hægt þrátt fyrir þessar framkvæmdir að viðhalda þessari grænu bylgju og greiða hérna sem mest fyrir umferð. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir þá Dóra Björt borgarfulltrúi andsvar öðru sinni. Forseti, það sem ég orðaði sem populist var það að einmitt ítreka það að það taki ekki marga mánuði að stilla inn umferðarljós. Þá er verið að gefa það í skyn að það hafi tekið marga mánuði sem er bara ekki sanngjarnt gagnvart okkar ágæta starfsfólki sem er bara að gera sitt besta og vinnur bara af eljusemi í okkar þágu. Og það finnst mér ekki sanngjarnt að gefa í skyn að hlutin séu öðruvísi en þeir eru til þess að láta að líta verr út. Nú er frost í jörðu, þess vegna er eitthvað sem er ekki hægt að klára akkurat núna og það er bara staðan og það er ekki út af því að fólk sitji og reyna að stilla og sé búið að vera að stilla í marga mánuði. Það er búið að endurstilla eitthvað á einhverjum tímapunkti en að meginefninu til er bara búið að gera allt sem hægt er að gera á þessum tímapunkti og svo er bara verið að bíða eftir því að geta klárað síðustu gatnamótin og svo ég segi það líka sem íbúi í Grafarvogi sem fer þarna hverju degi þá er ekki eitthvað hræðilegt ástand þarna á Höfðabakkanum og einhverjar tafir eitthvað svoleiðis en ég er eiginlega ekki alveg að átta mig á vandanum sem að kvartað er yfir. Þetta er ekki slíkt óefni sem að vitnað er Þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hefur fengið fjölmargar ábendingar og athugasemdir og kvartanir yfir slæmu ástandi þarna á Höfðabakkanum og það er ekki verið að flytja þessa tillögu neitt út í loftið og ég ítreka að það er ekki beint samband á milli jarðvinnuframkvæmda og óvirkni eða vannstillingu á umferðarkössum sem stýra umferðarljósunum. Í sumar þegar við tókum málið upp var sagt að þetta myndi allt lagast eftir nokkra vikur og þá kemur umferðarljósastillingarnar í lag. Þær eru ekki ennþá komnar í lag og ég tel að þar gætu verið vel stiltar jafnvel þótt framkvæmdir séu í gangi. Auðvitað þegar beinar framkvæmdir í gangi þá getur þurft að hafa rautt ljós í einhvern tíma eða stöðva umferð við göttuna og allt í lagi með það. En þess á milli sem er nú stærstur hluti sólarhringsins þeir eru ekki verið að vinna þá á umferðin að ganga nokkuð greitt fyrir sig og það gerir hún ekki núna og það er vel hægt að láta umferðin að ganga vel fyrir sig og stilla ljósin vel á framkvæmdatíma sem bara framkvæmdir standi ekki beinlínis yfir á sjálfri götunni.
Þá hefur Kjartan Magnússon lokið að veita svara ansvari öðru sinni. Næstur til að veita ansvar er Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, það kannski svo sem viðbúið núna kortir kosningar að svona hinir ýmsu fulltrúar reyni að stökkva á einhverja umræðu fjölmiðlum. En það dálítið mikilvægt þegar verið að fara fram með svona umbætur í gatnakerfinu og nota bene sem að sjálfstæðismenn í mörg ár hafa kallað eftir snjallstýringu og veit ekki hvað þetta heitir. Svo þegar að það loks fer að staða þá einhvern veginn allt ómögulegt. Þannig að ég held sér svolítið mikilvægt að meirihlutin allavega lippist ekki niður í miðju kerfinu eða út í miðri á. En við fáum til umfjöllunar í öskinu sem vel og svo að því að borgarfulltrúinn talaði kreddur. En getur að vera þessi kreddur líka hjá allavega nokkrum aldurhnignum samflokksmönnum gegn borgarlínu sem að gæti leyst allavega einhvern vanda í umferðarhnútum að því maður les hér dag eftir dag slíka greinar að borgarlína megi alls ekki vera til. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar. Svarar þá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Ansvari. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssyni, borgarfulltrúa fyrir svarið. Mjög ánægðan að skildi muna eftir því að það eru kosningar framundan. Við ræddum þetta hér fyrr á fundinum þar sem var sagt að það væri sönnun þess að það var ekki verið að gera þetta fyrir kosningar það mál vegna þess að það hefur unnað því síðasta sumar og það vill einmitt svo skemmtilega til í þessu tilviki varðandi Höfðabakkann að það hefur líka verið unnið að honum síðan í sumar og í 6 eða 7 mánuði og ég veit samt ekki hvort það er það afsönnun þess að það sé verið að nefna þetta mál eitthvað í tengslum við kosningar. En auðvitað fólk orðið óþolinmótt þegar að framkvæmdir standa yfir meira en hálft ár með þeim afleiðingum sem þarna hafa orðið. Nú það er rétt að sjálfstæðismenn hafa kallað eftir snjallstýringu en við köllum svo sannarlega ekki eftir því að beygju akrinendar þarna á gatnamótum Bæjarháls Höfðabakka eru afnumdar sem hafi valdið miklum vandræðum. Nú margar ítreka það sem ég hef sagt að margar breytingar þarna eru til bóta þó ekki allar og það er bara rétt að endurskoða þær breytingar og reyna að breyta því aftur tilbaka sem ef það hefur verið til vansa eins og til dæmis þrenging áðurnefndra gatnamóta. Nú ég held að það sé ekki tíma til að fara út í borgarlínu, ég held að það geti verið heil umræði hér í borgarstjórn. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, svarað ansvari öðru sinni og veitir þá ansvar Hjálmar Sveinsson. Já, ég tek borgarfulltrúan Kjartan Magnússon á orðinu. Við skulum endilega taka einn borgarstjórnarfund áður en yfir líkur til að ræða hágæða almenningssamgöngur sem að við köllum borgarlínu. Í enskumælandi löndum verður kallað City Lines og þykjum yfirleitt til mikilla bóta fyrir fólk sem að þarf að komast borgina sína mjög víða í Evrópu og víða í heiminum yfirleitt. Ég hlakka til þeirrar umræðu. Þá hefur Hjálmar Sveinsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, ansvari öðru sinni. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það skul svo sannlega ekki standa mér að ræða borgarlínu og ég væri til í að gera það á öllum fundum fram að kosningum. En borgarlínan eins og hún hefur verið kynnt er algjör vitleysa, hún er fógdýr og ég er viss að það verði hægt að ná sama árangri og efla strætókerfið í Reykjavík fyrir sirka 7,5% af áætluðum fjárfestingarkostnaði borgarlínu með lagningu forgangsakreina, forgangur og umferðarljósum, bæta biðskýli og skiptistöðvar, endurnýja strætisvagnaflotann og taka nýtt greiðslukerfi notkun og bæta leiðakerfið. Þetta væri allt hægt að gera held ég fyrir innan við 10 milljarða á meðan að kostnaðaráætlun borgarlínu er í kringum 150 milljarða og í þeirri kostnaðaráætlun er þó ekki gert ráð fyrir rekstrakostnaðinum eða kaupum og vögnum skilst mér sem auðvitað verður umtalsverður og ég verð að viðurkenna, ég sé ekki alveg ef að metnaðarfullur fjármálaráðherra núverandi sem stefnir að hallalausum fjárlögum getur náð því markmiði á sama tíma eða á að fara út í borgarlínu.
Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá eru andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta Borgarsson, þetta er ágæta sumiraði hérna. Nú, Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, fór ágætlega yfir þetta svona í nánast í smáatriðum. Þetta ástand sem er afnum frá, sem er bara mjög gott, það er bara þannig að þarna er gríðarleg umferð að teppa á annan tíma og ég fer nú oft þetta svæði, býð þarna frá og sé hvernig til dæmis slökkubíl, sjúkrabílar silast hægt bæjarhálsinn, að fara í útkall og þetta sjá náttúrulega íbúar. Við erum fyrst og fremst að fara í íbúum blöskar þetta annað frá, svo það sé nú sagt. Þetta er bara alls ekki nógu gott og þið hafið örugglega heyrt það líka, fyrirtæki eru farin að taka sér krók hérna, hvað maður segir, austur á Suðurlandsveginn til þess að komast vestur í bæ í Reykjavík. Ef maður talar eins og eitt stórt fyrirtæki eins og Ölgerðina, þeir hafa bara sagt þetta í fjölmiðlum. Nú hérna, ég kíkti nú þarna í viðtal, sá viðtal við samgöngustjóra Reykjavíkur, tekið í vetur og þar segir hún til dæmis meðal annars að Reykjavík hefði vitað að yrði beygjuvasi við gatnamót Höfðabakka og Bæjarháls fjarlægður yrðu tafir á umferð úr Árbænum. Nú, þetta var Vísir og þeir greindu frá því jafnframt að það hefði ekki engin slys orðið á beygjuvösunum sem fjarlægðir voru síðustu 20 árin. Við erum fyrir því að kanna þetta alls saman. Og jafnframt kom fram að þessi greining verkfræðistofunnar Kófi sem hún vann fyrir borgin gatnamótin þannig að Bæjarháls Höfðabakka og í niðurstöðum greiningarinnar mátti sjá að borginni var ljóst að það að fjarlægja beygjuvasana myndi leiða til umferðartafa. Biðtími fyrir þá sem nýttu beygjuvasann frá Bæjarhálsi yfir á Höfðabakka færi úr 9 sekúndum í 92 sekúndur á háannatíma eins og komur reynda fram í ræðu minni áðan. En þetta er svona, eins og maður segir, þetta er gríð, ég er bara að horfa á þetta sjálfur, það er þarna umferðin fer inn í hverfi eins og Ártúnsholtið, fólk er að reyna að stytta sér leið og komast þarna upp yfir einhvern veginn í gegnum þessa traffíkan á Bæjarháls Höfðabakka og þetta er semst, þannig bara umferðar lengja, bara niður streng í Ártúnsholti það er ótrúlega að horfa á þetta og ég held að það væri nú ágætt fyrir allan suma borgarfulltrúa að skjótast aðeins austur í læk og sjá þetta á annan tíma, hvernig ástandir er hann upp frá. Og þetta á alveg við Höfðabakkann líka. Þessi íbúar í Grafavogi eru ekki hressir. Og ég veit að margir hér inni hafa fengið póstum þetta og hérna út af þessum umferðartöfum sem eru þarna á annað tíma. En ég bara ánægður að þessu sé vísa til hérna umhverfis og hérna skipulagssviðs og það bara fyrir það, við samþykjum það bara og hérna og byggjum að þetta veri bara skoða betur og farið betur yfir þetta. Ég loki máli mínu, takk. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu. Afsakið, vil Dóra Björk veita ansvar? Já, veiti þá ansvar Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það voru gerð ákveðin svona skoðun á mismunandi valkostum og áhrifum þeirra en mér skilst að það hafi ekki verið unnin sérstök afkastagreining á endanlegu tillögunni. Þannig að það var bara byggt á fyrir greiningum og þá teknir saman þá þeir þættir sem að þar voru og það var talið svona nægilegt til mótunar tillögunar þegar við sjáum svona hvað voru verstu tilfellin og hvað við myndum frekar vilja að framkvæma.
En svo eru þetta líka hlutir sem eru undir í svona breytingum. Þú veist, eitt eru auðvitað afköst og þá auðvitað metið hvar umferðin mest og hvað þurfa að vera í forgangi þannig að maður komi fólki sem greiðvirkast í gegn. En það eru auðvitað líka hlutir eins og aðgengi og umferðaröryggi sem að þurfa líka að vera inn í svona mynd. Og það bara hluti af því að búa til borg, að taka tillit til mismunandi þátta og ekki bara nákvæmlega sekúndu fyrir hvern bíl hvort sig. Það mjög algengt til dæmis að það sé lítið svo að það sé ekkert mála gangandi bíði í margar mínútur á meðan nokkrar sekúndur aukarlega fyrir bíla alltaf álítið sem mjög neikvætt. En það verður bara flott að þið farið betur yfir þetta í ráðinu og dragið fram svona meiri nákvæmni í umræðina. Forseti hvetur borgarfulltrúa til að virða tímamörk en Dóra Björt hefur lokið við að Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svarar þá Björn Gíslason borgarfulltrúi ansvari. Já, forseti, það alveg rétt að en ég vil nú koma þessari frétt og það sem að tala var við samgöngustjóra þetta og það alveg ljóst að það var vitamál að það yrði seinkun eða tafir á umferð úr til dæmis Árbænum við þessa framkvæmd. Það kemur alveg skýrt fram. Nú, þarna mjög lítil umferð gangandi og hjólandi, svo maður tala Bæjarháls Höfðabakka og flestir fara í þessu undirgöng sem þarna rétt sunnan megin við gatnamótin og þannig að það nú bara mjög gott en svo aftur ég held að séu allir sammála því að umferðarljósin sem slík sem að skipta þarna leiðin, það var alveg bráðnauðsynleg aðgerð. Þau voru hann úrelt sem voru hana fyrir. En eins og ég segi, það verður að þessi beygjuvassar, þeir stýrðu rauninu umferðarflæðinu út úr hverfinu. Og það það sem eru tafirnar við þetta núna. Og þetta sést á netinu og þessum síðum hverfarsamtaka bæði í Árbæ og Grafarvogi að þarna eru íbúar að kvarta mikið yfir þessum umferðartöfum sem eru. En að sjálfsögðu verður að taka tillit til gangandi og vegfarandi. Við erum alls ekki á móti því. Það verður að hafa það í forgangi að það sé enginn að slasast eða hafi möguleika á því. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Óskar Dóra Björt eftir að veita, borgarfulltrúi eftir að veita ansvar. Dóra Björt, borgarfulltrúi, veitir það ansvar öðru sinni? Takk. Forseti, það var verið að tala þarna þessar 92 sekúndur en það í rauninni ekki út frá þeirri útfærslu sem var valin. Vegna þess að það var ekki verið að setja upp í rauninni alveg eins útbúnað eins og var í þeirri greiningu. Þannig að biðtíminn ætti sérst að vera styttri en þessar 92 sekúndur í raun og þessar miklu tafir sem að hafa verið sem fólk að upplifa sem eru eflaust pirrandi og hafa verið pirrandi alveg frá í haust og ég hef algjörlega skilning á því. Þær eins og áður segir út af því að framkvæmdum ekki fyllilega lokið þannig að það eru heildaráhrif sem verði í kerfinu þar sem að ekki búið að klára allar framkvæmdirnar og það ekki búið að samstilla ljósin og ekki búið að endanlega stilla ljósin af því að það ennþá búið að gera tvík á þeim eins og til dæmis þarna við Bæjarháls að þá erum við ekki búin að ná fram í rauninni því hagræði sem getur orðið í kjölfar þessara breytinga. Þannig að það heldur ekki sanngjarnt að vera að meta þetta og aðstæður sem hafa orðið í dag, jafnvel þó að séu óþægilegar sem endanlegar aðstæður, af því að þær eru sannarlega ekki það. Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvari borgarfulltrúin Björn Gíslason öðru sinni. Já, forseti, þetta náttúrulega þessi gatnamót Bæjarháls og Höfðabakki vafalaust örugglega þetta versti staðurinn á Höfðabakkanum og ég hef séð strætó sem kemur úr Ártúnsholti farið á eftir hann fer yfir á vinstri akrein þarna á streng og beygir síðan til suðurs Höfðabakkann
því að hann yrði bara allan daginn að vera réttir beygagrein til að fara í áttina Breiðholti. Og þetta er alveg rosalega að sjá þetta, en svona er staðan þarna. Og fólk sér þetta og það er ekki að sjá annað en að það sé allt tilbúið þarna. Og fólk er mjög reitt yfir þessu og lenda í þessum töfum alltaf á þessum gatnamótum. Og ég, auðvitað er þetta náttúrulega, ég held að Dóra Björt, borgarfulltrúi, hún bjó nú þarna frá tíma allavega og þetta hefur nú kannski í Árbænum. Þannig að þetta hefur snar versnað frá því hún var ég sagt það. Þá hefur Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og er þá gengið til atkvæða en borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til umhverfis- og skipulagsráðs, var það ekki? Já, til umhverfis- og skipulagsráðs. Má ég sjá hverjir eru sammála því, samþykkja það. Já, þetta er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum allra borgarfulltrúa. Þá er komið að næsta lið á dagskránni. Það er tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins fjölgun og eflingu ungmennahúsa í borginni. Hver er það á mælendaskrá? Fyrirgefið þið? Já, og þar er Magna Gná borgarfulltrúi sem er fyrstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, við í Framsókn leggjum hér til tillögu fjölgun og eflingu ungmennahúsa í Reykjavík. Akkúrat núna er eitt ungmennahús í Reykjavík sem heitir Hitthúsið og er staðsett í Elliðaárdal og þar fer fram margt gott og mjög mikilvægt starf fyrir ungt fólk í Reykjavík. Tillagan snýr að því að þremur þáttum. Í fyrsta lagi að fjölga ungmennahúsum eitt, þannig að annað ungmennahús bætist við og verið staðsett í miðborginni með aukna áherslu á skapandi greinar og menningu og listir og svo eflastarf hins hússins hvað varðar þá sérstaklega félagslega virkni ungmenna sem eru í vanvirkni og svo að starfi sem eru framsækið. Í þriðja lagi er þá lagt til að aldursviðmið verið breytt þannig að nái frá 16 til 30 ára í staðinn fyrir 16 til 25 ára og er það í samræmi við Evrópu viðmiðið sem er við 30 ár. Hitthúsið, eins og ég komin áðan, er staðsett í Elliðaárdal í dag og er eitt fyrir alla borgina og þá þjónustu öll ungmenni sem eru 16 til 25 ára í allri Reykjavík í dag. En það hefur komið fram ýmis gagnrýni á þessa staðsetningu vegna þess að hún er langt frá þjónustuþegum borgarinnar sem að vilja nýta sér starfsemi hinshússins. Það er erfiðar samgöngur þangað, sérstaklega á veturnar, þar sem að strætó stoppar ekki beint fyrir framan hitthúsið. Og eðli starfseminnar vegna þessa hefur þá orðið meira verkefnamiðað. Það er minna að fólk sé að kíkja við í hitthúsið vegna þess að það er langt frá þeim stöðum sem ungt fólk er í dag. Það er langt frá framhaldsskólum og þeim háskólum sem reknir eru í borginni. Það verður því eðlismálsins samkvæmt þannig starfsemin að þú ferð ekki í hitthúsin nema þú ætlar að koma þangað til að sinna ákveðnum erindum, verkefnum sem eru þó mjög flott mörg og við þekkjum vel eins og músíktilraunir, unglist og ýmis önnur verkefni sem þar eru og svo ýmis þjónusta sem þar er sótt eins og atvinnuráðgjöfin. En það vantar kannski eitthvað staðsetningu sem er meira miðsvæðis þannig að ungt fólk geti kíkt við á ensku ef ég má sletta forseti, drop-in staðsetningu þar sem ungt fólk getur komið við og tekið þátt.
Þannig að það svona eitt kjarnin af þessu að fjölga ungmennahúsum til þess að auka aðgengi ungs fólks að þessu mikilvæga þriðja rými. En eins og við þekkjum öll þá mjög mikilvægt að eiga þriðja rýmið, sérstaklega fyrir ungt fólk sem að feta sín fyrstu skref í lífinu, býr oft ennþá heima hjá foreldrum og vantar stað til þess að hitta vini. Og eðli málsins samkvæmt það að þannig þegar við eldumst að við hættum að vilja vera mikið meira með fjölskyldunni og viljum fara út og hitta vini. Og þá skiptir máli að það sé húsnæði til þess að sinna því og svo sinna áhugamálum og fá að pröfa sig áfram. Það líka mikilvægt að starfsemin sé eins lágþröskuldamið og hægt þannig að þetta með að vera með staðsetningu sem aðgengileg og nær ungu fólki eða með góða samgöngur mjög mikilvægt þess að tryggja það að þetta sé raunverulega lágþröskulda þjónusta fyrir ungt fólk. Og svo mjög mikilvægt að efla starfsemina því við sjáum það núna að atvinnuleysi ungs fólks að aukast og akkurat núna í janúar 1561 ungt fólk á aldrinum 18 til 29 ára sem ekki með atvinnu, á atvinnuleysisskrá hjá Vinnumálastofnun og þeir sem í nýtópnum, það það ungt fólk sem í vanvirkni, ekki vinnu, virkni eða þjálfun, hann fer líka aukandi, sá hópur fer stækkandi. Þannig að þetta auðvitað áhyggjuefni sem við höfum áhyggjur af og þurfum að bregðast við með heildstæðri nálgun, bæði það að vera þá með eitthvað virkni úrræði til boða en líka grípa ungmenni hratt og vel, eiga í góðu samstarfi við þá skóla, ekki leikskóla, heldur grunn- og framhaldsskóla sem með þessi ungmenni hjá sér og svo háskólana og eiga samstarfi Vinnumálastofnun og félagssamtök og svo menningarstofnunar sem sinna þessum menningarlegu tengslum sem við viljum leggja sérstaklega áherslu á í miðbænum. Nú það þannig að götuleikhúsið hluti af hinu húsinu, það staðsett í Elliðaárdal en í raun og veru öll starfsemi sem tengist götuleikhúsinu fer fram í miðbænum og því væri eðlilegt að það ætti lögheimili nær því svæði sem það starfrækt á. Þannig að þetta líka eitthvað til að koma til móts við þær óskir sem hafa verið að færa götuleikhúsið nær miðbænum og þegar samastað hérna miðsvæðis. En í grunninn snýst þetta bara það að við séum að skapa rými fyrir ungt fólk í borginni á fleiri stöðum og það sé aðgengilegt, að fólk upplifi sig velkomna, að það fá að tilheyra í þeirra samfélagi, ungu samfélagi og við sem efla unglingammenningu og menningu ungs fólks í borginni sem mjög dýrmætt fyrir allar borgir og sérstaklega þegar við sjáum fram að það að atvinnuleysi aukast og hópurinn sem í nýtópnum að stækka. Þannig að ég ætla að vona að þessi tillaga fái brautargengi hér í dag og við getum öll samanast það að setja ungt fólk í forgang og skapa rými fyrir það í borginni. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti kæra borgarstjórn. Ég þakka fyrir þessa tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og segi bara það að tillagan hún gengur út á það eins og kom fram í máli Frumalanda að borgin fjölgi ungmennahúsum þannig að þau verða lágmarki 2 og staðsett í sitt hvorum borgarhlutanum. Annað þeirra í miðborginni með skýra áherslu á menningu, listir og skapandi starf fyrir ungt fólk og hitt verði á núverandi stað í Elliðaárdalnum þar sem að hitthúsið hefur verið með sína starfsemi nokkurt árabil. Þar unnið með atvinnumál, virknimál, frístundir fatlara, framhaldsskólanema og þann hóp ungs fólks sem að hvorki í námi eða starfi. Fyrst vil ég segja að þessi tillaga að mörgu leyti kunnugleg og tengist vinnu sem að ég stýrði og Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi tók þátt í fyrir hönd Framsóknarflokksins ásamt fleira góðu fólki. Við vorum þar að vinna með framtíðarsýn fyrir hitthúsið og þar var einmitt lagt til að kannaður yrði fýsileiki þess að vera með útibú hins húsins hér í miðborginni þar sem yrði lögð áherslu á menningarstarf og listsköpun. Þar var reifað til viðbótar við lausn á brýnni húsnæðisþörf götuleikhússins eða annars konar viðburðahald aldurshópsins 16 til
25 ára á forsendum hans. Slíkur staður gæti hist viðburði á vegum unglistars, tónleika, flutning, myndlistarsýningar og fleira. Þessi vinna stýrihópsins stóð yfir megni á árinu 2023 var skilað til þáverandi borgarstjóra í mars 2024 en því miður var þeirri skýrslu stungið undir stól og hún hefur ekki fengið þá athygli og framgang sem að við teljum að vinnan hafi átt skilið. Nóg það er enn ekki of seint að gera bragarbót á því eins og ég kannski kem að í lokin. Ég vil árétta að Hitthúsið þjónar í raun og veru þríþættu hlutverki. Í fyrsta lagi eins og tillagan fjallar metnaðarfullt starf sem tengist menningu, listum og sköpun. Í öðru lagi frístundastarf fatlaðra sem að mörgu leyti þungamiðjan í starfi hins hússins og í þriðja lagi þar sem lýtur að atvinnumálum, atvinnuráðgjöf, virknimálum og tilheyrandi. Ef við skoðum aðeins reksturinn og umfang starfseminnar þá eru heilmiklir fjármunir að fara í þennan málaflokk. Fjárhagsrammi hins hússins á þessu ári losar ríflega 720 milljónir og þar af rúmlega helmingur eða 394 milljónir að fara í frítímastarf fatlaðra sem lögbundin starfsemi. Þetta sýnir að þetta umfangsmikil starfsemi, þjónustan mikil og það mikilvægt leiðaljós starfseminnar að ungmenni fái þannig að tækifæri til þess að taka þátt og láta ljósitt skína í fjölbreyttum viðfangsefnum. Hlutverk og hugmyndafræði hins hússins sem ungmennahús að veita ungu fólki á aldrinum 16 til 25 ára aðstöðu og aðstoð við að koma hugmyndum sínum á framfæri. Hitthúsið endurspeglar menningu ungs fólks, veitir upplýsingar og ráðgjöf, styrkir stöðu ungs fólks á vinnumarkaði og jafnframt vettvangur fyrir félagsleg úrræði. Starfsemin fer fram eins og við þekkjum á Rafstöðavegi 7-9 og það boðið upp á fjölbreytta dagskrá allt árið. Til dæmis eru þarna jafningjafræðarar með fræðslu í framhaldsskóla á veturna og í vinnuskóla á sumrin. Músíktilraunir eru haldnar ekki á Rafstöðaveginum heldur í Hörpunni. Unglistinn fer meðal annars fram í Borgarleikhúsinu og við erum með verkefni eins og götuleikhús og listhópar sem að koma fram í götum í miðborginu og sína listir sínar fyrir almenning. Þetta sýnir það vel að því fer fjarri að Hitthúsið einskorði sína starfsemi við Elliðaárdalinn eða það hverfi. Það tegir einmitt anga sína vítt og breitt og ekki síst hérna til miðborgarinnar. Aftur að tillögunni, stóra spurningin kannski þessi. Ef við horfum á Hitthúsið og starfsemin almennt, þá mest þörf fyrir nýtt hús í miðborginni til viðbótar við Hitthús í Elliðaárdalnum? Ég ætla ekki að svara því endanlega hér en ég hef það ákveðnar efasemdir í dag, í sérstaklega í ljósi þess að starfsemin fer í raun og veru fram út allan bæ, eins og við sjáum á músíktilraunum, unglist, skapandi sumarhópum og svo framvegis. Ég held til dæmis að það megi vel halda því fram að það sé meiri þörf á því að sinna öðrum hagsmunamálum ungs fólks, til dæmis atvinnumálum, til dæmis sumarstörfum 17 ára ungmenna, sem að ég tel að sé mjög mikilvægt að við komum í betri farveg og að þau hafi heilmikið forvarnagildi, sem kannski kjarninn í því sem við ættum að vera að hugsa með þennan málaflokk, að við séum að skerpa á því sem að styrkir forvarnarstarf og umgjörð forvarnarstarfs hjá borginni. En það var einmitt svona ákveðin kjarni í þeirri vinnu sem fór fram í stýrihópnum Hitthúsi á sínum tíma. Það líka mikilvægt í mínum huga að tengja betur saman frístunda- og félagsmiðstöðvarstörf við farsæld barna og þá umgjörð sem að þar var búin til góðu helli hér fyrir nokkrum árum síðan og lyfta þannig frístundastarfinu sem mikilvægri stoð í farsæld barna og ungmenna til hliðar við það starf sem fer fram í skólunum og velferðarþjónustuna. Við erum líka með samþættingaverkefnið Betri borg fyrir börn, þar sem skóla- og frístundarsvið, velferðarsvið og nú nýlega menningar- og íþróttasvið vinna saman í samstarfi við miðstöðvarnar í borginni og ef til vill má finna hinu húsinu betri stað í því samhengi. En hafandi sagt allt þetta, þá finnst mér vel til fundið og tímabært að endurhugsa og samnýta betur mannvirki borgarinnar sem að tengjast þessum málaflokki og þar geti ný aðstaða fyrir tiltekna starfsemi hins hússins alveg komin til álita. Ég tel því, forseti, að við eigum að skoða þessi mál með opnum huga og legg til að tillögunni verði vísað til borgarráðs þar sem hún verði metin og þá gjarnan í samhengi við fyrrnefnda 2 ára gamla skýrslu stýrihópsins Hitthúsið sem að enn bíður afgreiðslu og væri gustug að setja í skýran farveg áður en að kjörtímabilið úti. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum og þá það fyrst borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir.
Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúum fyrir sína ræðu. Ég var nú þó ekki að segja að starfsemin væri bundin á einn stað en kjarni starfseminnar er þó í Elliðaárdal og ítrekað hefur verið bent á það að húsnæði hins hússins sé staðsett á stað sem hentar ekki ungu fólki. Nú veit ég það að starfsfólki er mjög ánægt með þennan stað og ég skil vel að þjónusta fyrir fötluð ungmenni fari þar vel fram vegna þess að þau fá ferðaþjónustu fatlara sem fer með þau á þennan stað. Hér annað gildir ungt fólk sem vill taka þátt í starfi hins hússins, jafnvel þarf á því að halda að leita á slíkan stað vegna þess að samgöngur þar eru lélegar. Þar stoppar ekki strætó nálægt, það þarf að labba langa vegalengd, hún er erfiðari á veturnar. Og hvað varðar hennar starfshóp sem ég tók þátt í, þá var ég náttúrulega að segja hér að það gekk brösulega að vinna í þessum hóp og við þekkjum það vel. Þarna var til dæmis ekki fulltrúar frá Reykjavíkurráði ungmenna sem hefði átt að vera, þó við fengið það aðeins inn í samráð. En þessi hópur miðaði kannski svolítið af því að hvað á starfsfólkinu en ekki endilega hagsmuni ungs fólks. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúin Skúli Þór Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að skýrslan bara tali fyrir sig. Þarna voru einar 50 tillögur sem að snertu á forvarnamálum, á menningamálum, á atvinnumálum, frístund fatlara, öllum kjarnanum í starfsemi hins hússins og einmitt aðstöðumálum líka, en þarna var líka bara hreinskiptin umræða það hvort að það væri tilefni til ákveðina stjórnkerfisbreytinga sem að ég held að sé bara mikilvægt að við gefum gaum í þessu samhengi, hvort að einhverju tiltekni þættir í starfseminni eigi að hafa minna vægi, jafnvel falla brott og færast yfir á önnur svið. Mér finnst það bara að vera eitthvað sem að eigi erindi inn í umræðuna og við höfum alltaf að vera vakandi fyrir. Svo bara tekið undir það með Magneu Gná Jóhannsdóttur að það eru hluti sem að þarf bara að takast á við og laga, eins og til dæmis strætósamgöngur og aðgengi ungmenna að hinu húsinu í Elliðaárdal. Þar er að byggjast upp ennþá meiri starfsemi. Við erum að fá nýjan leikskóla þar seinna á þessu ári. Toppstöðin verður vonandi miðstöð jaðaríþrótta og tækifæri til þess að strætó mæti þar með biðstöð eru bara ærin og við höfum að grípa þá gæs. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, það breytir engu fyrir ungt fólk hvort að leikskóli opni í Elliðaárdal. Það þarf að vera húsnæði á staðsetningu sem ungt fólk er raunverulega á. Báðir háskólarnir Reykjavík eru staðsettir miðsvæðis. Framhaldsskólarnir eru margir staðsettir hérna miðsvæðis. Hér eru auðveldar samgöngur frá öllum áttum með strætó og með bíl, góður hjólastígar og göngustígar. Það er ekki staðan í Elliðaárdal, allavega ekki hvað var almenningssamgöngur. Og nú erum við að tala aldurshóp frá 16 og þessi tillaga gerir til 30 ára. Þetta er ekki hópurinn sem að gera sér sérstaklega ferð í Elliðaárdal, jafnvel þó það sé leikskóli eða miðstöð fyrir jaðaríþróttir eða gott kaffihús. Það þarf að vera á stað sem ungt fólk vill koma á. Við viljum að þessi staður þar sem ungt fólk droppi inn, geti verið á og vill vera á og ég held að miðbærinn sé sá staður. Það var mikil ósætti með að þetta verið fært á miðbænum á sínu tíma og ég held að það hafi verið stór mistök. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég held að bara kjarni málsins varandi þess að tillögur snúist bara það. Er það sem að skiptir mestu máli núna að finna nýtt hús fyrir hitt húsi, þannig að það veri í framtíðina á 2 stöðum í borginni með steinsteypu? Er það sem ungt fólk er að biðja Við skulum láta kanna það. Þess vegna lagði ég til að við færum með tillöguna fyrir borgarráð. Ég benti á það eins og augljóst að starfsemi hins hússins kemur mjög mikið við hér í miðborginni. Til dæmis í Hörpu sem steinsnar frá þeim stað sem við erum með þennan fund, en líka á götum úti þegar götuleikisvið að störfum og unglist kemur við í miðborginni eins og við annars staðar í borginni. Þannig að mér finnst menn vera svona aðeins að festa sig í steinsteypu hugsunarhættinu með því að leggja til að þetta sé það mikilvægasta fyrir ungt fólk í dag. Ég held að við þurfum að rýna dýpra í máli áður en við komumst að þeirri niðurstöðu.
Borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari og þá er komið að því að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson veitir andsvar. Forseti, þetta er kostuleg umræða. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, leiddi stýrihóp starfsemi Heinshússins sem átti meðal annars að taka mið af þörfum þessa hóp sem við erum að ræða hérna og sýndi þannig geturleysi í þessu verkefni að það þurfti að stöðva þessa vinnu. Að því að í skýrslunni þá er ekkert tekið á því sem þurfti að taka á. Og að kalla það að þessari skýrslu hafi verið stungið undir stól, já, það var ekki hægt að nota hana. Og svo er hér rætt það að það er ekki að fjárfesta í steinsteypu. Þessi sami borgarfulltrúi studdi það að þessi starfsemi yrði færð upp í Elliðaárdal þangað sem engin krakki á þessum aldri kemur. Og það er algjörlega búið að skilja þennan hópa eftir. Þetta er alveg furðuleg umræða. Þannig að ég held að það sé bara mjög mikilvægt að endurskoða þessi mál rækilega af fólki sem hefur áhuga á því að breyta þessu kerfi. En það hefur Samfylkingin engan áhuga á. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var mjög kostuleg ræða frá borgarstjórnum sem einmitt stakk þessari skýrslu undir stól. Það er bara fínt að það komi fram að það var einmitt þáverandi borgarstjóri Einar Þorsteinsson sem gerði það. Í staðinn fyrir að setja málið í eðlilegan farveg og tryggja það að þessar tillögur hefðu sinn framgang, eða var það skoðun þáverandi borgarstjóra Einar Þorsteinssonar að forvarnamál skiptu ekki máli í borgarsamhenginu og það var ekki ástæða til þess að bregðast við þeim. Forvarnamál eru lykil niðurstaða í vinnu þessa hóps og að engin ungmenni komi upp í hitthúsið í Elliðaárdalnum. Það er greinilegt að Einar Þorsteinsson hefur ekki vanið komur sína þangað. En þessi starfshópur sem starfaði megni af árinu 2023 gerði það svo sannarlega, fundaði upp í hinu húsinu og þar var fjölmargir unglingar sem komu þar, bæði í frístundastarf fatlara en líka til þess að sinna öðrum hugðarefnum. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að það sé í grunninn tilgangslaust að ræða þessi mál hér við þennan meirihluta. Hér er alltaf sama svarið. Það á bara að halda áfram með sama kerfið, sömu lausnirnar. Það er hugleysið gagnvart því að ráðast í breytingar á þeirri þjónustu sem við höfum verið með í boði fyrir fólkið í borginni, unga fólkið í borginni. Það er bara algjört. Og forvarnamálin skipta auðvitað höfuðmáli en þau eru ekki leyst bara upp í Elliðaárdal. Það er hægt að vinna að forvarnamálum allt kerfi og það þarf að hríslast inn í allt okkar kerfi, svo forvarnar aðgerðirnar okkar. En það eru ekki bundnar bara við hitthúsið upp í Elliðaárdal og þangað hef ég vissulega komið. Aðalatriði er það að ráðast í grundvallar breytingar á því hvernig við nálgumst þennan hóp. En það eru þið ekki tilbúin til þess að gera. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari Skúli Þór Helgason. Borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég meina það skiptir á endanum máli hvað menn gera og að menn séu ekki að eyða tíma borgarfulltrúa til einskis. Þess vegna fannst mér að þetta er einsdæmi í þeirri vinnu sem ég hef unnið hér á undanförnum 12 árum fyrir borgina, að menn leggi mikla vinnu í það í heilum stýrihópi að vinna tillögur, gera það af heilum hug, ávarpa alla þætti starfseminnar og síðan kemur borgarstjóri Einar Þorsteinsson og lætur eins og þessi vinna hafi aldrei orðið til og hendir skýrslunni undir stól. Og þetta er bara sömu vinnubröð eins og við sáum í öðrum málaflokkum þegar Einar Þorsteinsson var borgarstjóri hér, hvort sem við tökum skólamál í Laugardal, leikskóla sem Einar Þorsteinsson blés út af borðinu á einum fundi, á einum Laugardalsfundi sem var búið að klára deiliskipulagsvinnu fyrir og enn hefur ekki neitt nýtt eða uppbyggilegt komið frá framsókn í þeim málaflokki sem tengist leikskólum annað heldur vinnustaðarleikskóli sem
skilaði að sjálfsögðu engri niðurstöðu í stjórnartíð Einars Þorsteinssonar sem borgarstjóra. Borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að fá að bera sér sakir og veitir forseti heimild til þess. Forseti, ég hef greinilega snert við viðkvæma taug hjá Skúla Helgasyni sem skilaði vonlausri skýrslu hithúsið og var erfitt með að sætta sig við það að það var ekki hægt að vinna með hana. En ég vil bara taka það fram að ég kannast ekkert við ummæli hans leikskóla sem hafi verið strikaður út af borðinu. Þetta er bara eitthvað bull. Enda Skúli Helgason sá maður sem að bera ábyrgð á því fremstur manna hver staðan í leikskólamálum hér og á kannski erfitt með að sætta sig við það að hér ennþá 100 barna á biðlistum og munu bíða áfram ef Samfylkingin heldur áfram að halda þessi mál. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að bera af sér sakir. Hér hefur komið fram ósk frá borgarfulltrúnum Skúla Þór Helgasyni sömuleiðis að fá að bera af sér sakir. Forseti heimilar það, en vilji menn ræða frekar þetta mál, vilja borgarfulltrúar ræða þetta mál frekar, þá óska ég eftir því að þeir setji sig á mælendaskrá. Gjör svo vel, borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, bara koma þeirri staðreynd á framfæri að því að Einar Þorsteinsson virtist ekki vita hvaða leikskóli væri í umræðunni þegar ég nefndi það að hann hefði strikað það út með einu pennastriki að leikskóli Ævintýraborg sem átti að setja á bílastæði KSÍ í Laugardal var strikaður út af sakramentinu og hefur ekki ennþá sést þar. Hann ber ábyrgð á því. Borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason hefur lokið við að bera af sér sakir og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, ég með orðið það? Forseti biður borgarfulltrúa að hafa þögn í salnum. Borgarfulltrúinn Alexandra Briem að hefja ræðu sína og það verður ríka þögn á meðan borgarfulltrúar flytja sína ræður. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Já, mér er svolítið leitt að heyra hvað þessi umræða tók harkalega beygju þarna. Ég held að við getum alveg verið sammála það að það var ákveðin missir af húsnæðinu sem hithúsið hafði niður í bæ á sínum tíma. Við misstum það þegar eigandi hússins ákvað að hætta að leiða okkur það ef ég man rétt og við þurftum að finna góða staðsetningu. Ég veit ekki betur en að jú, vissulega er leiðilegt að missa þessa nánd og að það sé auðveldara að detta inn, en ég veit samt ekki betur en að staðsetningin upp í Elliðaárdal hafi virkað vel fyrir það sem hún er að gera og þetta fer starfsemi fram víða í borginni þó svo að höfuðstöðvarnar séu þarna. Mér finnst ekkert að því að skoða það hvort að við getum fundið aðra staðsetningu til framtíðar, en mér finnst ekki að við eigum að tala eins og það sé allt í volli og ekkert gangi. Veit ekki betur en að starfsemi hinshúsins sé bara býsna góð og ég veit að þegar ég tala við starfsfólk hinshúsins þá líður þeim oft eins og svona þekking borgarfulltrúa og kjörinna fulltrúa sem að líta svo á að þetta sé einhver önnur starfsemi eða gangi voða illa eða eitthvað svoleiðis, eins og við vitum ekki, séum greinilega ekki fylgjast nógu vel með af því að þau eru að vinna mjög mikið og gott starf þarna. En vinnan sem var unnin í borgarstjóratíð og mögulega formanns borgarráðstíð Einars Þorsteinssonar í þessum stýrihóp undir forystu Skúla Helgasonar, ég veit ekki betur en að Framsókn hafi verið með fulltrúa í þeim stýrihóp og ég veit ekki betur en að skýrslan hafi verið á endanum bara nokkuð góð. Það getur verið að hún hefði ekki verið nákvæmlega eins og borgarstjóri þáverandi Einar Þorsteinsson hefði skrifað hana sjálfur ef hann hefði verið einn með hana, en það er samt pínu skrítið að hún hefur ekki birst síðan og ég svona, á þess að ég viti nákvæmlega hvernig við förum að því, þá veit ég af henni sem einn af þessum hlutum sem að þarf annarkvort að afgreiða af eða á fyrir eða síðar og mér langar að reyna að klára það á kjörtímabilinu svo að maður skilji ekki eftir sig eitthvað svona lausa þræði sem enginn veit hvað eru.
Mér finnst það skrítin vinnubrögð og ég átta mig á því að þetta breyta hlutinni hratt og eitthvað svoleiðis. Ég veit ekki hver var ástæðan fyrir því að hún satt hana svona lengi, en mér finnst við þurfum að gera eitthvað með þetta. Og það eru ágætis tillögur, ef ég veit rétt, í þessari skýrslu. Ég veit ekki hvort að við höfum ráðrúm eða tíma eða fjármagn til þess að fara í þær allar eða hvað við viljum gera með þær, en mér finnst við að skoða það bara með opnum hug og afgreiða þetta. Og ég held að við tökum bara þessa tillögu Framsóknar sem allt í lagi, vísum henni bara inn í borgarráð og förum yfir þetta þar, skoðum kannski skýrsluna bara til hliðar við hana og sjáum hvort við getum fundið út úr þessu með einhverjum heildrænum hætti. En mér finnst algjör óþarfi kannski að fara í svona mikla, í svona rosalega neikvæðan tón. Ég veit ekki betur en að stýrihópurinn hafi unnið bara sitt starf af heilindum og hafi þar notið liðsinnis bæði bara þverpólitísks stýrihóps og starfsfólks frá hinu húsinu og víðar úr kerfinu. Þannig að við skulum kannski bara svona aðeins passa okkur hvernig við tölum það sem við verðum að vinna hérna. Borgarfulltrúinn Alexandra Brím hefur lokið máli sínu og þá telst umræðu þessa tillögu lokið. Borgarfulltrú Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur óskað eftir að fá að koma upp í ræðu. Gjörðu svo vel. Snýst þetta ekki steinsteypu, heldur þess að þjónustu sem fer fram í hinu húsinu. Ég vil að þjónusta hins hússins sé droppin, vil ég forseta, ekki að ég sletta ensku, að hún sé lágþröskulda þjónusta. Það að það sé lélegar samgöngur í Elliðaárdal þröskuldur fyrir ungt fólk. Það gera það verkum að þetta ekki lágþröskulda þjónusta fyrir ungt fólk. Þetta verður ekki staður þar sem þú kíkir við. Þetta verður ekki staður sem þú bara ákveður að kíkja við í dag, heldur verður þetta staður sem verkefnamiðað. Og hitt húsið stendur sér mjög vel þegar kemur að verkefnum, hvort sem unglist, músíktilraunir eða götuleikhúsið. Það starfsemi sem á sér stað út alla borg, en það verkefnamiðuð starfsemi sem getur raun og veru fyrir hvar sem er. Af því ef þú ætlar að taka þátt í unglist, þá mætir þú tekur þátt í unglist. Ef þú ætlar að taka þátt í stúdíóið, þá mætir þú stúdíóið. En ég að tala alla hina sem hafa engan áhuga að taka þátt í stúdíó, fólk sem kannski í vanvirkni, fólk sem að hverfa frá úr skóla. Hvernig ætlum við að ná til þeirra? Og það ekkert nóg að vera með opið húsnæði og segja, heyrðu, við erum einhverja atvinnuráðgjöf. Við þurfum að fara miklu markvissari vinnu við það að kortleggja hvar þessi ungmenni eru. Við vitum ekki hverjir eru að hverfa burt úr framhaldsskólum. Við höfum engin tæki, engin tól til þess að vita það. Við þurfum að gera farsældarsamninga við öll börn sem klára grunnskóla. Þannig að framhaldsskólar geti látið félagsþjónustunni vita, velferðarsvið, þegar að barn sýnir brotthvarfseinkenni úr framhaldsskóla. Þannig að við getum brugðist við, þannig að hitt húsið geti gert það. Þarna þarf að auka samstarf milli skóla og frístundasviðs og þeirra sem sjá hitt húsið, vegna þess að við vitum það þegar börn eru í 9. og 10. bekk hverju líklegir þess að ferða brotthvarfsnemendur í framhaldsskóla. Þarna þarf samstarf að vera aukið, þannig að við getum verið að fylgja þessum ungmennum eftir. Þannig að þegar það kemur að því að þeir hverfa úr skóla eða sýna einkenni þess, þá bregðustu við. Ekki eins og er í dag, þar sem við veitum ekkert hvar þessi ungmenni eru fyrir að koma inn á fjárhagsaðstoð eða atvinnuleysisbætur, kannski eftir nokkur ár. Það ekki staða sem ég vil sætta mig við, þannig jú, ég vil ganga miklu lengra þegar kemur að starfsemi hins hússins. Og kannski finnst ykkur ég bara allt og róttæk, en ég vil hafa þetta miklu opnara, ég vil að þetta sé meira eins og félagsmiðstöðvar, þar sem starfsemi, þar sem ungt fólk kemur að skipulagningu. Í dag ekkert ungmennaráð í hinu húsinu. Þetta starfsmenn miður starfsemi. Starfsfólk sem að leggja svolítið línurnar. Og ég vil ganga miklu lengur því að ungt fólk fá ákveða hvað fer þar fram. Og kannski finnst ykkur það bara allt og langt gengið, það má bara vel vera. En það var spurt hvað ungt fólk? Ungt fólk, það líklegast að vera í miðbænum með Elliðaárdal? Spyrjið ykkur sjálf, hvort finnst ykkur? Ég held að það sé líklegast að vera í miðbænum. Ég held líka að það sé líklegast að mæta á stað sem betra aðgengi og það svo sannarlega í miðbænum. Og svo það líka þannig að viljum við ekki hafa fleiri staði til þess að auka aðgengi.
aðgengi að þjónustunni, ekki steinsteypunni. En steinsteypan heldur utan þjónustunni, eins og við vitum. Hvað varðar aukin starfstækifæri fyrir ungt fólk, ég alveg sammála því að við þurfum að gera það. En það ekkert nóg, við þurfum að kortleggja þennan hóp sem ekki í virkni. Og svo vil ég líka bara benda á það, við vorum með tillögu í borgarstjórn framsóknum daginn að fjölga sumarstörfum fyrir ungt fólk á leikskólum. Henni var vísað frá. Þannig að hvar vilji meirihlutans til að fjölga starfstækifærum fyrir ungt fólk? Fyrirgefðu, ég hef ekki séð það, allavega ekki til að bæta enn frekar. Og svo það þessi hópur sem átti sér stað. Jú, það var margt gott sem að þar átti sér stað, en það var líka umræða þar sem að var ekkit endilega uppbyggileg. Ég kem inn í þetta starfa því ég hafði miklar hugmyndir hvernig við getum bætt þjónustu við þennan hóp. Ég var líka á þessum tíma á aldri sem átti að vera þjónustu við þessi hóp, svo var mjög skýr með það að hitthúsið var ekki nátt mín með auglýsingum. Það var ekkert sem kallaði á mig að mæta þarna. Ég hafði engan sérstakan áhuga að taka þátt í götuleikhúsinu, en ég væri alveg í markhópnum sem ætti að vera í hinu húsinu miðað við það sem ég hefði áhuga á. En það var ekkert sem náði til mín og fyrir það að vilja breyta úrræðinu, breyta þessu þannig að þessi opnara, þá þurfti ég að setja undir því að vera á móti hinu húsinu. Þannig að þessi hópur gekk ekki nægilega vel, svo ég sé bara algjörlega hreinskilin. En ég held bara í grunninn, það ættum við öll að geta sammælst það að það skiptir máli að ungt fólk hafi sama stað á stað sem ekki þröskuldur að. Og við eigum að fara í markvissar aðgerðir til þess að efla þjónustu við þennan hóp. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að fara á mælendaskrá. Þannig að umræðu þessa tillögu telst þá lokið og við göngum til atkvæða tillöguna. Fundarsköp. Já. Það var borin upp málsmeðferðartillaga með vísun til borgarráðs. Já, ég veit allt það. Okay. Ég ætla að bera það upp. Þakka fyrir ábendinguna. Mjög gott að hafa aðstoðarforseta í salnum. Þá sýnist forseta að allir borgarfulltrúar hafa skilað sér í salnum. Borist hefur málsmeðferðartillaga að tillögunni verði vísað til borgarráðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlega skeiði við merki. Tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá gengið til næsta liðar á dagskránni sem umræða þátttöku barna með fötlun í íþróttastarfi í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Viðreisnar. Og það Jóhanna Dýrun Jónsdóttir sem tekur til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur, ég vil þakka ykkur kærlega fyrir að fá að setja þetta mál á dagskrá í dag. Undanfarin ár höfum við verið í stórsókn í inngildingu, en þessi viðkvæmi hópur hefur ekki notið þeirra vinnu nægilega að mínu mati. Hvenær byrjum við að læra fatlanir? Það í leikskóla, grunnskóla, framhaldsskóla? Nei, flestir læra ekkert fatlanir fyrir á háskólastigi og ekki nema á ákveðnum námsbrautum. Þó fatlanir hafi sannarlega verið hluti af manninum lengur en elstu menn muna. Ég tel að við þurfum að stíga fast niður og auka þekkingu og fræðslu á fjölbreytileikum mannsins hvað þetta varðar og væri frábært ef Reykjavíkurborg gæti verið þar fyrirmynd. Svona til glöggvunar þá eru helstu fatlanir barna, þroskahömlun, einhverfa og hreyfihömlun. Fötlun getur greinst við fæðingu eða síðar á lífsleiðinni. Stundum fötlun augljós og auðveldagreinar, aðrar birtast síðar og eru flóknari og ekki má gleyma fötluna sem afleiðing slysa. Hér undir eru auðvitað margir flokkar og ólíkar takmarkanir sem þessir einstaklingar takast á við í sínu daglega lífi og þó ég vildi glöð fara með þétt fræðsluerindi hér þá tel ég að við þurfum að vinna þetta í stærra samhengi með fræðslu í menntakerfinu okkar. En í borginni búa fjölmörg fötluð börn. Óskaði ég eftir upplýsingum fjöldan á nokkrum ólíkum stöðum en
bar engum saman, ekki einu sinni nálægt fjöldan, þar sem að hópurinn er mjög fjölbreyttur og einnig tregi til skráningar á takmörkunum sem þessum. Staða þessara barna og hvernig við mætum þeim auðvitað mjög misjöfn og tel ég að það sé í mörg horn að líta. Þess ber að geta að mjög mörg góð skref hafa verið tekin og stigin í rétta átt, svo sem með ráðningu aðgengis fulltrúa borgarinnar, en á mörgum stigum getum við gert betur, mun betur. Við gerum ráð fyrir þessum hópi í stefnum okkar, samanber stefnu í íþróttamálum til 2030, en þar segir í stefnuáætlun 2 með leyfi forseta: öll börn og unglingar hafa tækifæri til að þroskast og eflast í fjölbreyttu og aðgengilegu íþróttastarfi án tillits til uppruna, þjóðernis og svo framvegis, og svo að sjálfsögðu nefnd fötlun, líkamsgerð, heilsufar og atgervi. Þá segir einnig: fötluð börn njóti sérstaks stuðnings og fái sömu tækifæri og önnur börn til að stunda skipulagðar íþróttir. En samt sem áður staðan sú að það ekki 10% fatlaðra barna sem stunda íþróttir í dag, meðan við erum að dansa þarna í 70% hinum megin. Ég ekkert með grjótharðar rannsóknir af því að eins og öllum ljóst þá þetta ekki hópur sem fyrirfram skilgreindur í einhverju mengi, en það ályktun Íþróttasambands fatlaðra að þetta sé einhvers staðar á bilinu 6 til 8% sem í virkri hreyfingu. Undanfarin ár hefur hreyfing barna með fötlun einna helst farið fram hjá sérfélögum, en virðist sú leið aðeins ná til mjög takmarkað hóps. Borgin rekur fjölda íþróttamannvirkja þvert á borgina og hefur tækifæri til að stíga fastar niður í eigin stefnu, mæta þessum hópi betur. Staðan sú að fá félög bjóða upp á æfingar fyrir börn með fötlun og þar sóknartækifæri. Vil ég hvetja þá sem hér sitja og eiga sæti í viðeigandi ráðum til að bæta sér sérstaklega í þessum málaflokki. Þar þarf að hafa fjölbreytileikann í huga. Börn með fötlun alls ekki einsleitur hópur. Börn með skerta sýn eiga ekki mikla samleið með hreyfihömluðu barni eða hreyfihamlaðir með þroskahömluðum. Því ber að horfa til fjölbreyttra lausna og mikið fagnaðarefni hve mörg og hve ólík íþróttafélögin eru sem starfa í borginni. Og sannarlega, eins og við segjum, tækifærin eru víða. Hverjar eru bestu leiðir til að stíga næstu skref? Það ætla ég ekki að koma inn sem sérfræðingur með eina gullna lausn, heldur vonast ég til að við getum hér saman átt virkara samtal við íþróttahreyfinguna, börnin og samfélagið allt til að ná betur til þessa hóps. Og ég held fast í vonuna að þeir sem hafi skráð sig hér á mælendaskrá séu mættir með fjölda góðra hugmynda og samstarfsvilja sem við getum saman nýtt til að bæta það samfélag sem við byggjum öllum börnum. Takk. Borgarfulltrúi Jóhanna Dýrun Jónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Guðný Maja Rýpa. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mig langar að þakka borgarfulltrúanum Jóhannu Dýrun fyrir að setja þetta mikilvæga málefni á dagskrá. Umræða þátttöku fatlaðra barna í íþróttum umræða jöfnuð og tækifæri, mál sem varðar lífsgæði barna í Reykjavík. En í dag taka einungis 8,5% fatlaðra barna á grunnskólaaldri þátt í skipulögðu íþróttastarfi á landsvísu. En þátttaka hefur aukist á síðustu 3 árum meðal annars vegna verkefnisins Allir með. Markmiðið að ná þessu hlutfalli upp í 25% á næstu 3 árum og það kallar á áframhaldandi markvissa vinnu. Það jákvæð þróun en leið áminningum að við erum enn langt frá því að ná jafnræði þátttöku. Í því samhengi eðlilegt að Reykjavík sé virkur þátttakandi í þessari þróun í nánu samstarfi við íþróttafélögin. Íþróttir eru stór hluti af lífi barna í borginni og þá að vera sjálfsagt að fötluð börn geti stundað íþróttir á jafnt við önnur börn með þeim stuðningi, fræðslu og aðlögun sem þarf. Aðgengi snýst ekki aðeins húsnæði heldur líka þekkingu, viðhorf og skipulag. Þegar íþróttafélög hafa aðgang á fræðslu og skýrum stuðningsramma verður þáttaka barna með fötlun eðlilegu hluti af starfinu. Samstarf Reykjavíkur og íþróttafélaga því órjúmanlegu hluti af þeirri ábyrgð sem við berum á jöfnum tækifærum barna í Reykjavík
og til þess að ná enn betra árangri þarf viðhorfsbreytingu ekki aðeins innan íþróttafélaga heldur í samfélaginu öllu. Við þurfum að líta á þátttöku fatlaðra barna sem eðlilegan og órjúfanlegan hluta af íþróttastarfi, ekki sem sérstakt úrræði utan meginstarfs íþróttafélagana. Það getur ekki talist eðlilegt í borg sem byggir á jöfnuði að svo lítill hluti fatlaðra barna taki þátt í íþróttum. Við verðum að horfast í augu við það og greina hvar hindranirnar eru, hvort sem þarf felast í aðgengi, stuðning eða viðhorfum og vinna markvisst að því að fjarlæga þessar hindranir. Borgarfulltrúi Guðni Maja Rýba hefur lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúin Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég segi eins og Guðni Maja Rýba, borgarfulltrúi, þakka Jóhönnu Dýrun Jónsdóttur fyrir þessa umræðu. Þetta er mjög held ég þörf umræða. Það er, eins og maður segir, þetta er ekki einsleitur hópur fatlaðir. Það er það alls ekki, eins og kom fram í máli Jóhönnu Dýrunar, borgarfulltrúa. Og ég fór að kanna þetta svona, þegar ég sá að þetta var þetta sko, kanna ég sá að því ég vissi að það er innan rafíþrótta er dálítið hópur sem er að stunda rafíþróttir sem eru fatlaðir einstaklingar og reyndar eru það líka töluvert af krökkum sem eru með sérþarfir og það var svona, mér fannst þetta dálítið áhugavert það sem kom niður, þetta var alls ekki kannað í öllum félögum í landinu en þó nokkuð mörgum og þeir gerðu þetta svona í snarhasti fyrir mig og helstu niðurstöður hjá þessum félögum sem svöruðu var að hlutfall barna með sérþarfir. Þá voru þarna líka fatlaðir þar inn í þeirri tölu hjá þeim. Það er óvenju hátt, eins og þeir sögðu, hlutfall hjá þeim. Og oft meiri hluti þátttakenda með sérþarfir og hlutföllin voru í flestum tilfellum á bilinu 50 allt upp í 90%. Það er mjög hátt. Og það er sérstaklega einu stað út á landi þar sem þetta var þar sem hlutfall 85% barna og af 230 sem að stunda rafíþrótti þar. Lægsta hlutfalli var hjá einu íþróttafélagi hér í borginni. Þar bentu þjálfararnir reyndar á að deildin væri, hún er búin að vera starfandi dálítið lengi og lengur en aðrar og börn þar sem glímdu áður við félagsfælni og ýmislegt og kvíða og svo framvegis, þau hafa náð að fóta sér betur með tímanum. Og kom það ítrekað upp að þjálfarar teldu þennan meirihluta ekki sem hafa fundið sig innan annarra greina innan íþróttahreyfingarinnar en oft náð að fóta sig innan rafíþrótta, sem bara mjög gott. En mér fannst svona rétt að þetta kæmi fram en þetta er bara þannig að það er um 60% barna í rafíþróttastarfi er með sérþarfir. Þetta er mjög hátt hlutfall. En ég held að það er ágætt að vita af þessu. Þetta er nokkuð sem við ákváðum að styrkja borgarstjórn 2019. Gerum það heils hugar öll og það var allir sem samþykktu það. Hvert einast atkvæði í salnum og maður var stoltur af því. Við þurfum eiginlega bara að halda áfram að styrkja þetta. Ég loka máli mínu. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Jóhönnu Dýrunu Jónsdóttur fyrir þessa umræðu þátttöku barna með fötlun í íþróttastarfi í Reykjavík. Þessi umræða er sérstaklega góð í framhaldi af tillögunni sem var hér í upphafi frístundastyrkin. Því að öll börn eiga að geta tekið þátt í tómstundastarfi eða íþróttastarfi. Það ætti að þykja eðlilegt að fötluð börn
æviíþróttir eins og ófötluð börn og helst hjá sínu hverfisíþróttafélagi. Allir með verkefnið hófst árið 2022 undir merkjanum Farsælt samfélag fyrir öll, brúum bilið. Markmið verkefnisins er að auka þátttöku og virkni fatlaðs fólks í íþróttastarfi, einkum fatlaðra barna og ungmenna. Verkefnið er liður í að ná markmiðum 30. greinar samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem fjallar meðal annars þátttöku fatlaðs fólks í íþróttum. Bakhjarlar verkefnisins eru félags- og húsnæðismálaráðuneytið, mennta- og barnamálaráðuneytið, heilbrigðisráðuneytið, ÖBÍ, réttindasamtök og landssamtökin Þroskahjálp. En ráðuneytin 3 ákváðu í nóvember síðastliðinn að veita 60 milljónum króna styrk í verkefni til næstu 3 ára. Það er mikilvægt að þetta kæmi fram hér því þetta er mjög gleðilegt. Því að þegar verkefni hófst fyrir 3 árum tóku einungis 4% af 3000 börnum með fatlanir á grunnskólaaldri þátt í skipulögðu íþróttastarfi. Í dag eru 8,5% fatlaðra barna á grunnskólaaldri hér á landi í skipulögðu íþróttastarfi. Þannig að fjöldi fatlaðra barna hefur aukist rúmlega helming frá því farið var af stað með samstarfsverkefnið Allir með. Og þess vegna er það sérlega ánægjulegt að því sé framhaldið því það er greinilega að skila árangri. Þrátt fyrir þessa fjölgun þá er augljóst að við þurfum að gera betur. Í helgina þá birtist ágætis viðtal við Valdimar Gunnarsson verkefnastjóra Allir með á Sýn og Valdimar hefur það háleita markmið að ná þátttakendafjölda upp í 25% næstu 3 árin af því það er búið að framlengja verkefninu sem er frábært. Hann telur að það þurfi viðhorfsbreytingu hjá allir þjóðinni til að ná þessu markmiði. Og ég held að sé nokkuð rétt og þess vegna er svo gott að fá þessa umræðu hér í dag. En ýmsar hindranir verða á vegi þeirra sem standa bak í verkefninu, hann bendir á það og bendi Valdimar á til dæmis að persónuverndarlög gerir þeim erfitt fyrir að ná sambandi við foreldra fatlaðra barna hér á landi. Og mér langar bara að vitna í aðeins orð Valdimars með leyfi forseta. Við vitum að það yfir 3000 börn á grunnskólaaldri með einhvers konar fatlanir. Við getum ekki sendt póst á foreldra þessara barna. Við þurfum einhvern veginn að koma skilaboðunum áleiðis og gerum það einna helst kannski eins og með þessu viðtali. Þetta stakk mér svolítið og ég fór að velta fyrir mér hvernig Reykjavíkurborg stæði sig í kynningum á verkefnu og af því við erum öll að vilja gera, að við viljum gera betur. En ég leitaði satt að segja á vefnum og fann ekki neitt á Reykjavíkurvefnum sem ég gat tengt. Ég fann hins vegar grein í Hvata frá árinu 1924, því það augljóst að Reykjavík með í þessu því að verkefnastjóri verkefnisins Allir með ásamt verkefnastjórum á miðstöðum Reykjavíkurborgar og íþróttahreyfingunni hafi komið saman og sett af stað aðgerðaáætlun í hverfum borgarinnar til þess að fjölga íþróttagreinum fyrir börn og ungmenni með fötlun í Reykjavík og það var eiginlega bara ef einhver veit þessa aðgerðaáætlun eða já, hvernig við nálgumst þessi börn, þá væri gott að fá upplýsingar það. Takk. Borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir hefur lokið við ræðu sína og þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu. Það er mjög mikilvægt að við ræðum þessi mál og auðvitað viljum við að öll börn geti stunda íþróttir án hindrana og það er vont að vita af því að fá börn með fötlun stundi íþróttir þó að ánægilegt sé að heyra af árangri verkefnis Allir með. Við þurfum að ígrunda hvað veldur því að börn með fötlun taki ekki þátt í íþróttum. Þurfum að kortleggja hvers vegna. Er það vegna þess að það eru hindranir í aðstöðu, aðgengisleysi, eru íþróttirnar sem að standa til boða ekki nógu áhugaverðar? Eigum við að leggja áherslur á annars konar íþróttir eins og rafíþróttir fyrir þennan hóp eða þurfum að grípa til einhverja sérstakra aðgerða. Mögulega ættum við kannski að setja á fót einhverja sérstakra vinnu hjá borginni hvað það varðar í samstarfi við Allir með, en eitt af því sem hefur komið upp umræðinu íþróttaiðkun börn með fatlanir er vöntun á stuðningsaðila á íþróttaæfingar. Af því að nú er það þannig að börn með fötlun fá stuðningsaðila í grunnskóla meðan þeir stunda nám, en þessi stuðningur fylgir svo ekki með þegar barn fer að stunda íþróttir. En stuðningsþörfin er ennþá svo sama. Þarna er til dæmis eitthvað sem við gætum komið inn í með foreldurum og þessum börnum og íþróttafélögunum, átt samtal við þessi aðila hvernig væri best að mæta þessum þörfum. Ég veit að íþróttafélögin hafa verið að kalla eftir því að stuðningur fylgi barninu, sé ekki bundið við skólan. Þetta gæti verið einn liður í því sem við þurftum að horfa til sérstaklega til þess að tryggja það að börn geti stunda íþróttir án hindrana. En ég ætla svo sem ekkert að hafa þetta mikið lengra. Ég held að það sé gott að við fáum þessu umræðu fram, en ég held að það sé alveg ljóst að við verðum að fara í markvissa vinnu hvað þetta varðar, kortleggja hvers vegna börn stunda ekki íþróttir sem eru með fötlun og kortleggja svo líka aðgerðir til þess að grípa inn í og leggja þær fram. Borgarfulltrúi Magnea Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næsti máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, þetta er mikilvæg umræða sem að fer fram hér í dag og við sjáum að helstu umræður og tillögur sem að hafa verið teknar til umfjöllunar í dag snúa einmitt að börnum og því hvað Reykjavíkurborg getur gert til þess að veita börnum til að búa þeim það góða umhverfi sem mætir fjölbreyttum þörfum barna. En það sem ég vildi nefna hér inn í þessa umræðu er sem sagt vinna hóps hjá velferðarráði sem er að móta stefnu í málaflokki fatlaðs fólks og sú stefna tekur meðal annars til aðgengis í sinni víðustu mynd. Við erum ekki beint að fjalla börn og aðgengi, heldur er þetta meira hugsað sem svona sniði af fullorðnu fólki. En mér er samt rétt að nefna að þessi stefna er í vinnslu og hún verður til umfjöllunar í velferðarráði á morgun þar sem við getum einmitt rætt hvort það sé eitthvað sem við þurfum að bæta við eða skerpa betur á. Þannig ég held að þessi umræða sé gott veganesti inn í þá að klára þá vinnu. Af því að auðvitað vitum við að meðan að samfélagið er að útiloka fólk með ákveðnum hætti og leið og hættum að gera það, þá auðvitað verður samfélagið aðgengilegra fyrir þau sem eru með fötlun, hvort sem það eru fullorðnir eða börn. Í þessari umræðu þá líka veltir maður því fyrir sér hvort það séu fleiri breytur sem mögulega móta, hvað getur maður sagt, sem að móta aðgengi barna að þáttöku í íþróttum. Auðvitað vitum við að það eru víða mjög miklar hindranir en við vitum síðan að hindranir verða ennþá stærri eftir því sem fjárhagsleg hindrun bætist við eða hindrun í upplýsingagjöf bætist við. Þannig ég held að það sé líka mikilvægt að við skoðum alla þá þætti sem þarf að skoða hvað varðar upplýsingagjöf, fræðslu og bara alls konar þætti sem þarf alltaf að hafa í huga þegar við erum að skoða þetta. Meira ætla ég ekki að segja að sinni. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason.
Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka kærlega fyrir þessa umræðu og þakka frummælanda Jóhönnu Dýrunni Jónsdóttur fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga máli hér í borgarstjórn og leiða hana. Málefni mjög þarft. Eins og kom fram í máli Jóhönnu allt sem bendir til þess að fötluð börn taki mun síður þátt í íþróttum en ófötluð og þörfin fyrir úrbætur því sannarlega mikil til þess að jafna aðgengi barna að íþróttum. Nú aðrir borgarfulltrúar eins og Guðni Maja Rýpa og Helga Þórðardóttir hafa reifað allir meðverkefni sem bara mjög jákvætt og magnað að sjá hvað það hefur að því að virðist skila miklum árangri á skömmum tíma þar sem tekist hefur að tvöfalda hlutfall þeirra barna sem að tekur þátt í skipulögðu íþróttastarfi en við sjáum líka í hendi okkar að þáttakan þetta langt frá því að vera sambærileg við það sem gerist hjá börnum sem ekki eru með fötlun, þannig að það heilmikið verk að vinna fyrir okkur. Nú, þessi mál hafa reyndar verið í skoðun á menningar- og íþróttasviði undanfarna mánuði og misseri. Í framhaldi af fyrirspurn Stefáns Pálssonar, fulltrúa Vinstri grænna í ráðinu sem að fjallaði þessi mál og var til þess ætluð að ná utan það hversu mikil þáttakan væri og það leiddi í ljós að gögn það voru fremur fátækleg, svo ekki sem meira sagt. Og við brugðumst við því með því að skipa starfshóp á fundi menningar- og íþróttaráðs 28. mars 2025 sem fékk það verkefni að rýna stöðuna, greinana og móta tillögur aðgerðir sem hefðu það að markmiði að auka til muna íþróttaþátttöku þessara barna og ungmenna. Hlutverk þessa hóps fyrir utan að vinna tillögurnar að byrja á því að greina stöðuna, skoða hvað önnur sveitarfélög hafa lagt til málana og til hvaða aðgerða hefur verið gripið þar, bera saman aðgerðir sem hefur verið gripið til og reyna að átta sig á því hvar eru bestu lausnir og velheppnuð verkefni sem hægt væri að nýta reynsluna af í borginu okkar. Það hefur verið haft samráð við ýmsa hagsmunaaðila, þar með talið íþróttafélög, foreldra, skóla og samtök fatlaðra. Nú, eins og hér hefur komið fram í umræðunni þá talið að 3.000 börn séu með fatlanir á grunnskólaaldri á landinu öllu en hingað til hefur reynst erfitt að nálgast upplýsingar fötlun barna eða fjölda barna með fötlun í borginni vegna persónuverndarsjónarmiða eins og hér hefur komið fram. En það jákvætt að sífellt fleiri íþróttafélög hafa farið af stað með skipulagt íþróttastarf fyrir fötluð börn og hafa yfir 20 ný verkefni af þeim toga litið dagsins ljós frá því að farið var af stað með alvöru rýni á þessum málum. Almennt séð þá gögnin ekki nægilega vönduð sem að liggja fyrir. Það erfitt að nálgast tölur sem eru áreiðanlegar fjölda fatlaðra barna í íþróttum en ég vil þó segja að starfshópurinn komið með ákveðin grunn að vinna með og ákveðna tölfræðilega nálgun sem að unnið út frá. Og ég veit til þess að eins og frummælandi kom inn á þá hefur starfshópurinn einmitt verið að vinna með sambærilega þrískiptingu á þessum hópi barna og ungmenna með fötlun, þar að segja í fyrsta lagi börn og ungmenni með hreyfihömlun, í öðru lagi börn og ungmenni með þroskahömlun og hins vegar börn og ungmenni í þriðja lagi með geðraskanir og greiningar og alveg ljóst að til þess að við náum árangri þurfum við að gæta þess að hafa í huga þessa aðgreiningu og vinna með það að það sé ekki þetta klæðskýra sauma aðgerðir sem eigi að henta öllum þessum hópum. Það mikilvægt að auka íþróttaþátttöku hreyfihamlara með því að vera með þann hóp sér en margir halda því fram að ástæða þess að þáttaka lítil hjá þessum hópi sé að hann sé settur með til dæmis hópi með þroskahömlun og þetta eitthvað sem við vitum að ÖSP og Íþróttafélag fatlaðra í Reykjavík hafa verið að skoða sérstaklega. Nú, starfshópurinn enn að störfum en hann hefur viðað sér gögnum og unnið að tillögum sem við erum að vonast til þess að verði kynntar í menningar- og íþróttaráði jafnvel strax í næsta mánuði. Við þurfum klárlega að sinna vel þessum málaflokki og ég ítreka því ánægju mína með þessa umræðu hér. Við þurfum að fylgja því fast eftir að þær tillögur sem að koma út úr vinnu starfshópsins fái eðlilegan framgang og við náum árangri í því að auka til muna þátttöku barna í íþróttastarfi og skipulögðu frístundastarfi. Það takmarkið sem ég vona og trúi að við leggjumst öll á eitt hér í
borgarstjórn við að ná á allra næstu misserum því það er sannarlega mikilvægt að öll börn hafi aðgang að íþróttum og öðru skipulögðu frístundastarfi sem hugur þeirra stendur til. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Reykjavíkurborg hefur, eins og við vitum, mikilvægu hlutverki að gegna í íþróttastarfi í borginni. Eins og við kannski vitum, þá vill íþróttastarf oft í grunninn snúast ákveðin afreksverk, að vinna titla, að vinna mót, að komast á mót, að vinna, er svolítið það sem íþróttir snúast svolítið mikið Það er ekki vegna þess að þau séu íþróttir séu slæmar eða fólkið sem að stundar þær séu eitthvað rangt þenkjandi, bara þannig sem að íþróttir virka svolítið, þannig sem þær eru settar upp, þær eru kappleikir. Það er þannig sem að íþróttafélög upplifa sína uppskeru, það er þannig sem þau fá athygli, það er þannig sem þau vinna fjármagn, vinsældir og stöðu og það er í sjálfu sér eðlilegt að þannig sé umhverfið sem að þau lifa og hrærast í. Okkar sýn sem sveitarfélags er aðeins önnur. Okkur finnst ekki slæmt að íþróttafélögin vinni til afreka og vinni mót og komist á stórum mót og fái jákvæða athygli fyrir afrek, en það er ekki þess vegna sem við erum í samstarfi með þeim. Það er ekki þess vegna sem við erum að veita peningum til þeirra og sjá þeim fyrir húsnæði og allt þetta. Okkar markmið, og Reykjavíkurborg hefur það markmið með sinni þátttöku í íþróttastarfi, að tryggja börnum sérstaklega og reyndar íbúum almennt aðgengi að íþróttum, að aðstöðu, að íþróttastarfi. Og þar erum við að hugsa lýðheilsu barna almennt, bara félagslegu áhrifin af því að vera þáttakendur, vináttutengslin sem myndast, eflingu sjálfstrausts og heilsu. Við erum að þessu til þess að öll börn fá að vera með. Við erum að þessu af því að okkur finnst það vera mikilvægt að börn hafi aðgengi að íþróttastarfi og þeim félagslega þroska og þeim persónulega þroska og þeim líkamlega þroska sem að þau geta fengið með því að taka þátt í skipulögðu íþróttastarfi. Þess vegna leggjum við ákveðnar skyldur á þau íþróttafélög sem við erum í samstarfi við og sem fá stuðning frá okkur og við gerum kröfur gagnvart þeim. Við viljum til dæmis tryggja að íþróttafélögin passi upp á það að öll fá að vera með. Hvort sem þau eru fötluð eða ófötluð, hvort sem þau eru sennileg til afreka eða bara til að vera með og bæta sig persónulega, eða jafnvel ekki. Hvort sem þau eru hinsegin eða ekki, hvort sem þau fæddust á Íslandi eða ekki, hvort sem þau eru í íslensku þjóðkirkjunni eða ekki. Okkur finnst það mikilvægt að íþróttafélögin passi upp á þetta og passi upp á að hafa öll með. Okkar markmið er að íþrótta- og tómstundastarf sé fyrir öll og alveg sérstaklega fyrir öll börn. Og ég skynja það alveg íþróttafélögin eru sammála okkur, þau vilja vera þáttakendur í því, maður finnur það. En ég held samt líka að það sé gott og mikilvægt og ég vel nauðsynlegt að þrýstingurinn að það sé þannig og að það sé ekki annað í boði komi frá miðlægum ytri stað sem er í samningum við þau öll. Stundum er það hlutverk hins opinbera að rétta markaðsbrest, að passa að búa til jafna kröfu sem nær yfir alla, sem er ekki háð því að allir aðilar séu alltaf tilbúnir að standa með þeirri hugsjón. Þau þurfi ekki að ákveða það sjálf hvort að þau vilji það eða ekki. Ef einhver einn þeirra gæti ákveðið að vera ekki með og setja alla peningana í afreksíþróttir og verða þannig ofar í samkeppni, þá væri það markaðsbrestur. Þess vegna er gott að við búum til þennan ytri þrýsting ásamt ríkinu. Og það er ekki vegna þess að þau séu vond og við þurfum þrýsting til þess að gera rétt. Það er alls ekki þannig. Þeim líkar nefnilega vel að hafa þetta svona. Þeim líkar vel að fá þennan ytri þrýsting sem að gildir ekki bara þau heldur líka öll hin félögin. Svo að það sé ekki, skipti ekki máli að hvert og eitt er að vilja halda sig við þetta alltaf. Til þess að það sé bara heildar þrýstingur á þau öll.
Það er nefnilega, eins og ég segi, ekki vegna þess að þau séu vond, það er bara vegna þess hvernig samkeppnisumhverfið í íþróttum virkar. Þá býr það til ákveðin þrýsting um afrek og býr til ákveðina freisting að haga sínu fjármagni og sínum áherslum og sínum styrk í það og gleyma svolítið að hafa öll með. Það er ekki, eins og ég segi, vegna þess að þau vilja það ekki, það er bara vegna þess að þau hrærast í þannig umhverfi. Það er í raun nauðsynlegt að hið opinbera sé þá í hlutverki þess að takast á við markaðsbrestin með því að búa til þennan ytri þrýsting sem hafi sömu áhrif á alla sem eru að taka þátt. Stefna Reykjavíkurborgar í íþróttamálum til 2030 sem tók gildi 2020 og vá eru komin 6 ár síðan, Jesús. En hún er nokkuð skýr þessi markmið. Þetta er mjög vel unnin stefna. Ég man það eins og það hefði gerst í gær þegar við vorum að samþykkja hana. Og hún er skýr þessi markmið. Hún er skýr þessar kröfur. Mögulega í ljósi nútímans, í ljósi þess að það eru 6 ár liðin, það væri mögulegt að gera kröfurnar skýrari, gera meiri kröfur. Það virðist vera, svona þegar maður kannaði þetta mál fyrir fundinn, það er ákveðin galli á málinu hvað við virðumst í raun vita lítið þátttöku barna með fatlanir í íþróttastarfi. Þrátt fyrir allt þetta, þrátt fyrir að við gerum þessa kröfu, þrátt fyrir að við höfum þessa hugsjón, þrátt fyrir að við létum vera með. Vitum við of lítið þetta og það út af fyrir sig segir mér að við erum ennþá á ákveðnum upphafsreit. Því að upplýsingaöflun hlýtur að vera eitt af fyrstu skrefunum sem maður fer í að maður ætlar að taka þetta föstum tökum. Þannig að þrátt fyrir að ég telji að þessu öllu sögðu að ákveðnum árangri hafi verið náð, til dæmis með allir með verkefninu, þá er erfitt að segja til það nákvæmlega án betri upplýsingaöflunar. Erfitt að vita það nákvæmlega, erfitt að áætla næstu skref, erfitt að áætla hvernig næstu skref myndu ganga ef við vitum ekki hvar við stöndum í dag. Þannig að ég kannski bara þakka Jóhönnu Dýrunni, borgarfulltrúa, fyrir að vekja máls á þessu. Þetta er sannarlega verkefni sem þarf að taka fastari tökum og ég held að, já, ég bara tek undir það og vonast til þess að við getum unnið saman í því að koma okkur aðeins betri staði í þessu málaflokki, afla okkur betri upplýsinga og útleggja okkar kröfur skýrar gagnvart okkar samstarfsaðilum sem að ég segi, ég upplifa vilji af heilum hug vera þátttakendur í þessu. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, allt einu svona eins og við séum á svona barna þemafundi sem er bara frábært og alveg tími til. Mér langaði að þakka henni Jóhönnu Dýrunni Jónsdóttur, borgarfulltrúa Viðreisnar fyrir þessa fínu tillögu. Ég vildi ef við gætum samþykkt þetta bara, þetta væri bara tillaga og það væri komið lausn og við gætum tryggt að öll fötluð börn fengið tækifæri til að taka þátt í íþróttum. Og það er auðvitað alveg saman hvort að hlutfallið er 6% eða 4% eða 8%, það er það auðvitað allt og lágt. Sérstaklega þegar rannsóknir sýna að börn sem fötluð börn hafa alveg sama áhuga á íþróttum og ófötluð börn. Þau hafa líka áhuga á því að taka þátt í íþróttum og alls konar íþróttum. Ég var að lesa í síðustu viku einmitt danskar rannsóknir á því þar sem að Danir hafa verið að vinna markvisst að þessu. Þannig ég efast ekki að sá góður stýrihópur sem er að störfum innan menningar, íþrótta og tómstundasviði sé að leita út fyrir landsbyggðina líka. Mér finnst líka áhugavert að það eru opinberar ráðleggingar hreyfingu fatlaðra barna og ungmenna á vegum embættis landlæknis sem var hluti af Evrópuverkefni sem að þau voru með í. Það var Slóvakía, Rúmenía, Litáen, Svartfjallaland, Hersegóvína, Bosnía og Ísland voru að rannsaka hvað er mikilvægt og þar kemur fram að það talið mikilvægt fyrir fötluð börn að hreyfa sig það bil 60 mínútur á dag og svo svolítið svona eins og við höfum kannski ekki alveg tekið skrefið í að hvernig ætlum við að gera þeim það kleift. Þannig að það er stundum þannig og ég fagna auðvitað allir með og það er frábært hvernig það hefur náð árangri. En ég held að við þurfum öll að gera betur og ég held að þarna séu hindranirnar sem þarf að kortleggja og ég held að þurfa að kortleggja þær
í Reykjavík. Ekki bara á landsvísu, heldur við í Reykjavík þurfum að kortleggja hindranirnar sem eru. Við vorum auðvitað að fara þessa leið með svona frístundaráðgjafa eða hvað maður á að segja, svona úlingakvíslara sem eiga að tala við börnin í hverfunum okkar og reyna að komast að hvað það er, hvaða frístundir það væri sem þau myndu helst vilja að stunda. Ég vona að þau tali við börn sem eru með fatlanir. Ég gerir ráð fyrir því, vegna þess að við sjáum ekkert endilega á einhverju fólki hvort það er fatlað eða ekki fatlað. En ég veit að mörg þeirra sem eru einmitt ekki að nýta frístundakortið sitt eru það vegna þess að það er einhver ástæða fyrir. Og ef maður horfir á íþróttirnar þá held ég að það sem hefur áhrif er þetta þessi afreksmiðun sem er mjög fljótt í íþróttum. Og nú ætla ég ekki að þykjast vita allt þetta, en ég hef talað við nógu marga sem að bæði eiga fötluð börn og hefur staðið í þessu sjálf með mitt barn, að það er ótrúlega flókið að fara með barnið sitt inn í almennt íþróttastarf þegar að þessi svona afreksmiðun er einhvern veginn það sem að keyrir allt áfram. Þau upplifa sig ekki með og það er kannski það sem við þurfum einhvern veginn að gera. Hvernig ætlum við erum ekkert að gera fólki greiða með að leyfa þeim að koma eitthvað en þau séu samt einhvern veginn alltaf til hliðar. Og þetta er eflaust eitthvað flókið og eflaust eitthvað sem einhver annar hefur gert og hefur náð árangri með. Af því það er allt í lagi að einhverjir séu í afreksíþróttum, það er auðvitað bara eðlilegt. En það er alls ekkert allir þannig og kannski væri miklu fleiri í íþróttum ef að fleiri tækifæri gæfist til þess að koma og taka þátt. Það er líka á við mörg fötluð börn að þau eru kannski með mismunandi færni eftir mismunandi tímabilum. Stundum geta þau ekki mætt lengi á æfingar og stundum geta þau mætt alls konar svona hlutir sem að þú sem ófatlaður einstaklingur kannski veltir ekki mikið fyrir þér en fer síðan að velta fyrir þér þegar þú þarft að gera það. Það er miklu minna mál fyrir aðra heldur en þá sem eru með fatlanir að einhvern veginn takast á við það. Fólk upplifir útilokun og svona oft útskúfun og upplifir ofta að það sýni ekki áhuga eða þessi að dissa einhverja vegna þess að getan getur einfaldlega verið mismunandi. Þá kannski horfi ég einmitt ekki síst á þessi börn sem eru með fatlanir sem eru svona með breytilega sjúkdóma. Oft svona langveik börn, einstöku börn sem að einmitt eru nú að halda upp á daginn sinn núna í lok mánaðar, glitrandi daginn, þar sem við erum einmitt að reyna að vinna því og þeir sem eru þar í því félagi að sem flest börn ná að glitra og blómstra í sínu lífi, í því sem að þau langar. Þannig að mér langar svona að fá að hrósa þeim sem að hafa tekið til máls, mér langar líka að fá að hrósa þeim sem eru virkilega að gera hér að heilum hug, það eru einhver íþróttafélög. En það er líka þannig að allavega meðan ég var formaður velferðarráðs, þá fengum við gjarnan til okkar sendar styrkbeiðnir frá íþróttafélögum sem voru ætluðu að fara að vera með eitthvað starf fyrir fötluð börn. Og við vildum vísa þetta tilbaka til menningar og íþróttasviðsins vegna þess að þetta eru íþróttir. En ég held líka að við þurfum svolítið að taka svolítið fast utan um það að íþróttir barna með fötlun eru ekki velferðarmál, það eru bara íþróttir. Og við þurfum að tryggja þær, bara alveg eins og allt annað, alveg eins og stefnan okkar segir. Og ég bara fagna því að það gengi betur, ég er mjög ánægð að allir með heldur áfram og ég er mjög ánægð með að þeir hafa náð árangri og ég held að við sveitarfélögum getum unnið líka bara þéttar með þeim og ég vona að úr þessum stýrihóp komi einhverja góðar og konkrét aðgerðir sem við getum þá sameinast að ráðast í. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá er Jóhanna Dýrun Jónsdóttir sem lýkur þessari umræðu. Já, ég vildi bara þakka kærlega fyrir þáttökuna í umræðinu, en það var mikill þrýstingur að vinna málið þannig að setja upp kröfum að þeir gerir hópur, spretthópur, vinnunefnd, stefna annað, en við eigum frábæra stefnu
Við erum með flottan hóp í vinnslu. Við þurfum bara að hafa augun á þessu saman og það markmiðið með umræðinni, að við gleymum okkur ekki. Ég á ekki sæti í nefndum sem snerta á þessum málaflokki en alltaf velkomin, alltaf tilbúin sé þess óskað, ekkert velkomin. Fræðsla málefni fatlaðra mér efst í huga eftir ég fór að skoða málaflokkin betur og átti mikið að samtalum. Ég hreinlega trúði ekki fötluðum einstaklingum þegar þeir voru að segja mér að það væri engin fræðsla fötlun í skólakerfinu okkar. Það bara, við erum með viku 6 sem kynfræðsluviku og ég myndi vilja að við gætum byrjað með einhvers konar fræðsluátak í þeim anda áður þangað til við náum að tengja þessa þekkingu og þessa fræðslu inn í menntakerfið okkar af því að það gífurlega mikilvægt upp á bæði virðingu og til að takmarka fordóma og bara fjölbreytileika mannkynsins að hafa þetta allt upp á borðum. Það var margir ummældur mælt að af hverju taka þau ekki þátt, af hverju þáttakan ekki meiri. Það vill svo skemmtilega til að ég stýri sjálf hóp fyrir hreyfihömluð börn, einmitt með stuðningi frá Allir með. Og þar hefur komið nokkuð bersýnileg ljós að börnin fara fyrst í almennar íþróttir, þar sem þau missa trú á eigin getu og færni, að því að þau eru með jafnöldrum sem hefa fulla færni og eiga erfitt með tengingar í kjölfarið. Þess vegna tel ég að það sé mjög mikilvægt að við byrjum að vinna í þessu snemma og byrjum að vinna í hreyfifærni og hreyfiþjálfun strax á grunnskólastigi. Leikskólastigi fyrirgefðu. Og það vil bara svo frábærlega til að Íþróttasamband fatlaðra hefur einmitt útbúið það efni. Efnið er til. Við þurfum bara að innleiða þetta. Við þurfum bara að styðja við leikskóla okkar að auka hreyfiþjálfun jafn mikilvæg, það jafn mikilvægt að kunna hreyfa sig og kunna lesa. Við hljótum að vera nokkuð sammála það. Enn og aftur bara þakka fyrir umræðuna og mjög spennt að fylgjast með komandi tímum. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt og ekki á fleiri ósk eftir því að taka til máls undir þessari umræðu í lið 4 og telst í umræðinni lokið. Í ljósi þess að klukkan orðin 6:10 gerð tillaga forseta að fresta lið 5, 6, 7, 8 og 9. Ef enginn hreyfir andmæli við því lít ég á það sem samþykkt. Já, það er búið. Forseti leiðréttir að liður 5, hann dottinn út af dagskrá en borast hefur andmæli við því að fresta lið 6, 7, 8 og 9 og því gengið til atkvæðagreiðslu frestun hvers liðs fyrir sig. Og nú vantar fólk í salinn. Enn vantar borgarfulltrúa í salinn. Bið borgarfulltrúa að koma inn í salinn. Sýnist forseta salurinn vera full mannaður og göngu til atkvæðagreiðslu frestun á liði 6 á útsendri dagskrá umræðum íbúalýðræði í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefi þessu merki og þeir sem á móti kunna að vera. Bið borgarfulltrúa sem á móti að sýna þessu merki og það á móti borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar og óháður fulltrúi með meirihlutinn. Þá lagt til að fresta máli 7 á útsendri dagskrá til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hverfis lögreglustöð í Breiðholti. Þeir sem eru samþykkir þeirri frestun vinsamlegast gefi þess merki
og það eru borgarfulltrúar meirihlutans og þeir sem að móti kunna að vera og það er allir flokkar minnihlutans. Og þá er það tillaga að fresta máli 8, umræða tillögu að nýju deiliskipulagi við Holtsgötu 10-12 og Brekkustíg 16 að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og þeir sem eru samþykkir því að fresta því máli vinsælast gefa þess merki og það eru fulltrúar meirihlutans og þeir sem móti kunna að vera og það eru allir flokkar minnihlutans. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu frestunamáli 9 á útsendu dagskrá umræðum öryggismál á skiptistöðinni í Mjódd að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og þeir sem eru samþykkir því að fresta málinu vinsælast gefa þess merki og það er meirihlutinn og þeir sem móti kunna að vera það eru allir flokkar minnihlutans. Og þá förum við í fundargerðir borgarráðs frá 5. febrúar, það er 10. liður óútsendu dagskrá, 8. liður undir fundargerð borgarráðs á 5. febrúar, flöggun á fána Grænlands við Ráðhús Reykjavíkur, fundargerð borgarráðs frá 12. febrúar, 10. liður tillögur stýrihóps breytingu á málsmeðferðarreglum borgarráðs veitingastaði og gististaði. Og fyrst tekur til máls er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Ég kem hér upp undir fundargerð borgarráðs frá 12. febrúar, lið númer 19, þar sem það var umræða matarinnkaup velferðarsviðs. Og þannig ég ætla að tala stöðuna sem er núna uppi. Og eins og við vitum að þá er Reykjavíkurborg með máltíðaþjónustu og býður upp á heimsendan mat fyrir þau sem ekki geta annast matseld sjálf og hafa ekki tök á að borða í einum af félagsmiðstöðvum velferðarsviðs borgarinnar og svo hefur verið boðið upp á að kaupa heitan hádegisverð í félagsmiðstöðvum alla virka daga. Þetta er mjög mikilvæg þjónusta. Það er velferðarsvið borgarinnar sem hefur rekið framleiðslu eldhúsið á Vitatorgi, Lindagötu 59 frá árinu 1997. Þá var ég 5 ára, þannig að þetta eldhús hefur verið lengi starfrækt. Og þar hefur verið framleiddur annars vegar hraðkældur matur sem sendur til fólks í heimahúsum sem einmitt geta ekki annast matseld sjálf og hafa ekki tök á að borða í félagsmiðstöðvunum. Og svo hins vegar þá hefur þar verið framleiddur hádegismatur fyrir íbúa í þjónustuíbúðum og þau sem sækja félagsmiðstöðvar borgarinnar. Og þetta eru að meðaltali 930 máltíðir sem eru eldaðar á dag. Og heimsendi maturinn er 40% af framleiðslunni. Og eins og við vitum að þá þarf að gera upp framleiðslu eldhúsið á Vitatorgi og velferðarráð samþykkti fyrr á þessu ári að flytja framleiðslu eldhús velferðarsviðs innan Vitatorgs á Lindagötu 59 þannig að framleiðslu eldhúsið verður flutt í matsal á sömu hæð og eldhúsið er í dag og matsalurinn verður síðan færður á næstu hæð fyrir ofan. Og að meðan á framkvæmdum stendur þá er ekki hægt að elda í eldhúsinu á Vitatorgi og því þurfti að finna lausn og það var leita margra leiða. Meðal annars hvort það væri ekki hægt að finna annan stað en á endanum og þá var eina færa leiðin að fá tímabundið mat frá öðrum aðila og rétt að taka fram og við þurfum að bjóða upp á máltíðaþjónustu þar sem samkvæmt lögum félagsþjónustu sveitarfélaga eiga sveitarfélag að sjá heimsendingu matar í þjónustu við aldraða og síðan samkvæmt lögum málefni aldraðra númer 125 1999 að þá skal í þjónustuíbúðum verið boðið upp á mat. Og ein af þeim kröfum sem gerðar eru til framleiðslu eldhús sem eldar mat fyrir viðkvæma hópa eins og eldra fólk er að ástunda innra eftirlit sem byggir á matvæla öryggiskerfinu HACCP í flokki 3. Þetta er eitthvað sem að ég held að fáir sé ekki meðvitaðir hvað HACCP þýðir, en við hefum fengið ítarlegar kynningar á því í velferðarráði þegar að vera að fjalla matvæla öryggi og þær vottanir sem þurfa að vera til staðar til þess að geta framleitt mat fyrir viðkvæma hópa. Þannig það má ekki bara hver sem er framleiða þennan mat og það er í rauninni ekki margir staðir sem eru með þessa vottun. Og svo mitt inn í öllu þessu þá greinist bakterían Listeria í rófusalati
og því var framleiðslu eldhúsinu á Vitatorgi lokað í skyndi 2. febrúar síðastliðinn og þetta því hraðaði öllum áætlunum sem við vorum með. Og vonandi þá verður frétta að vænta í lok þessara viku hvert fyrirkomulagi nákvæmlega verður og það er verið að klára að gera samning á 3. aðila, þannig það er sem sagt unnið út frá því að velferðarsvið gerir samning til 2 mánaða við aðila sem geta útvegað máltíða þjónustu og síðan verður unnið að samningi til lengri tíma á meðan að unnið að framkvæmdum Vitatorgs og við höfum heimild til að ganga til samninga upp að ákveðinni fjárhæð án þess að viðameira ferli þurfi að eiga sér stað. Þannig að rétt að upplýsa borgarstjórn þessa framvindu og þar sem gríðarlega mikilvæga þjónustu er að ræða. Og vonandi getum við fara að senda mat í félagsmiðstöðvarnar mánaðamótin, febrúar og mars, þar sem þetta þarf ákveðin undirbúning. Og já, svo skilst mér að undir þessari fundagerð séu líka 10. liður tillögur stýrihóps breytingar á málsmeðferðarreglum borgarráðs veitingastaði og gististaði. Þar var stýrihópur að bregðast við ákveðnu ástandi sem er komið upp og leggur þar fram tillögur að breytingum. Mér finnst alveg rétt að almennt bara ræða þá stöðu sem er í samfélaginu varðandi, svo ég sletti með leyfi forseta, svona normaliseringu á áfengisveitingum á til dæmis íþróttaviðburðum þar sem að íþróttir eiga að höfða til lýðheilsusjónarmiða en áfengi ég flokkaði ekki innan lýðheilsusjónarmiða, þannig mér finnst þetta áhugavert bara í samfélaginu öllu, svona hvernig við nálgumst áfengi, hvað okkur finnst eðlilegt áfengi og þetta svona vekur upp ýmsar spurningar. En þetta bara er komin ákveðin staða sem er í gangi, sem er svona kannski, getur verið erfitt einhvern veginn að bregðast við, en mér finnst alveg áfengi verið eitthvað, já, það þarf að fara vel utan hvernig við nálgumst þessa umræðu. Ég þarf að fá mér kaffi. Ég á 14 sekúndur eftir og er ekki að fara að segja neitt gagnlegt á 14 sekúndum. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við sína ræðu. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar undir þeirri ræðu og fyrst til þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er að fyrst að lýsa yfir verulegum áhyggjum af framgangi mála varðandi framleiðslu eldhúsið í Vitatorgi. Ástandið var vitað mitt síðasta ár í síðasta lagi, en kannski bara svona praktísk spurning vegna þess að ég tel að þetta hafi mjög slæm áhrif á þjónustu við viðkvæman hóp sem er eldra fólk. Til hvaða ráðstafana er gripið núna til mánaðamóta til að mæta þörfum þessa hóps, bæði til þess að geta hist á þessum miðstöðum og notið matar saman og svona hver hafa viðbrögðin verið á meðal hagsmunaaðila út af því ástandi sem uppi hefur orðið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúnum Helga Ás Grétarssyni fyrir þessar mikilvægu spurningar. Heimsendi maturinn er sem sagt í gegnum 3. aðila sem eru að útvega heimsendan mat í gegnum rammasamning sem er í gildi og en á meðan þá er boðið upp á léttan hádegisverð þar sem að fólk svona gengur inn og fær sér mat, þannig það er auðvitað ekki sambærilegt því að fá heitan hádegisverð þar sem það er ekki hægt að vera að bjóða upp á eldar máltíðir núna á félagsmiðstöðunum. Auðvitað erum við áfram með félagsmiðstöðurnar sem eru opnar þannig að fólk getur komið þar saman og borðað þar saman, en auðvitað er þetta mjög mikilvægt mál sem er mikilvægt að afgreiða fljótt en örugglega. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Já, það kom ekki alveg fram í svari borgarfulltrúans Önnu Magdalenu hver viðbrögð hagsmunahópa hafa verið við þessari breyttu þjónustu. Það verður kannski ágætt að fá eitthvað svör við því, hvers eðlis hádegismatur hvers konar hádegismatur er boðið upp á nákvæmlega. Svo langaði mig að spyrja út af 19. dagskráli borgarráðs frá 12. febrúar síðastliðnum, hvers vegna var málinu frestað vegna þess að velferðarráð kom saman 2 dögum áður og samþykkti samning sem að væri hægt þá að framkvæma. Getur formaður velferðarráðs upplýst hvers vegna ekki var hægt að fylgja þeirri ákvörðun velferðarráðs eftir á fundi borgarráðs? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvöru sinni og svara þá andsvöru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn viðbrögðin hafa verið alls konar og þetta bara er það ekki gott mál þegar það er ekki hægt að treysta á einhverja þjónustu sem áður var hægt að treysta á. Þannig það eru svona helstu viðbrögðin sem að ég hef fengið frá eldra fólki og aðstandendum eldra fólk sem að lýsir því hversu slæmt þetta er og ég tek undir það. Það kom sem sagt í ljós við yfirferð þessa máls að við þurftum að ganga úr skugga að við værum innan allra svona innkaupa viðmiða hvað sé heimilt varðandi útboð, varðandi sem sagt þá svona tímafresti sem eru gefnir þegar að stærri samningar til lengri tíma eru auglýstir og sem sagt upphæðin 112 milljónir. Það má sem sagt semja fyrir alltaf 112 milljónum einhverja þjónustu án þess að þú þurfur að fara í víða meiri ferli sem að tekur þá lengri tíma að ná í gegn. Þannig að þetta er núna þessi 2 mánuðir sem að er leitast við að byrja á. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Næstur til að veita andsvari er borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Forseti, borgarfulltrúi Framsóknar spurðist fyrir það að komið tillögum að efla afkastagetu bólstæðli og aflagranda fyrir svona droppinn mat. Var eitthvað búið að kanna það mál af velferðarsviðinu? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti borgarstjórn þessu var bætt við í tillöguna og var í samþykktri breytingar tillögu. Ég veit ekki betur en að velferðarsvið sé að kanna þetta en ég er ekki með frekari upplýsingar á því hvar málið er nákvæmlega statt en sjálfsagt að ræða á milli á dagskrálið á velferðarráði á morgun þar sem við ræðum starfi á milli funda velferðarsviðs og þar er ég viss að getum fengið nánari upplýsingar stöðuna þar sem fulltrúi Framsóknar á sæti líka í velferðarráði og getur því fengið upplýsingarnar beint. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Er óskað eftir því að veita annað andsvar? Nei. Þá telst andsvar undir þessari ræðu lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Forseti, ég ætla að tjá mig fundargerð borgarráðs 12. febrúar, 10. lið tillögu stýrihóps breytingu á málsmeðferðarreglum borgarráðs veitingastaði og gististaði. Hér liggur sem sagt fyrir atkvæðagreiðsla í borgarstjórn til að staðfesta ákvörðun borgarráðs frá 5. degi sem veiti íþróttafélögum viðamikil heimild til áfengissölu á íþróttaviðburðum. Vissulega hefur tíðkast mjög lengi að íþróttafélögin hafi gefið áfengi eða selt á svokölluðum VIP-svæðum eða í gegnum aðra leiðir sem hefur stundum verið lýst sem villt vestri og tókust þannig stundum sveig fram hjá ýmsum reglum og venjum. Það er vissulega nauðsynlegt að skapa umgjörð, en það hefði alveg verið hægt að byrja á því að setja slíka umgjörð með reynslutíma og endurmati á bæði framkvæmd og áhrifum. Starfandi stýrihópur fekk umsagnir og hélt stóran fund með umsagnaraðilum, en fyrst og fremst komu það fram neikvæða umsagnir fyrir utan íþróttafélagsins, hreyfingar fyrst og fremst. Ég vil sérstaklega vekja athygli á umsögnum Reykjavíkurráðs ungmenna þar sem mælt eindregið gegn sölu áfengis á íþróttaviðburðum. Þá barst einnig ályktun haustfundar félags íþrótta, æskulýðs og tómstundafulltrúa þar sem lýst er yfir þungum áhyggjum vegna áfengissölu á íþróttaviðburðum á Íslandi leið og skorað er á stjórnvöld, íþróttafélög og fleiri til að tryggja að ekki verði selt áfengi á íþróttaviðburðum.
Ákvörðun stangast einnig á við gildandi stefnu borgarinnar og íþróttahreyfingarinnar sjálfrar. Á gátlistu heilsueflandi samfélag sem hluti af lýðheilsustefnu Reykjavíkurborgar segir óheimilt að selja tóbak og áfengi í húsakynnum íþróttafélaga. Og í forvarnastefnu Íþróttabandalags Reykjavíkur, IBR, stendur skýrt, með leyfi forseta, IBR hvetur aðildarfélag sín til að taka afstöðu gegn neyslu á áfengi, tóbaki, rafrettum og fíkniefnum í tengslum við æfingar, mót og keppnis. Tilvitnun lýkur. Ljóst að það festa hér í sessa nýja menningu þar sem áfengi og íþrótti vera órjúfanlega tengd sem hingað til hefur ekki verið hér algjör viðsnúningur á forvarnanálgun sem hefur tíðkast á Íslandi í meira en 3 áratugi hefur vakið athygli víða. Það þótti sæta mikilli undrun til dæmis á Evrópumeistarakeppni 2016 í Frakklandi þegar íslenskar fjölskyldur mættu með börnin sín á leikvangana. Það þekkir þetta nefnilega enginn í löndum þar sem áfengi í hávegum haft á keppnisleiknum eins og í heimalandinu mínu. Ég fór sem barn aldrei á svona viðburð með föður mínum til þess. Íslenska forvarnanálgun hefur vakið athygli víða erlendis og fest í gildandi stefnumótun hjá ríki, sveitarfélögum og í íþróttahreyfingum og ég ekki tilbúin að víkja frá því, forseti, ég styð þessar breytingar ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég kem hér upp undir fundargerð borgarráðs frá 5. febrúar, 12. febrúar sem varðar matartilbúnað fyrir eldra fólk og ég skil ekki alveg hvað að gerast í þessu máli. Það er samþykkt í velferðarráði að semja við tiltekin aðila. Sá samningur kemur til borgarráðs og þar tekin upp eigi á málinu frestað. Og skýringar hér frá forseta borgarstjórnar það að þar hafi verið komið fram athugasemdir það að það sem samþykkt var í velferðarráði stæðist ekki útboðslög. Gott og vel. Ég get ekki vitnað til þeirra ummæla sem þar féllu, en ég veit að það stóð til að íbúar fengju heitan mat. Og það ætti að tryggja það að eldri borgarar hefðu þarna aðgengi að heitum mat. Ég les hins vegar bara í fjölmiðlum að eldri borgarar sem sækja félagsmiðstöðvarnar okkar hafi ekki fengið framreiddan heitan mat í 15 daga. Og mér langar að spyrja, það rétt eða ekki? Við mig hefur haft samband einstaklingur sem segir að það bara sker og brauð í boði og þetta bara ekki nægilega gott. Þannig að ég það vont að það skuli fara svona samþykkt í gegnum velferðarráð óathuguðu máli af því að það fólk sem við þurfum að þjónusta og þetta fólk sem getur ekki leita neitt annað. Við þurfum bara að standa með þeim og allt rót á þeirra lífi það hefur miklu meiri áhrif heldur en á líf okkar hér sem við getum síðan okkur sjálf. En mér langaði líka að koma hér aðeins upp undir 8. lið fundargerðar borgarráðs frá 5. febrúar sem varðar flöggun og fána Grænlands við Ráðhús Reykjavíkur. Meirihlutinn ákveður eða ákvað hér fyrir 7-8 mánuðum síðan að flagga fána Palestínu og þannig rauf hefð sem hefur verið að fánum annarra en borgarinnar eða Íslands alla jafna ekki flaggað hér nema það ríki einhugur í borgarstjórn.
Og þannig var það ekki í þessu tilefni Palestínufánans. Sjálfstæðismenn voru á móti því og mér finnst ekki gott að við séum með svona óskýra reglur það hvernig við notum, eða meirihlutin hverju sinni notar fánastangir borgarinnar í pólitískum tilgangi. Og það var samstaða Úkraínufánan í borgarstjórn, ekki samstaða palestínska fánan, og svo kemur, og eftir samþykkt að flagga palestínska fánanum, þá sagði meirihlutin hér, við ætlum að setja reglur þessi mál, þannig að þetta sé ekki svona óreiðukennt. 7-8 mánuðum seinna kemur bara allt í einu fram tillaga það að flagga grænlenska fánanum, og nú styðjum við örugglega öll grænlendinga í þessu róti alþjóðamálanna og viljum senda vinum okkar í Nuuk kveðju með þessu og stuðningskveðju. En reglurnar taka ekkert á þessu og það á að afgreiða málið í einhverjum ágreiningi. Og ég mér langar bara að hvetja borgarstjórn til þess að koma sér saman það hvernig við gerum þetta. Það stundum talað það að ég smíða skútuna fyrir storminn en ekki lognið. Þetta í sjálfu sér ekki endilega stærstu málin, grænlenski fáninn. Við erum öll í grunninn kannski sammála það. En hér í borgarstjórn getur bara náð völdum einstaklingar sem styðji ekki lýðræði, styðji ekki mannréttindi. Getur vilja flagga fánum sem við tengjum við sem bara nasista fána, einhverjir rasistar. Getur náð meirihluta hérna í borgarstjórn. Af því að við erum hér með frjálst lýðræðis samfélag og þannig komast menn stundum til valda. Og þá eigum við ekki að vera með þannig kerfi að bara meirihlutin hverju sinni geti flaggað hvaða fána sem hann vill í andstöðu við minnihlutan. Ég segi þetta, ég tek þetta sem dæmi og það er aukafullt eða róttækt, þetta gerist þetta ekki eða vonum það. En ég bara vek athygli á þessu vegna þess að það fer betur á því að nota flaggstangirnar sameiginlega hér í þessum tilgangi en ekki ágreiningi og hvet til þess að þessum reglum verði lokið og við gerum þetta frekar með sóma í samvinnu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar, það Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég vona svo sannarlega að við endum ekki með rasíska borgarstjórn sem að ráði í borginni eftir næstu kosningar. Auðvitað erum við ekki sammála allt og þannig það nú bara. Drög að fánareglum voru lagðar fram til umræðu forsætisnefnd á síðasta forsætisnefndarfundi. Mér finnst það mikilvægt að heyra, er einhverjar athugasemdir við þetta hér, ræðum þetta, meldum þetta, án þess að þetta verði lagt fram akkurat á fundi, hér eru drögin tilbúin, vinsamlega staðfestið eða ekki. En varðandi matinn, þetta er tvíþætt, það er heimsendur matur sem kemur til þeirra sem geta ekki annars matselt sjálf og þau fá áfram mat, það er sem sagt heimsend og síðan eru íbúarnir sem sjá þá að hita upp þann mat sem að kemur til þeirra í bökkum. Svo er það maturinn á félagsmiðstöðvum en þar er ekki boðið upp á heitan mat, heldur léttan hádegisverð eins og skyr og brauðmeti þar sem að það er ekki hægt að vera elda í þessum aðstæðum. Þetta er auðvitað ekki gott og ég legg mikla áherslu á þetta verði einmitt eins og ég sagði áðan klárað fljótt og örugglega en auðvitað leið og gengið til samninga að þá krefst það alltaf einhvers undirbúnings þannig að við erum að miða við núna að þetta byrji mánaðamótin og fari þá í rauninni í sambærilegt horf og áður var. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, takk fyrir þessar skýringar. Auðvitað búist við ekki við því að hér eftir í næstu kosningar taki við einhverjir einstaklingar sem vilja flagga andstæðilegum fánum. En við vitum ekkert hvað framtíðin ber í skauti sér og ég nefni þetta bara hér vegna þess að ég held að við hljótum að vera sammála það að það sé betra að sameinast svona hluti heldur en að gera það í ágreiningi. Og ég hlýt að spyrja Sönnu Magdalenu Mörtudóttur borgarfulltrúa að því hvort að henni finnist það rétt að meirihlutin hverju sinni geti notað fánastangir borgarinnar hér fyrir utan Ráðhúsið í pólitískum tilgangi og þá er það alveg óháð
sko Úkraínufánanum, Palestínufánanum eða Grænlandsfánanum, finnst henni þetta gott fyrirkomulag að það sé, að svona sé gert í ágreiningi? Borgarfulltrúinn hefur lokið við sitt andsvar og veitir þá andsvarið sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, mér finnst gott að borgarfulltrúar geti sýnt samstöðu með þjóð sem að gangi í gegnum þjóðamorð. Mér finnst það gott að borgin geti flaggað og sýnt samstöðu með Palestínu. Mér finnst það gott. Ég meina það bara augljóst að við erum ósammála þessi málefni, sko. Þannig að hver var spurningin aftur? Er ég sammála því að það sé hægt að nota fánastangir í pólitískum tilgangi? Ég meina það mjög margt pólitískt í lífinu, í heiminum, samfélaginu kringum okkur. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því hvert að vera að fara hér með þessari spurningum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarið sinni og svarað andsvarið sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég ætlaði einmitt ekki í efnisumræðu palestínska fánan eða grænlenska fánan eða úkraínska fánan. Þetta bara grundvallar spurning. Það meirihlutans hverju sinni að nota fánastangirnar sem vettvang fyrir sína pólitísku skoðanir, til dæmis á málefnum sem að snerta borgina, kannski ekki beinlínis, utanríkismál eða alþjóðamál einhver. Þetta bara grundvallar spurning. Það meirihlutans að gera það í ágreiningi við minnihlutann eða finnst borgarfulltrúunum betra og kannski réttar að gera það einungis þegar það samstaða það? Ég meina það eru borgir sem eru í vandræðum. Ég meina það eru ofbeldi og það alls konar í borgurum víða heim þar sem við getum tekið afstöðu. Ég meina það voru verið að myrða þúsundir saklausra borgara í Teheran fyrir örfáum mánuðum síðan, vikum síðan. Í Minneapolis, þar eru almennir borgarar sem sæta ofbeldi af hálfu IS-liða. Það alls konar mál sem við getum tekið afstöðu til. En meirihlutinn velur að taka afstöðu til einhverja, bara velur það sjálfur. Ekki betra að við séum það bara annarkvort að gera þetta í samstöðu eða bara sleppa því? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvarið öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Man ekki hvað fundagerð það var og ég bara tala upp í öðrum öllum. Ertu með þetta eina? Takk. Já, takk. Já, ágæti forseti, ég komin upp til þess að ræða fundargerð borgarráðs frá 5. febrúar, sem sagt 8. lið og 10. lið og þetta með matinn. Man ekki hvað liður það var. Gjörðu takk. Sko, ég skrifaði hjá mig til þess að muna þetta fáni, matur, vín, en þetta var ekki við 17. júní. En mér langaði samtilega til þess að benda á og rósa kollega mínum Hildi Björns fyrir sigur sinn í því máli að íslenska fánanum sé flaggað hér. En eins og við vitum hún búin að vera að ræða þetta í marga mánuði og bara til hamingju. Loksins Líf, hún ræddi það víst. Allavega, svo vildi ég koma aðeins inn á matinn á Vitatorgi, maður er svo þreyttur og maður er orðinn hálf berorður. Sko, ég held að það sem við erum öll eiginlega að kvarta helst yfir með matinn á Vitatorgi ekki það endilega að hlutir komi upp, heldur, takk fyrir, heldur að hvað það tekur ótrúlega langa tíma að skaffa þessu fólki mat og af hverju er þetta að taka svo langa tíma og af hverju er ekki eitthvað plan B annað en bara samlokur. Og það er eiginlega það sem að gagnrýni held ég flesta gengur út á, að ef að þessi reynsla hefur sýnt okkur eitthvað þá er það að það geta komið upp listeríusýkingar og hvað nú og við ættum eiginlega að vera með plan B annað en kalda samlokur. Svo kom þetta með vínið, ég ætla nú ekki að ræða vínið en svo bara svo margir eitthvað bindindis fólk greinilega
í hjarta sínu að ég bara réði ekki við mig og segi bara má aldrei vera gaman, sko. Þú veist, má aldrei bara vera gaman. Ég veit ekki til þess að það að vín eða bjór sé seldur til styrktar íþróttafélögum og íþróttaleikjum hafi valdið stórkostlegum skaða né einhverri svakalegri áfengisneyslu. Ég hef hins vegar farið á einn svona leik í Bandaríkjunum, eða körfuboltaleikur, hvar selt var mikið af víni og alls konar djúpsteiktum mat og ég veit ekki hvað og hvað. Og þetta var einn skemmtilegasta upplifun lífs míns og það var ekki vegna þess að ég var full. Þannig að ég ætlaði bara að segja það hér að þetta bara, að mér finnst alveg sjálfsagt að stundum að færa okkur hérna á Íslandi eða bara í borginni aðeins í takta bara nútímanum og bara hvernig, þú veist, má aldrei vera gaman, segi ég bara. Þannig að svo er einmitt líka þetta, það var búið að vera að selja vín á þessum leikjum í áraraðir. Þú veist, upplifð breyting lítil sem engin af því að breyta þessum reglum, að þetta þegar í gangi, sko. Við erum bara núna búið til eitthvað ramma það. Og svo þegar út í það farið, þá finnst mér bara almennt líka fáránlegt að við séum að ríkisstjórnin, að ríkisvaldið sé að selja áfengi, sko. Þeir geta bara rukkað inn skattaði en þetta alveg bara, ok, það svo sem þarf ekkert að eyða meiri orðum í það. Já, ekki meira í bili, ég er búin með fána, mat og vín. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við sína ræðu. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, nú veit ég ekki hvort að borgarfulltrúinn sem hér talaði áðan sé mikið að horfa til vinstri út gluggann. En ég horfi á gluggann hér sem beint fyrir fram að mig og íslenski fáninn ætíð dreginn að húni þegar það eru borgarstjórnarfundir og þetta hefur verið svona árabil og áratugi. Þannig að ég held að þetta sé með fullri virðingu fyrir góðum tillögum Hildar Björnsdóttur borgarfulltrúa, þá held ég að þetta sé ekki ein af þeim. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, við munum mögulega vera með mótmæli þegar fáninn dreginn niður og standa vörðum fánastöngina hérna og stoppa greið húsverðina sem ætla sér að taka niður. Nei, ég er að grínast. En allavega vildi nú bara ekki athygli á þessu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, það er þá orðið tímabært að rjúka hér út úr sal borgarstjórnar því að samkvæmt íslenskum fánalögum þá á að draga fánan niður áður en að sólin sest. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskað eftir að svara andsvari öðru sinni? Nei, svo ekki. Þá veitir næst andsvar borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Já, forseti, mjög gott að borgarfulltrúinn mætti á skemmtilegan leik í Bandaríkjunum og var ekki drukkinn þar. En varðandi má aldrei vera gaman. Þannig bara því miður þannig það er mjög oft kannski gaman fyrir þau sem drekka en ekki endilega svo gaman fyrir aðra. En hún hefur þá ekki kynnt sér öll þessi gögn sem liggja hér til grundvallar umsagnir til dæmis frá landlæknisembætti sem vísa til rannsókna sem eru til dæmis frá Svíþjóð, til dæmis frá Ástralíu, til dæmis frá Breitlandi. Það er til dæmis ein rannsókn og þetta land þar sem menningin einmitt svo skýrt tengd áfengisneyslu og keppnisneysla og keppnisleiki. Og það eru til rannsóknar sem geta tímasett hvenær heimilisofbeldi til dæmis byrjar eftir stóra keppnisleiki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Já, ágæti forseti, þetta er svona til marks það hvað fólk lítur oft stórt á sig, sko, að það sé byrja að bera saman íslenska bolta við enska boltan, sko. Að ég hef engar áhyggjur af því að bara vegna þess að það sé hægt að kaupa Carlsberg þegar íslenska liðið að keppa, þá verði komið upp fótbolta bullu eftir hverfum eins og í Englandi, sko. Ég bara engar áhyggjur af þessu og ég veit alveg að og málið með svona blessaðar rannsóknir eins og allar þessar er að og þetta er alltaf svona sama atriði sem fólk reiknar aldrei með, sem er að þú ert með ykkur rannsókn og hún tekur með ákveðinni menningu, ákveðnum hópa, ákveðnum aðstæðum í ákveðnum landi og heldur það sé alltaf yfirfæranlegt yfir í önnur lönd sem með aðra menningu, aðrar aðstæður og bara þetta er ekki sambærilegt. En hins vegar kemur bara ekkert á óvart að landlæknisembættið hafi komið með eitthvað svona umsókn, þau eru búin að koma með svona umsókn frá því að bjórinn var leyfður, sko. Þú veist, þetta er ekkert nýtt. Þannig að það er nú eiginlega það sem ég vildi segja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þú andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Já, samskonar umsagnir komar ekki einungis frá landlæknisembætti heldur Reykjavíkurráði ungmenna, UMFI, félag frístundaráðgjafa og fleirum. Og það er alveg skýrt að það er í forvarnastefnu Íþróttabandalags Reykjavíkur að það á ekki að selja áfengi, aldrei að tengja áfengi og íþróttaviðburðir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Er óskum að svara? Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir öðru sinni. Já, sko, félög fólk sem er ekki með drykkjualdur, ég skil það alveg vel að þeim líst ekkert á þetta, sko. En ágæti forseti, en svona ángríns, þetta er ekkert nýtt að hinn ýmsu samtök út í bæ séu eindregið á móti því að áfengi sé nokkur staðar, skilju, og það er bara allt í lagi að þau með að hafa sína skoðun á því, þannig er lýðræðið. En þetta er hins vegar tímaskekkja og ég er mjög ánægð með þessar breytingar og bara skála yfir þeim. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvarum undir þessa ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Magnús Daði Nordal. Já, forseti, borgarstjórn. Ég tek til máls undir 10. lið fundargerðar borgarráðs frá 12. febrúar 2026. Þarna eru lagðar fram 5 tillögur, ólíkar að eðli og efni og er ég fylgjandi þeim 4 sem að þarna koma fyrstar en ég er mjög á móti þeirri 5. sem að þarna er. Við vitum það öll að aukið aðgengi leiðir til aukinnar neyslu. Það er ekki eitthvað sem við þurfum að deilum, það er einfaldlega til rannsóknir sem að fjalla og styðja að það sé þannig. Þannig að með því að heimila sölu áfengis og íþróttaviðburðum þá værum við að ýta undir drykkju sem að ég tel vera af hinnu vonda. Að sama skapi snýst þetta líka það hvað við viljum kenna börnunum okkar sem að sækja þessa viðburði. Ég sæki fótboltaleiki stundum með mínum börnum og það gera börn sem eru í yngri flokkunum sem eru að æfa. Þau koma og horfa á hetjurnar sínar sem eru að keppa í þessum efri deildum. Og viljum við að skilaboðin til þeirra séu þau að þegar við erum að horfa á íþróttaleik að þá sé það voðalega erfitt án þess að við fáum okkur aðeins í glas til þess að hafa gaman eins og var nú sagt hér áðan. Nei, það þarf einmitt ekki áfengi til þess og þetta snýst þessa krakka sem er að mæta á þessa viðburði hvers konar fyrirmyndir við viljum vera. Og þegar áfengi er haft hönd að þá er staðan sú að það er meira ofbeldi og hegðun sem er óæskileg eins og við þekkjum.
Þannig að ég tel það ekki samræmast í rauninni ábyrgri stefnu stjórnvalda að heimila það að áfengi sé selt á íþróttaviðburðum. Nú, einhverjir getur talað um forræðishyggju í þessu samhengi, en er hún ekki víða? Erum við ekki með umferðarljós í umferðinni, þannig að hver og einn geti ekki bara ekið eins og honum sýnist? Forræðishyggja er víða og hún er ekkert alltaf af hinu vonda. Og þetta snýst ekki það að það sé verið að banna fólki að drekka. Það snýst það að fólki ekki að vera að drekka á íþróttaviðburðum sem að börn sækja í ríkum mæli. Er það óeðlilegt? Nei, það er fullkomlega eðlilegt. Og ég mun kjósa gegn því að við heimilum sölu áfengis. Nú, varðandi annan lið sem að þarna var á dagskrá, sem að var 8. liður á flöggun á fána Grænlands við Ráðhús Reykjavíkur, að þá vildi ég nú kannski stuttlega koma inn á það, kannski með hliðsjón af þeirri umræðu sem fór fram hér áðan. Hvað ef að við fáum rasista í borgarstjórn sem að færi bara að flagga einhverjum rasískum ummælum á fána eða eitthvað slíkt, að þá þetta til þess að líta að við erum með í okkar hegningarlögum ákveðna greinum haturs orðræðu, þannig að slík háttsemi væri einfallega bönnuð í okkar hegningarlögum. Þar fyrir utan, ef að við færum að skilyrða þetta með þeim hætti að minnihlutinn einhvern veginn þyrfti að vera með þegar að væri verið að taka ákvörðun að flagga, þá getum við líka sett allar flagganir í bara svona ákveðna gíslatökustöðu sem að þá fámennur hópur í minnihluta gæti beitt sér með þeim hætti og komið í veg fyrir flagganir. Þannig að ég tek nú ekki undir þessar áhyggjur sem að viðræðar voru áðan í þessu samhengi, en bara sjálfsagt að taka umræðuna það. En fáni, matur, vín, fæði, klæði, húsnæði, þetta verður kannski bara slagorð Sjálfstæðisflokksins núna í vor, hver veit, takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við sína ræðu. Einn borgarfulltrúi óskar eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta var ágætis ræða og alveg hárrétt hjá borgarfulltrúunum að það eru lög sem taka á haturs orðræðu. En það alls konar aðrir fánar sem að við myndum kannski ekki vilja sameinast að flagga. Ég meina, það eru, tökum bara talibana sem að núna tróða á réttindum kvenna í Afganistan. Myndum við samþykkja það að flagga slíkum fánaþróttur eða það sé kannski ekki beinlínis haturs orðræða af flaggunum? Ég bara velti þessu upp vegna þess að við þurfum að vera með reglur sem að það þurfa að vera einhverja reglur þetta. Og þú veist, borgin er bara eitthvað sem að borgarbúar allir eiga. Flaggstangirnar eru ekki í eigu meirihlutans hverju sinni, heldur þurfum við að gæta virðingu borgarinnar. Og það er bara eðlilegt að við séum með reglur þetta. Og mér finnst fara betur á því að ef við ætlum að flagga fánum á fánastöngum borgarbúa, að því það eru þeir sem eiga þessa flaggstangir. Þeir þurfa að geta gengið hér og treyst því að við förum vel með þær. Og að það sé betra að það séu reglur þetta og samstæða í borgarstjórn ef við ætlum að lýsa afstöðu til einhverja málefna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við sitt andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Ég bið borgarfulltrúinn að slökkva á míkrofónum ef þeir eru ekki í notkun. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson, þessi umræða eru margt áhugaverð og snýst kannski það hvort við viljum vera með einhverjar hindranir fyrir því að óæskilegur meirihluti seinna meir geri eitthvað sem að við værum ekki sátt við. Ef við skoðum þetta í stærra samhengi þá eru ýmsar slíkar hindranir til staðar í lögum, til dæmis þegar það þarf að verja stjórnarskrá, grundvallar lög ríkisins, þá þarf þing að samþykkja slíkar breytingar, síðan boðað til kosninga og nýtt þing samþykkir síðan breytingarnar að nýju ef að þær eiga að ganga í gegn. Þannig að það er alveg fordæmi fyrir því að velja og verja ákveðnar reglur umfram aðrar.
Ég myndi hins vegar halda með hliðsjón af okkar stöðu hér sem sveitafélag og þetta tiltekna álitaefni flagganir sé kannski ekki þess eðlis að við þyrftum að fara að veita einhverja sérstaka minnihlutavernd eða setja inn einhverja sérstakar hindranir miðað við mikilvægi kannski allra þeirra mála sem hér eru og málaflokka. Að taka flagganir þar sérstaklega út fyrir sviga. Ég tæli að það fær ekki vel á því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, það var nú kannski ekki ástæði fyrir Magnús Davíð Nordal lögfræðing að fara svona djúpt ofan í lagasafnið, sko. Ég hef nú bara að tala ásýnd borgarinnar og hvernig við birtumst borgarbúum og öðrum sem koma hér. Og sjá pólitíska afstöðu flaggað á fánastöngum borgarinnar og ég bara að reyna að leggja gott til, sko. Mér finnst þetta ekki góð þróun. Alveg óháð því hvaða fána er verið að flagga. Ég bara hvet til þess að það séu reglur um þetta og við, ef það á að flagga fánum þá sé það gert í sameiginlega og við sameinumst afstöðu í einhverjum svona málum og það á að vera undantekningatilvik að við flaggum fánum annarra þjóðríkja hér við Ráðhúsið. Við erum ekki með neina greiningadeild hér eða utanríkismáladeild sem hjálpar okkur við að taka svona ákvarðanir og við eigum bara frekar að sleppa þessu eða við getum ekki gert þetta í sameiningu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Já, ég í rauninni ítreka kannski bara þessi sjónarmið að það væri mjög flókið ef við ætluðum að taka hér út fyrir sviga þetta afmarkað álitaefnum hvenær eigi að flagga og færa minnihlutanum þau völd á hverjum tíma að geta í rauninni hindrað flagganir með því þá að vera á móti ef að samstöðu er krafist. Það væri mjög sérstakt að gera það og í rauninni óeðlilegt með hliðsjón af í rauninni bara öllu sem við sem sveitafélag gerum. Það bara meirihlutinn ræður, það er nú bara þannig og við verjum ákveðnar grundvallarreglur í okkar stjórnkerfi með því að setja inn ákveðnar hindranir eins og þegar kemur að breytingum á stjórnarskrá fyrir kollega okkar sem eru hinum megin á Alþingi. En þetta er kannski ekki þess eðlis. En varðandi þetta tiltekna mál, óháð því hvers konar reglur við kunnum að setja í framtíðinni, þá held ég að sé þið besta mál að styðja bræður okkar hinum megin við sundið, Grænlendinga, og flagga þeirra góða fána. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég hingað kominn til að ræða fundargerð borgarráðs frá 12. febrúar og það er 19. og 20. liður matarinnkaup velferðarsviðs. Það hefur nú verið vikið að þessu hérna áður en ég verð að segja að mér þykir hér óhundurlega hafa tekist til. Auðvitað voru ákveðnir atburðir sem komu þessar stað sem erfitt var að ráða við en mér finnst að borgin hefði geta brugðist betur við þessu og með fljótari hætti. Nú á fundi velferðarráðs 10. febrúar þá var samþykkt tillaga sviðsstjóra um samning framleiðslu máltíða og ég samþykkti þá tillögu og við sjálfstæðismenn og ég var nú bara ánægður með þetta vegna þess svona í ljósi þess að formaður ráðsins er úr sósíalistaflokknum og sá flokkur hefur mikið talað gegn því að það verið samið við einkaaðila. Þeir vilja helst hafa allan rekstur á höndum borgarinnar sem í þeim atriðum þar sem borgin þarf að veita þjónustu. Þannig að mér líst bara vel á. Það kom tillaga að það yrði gengið til samninga við ágætis fyrirtæki hér út í bæ
um 2 ára samning varðandi framleiðslu og framreiðslu máltíða. Nú, en svo hér hefur komið fram strandarétt í borgarráði, þá eins og menn hafi fengið einhverja bakþanka hvort að samningurinn væri fullkomlega löglegur og auðvitað þurfum við að vera á traustum laganlegum grunni þegar við gerum slíka samninga, vissulega. En þetta hefur haft þær afleiðingar að, eins og segir í Morgunblaðið mbl.is að eldri borgarar sem sækja þessar félagsmiðstöðvar hafa ekki fengið heitan mat í 15 daga. Og ég hef ekki nákvæmar upplýsingar það hvernig hefur verið brugðist við á hverjum stað fyrir sig, en mér hefur verið sagt að á sumum stöðum hafi fólk ekki fengið neitt, á öðrum stöðum sé skyr og brauð, svo sé reynt að elda, einhverjum stöðum hafi verið pantaðar pizzur eða jafnvel soðnar eða heitaðar pulsur. Þannig að þetta hefur verið gert með þessum hætti, en öllum finnst slæmt að fá ekki sínar heitu máltíðir. Og ég skil ekki þegar það var rætt þetta mál í borgarráði, þá greiddi ég atkvæði gegn frestum málsins, það var ákveða frestur til að skoða þetta betur og eins og fréttin segir hafi ekki fengið mat í 15 daga. Ég tel að við þessar aðstæður þá hefði verið fullkomlega eðlilegt og löglegt að gera skammtímasamning. Ég skil alveg það sjónarmið að það sé erfitt að fara í 2 ára samning með hárri fjárhæð nema að vera búið að skoða málið mjög vel. Ég tel hins vegar að miðað við aðstæður þá hefði vel verið hægt að semja við eldhús að grípa inn í, gera skammtímasamning sem hefði þá verið langt undir útboðsmörkum og ég tel að það hefði verið nægilegur, það hefði alveg verið lagalegur grundvöllur fyrir slíku og hefði getað byggst bara á réttarheimildum eðli máls og kannski neyðarrétti, varla neyðarrétti. Ég held að eðli máls hefði bara alveg dugað, en stundum sagt að neyðbrjóti lög og þá eru lög ekki, það þýðir að lög ekki brotin í því tilviki. Þannig að ég var að segja að mér er slæmt að slíkur samningur hafi ekki verið gerður, því að hann hefði alveg hjálpað okkur í þessu máli og tengt saman þannig að við hefðum ekki þurft að fara í þetta óyndisúrræði að taka heitar máltíðir af eldri borgurum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur. Ég kem upp til að ræða fundargerð borgarráðs á 5. febrúar, annars vegar 10. lið, hins vegar 8. lið. Ég vil byrja á að ræða aðeins breytingar á verklagsreglum borgarráðs veitinga- og gististaði. Mergurinn málsins þar sú breyting að á íþróttaleikvöngum verður heimilt að selja bjór sem hingað til hefur einungis verið leyft með undanþágum. Það ekki verið að samþykkja þetta vegna þess að við brennum fyrir því að áfengi sé drukkið úr íþróttakappleikjum, það en síður vegna þess að okkur varði ekkert velferð barna eða lýðheilsu eða gott siðferði eða aðra góða hluti. Staðreyndin að reglurnar eins og hafa ekki verið að virka. Það hefur verið starfað á undanþágum, fólk hefur verið að smygla inn drykkjum, sem íþróttafélög eru með varanlegt rekstrarleyfi í veislusölum í samhangandi rými sem hafa verið nýtt til sölu áfengis- og íþróttaviðburðum og þetta hefur skapað ófyrirsjáanleika, ójafnræði í veitingasölu, íþróttafélaga og íþróttaviðburðum. Fólk veit ekki hvað þetta má og hvað ekki, af hverju sumir mega þetta og aðrir ekki, fólki finnst það ósanngjarnt, fólk skilur það ekki og það verður á endanum til þess að enginn fer eftir reglunum neins staðar. Til þess að reglur hafi vægi, þá þarf að vera farið eftir þeim. Fólk þarf að skilja þær, lögreglan þarf að fylgja þeim eftir. Ég stunda sjálf ekki íþróttaleiki eða áhorf nema í algjörum undantekningartilfellum, svo ekki ég að gera þetta fyrir sjálfa mig. En ég veit að margir íþróttaáhugamenn líta á það sem frekar sjálfsagðan hlut að geta fengið sér bjór meðan þeir horfa á leiki og reglur sem taka alfarið fyrir það eru ekki sennilegar til að njóta trausts eða gera það mjög mögulegt að fylgja þeim eftir. Út af þessu öllu fór stýrihópurinn þá leið að finna málamiðlun. Við erum tilbúin til að leyfa fullorðnu fólki að kaupa sér bjór undir vissum kringumstæðum en þá þannig að sú sala sé alfarið aðskilin frá sjálfum áhorfendapöllunum og leiknum. Börn fá ekki að koma þangað sem vínveitingar eru seldar og áfengið fari ekki út fyrir þau svæði. Þetta sé alveg skýrt.
verði að vera skýrt. Þau félög sem uppsetningar sinnar eða húsnæðis vegna geta ekki uppfyllt þessi skilyrði, fái heldur ekki að selja bjór. Það verði að fara eftir þessu. Þetta skref snýst að skapa skýrt, sanngjarnt og gagnsætt regluverk þar sem að gætt meðalhófs. Jafnframt breytingunni ætlað að tryggja ábyrga, skýra og vel útfærða umgjörð áfengissölu og íþróttaviðburðum til þess að verja börn og ungmenni í samræmi við forvarnarsjónarmiðin. Ég held að það sé verðugt að ná málamiðlum sem geti virkað, að setja reglur sem sé farið eftir, sem að aðilar beggja megin borðsins eru sammála Ég skil að þetta málefni sem fólk ósammála oft þvert á flokka, það allt í lagi. Ég skil að umsóknaraðilar sem starfa að lýðheilsu skuli eiga mjög auðvelt með að vera bara alfarið á móti, það auðveld og hreinleg afstaða að vera á móti, að banna, en við þurfum að meta á móti hvort að bannið hafi verið að virka og það hefur ekki verið að gera það. Svo eðlilegt að við skoðum hvort við getum náð okkar markmið með öðrum leiðum. Okkar markmið sem stjórnvald ekki að enginn eigi nokkurn tímann að fá áfengi, þó svo að landlæknir gæti væntanlega alveg skrifað upp á það. Okkar markmið að áfengi sé ekki innan börn, að þau verði ekki fyrir áreiti af hálfu fólk sem í ölvun og okkar markmið að farið sé eftir reglunum sem setjum þessi mál. Ég ætla að hlífa ykkur við því að fara út í forsjárhyggjuumræðuna það hversu langt við eigum að hafa gangi að vit fyrir samborgurum okkar. Við erum að reyna að setja reglur sem virka. Ég hef smástund eftir, ég ætla að ræða grænlenska fánan sem var liður 8 á sama fundi. Mér er ekki leitt að það sé ekki algjör samstaða að standa með Grænlandi, en ég læt það ekki stoppa mig í þessu. Né heldur læt ég segja mér að það megi bara flagga fánum ef það algjör samstaða. Það búið að fara yfir það að það gæti auðvitað gerst að einhver fáránlegur meirihluti sem vilji flagga einhverjum nasistafánum komist til valda. Mér finnst það ósennilegt, mér finnst það miklu sennilegra að 1 eða 2 bjánar kæmust í borgarstjórn sem gætu komið í veg fyrir allar flagganir. Mér finnst það miklu sennilegra. Ég held að það geti sér líka vandamál ef það eru flokkar í borgarstjórn sem hafi það prinsip að það eigi aldrei að flagga fánum erlendra ríkja. Þar af leiðandi verður augljóslega aldrei flaggan einum fánum ef það krafa algjöra samstöðu. Nágrönnum okkar á Grænlandi hefur verið hótað freklega af stærsta herveldi heims sem segist ætla að komast yfir landið þeirra með góðu eða illu, þrátt fyrir varnarsamninga sem eru í gildi, þrátt fyrir NATO-samningin. Það eðlilegt að standa með vinum okkar og nágrönnum, standa með lýðræðisríkjum sem verið að hóta yfirtöku. Ég skil alveg að fólk skuli vera hrætt, það skuli vilja fara með veggjum eins og mís og ekki vekja athygli vondakallsins á okkur. En það versta sem við gerum andspænis ofríki að gefast upp fyrirfram, láta eins og frekikallinn sé nú þegar búinn að vinna. Það þannig sem þeir hirða völdin, með því að telja öllum trúum að þeir sé nú þegar komnir með völdin. Ég veit að Ísland snýr ekki stóru heimsmálunum eitt síns liðs. Ég veit að Reykjavíkurborg gerir það ekki ein, en við höfum rödd, við höfum vikt, hversu mikil eða lítil sem hún kann að vera. Við eigum að nota hana til að styðja við réttlætið hverju sinni, til að styðja við það sem rétt. Og það rétt að standa með Grænlandi, það í samræmi við yfirlýsta utanríkisstefnu Íslands. Ef Bandaríkin eða Trump ætla að refsa okkur fyrir þá stöðutöku, ef þau ætla að berja samstöðu með Grænlandi niður með valdi, þá skulu láta þau gera það. Lúfum ekki fyrirfram, látum þau þurfa að taka hvern einasta helvítis millimetra af frelsi og samstöðu frá okkur með valdi ef það sem þau ætla að gera. Látum það kosta þá, látum það hafa fyrir því og þannig sigrustu á fasismanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Forseti biður borgarfulltrúum að vanda orð sín í þessum sal og virða tímamörk. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Sabine Lá. Borgarfulltrúinn fellur frá sínu andsvari. Og þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, ég kem hingað upp undir fundagerðum borgarráðs frá 5. febrúar, lið 10. Tillögu stýrihóps um breytingar á málsmeðferðarreglum borgarráðs veitingastaði og gististaði. Það var það skýrt. Það nú þannig að eins og staðan í dag að þá eru veitt svokölluð tækifærisleyfi sem að íþróttafélögin geta alltaf fengið. Þetta hefur komið fram hérna í máli borgarfulltrúa. Það sem er vont að þessu ekki stýrt. Þannig að íþróttafélögin geta alltaf sótt þessi tækifærisleyfi, alveg sama þó málsmeðferðarreglu borgarráðs sé að meginstefna og ég get alveg tekið undir þau sjónarmið sem að hafa verið þarna. Það auðvitað ekki gott að normalisera áfengi, en það auðvitað Alþingi sem hefur gert það og þetta löglegt fíkniefni, alveg sama hvað okkur finnst. Og áfengi nú þegar veitt
bæði veitt og selt á ýmsum íþróttaviðburðum. Og mér langar líka að benda á það að ef að maður sækir sér menningu og afþreyingu, til dæmis eins og í Borgarleikhúsinu, þá hægt að kaupa vínveitingar þar. Og margir fara á íþróttakappleiki og líta á það sem skemmtun. En ég veit auðvitað að þarna fara kannski ekki saman þessi lýðheilsu sjónarmið og það að drekka áfengi. Og ég get 100% tekið undir það, algjörlega. En það sem við stóðum frammi fyrir í þessum stýrihópi, það var hvernig getum við gert meiri kröfur, hvernig getum við náð böndum utan það sem á sér þegar staða núna. Þannig að við fórum í mikið samtal við íþróttahreyfinguna og hagaðila og auðvitað, og mér finnst það bara algjörlega rétt afstaða að landlæknisembættið segir bara þvert nei, ég bara skil það. Áfengi er krabbameinsvaldandi efni og hefur alveg þessi mikla óhamingju fyrir mjög marga. En enga síður þá stöndum við samt frammi fyrir þeim raunveruleika að það er verið að veita, selja áfengi, sem betur fyrir ekki sterkt, bara léttvín og bjór á ýmsum íþróttaviðburðum. Og það er auðvitað meiri menning í kringum kannski fótboltann en annað og við verðum bara að horfast í augu við það. Hins vegar var þetta einhvers konar málamiðlun. Við erum auðvitað að leggja í þessum tillögum sem liggja hérna fyrir, við erum að leggja miklar kvaðir á íþróttafélögin og mörg þeirra eins og staðan í dag uppfylla ekki það sem að stýrihópurinn ákvað að skrifa inn í málsmeðferðarreglunar. Þannig að þetta undir miklu strangari formerkjum en staðan í dag. Nú, ef við breytum þessari grein ekki að neinu leyti, það er líka hægt að fara bara algjörlega þveröfugt og segja bara blátt nei, en það held ég að myndi vekja mikla óánægju meðal margra íþróttafélaga eins og samtali var. Og auðvitað við höfum auðvitað að hlusta á alla og ég tel að við höfum gert það í stýrihópnum að við reyndum einhvern veginn að fara bil beggja, alveg sama hvaða skoðun við kunnum að hafa á verkefninu og þetta var þá niðurstaðan. Annars þá vil ég bara þakka stýrihópnum fyrir góða vinnu. Það var gagnlegt að heyra sjónarmið félagana, íþróttafélagana, það var gagnlegt að heyra sjónarmið barna, ungmenna og auðvitað væri heimurinn miklu betri ef það væri ekki til vín. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, það er borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Já, hvað afstöðu borgarfulltrúans Líf Magneu við það að það sé eins og ég hef farið yfir í minni ræðu ósamræmi við gildandi stefnumótun borgarinnar, ósamræmi við gildandi stefnumótun íþróttahreyfingarinnar. Það er óafgreitt erindi frá mannréttindaráðinu frá því í desember sem var sent til stýrihóps og fekk aldrei svar. Hvað gerist þegar íþróttafélög standa sig ekki við þessar kröfur? Hvað getum við gert þá? Hvaða rök eru fyrir því að útvíkka, ég meina Vildu Vestur var áður og við útvíkkum reglurnar, af hverju ósköpunum ættu íþróttafélögin að standa við það ef þeir fá bara verðlaun fyrir að haga sér svona? Og hvernig á þetta virkilega líta út? Ég meina fullorðið fólk fá að drekka á ákveðnu svæði, börnin fá ekki að vera þar. Verður glervegg á milli eða vera börnin eftirlitslaus og foreldrar fara að drekka, hvernig á þetta að vera? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir. Forseti, með leyfi forseta stendur í málsmeðferðarreglunum uppfylli leyfishafi ekki framangreind skilyrði áskilur Reykjavíkurborg sér rétt til að beina því til leyfisveitanda svipta leyfishafa leyfinu. Tilvitnun lýkur. Ég vil líka benda á það að til dæmis í kringum hinsegin daga og í kringum gleðigönguna þá hefur komið uppi fyrir
í Hljómskálagarðinum afgirtu svæði fyrir fullorðið fólk til þess að fara og kaupa sér vín eða bjór. Það líka auðvitað ákvörðun foreldra að, og það náttúrulega yrði bara mjög glötuð ákvörðun að foreldra sem svo drykkjuþyrst að skilja börnin sín fyrir utan eitthvert svæði þar sem hægt að kaupa vín. En það yrði þá alltaf ákvörðun foreldra og nú eins og staðan í dag þá höfum við heldur ekkert með það að gera. Núna sitja börnin kannski bara með foreldrum og þeir eru að drekka vín. Þannig að hvað betra, ég veit það ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Takk fyrir þessu svör. Hver sé þá eftirliti, borgin, heilbrigðiseftirlit eða íþróttahreyfingin sjálf? Ekki fekk ég svar við varðandi ósamræmi við gildandi stefnumótin, varðandi óafgreidda erindi frá mannréttindaráðinu. Já. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara sín andsvari. Forseti biður borgarfulltrúinn að slökkva míkrofón ef þeir eru ekki að tjá sig. Og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, þetta var einmitt samtal sem við áttum í stýrihópnum við meðal annars íþróttahreyfinguna sem þá myndi koma til þess að taka að sér að skipuleggja þetta og þau eiga vitaskuld að sjá eftirlitið og að reglur séu ekki brotnar en það eru auðvitað lögregluna líka að tryggja að það sé farið eftir málsmeðferðarreglum borgarráðs. Þannig að fyrst var samtalið dálítið á þá leið að íþróttahreyfingarnar hefðu kannski ekki bolmagn til þess að sinna þessu eftirliti en þá bentum við á að það verði þá ómögulegt að geta treyst þeim fyrir þessu en það fór hins vegar á betri veg og ætla þau að gera sér áætlanir hvernig þau ætla að tryggja eftirlit með þessu og allt fari rétt fram og reglum sé fylgt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Telst þá andsvar myndir þessar ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég kem upp til þess að ræða hér 2 liði úr fundargerðum borgarráðs. Í fyrsta lagi 8. liði í fundargerð frá 5. febrúar 2026 sem fjallar flöggun á fána Grænlands. Ég segi það bara hreint út, ég mjög ánægður með það að við styðjum vinaþjóð okkar Grænlendinga í þeim furðulega ólgusjó sem þeir hafa verið í vegna útþensluslefnu og yfirgangs Bandaríkjastjórnar með því að flagga grænlenska fánanum hér við ráðhúsið. Það skiptir í mínum huga miklu meira máli að við getum sýnt táknrænan stuðning við vinaþjóðir okkar í verki heldur en formsatriði það að allir flokkar verði að styðja flöggun til þess að hún megi eiga sér stað. Eða ef við orðum máli öðruvísi, eigum við að fela jafnvel fámennum minnihluta borgarstjórnar neitunarvald gagnvart því að við getum sýnt nágrannaþjóð okkar og vinaþjóð táknrænan stuðning þegar hún sætir óeðlilegum afskiptum og yfirgangi af hálfu risaveldis vestanhafs. Ég segi nei við því. Við erum fámenn þjóð, en við höfum rödd og við eigum að nota hana til þess að þétta raðir Evrópuþjóða í nauðsynlegri mótspyrnu við óeðlilegum yfirgangi stjórnvalda í Bandaríkjunum. En ég kem líka upp til að fjalla 10. lið í fundargerð borgarráðs frá 5. febrúar síðastliðinn breytingu á málsmeðferðarreglum borgarráðs veitinga og gististaði, sérstaklega 11. grein sem fjallar áfengisveitingar í tengslu við íþróttaviðburði. Staðan mjög flókin og þetta mjög umdeilanlegt mál, ég viðurkenni það fúslega. Veruleikinn hefur verið þannig hjá okkur í borginni að áfengisveitingar og íþróttakappleikjum hafa verið bannaðar, samkvæmt okkar eigin málsmeðferðarreglum, en þó hefur sama borgarráð og skrifar undir málsmeðferðarreglurnar og bannið veitt undanþágur frá því banni ítrekað með því að gefa út sérstök tækifærisleyfi fyrir einstaka íþróttakappleiki eða viðburði. Og hefur verið að sækja slík leyfi 12 sinnum á ári. Bann, en samt má víkja frá því oft og mörgum sinnum á hverju einasta ári. Borgin eðlilega við þessar aðstæður viðkvæm fyrir gagnrýni á sérkennilega málsmeðferð, svo ekki sem að sagt. Ég verð að segja að ég ekki hrifinn af svona stjórnsýslu og veruleikinn hefur verið sá að þessu banni hefur verið illa framfylgt af lögreglu og sýslumanni sem veitir leyfið.
Og þá spurningin hvort betra að viðhalda banninu og horfa líkindum áfram upp á óviðunandi ástand þar sem sala, áfengis og neysla getur farið fram víðsvegar á íþróttakappleikjum sem hefur verið veruleikinn undanfarin ár innan börn og ungmenni sem eiga á hættu að fá til dæmis yfir sig áfenga drykki þegar leikar æsast á áhorfendasvæðum. Eða sem hinn valkosturinn að setja upp regluverk sem heimilar sölu en með skýrum skilyrðum sem venda börn og ungmenni fyrir því að vera útsett fyrir drykkju og sölu áfengis. Það var niðurstaða okkar í stýrihópnum að rétt væri að velja síðari kostinn og við teljum það vera framfaraskref miðað við þennan veruleika sem ég var að lýsa. Þetta eins og ég nefndi umdeilanleg tillaga, ég hef fullan skilning á því. Ég tel að við höfum tekið málefnalega á málinu með meðalhófa leiðarljósi og bind vonir við að framkvæmdin verði betri eftir þessa breytingu af hálfu íþróttafélagana og hreyfingarinnar í heild. Við áttum samráð við ýmsa aðila í þessari vinnu og lögðum reyndar sérstaka áherslu á það að lokametrum hennar að ná hreinskilnu samtali við íþróttahreyfinguna mikilvægi þess að hún og íþróttafélögin í borginni taki fulla ábyrgð á því að framkvæmdin verði vönduð og eftirlit með skilyrðunum sem að við setjum í málsmeðferðartillögunni verði fullnægjandi. Það verður á endanum mikilvægur prófsteinn á gildi þessara tillögu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við sína ræðu. Einn borgarfulltrúi áskattur að veita andsvar, það borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem hér upp til þess að gera athugasemd við málflutning borgarfulltrúans Skúla Þórs Helgasonar, þar sem hann að tala hér fána erlendra ríkja og til það eðlilegt að við drögum þá á húni hér í ósamstöðu. Hvernig hægt að sýna samstöðu með því að ákveða þetta með ósamstöðu? Getur hann útskýrt það? Góður bragur af því fyrir borgarstjórn Reykjavíkur? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvar borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir spurninguna. Þetta er góð spurning. Ég tel að þarna þurfi ákveðið hagsmunamat að eiga sér stað og það sé betri bragur á því að við sýnum samstöðu þó að það sé ekki að við sýnum í verki samstöðu með Grænlendingum í þessu máli, þessu mjög sérkennilega máli þar sem þeir þurfa að sæta yfirgangi af hálfu risaveldisins í vestri. Það sé betri bragur á því að við sýnum þeim samstöðu þó að það séu ekki allir sammálaði hér í borgarstjórn heldur en að við raun og veru látum múlbind okkur við það að gera ekki neitt af því að það ekki allir sem eru tilbúinir að vera með í vegferðinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir það andsvarur sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég velti því fyrir mér hvort að meirihlutanum hafi ekki dottið í hug að það væri hægt að sýna samstöðu með öðrum hætti heldur en að draga að húnni hér fána þeirra ríkja sem við viljum sýna samstöðu. Það hægt að gera með margs konar öðrum hætti og það hefur augljóslega ekki komið til tals. Þetta virðist vera eina leiðin sem að meirihlutin sér til þess að geta sýnt öðrum þjóðum samstöðu. Ég velti líka fyrir mér öllum þeim þjóðum þar sem framfer mannréttindabrot. Við getum talað Íran, við getum talað Afganistan og fjölmörg sem að við getum svo sannarlega sýnt samstöðu. Hvar endar þetta ef við ætlum að draga húnni alla það fána í öllum þeim ríkjum þar sem að okkur finnst að við ættum og teljum réttlætanlegt að sýna samstöðu? Það hægt að sýna samstöðu með svo mörgum öðrum hætti og það líka dálítið ámælisvert að þessari tillögur vera að hraða í gegn á meðan að tillaga okkar sjálfstæðismanna að íslenski þjóðfáninn sé dreginn hér á húnni á hverju degi, að hún liggur ennþá einhvers staðar í geymslum hér í kjöllurum borgar í Ráðhúsinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvaröðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti fór óvart með vitlaust mál. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir var að veita andsvar og þá á rétt að svara andsvaröðru sinni
Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, kærar þakkir. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, spurði hvort að meirihlutanum hefði ekki dottið neitt annað í hug til að sýna samstöðu en að flagga, og svarið við því er jú, og ég veit til þess að borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur til dæmis verið í samskiptum við kollega sín í Núk og sýnt samstöðu með þeim hætti, þannig að þetta er ekki einskorðað við flöggun, stuðningur okkar við vinaþjóð okkar í Grænlandi. Ég tel að þetta mál snerti okkur bara miklu meira heldur en ýmis þau mál sem að borgarfulltrúi nefndi og tengjast mannréttindabrotum út allan heim. Auðvitað er það rétt að við gætum fyllt dagskrán okkar með málum, álitamálum það hvað við eigum að gera í einstökum tilvikum, en við höfum valið að flagga til þess að sýna samstöðu með þjóðum sem hafa verið yfirteknar og lent í stríðsárásum eins og Úkraínumönnum og Palestínumönnum. Og grænlendingar að fara í gegnum mjög sérkennilega atburðarása sem að þeir eru beittir yfirgangi og ég vil segja ofsóknum að hálfu risaveldis í vestri. Röðin geti komið á okkur, margir hafa bent á það, þó að það sé ekki endilega einhver ráðandi rök í málinu, en ég tel að við séum á betri stað að sýna grænlendingu samstöðu heldur en að gera það ekki. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessar ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég byrja hér á 8. lið fundargerðar borgarráðs frá 5. febrúar 2026, flöggun á fána Grænlands við Ráðhús Reykjavíkur. Ég er andsnúinn því, einfaldlega vegna þess að við erum að sinna borgarmálefnum, við erum ekki í utanríkispólitík og þegar ég vænti þess að Miðflokkurinn fái hreinan meirihluta á næstu borgarstjórnarkosningum og þá verði það fyrst og fremst íslenski fáninn sem verður flaggaður hér, eins og tillaga Sjálfstæðisflokksins frá því í júní í fyrra ber með sér. Þannig að mér finnst vera mjög sérkennilegt að við séum að eyða tíma og orku hér í borgarstjórnarsalnum að ræða álitamál á sviði utanríkismála. Þessi popúlismi, hann heldur bara áfram eins og enginn sé morgundagurinn og hættir við því að við missum algjörlegan fókus hverja við erum að þjóna. Það eru íbúar, stofnanir og fyrirtæki hér í Reykjavík. Það er ekki fólk út í heimi eða þjóðir út í heimi. Ef við viljum sýna samstöðu með öðrum ríkjum eða borgum, þá er hægt að gera það með öðrum hætti. Þetta er mjög afdráttarlaus og skýr afstaða og mér finnst mjög hryggilegt að borgarráð samþykki sumarið 2025 að endurskoða gildandi reglur notkun fána við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar og núna 8 mánuðum síðar er ekkert að koma út úr þeirri vinnu. Og ég tek undir margt þess sem að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson fyrir hönd Framsóknarflokksins var að bera hér fram og sjálfsögð varúðarorð sem að mér finnst það liggja í augum uppi. En svona eru áherslurnar í borgarpólitíkinni ólíkar. Varðandi þá næsta lið sem er þá 10. liður, fundargerðar borgarráðs frá 12. febrúar 2026. Ég styð þá afgreiðslu að meðal annars að leyfa auki frjálsræði með áfengissölu með þeim hætti sem að lagt er upp með og það er einfaldlega bara verið að setja skýrari ramma það mál og sé ekkert athugavert við það. Svo verð ég að segja, og þá komum við að 19. og 20. lið varðandi framleiðslu eldhúsið í Vitatorgi, sem mér finnst, þó við höfum aðeins rætt það hérna áður, að mikil sorgarsaga í raun og veru
og væri full þörf á að ræða það nánar og jafnvel að það yrði gerð skýrsla málið. Vegna þess að ég sat fund velferðarráðs í júní 2025 þar sem að framkomu slíkar upplýsingar að eðlilegast hefði verið að grípa strax til aðgerða. Ég tel almennt séð í svona máli að í pólitíkinni eigi ekki að fresta að taka ákvarðanir, setja mál í nefnd, búa til stýrihópa eða spretthópa og það þurfi ekki hugmyndafræði. Í borgarmálunum á ekki að vera hugmyndafræði sem á að stýra því hvað við séum að gera. Í þessu tiltekna máli, varðandi framleiðslu eldhúsið í Vitatorgi, þá erum við bara að þjóna fyrst og fremst eldra fólki. Og það er gífurlega mikilvægt fyrir félagsþarfir þess hóps, þess viðkvæma hóps, að hann fái heitan mat á þessum félagsmiðstöðum og annar stað þar sem að framleiðslu eldhúsið var að þjóna. Og það á ekki að vera hugmyndafræðilegt atriði að þegar framleiðslu eldhúsið eða stafar hætta því að reka það áfram, að þá eigi bara strax að leita til samninga við þriðju aðila. Það hefði verið hægt að gera það strax sumarið. Ég verð að segja það að í borgarmálunum þá eigi fyrst og fremst að reyna að leita raka og lausna á praktískum verkefnum. Þetta á ekki að vera svona hugmyndafræðileg pólitík sem er hér rekin. Þá bara fyrst og fremst að finna hvað er best fyrir borgina sem opinberar aðila og hvað er best fyrir borgarbúa og leysa málin á þeim grundvelli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Á meðan borgarfulltrúinn talar mun forseti loka mælendaskrá. Þannig að þegar borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt geta ekki fleiri óska eftir því að koma á mælendaskrá. Núllstill. 4 mínútur. Getið þið núllstillt? Já, takk. Forseti, ég ætla að taka til máls hvað er það? 8. liður. 8. liður fundargerðar borgarráðs frá 5. febrúar. Já, mér langaði bara að koma upp og segja að mér finnst einkennilegt að þurfa að vera að ræða þetta á þessum nótum við þetta spursmál að draga að húnni fána nágrannaríkis okkar sem að bara, mér þykir andum og mér finnst einkennilegt að fólk geti ekki staðið saman það að draga þennan fána á húnni og þurfa að gera svona mikið mál úr því. Ég bara förða mig á því. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég kem upp undir fundargerð borgarráðs frá 12. febrúar 19. lið, máltíða þjónusta velferðarsviðs Reykjavíkur borgar. Auðvitað er fókusinn hjá okkur núna að þjóna fólki borgarinnar með því að veita þeim mat. Við höfum oft fjallað þetta mál í velferðarráði þar sem það var nauðsynlegt að fá kynningu, það var nauðsynlegt að undirbúa næstu skref og taka viðeigandi skref. Eins og ég hef nefnt áður og nefni aftur, að þá er unnið að því að gera skammtímasamning þannig að við losnum við tímakvaðir sem annars myndi líklega hægja á málinu og það viljum við alls ekki. Það er unnið hörðum höndum að því að finna leiðir til að veita þeim mat sem að þurfa á honum að halda og ég get fullvissa að það er engin hugmyndafræði sem hefur eitthvað hægt á þessu eða komið í veg fyrir að það sé að gera það sem við eigum að gera. Við erum hérna að vinna fyrir íbúa punktur.
Það var ekki búinn til neitt stýrihópur eða spretthópur máltíðaþjónustu á Vitatorgi. Við höfum unnið þetta á velferðarráði og velferðarsvið hefur unnið þetta. Mér er sérkennilegt að það er að reyna að setja þetta upp í einhvern búning sem að ef ég skil ekki betur að þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson að leitast við að mála upp mynd af því að staðan sem við erum í uppi núna sé vegna þess að formaður velferðarráðs sósíalisti sem vilja ekki kaupa mat frá þriðja aðila. Mér finnst þetta bara mjög slæmt að þessi verið að draga upp einhvers konar þannig mynd. Við auðvitað bara vinnum hlutina vel og vandlega, við gerum það besta fyrir borgin og borgarbúa, en fyrst að vera að tala hugmyndafræði þá finnst mér rétt að nefna hér að við vitum að ef við kaupum þjónustu frá utanaðkomandi aðila, frá þriðja aðila, ef við treystum sífellt á útvistun og útbúa þá vitum við að það er miklu dýrara en ef að borgin gerir það sjálf. Þannig mér finnst athyglisvert að stundum hægt að kasta því hérna upp aðgerðir okkar sé ekki nægilega vel til þess fallnar að þjóna hagsmunum íbúa, hugsa út frá krónunum, hugsa út frá hagsmunum Reykjavíkur, að við eigum einmitt ekki að við vinstri flokkarnir oft tala um því að við fyrum ekki vel með fjármagn. Það eru hægri flokkarnir sem vilja útvista öllu og það er miklu dýrara. En get fullvissa ykkur að það er unnið hörðum höndum að því að tryggja að fólk sem að þarf mat hér í borginni fái mat og við gerum þetta vel og vandlega. Við þurfum að hafa alls konar sjónarmið í huga hvað varðar öryggi og það er auðvitað það sem við leggjum áherslu á. Velferðarráð var búið að ákveða að það þyrfti auðvitað að fara í þessar breytingar á framleiðslu eldhúsinu Vitatorgi, svo þetta bara koma aðstæður upp sem ég er búin að fara yfir og ég ætla ekki að fara aftur yfir, þið þekkið þetta allt saman. En get fullvissa ykkur að það er unnið hörðu höndum að því að veita þeim sem að áþurfa á heitum mat á að halda að þeir fái hann. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það sem að ég var að vísa til hér áðan var að vandinn við framleiðslu eldhúsið í Vitatorgi, hann lá fyrir sumarið 2025. Með við þær aðstæður sem voru uppi þá hefði verið lang rökréttast í staðan fyrir að binda málið alls saman trúnaði, þannig að það væri ekki hægt að ræða það opinskátt, opinberlega, að finna leiðir til þess að koma starfsemin í var, semja við þriðju aðila og hægt og rólega eftir atvikum koma starfsemi framleiðslu eldhússins aftur af stað. Í staðinn fyrir það var fullt af öðrum möguleikum að vera að leita annarra lausna og eftir á, ég held að það væri bara til bóta fyrir alla í þessu alvarlega máli að hvort sem það væri innri endurskoðun eða einhver aðili að væri farið bara faglega yfir sögu þessa máls vegna þess að þessi útkoma að það hafi komið upp matareitur þarna eða sem sagt baktería við framleiðsluna núna í byrjun febrúar og í lok janúar algjörlega óásættanleg. Og það er eitthvað sem að við sem erum hér kjörnir fulltrúar hefðum átt að vita strax í sumarið 2025 að væri hætta á með þær upplýsingar sem við fengum þá. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég velti því fyrir mér hvað borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson heldur að við höfum verið að gera síðustu vikur í velferðarráði og síðustu mánuði þar sem við höfum ítarlega fjallað stöðuna í framleiðslu eldhúsi og ég átta mig ekki á því af hverju það gerð sérstök athugasemd við að eitthvað sé trúnaðarmerkt. Treystir borgarfulltrúinn ekki á hyggjuvit þeirra borgarfulltrúa sem sitja og sátu í velferðarráði til þess að taka skynsamar ákvarðanir. Við þurfum líka að gæta okkur hér að það er ekki hægt að fullyrða að staðan sem var komin upp á framleiðslu eldhúsi Vitatorgs að hún hafi endilega leitt til þess atvik sem síðan gerðist hérna fyrir einhverju síðan. Þannig auðvitað er það okkar ábyrgð að undirbúa hlutina vel, fara vel yfir hvað sé hægt að gera þannig að það komi sem best út fyrir borgarbúa og það eru ýmsu þættir sem þarf að hafa þar í huga líkt og kom fram í öllum þeim skiptum þar sem velferðarráð hefur fjallað málið og jafnvel tekið auka fund til þess að fjalla málið að því við þurfum að vanda okkur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er náttúrulega svo að ég held að starfsmenn velferðarsviðs hafi unnið eins af miklum heilundum og alúð í þessu máli, mjög viðkvæmt mál. Ég átta mig fyllilega á því og allir hafi í sjálfu sig verið að gera sitt besta. Ég tel hins vegar kannski á sumu leyti eftir á að hyggja að það hefði átt að sækja það fastar að loka starfseminni og leita annara lausna til þess að koma í veg fyrir og gera alveg í veg fyrir að svona atvik kom upp eins og kom upp. Maður líka sem kjörinn fulltrúi í borgarstjórn og í velferðarráði verður að treysta því, og það er náttúrulega sem að er vandasamt, að verður að treysta því að bráðabirgða starfsleyfi sem að heilbrigðiseftirlitið gefur út séu eðlileg, jafnvel þó að sé að ræða að starfrækja eldhús á vegum borgarinnar sjálfrar. Þannig að ég tel að það verði bara æskilegt að þetta mál yrði samin fagleg skýrsla. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarari sennilega óska eftir að svara andsvarari sennilega nei. Þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að það þurfi ekki svo sem er mikið að ræða þetta. Ég held bara alveg augljóst að hér hafi skort eitthvað á hugmyndaflugið og pólitíska yfirstjórn málaflokksins. Okkur hefði átt að hugkvæmast leið til að bæta strax úr þegar ég kom í með velferðarráð á þriðjudaginn í síðustu viku og samþykkti þar á stöðum tillögu þetta samning. Þá hélt ég að það væri bara eitthvað dagaspursmál hvernig hann kæmist til framkvæmda og nú ef að það síðan kemur á 50 deginum og það líður lengri tími og þá hefði bara átt að finna annan aðila. Ég bara minnist sögu, það var komin upp á Landspítalanum salmonellusýking og leið og hún var rakin til ákveðins bakarís, þá hætti spítalinn viðskipti við það bakarí og þó var ekki samningu annað bakari, þá var bara viðskiptinu beint þangað, engum datt í huga að gera neitt veður út af því. En annars bara, þannig að það hefði má standa betur á verki, en annars bara svo athyglisvert að heyra sem borgarfulltrúinn sagði þessi fullyrðing að almennt væri ódýrara að borgin gerði allt sjálf. Ég held að við erum með marga fjármálasérfræðinga hjá borginni, engum þeirra dettur í huga að það veri ódýrara ef við myndum sleppa öllum útboðum og gera allt sjálf. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þó andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég auðvitað starfa í því trausti að borgarfulltrúar kynni sér málin sem eru til umfjöllunar í ráðum borgarinnar og ég vek athygli á því að þegar við tókum aukafund velferðarráðs þar sem við fjölluðum þennan samning sem við þá vorum að leitast við að samþykkja, þá stendur í greinargerð með leyfi forseta. Gildistími samnings verður frá 1. mars 2026. Þannig að mér finnst ótrúlegt að heyra að fulltrúi sem situr fund að tala að hann hafi samþykkt eitthvað sem hann hélt að myndi taka gildi á næstu dögum þegar stendur í gögnum málsins og ég endurtek með leyfi forseta gildistími samnings verður frá 1. mars 2026. Þannig ég bara ítreka að borgarfulltrúar komi vel undirbúnir inn á fundi og lesi þau gögn sem fyrirliggja á fundinum þannig að þau séu upplýstir hvað þeir séu að samþykkja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þó andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég las gögn fundarins og vissi alveg hvað var að gerast þarna, en við ræddum líka á fundinum leiðir til þess að brúa bilið þangað til umræddur samningur yrði virkjaður og þá var rætt það þennan möguleika á því að bara meðan það væri verið að brúa þetta bil þá yrði leitað til þessa aðila eða annars til bráðabirgða að elda máltíðir og einhverjar skýringar voru gefnar á því að það kynni að vera erfitt sem mér varst nú erfitt að trúa en ég viss það að það hefði verið strax að þriðjudag í síðustu viku hægt að leita til einhvers aðila og semja við hann að brúa bilið í stuttan tíma og svo upphæð sem það hefði kostað hefði væntanlega verið langt undir útboðsmörkum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita svara andsvari öðru sinni. Talst andsvarum lokið undir þessa ræðu. Og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Forseti, kæra borgarstjórn, varðandi
matarmálin á Vitatorgi sérstaklega, þá tel ég að það starfsfólk sem hefur verið að vinna að lausn í þessu máli hafi lagt sig fram hvað það varðar og á þeim fundum og sem ég hef setið á og í þeim samtölum sem ég hef átt við starfsfólkið að þá get ég bara staðfest að svo er. Það hillir undir farsæla lausn í þessu máli og það er gott og vil ég bara nýta tækifæri hér til þess að hrósa öllu því starfsfólki sem að koma að þessu máli sérstaklega og lagði sig fram að leysa það. Varðandi drykkjumálin og áfengið á íþróttaviðburðunum að þá hefur þessi umræða hér í dag verið margt góð og sjónarmið reifuð í báðar áttir. Eitt sem að mig langaði að nefna í þessu samhengi og það er að hvert er ástandið í samfélaginu hverju sinni. Við tökum einhverjar tilteknar ákvarðanir sem eftir atvikum geta virst sértækar eða einhvern veginn bundnir við eitthvað ákveðið svið eða bundnar við eitthvað ákveðið svið en hafa kannski áhrif með miklu víðtækari hætti en við gerum okkur grein fyrir. Á þeim 3,5 ári sem ég hef setið hér í borgarstjórn þá hefur ítrekað verið rætt stöðu barna, erfiða stöðu barna og forvarnir og mikilvægi þess að við stöndum okkur betur þegar að kemur að forvörnum og hvernig við hugsum börnin okkar. Og þegar aðstæður eru þannig í samfélaginu að við erum að stofna hópa sem eiga að verja hagsmuni barna og huga betur að því að þau leiðist síður út á braut vímuefna og slíks, er þetta þá ákvörðun í því tiltekna samhengi sem er rétt að taka? Ég tel svo ekki vera. Ég ger ráð fyrir að þið hafi farið á íþróttaviðburði, á leiki. Helmingurinn sem að kemur þarna eru krakkar sem er að æfa í yngri deildum félagana, sem að koma og fylgjast með sínum hetjum sem er að spila í meistaraflokki eða hvaða nú er og eru síðan að horfa, eftir atvikum að horfa á fullorðið fólk sem þarna er komið og þarf að vera að drekka á sama tíma. Getur það ekki bara drukkið á öðrum tímum? Og þetta er veruleikinn sem við erum að tala inn í og þetta snýst lýðheilsusjónarmið, snýst hvernig við mótum veruleika barnanna okkar, gildismat þeirra, siðferði og umgengni við vímugjafa. Þetta grefur undan forvarnar hlutverki íþróttafélagana. Við erum að velja milljörðum á hverju ári til þessara félaga og það er ekki þeirra hlutverk að selja áfengi, heldur að stuðla að aukinni hreyfingu og hreysti ungmenna og auka félagslega færni þeirra þar sem unnið er að sameiginlegu markmiði. Það er bara engin þörf á því að vera að selja áfengi á íþróttaviðburðum. Þetta er algjörlega fráleitt. Og ég held að til lengri tíma litið þegar að það verður skoðað hvernig við sem að nú sátum í borgarstjórn 2022 til 2026 sinntum forvarnamálum og hvað við gerðum, að þá hafi þetta verið afleikur komið til þess að þetta verði samþykkt hér. Ég er alfarið á móti þessu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmirsdóttir. Já, kæri forseti, hangandi borgarfulltrúar. Ég ætlaði nú rétt hér að koma upp til þess að ræða flöggun fána Grænlands, tillaga sem ég kom með inn í borgarráð sem ég taldi frekar meinlausa en annað hefur nú komið í ljós. Hugurinn með þessu var bara að sýna nágrönnum okkar hluttekningu og stuðning í þessari fordæmalausu stöðu sem að þau eru í. Það er í rauninni bara búið að ráðast að þeim með óbilgirni og krefjast þess að fá landið þeirra. Fólkinu okkar, vinum okkar í Grænlandi, þeim líður ekkert rosalega vel. Þetta er rosalega óþægileg tilfinning og við erum í nánu samstarfi við borgarfulltrúa sem eru í Kammarsúak, þar sem við erum verið í vestnorræna hópnum með. Mér finnst einfaldlega
mér finnst það einfaldlega vera þannig að framkoma yfirvalda í Bandaríkjunum gagnvart Grænlendingum núna, mér finnst þetta ekkert smámál, mér finnst þetta stórmál, mér finnst þetta risamál og mér finnst algjörlega augljóst að við eigum að sýna okkar afstöðu með fallegum og friðsamlegum hætti eins og að flagga fánanum þeirra. Það er bara, mér finnst það bara svo augljóst. Fyrir utan það að Trump, forseti Bandaríkjanna, nefndi Ísland 4 sinnum í ræðinu sinni eða 5 sinnum sem var líklega mismæli, en það er engu að síður. Þetta er ekki langt frá okkur, þetta er okkar næsta þjóð. Þetta eru fólk sem hefur oft búið við ranglæti. Það var nýkomið upp dæmi slíkt sem við þekkjum. Þau eiga skilið frelsi, þau eiga skilið að fá að ákveða sjálf sitt líf og sitt land. Og í rauninni er það þannig að það versta sem hefur gerst í mannkynssögunni er yfirleitt ekki það sem fólki gerir, heldur það sem fólki gerir ekki. Og það að gera ekki neitt er nefnilega líka oft mjög vont. Og við getum hér stutt við þessa nágranna okkur, flagga hér með fánanum og undirstrika þannig hvar við stöndum í þessari baráttu. Að við stöndum með grænlensku þjóðinni, við stöndum með grænlendingum og við viljum sýna þeim samstöðu í verki. Þetta er ekki dygðaskreiting, það er engin dygð í þessu fólkin, þetta er bara yfirlýsing samstöðu. Og mér finnst þessi yfirlýsing samstöðu svolítið bara svona grunngildi okkar sem hefur gert okkar að þjóð við að berjast fyrir sjálfstæði okkar. Við höldum upp á sjálfstæði fullveldisdaginn og lýðveldisdaginn og við skulum, ef einhver þjóð ætti að skilja Grænlendinga, þá held ég það ættu að vera við. Þannig ég vona innilega að við ákveðum þetta á eftir að flagga þessum grænlenska fána hér og við sýnum samstöðu í verki og við höfum bæði heyrt í félögum okkar á Grænlandi, við höfum sendt þeim skriflega formlegt bréf samstöðu og við munum líka heimsækja þau innan skamms og gera allt sem við getum til þess að sýna þessum nánu samstarfsfólki okkar, þessum frændum okkur, frængum og nágrunum stuðningu, ekki bara með því að gera ekki neitt, heldur með að sýna það í verki. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt og telst á umræðum undir lið 10 og útsendri dagskrá lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu og það vantar borgarfulltrúa í salinn. Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Kjartan Magnússon. Enn vantar eitt borgarfulltrúa í salinn. Og þá er salurinn fullmannaður og við göngum til atkvæðagreiðslu. Ég bið borgarfulltrúa að fylgjast með. Við göngum fyrst til atkvæðagreiðslu 8. lið í fundargerð borgarráðs frá 5. febrúar, flöggun á fána Grænlands við Ráðhús Reykjavíkur og þeir sem eru samþykkir þeim lið vinsamlegast gefið þess merki. Já, allir sem eru samþykkir því, það eru fulltrúar meirihlutans og þeir sem að móti kunna að vera. Það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og óháður fulltrúi og Framsókn og Viðreisn situr hjá. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 10. lið, fundargerð borgarráðs frá 12. febrúar. Það er tillögur stýrihóps breytingu á málsmeðferðarreglum borgarráðs veitingastaði og gististaði. Og þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsamlegast gefa þessi merki. Og það eru eitt, það er Sjálfstæðisflokkur, það er 6, 10, 6, 10, og
samþykkt með 16 greiddum atkvæðum og þeir sem á móti kunna að vera, og það eru 4 atkvæði á móti og þá eru það 3 sem sitja hjá. Það er ekki rétt talið. Já. Ég bið borgarfulltrúum að tjá sig ekki í þessum sal nema með leyfi forseta. Forseti leiðréttir vegna þess að forseti taldi ekki sjálfan sig með í þessari atkvæðagreiðslu. Það er þá 17 sem að samþykkja, 4 sem á móti og þá 2 sem sitja hjá. Svo það sé skýrt. Og þá er atkvæðagreiðslu 10. lið lokið. Ég, forseti, biður aftur borgarfulltrúum að tjá sig ekki í þessum sal nema með leyfi forseta. Það þurfti aðeins að klára að telja þessi atkvæði en nú er það orðið skýrt. Og þá göngum við til næsta liðar útsendu dagskrá sem er 11. liður útsendu dagskrá. Það er fundargerð forsætisnefndar frá 13. febrúar, fundargerð mannréttindaráðs frá 5. febrúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 9. febrúar, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 4. og 11. febrúar og fundargerðir velferðarráðs frá 4. og 10. febrúar. Og fyrst til að taka til máls er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég kveð mér fyrst ljós undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 4. febrúar. Á þeim fundi voru afgreiddar tillögur okkar varðandi lýsingu í Efra Breiðholti. Það er leiðilegt að á 2 svæðum þar, á svæðinu milli Breiðholtslaugar og Fjölbrautaskólans í Breiðholti og þar vestur af því svæði þar sem er almenningsgarður og síðan við Hólagarð, vesturmiðstöðina. Þar eru margir óvirkir ljósastjórar og ég veit að borgarfulltrúar eru orðnir þreyttir á því ég skuli fjalla hér óvirka ljósastjóra en íbúar finna að þessu og minnst leiðilegt er að svona 2 stór svæði í Breiðholti, í Efra Breiðholti, að þau skuli vera illa upplýst vegna þess að margir eru óvirkir og ég hvet Sorðunús að tillögur okkar er afgreidda þannig að þær eru aldrei samþykktar. Það er alltaf tekið kurteislega í umhverfis- og skipulagsráði. Það eru aldrei samþykktar, þeim bara vísað til sviðsins. Þannig að það er ekki einu skýr skilaboð til sviðsins að það skuli skipta ljósaperur, laga störuna. Heldur sviðinu bara í sjálfsvald sett, sem minnst slæmt, minnst að þetta samþykkist að tillögur og það verður skýr skilaboð að ráðið myndi vilja bæta úr þessu ljósleysi. En ég hvet bara okkar ágæta borgarstjóra til að bæta úr þessu og því að borgarstjóri er eini borgarfulltrúinn sem hefur boðvald, sem getur gefið slíkar skipanir og ég hvet hana til að nota það boðvald til góðs. Nú í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs 11. febrúar var fjallað nokkuð mál og undir 12. lið. 12. lið þá var tekin fyrir tillaga okkar almenningssamgöngur í Gufuneshverfi og þar lögðum við fram tillögu að ráðist verði í aðgerðir til að bæta almenningssamgöngur við ört vaxandi íbúðahverfi í Gufunesi. Og þetta er hálfgert leiðindamál vegna þess að það var mikið látið með þetta hverfi á sínum tíma því að það átti að vera bíllaust hverfi. Svo hafa verið alls konar hlutir sem þjóna ekki þeim sem vilja vera bíllausir. Það hefur verið vesen með göngustíga, það er ekki gangstétt lögð meðfram Gufunesveginu sem er stór hættuleg og mikil og hröð þungaumferð
og það horfir nú vonandi allt til bóta, en það er þarna strætóleysi sem þið hafið örugglega heyrt borgarfulltrúar góðir, og við vitum það, við fáum gjarnan svör frá strætó þegar við biðjum svona þjónustu, að strætó á móti botnlöngum. Þetta eru frá veginum, frá Strandvegi að Gufunesveginn að Jökulsbás og tilbaka eru 3 kílómetrar og maður skilur alveg að strætó finnist að vera svolítið löng leið, þetta sé stór botlangi, og strætó miklu hrifnar af hringtengingum, þess vegna gengur tillögu okkar út af það að það sé skoðað að koma á hringtengingu strætisvagna Gufuneshverfi með því að leggja einfallega svokallaða strætógötu eða almenna götu þess vegna úr Jökulsbási austur að Strandvegi. Þarna eru minnst kosti 2 eða 3 leiðir að velja. Það ætti verið hægt að skoða það og þá væri hægt að koma hérna á hringtengingu og annarri leið út úr hverfinu því var að skipta. Og einnig komum við með þá hugmynd sem hefur þetta helst hér í borgarstjórn áður, að það verið skoðaðir kostir þess að hefja tilraunakstur með sjálfakandi strætisvagni í því skyni að koma föstum strætisvagnaakstri Gufuneshverfi og auka þannig þjónustu við íbúa þess. Þetta hljómar framúrstefnulegt, hefur samt verið rætt í borgarstjórn áður að mér skilst, ég var ekki hér þá, en tækninni fleygir fram og ég sjálfur fékk að prófa sjálfakandi strætisvagn í Helsinki árið 2018 og tæknin hefur fleygt fram síðan og það eru fjölmörg verkefni í gangi í mörgum borgum í heiminum og mér skilst að þau gangi öll vel og sé verið að þróa þau áfram. En gjarnan þessi tilraunaverkefni, þau hófust eins og í Helsinki, þau hófust með því að það var byrjað í úthverfi þar sem var ekkert mjög mikil umferð. En gekk samt eins og í sögu og nú er þetta komið jafnvel niður í miðborgir í sumstaðar og ég held að við ættum að skoða þennan kosti að við erum öll sammála um það að við viljum strætisvagnaakstur við bíllausa hverfið í Gufunesi og íbúarnir vilja það líka. Við þurfum bara að finna leið til að koma til móts við þá og ná samkomulagi við strætó málið. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, ég ætla að halda tvennu til haga. Fyrir það fyrsta þá var það aldrei skipulagshönnun Reykjavíkurborgar að þetta skildi vera bíllaust hverfi. Það að þróunaraðilar hafi ákveðið það og selt íbúðir undir þeim formerkjum gerir það ekki að verkum að við þurfum að hlaupa til og útbúa svæði þannig að fólk geti lifað bíllausum lífstíl þar. Þetta er allt of fámennt hverfi til þess að standa undir eins virkri strætótengingu og slíkt hefði útheimt sem er leitt því að augljóslega finnst okkur ömurlegt að fólk hafi farið inn með einhverja væntingar sem voru úr lausu lofti gripnar. En við það situr að íbúaþéttnin þarna í rauninni stendur ekki undir því að það sé sett föst leið. Hins vegar þá er ég búinn að biðja strætó nýlega eftir samtal við íbúa þarna að kanna það með hvaða hætti við getum mögulega reynt að koma til móts við þörfina fyrir virkari strætósamgöngur þangað og sjá þá fáum við einhverjar hugmyndir vonandi tilbaka fljótlega sem við getum þá metið hvort að við séum tilbúin að fara út í kostnaðarlega séð. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Alexandru Briem borgarfulltrúa fyrir ágætt svar og ég held að þetta sé svona, við þurfum að vera öll lausnamiðuð í þessu, en það kom mér á óvart að heyra þetta að borgin hefði ekki hugsað þetta sem bíllaust hverfi og ég googlaði nú bara inn í kvelli því mér myndi endilega að borgin og fyrirverandi borgarstjóri hefði talað á þeim nótum og það kemur strax upp inn að frétt á heimasíðu borgarinnar frá 7. maí 2020 og þar kemur fram hérna í millifyrirsögn bíllaust hverfi, skjól, sól og grænmetisgarðar og þar er sem sagt, og þar er talið, ég ætla ekki að telja þetta allt upp, en þar er talið upp að bílastæði sé utan byggðar og þetta sé hugsað sem bíllaust hverfi. Þannig ég held að það hafi nú ekki bara verið sölumennir sem hafi orðað þetta þannig, þetta er líka á heimasíðu borgarinnar. Takk fyrir. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veit það ansvarið eru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Ég held að þarna séum við ekki að tala sama hlutin í það að hafa bílastæðin fyrir utan kjarna byggðarinnar er ekki það sama og að ætla hanna hverfi þannig að fólk þurfi ekki að eiga bíl til að búa þar. En eins og ég segi, þau svör sem ég hef fengið við þessu þegar ég hef verið að kanna málið er að
þetta hafi aldrei verið skipulagt sem bílaust hverfi af okkar hálfu. Ég veit ekki af hverju þetta endaði þarna inn í einhverju fréttaskjali, en ég held að það sé verið að tala ekki það að hverfið sé þannig að fólk þurfi ekki að eiga bíl til að búa þar, heldur að bílinn ekki vera inn í sjálfu hverfinu hjá húsinu. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúan Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, bara til áréttingar þá þetta frétt á heimasíðu borgarinnar sem vantilega skrifuð af einhverjum af ágætum upplýsingafulltrúum borgarinnar sem eru sérþjálfari í því að veita réttar upplýsingar, og þarna stendur sannarlega í millifyrirsögn frá 2020 í frétt borgarinnar bíllaust hverfi, og kæmi mér ekki óvart að einhverju þeir sem lásu þessa frétt hafi og voru að hugsa að kaupa íbúð þessum tíma, þeir hafi látið þetta hafa áhrif á sig, en ef þetta er bara alveg úr lausu lofti gripi þá líklega rétt þó seint sé að leiðrétta þessa frétt borgarinnar frá 2020. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu, og næstu til máls tekur til máls borgarfulltrúan Helgi Ás Grétarsson. Nei, ekki alltaf. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp undir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 9. febrúar síðastliðnum, en undir liðum 7, 8 og 9 eru álitamál sett fram varða í raun og veru ástand húsnæðis á skóla- og frístundasviði. Og þetta finnst mér vera mjög mikilvægt málefni og átt að vera hér á dagskrá funda borgarstjórnar í dag. Þarna til dæmis verið að spyrjast fyrir leikskólann Vinagerði og að það mál hafi ekki verið sett fyrr á dagskrá fundar skóla- og frístundaráðs. Það liggur fyrir með við fréttatilkynningu frá borginni á föstudaginn að Vinagerði verður lokað vegna ástand húsnæðisins og verður þá ekki innritað í þann leikskóla næstkomandi haust, og leikskólinn með starfsemi í Safamýri 5 sem stendur. Og í lið 9 er verið að spyrja lista hvaða leikskólar og grunnskólar verið lokaðar á næstunni vegna viðhaldsframkvæmda og hversu lengi gert ráð fyrir lokun þeirra. Ég vil taka þetta hérna upp vegna þess að þegar fjárfestingaráætlun borgarinnar í mörg ár aftur í tímann, og svo líka bara ef að rekstrarreikningur A-hluta borgarsjóðs er skoðaður, þá sést hvað þetta hefur mikið högg fyrir reksturinn að standa endalaust í framkvæmdum og viðgerðum á skólahúsnæði. Þetta er rosalega orðin allt og hár liður í rekstrarreikningi borgarinnar. Og vinnubrögðin í málaflokknum að auðvitað vilja menn alltaf frekar klippa borða, eins og til dæmis við Brákaborg, auðvitað vilja menn gera það. Það eru auðvitað skemmtilegra fyrir fólk í stjórnmálum að klippa borða. Auðvitað, hver vill ekki byggja? En það virkar fyrir mig mjög öfursnúið að eyða miklum peningum í ævintýraborgir og fleira til þess að geta klippt borða, en á sama tíma er húsnæði í sama hverfi látið grotna niður. Það verður að snúa ferlum ákvarðana hérna við. Til dæmis, þessi fallegi leikskóli Árborg, alveg við Elliðaárnar og við Elliðaárdalinn. Príma staður. Þessi leikskóli hann er búinn að vera lokaður frá október 2022. Í 2 ár eða meira var hérna ekki hægt að taka ákvörðun í kerfinu hvað ætti að gera við þennan leikskóla.
Svo saga hérna Grandaborg. Það búið að loka frá haustunni 2021. Og svo Hagaborg. Og bara hryllingssögurnar halda áfram. Í staðinn fyrir að orka, tími og hugsun stjórnmálamanna hérna í borgarstjórn sé að sinna svona praktískum verkefnum þannig að börn, starfsmenn og aðstandendur sé ekki að lenda í tjóni. Svo að til dæmis að vinkona mín Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir úr gamla flokki mínum, úr Sjálfstæðisflokknum, þurfi ekki að fara úr Vesturbænum lengst eitthvað austur með barnið í leikskóla. Og svo margir foreldrar sem í þeirri stöðu. Þess vegna finnst mér þetta málefni vera mjög mikilvægt og praktískt og brýnt, vegna þess að þetta hefur haft áhrif á líf allt og margra borgarbúa. Það verður að taka þetta verkefni fastar í tökum og borgin, Reykjavíkurborg, sem fasteignareigandi, getur ekki haga sér eins og einhver deli og láti þetta grotna niður. Á sama tíma eru starfshópar og stýrihópar og embættismenn, við skulum fara að byggja hérna ný hús, við skulum fara að reisa nýja gámabyggð. Unglingarnir myndu segja, þetta meikar ekkert sens og það finnst mér. Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skil vel að borgarfulltrúin viti kannski ekki hvað fór fram þar sem á fundi skóla- og frístundaráðs á þessum fundi, þar sem að hann hefur yfirgefið okkur þar, en hann ætti að vita að jafnvel þó að málið sé ekki á dagskrá, þá reynum við að svara og það geta fyrrum félagar hans sem voru mætt á fundin ætti að geta staðfest að við tókum þetta samt fyrir og ræddum þetta. Því miður þá engin svör komin frá umhverfis- og skipulagssviði hvenær og hvað á að gera við viðkomandi húsnæði, en þetta var samt rætt og það enginn að leika sér að standa í svona, og eins og borgarfulltrúin veit, þar sem hann hefur setið með mér í ráðinu, að þá hef ég reynt að svara og eftir bestu getu, og ég get fullvissað það að þetta þegar komið á fund á næsta fundar, því við erum að vonast eftir svörum í þessu máli. Og ég bara minna á þá tillögu sem var samþykkt hér áðan umsjónarmenn fasteigna. Ég sé að tími minn búinn. Takk. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég gerir ráð fyrir að borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir, sem hefur staðið sér að mörguleiti með mikilli prýði sem formaður skóla- og frístundaráðs, sé að vísa í málið varðar vinagerði, og það gott að hún veiti upplýsingar það mál eins og henni unnt, og ég þakka fyrir það. Ég vildi hins vegar bara tala aðeins á almennari nótum vegna þess að undir einu dagskrárliðnum var líka verið að óska eftir tilteknum lista hvaða leikskóla og grunnskóla verði lokaðir á næstunni vegna viðhaldsframkvæmda og svo framvegis. Vegna þess að mér finnst vera mjög brýnt að það séu tekin upp faglegri vinnubrögð þegar kemur að viðhaldi fasteigna borgarinnar og hvernig eftirliti sé háttað og fjárfest sé í þessari grunnþjónustu eins mikið og unnt er. Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari og veit það ansvar öðru sinni. Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ég og aðrir borgarfulltrúar, ég held að það gleðjist enginn yfir því að standa í þessum viðhaldi, og þar sem ég gat ekki klárað það áðan, að þá hlut af því að þessir umsjónarmenn fasteigna sem eiga að hafa það hlutverk að fylgjast með loftun og
húsnæðinu, í hvort það sé leki og þetta hluti af forvörnum sem að við munum leggja meiri áherslu á til framtíðar. Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir þessi svör en þá er verið að vísa hér í áætlunina eða tillögurnar sem voru ræddar hérna fyrr á fundunum. Bara vonandi að það hafi þau jákvæð áhrif sem að borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir er að vísa til, að umsjónarmenn fasteigna sinni starfi sínu þannig að það sé þá komið veg fyrir svona vandamál en ég held að það þurfi náttúrulega meira til en bara það. Það þarf náttúrulega fagmenn með reglum millibila að gera úttektir á húsunum og tryggja að ástand fasteignanna sé í lagi. En ég reikna þess að þá með að Vinagerði sé bara lokað og óljóst sé eins og staðan er akkurat í dag hvenær sú leikskólabygging komist aftur í gagnið. Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni, veitir þá andsvar borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Og það er talað praktísk atriði. Það er talað það að það séu of margir stýrihópar og margar nefndir og að allt eigi bara að ganga hraðar og að allt eigi að fjármagna og koma í veg fyrir að allt þetta leikskólahúsnæði mygli og þá leysa allt 1, 2 og 3. Er þetta ekki svona líðskrum bara? Eða er miðflokkurinn með einhverja mjög öfluga aðgerðaráætlun hvernig hann ætlar að gera þetta öðruvísi en gert hefur verið og þá með hvaða hætti? Hvað eru fyrstu 3 hlutirnir sem þið ætlið að gera, Helgi? Magnús Davíð Nordal borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Magnús Davíð Nordal fyrir að veita miðflokknum svona mikla athygli og mikið plás og gott að það sé komið aðeins inn í hausinn á honum. Ég bara fagna því. Mín afstaða mjög lengi eftir að hafa kynnt mér þessi málefni á skóla- og frístundasviði sem borgarfulltrúi, alveg óháð því hvað var í pólitík, er að það sé bara skynsamleg fjárfesting að hálfu svona stórs fasteignareiganda að það sé skipulega farið í það að sinna viðhaldi og eftirliti með eignunum sínum og það sé fjárfest í því og það sé hlúið að þeim eignum áður en farið að byggja nýjar eignir til þess að geta klippt borða og fengið atkvæði í kosningum. Ég vil nefnilega bara að sé verið að reka Reykjavíkurborg af skynsemi og að sé farið með fé og ég held að með nýji flokkur að hann vilji það líka. Og ég hef mikla trú á því að fulltrúar Miðflokksins hérna á næsta kjörtímabili munu koma á betra fyrirkomulagi. Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari. Veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Sko þessi stefna að tala niður kerfið, að tala niður starfsfólkið, að tala niður stýrihópa og nefndir og það er hinn sterki maður, hinn sterki flokkur eigi að stíga fram og leysa málin. Þessi stefna er bara að bíða skipsbrot í alþjóðlegu samhengi, Helgi, þegar meðal annars er hort til orðræðunar eins og hún hefur verið víða erlendis á síðustu misserum. Það eru engar skyndilausnir, fólk er að gera sitt besta, tal af þessu tagi standa á hliðarlínunni og tala að það er að hlaupa hraðar og gera allt betur og fjármagna allt. Þetta er óábyrgt lýðskrum, fyrst og síðast. Það er mín skoðun. Magnús Davíð Nordal borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni og svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er virkilega gaman að heyra Pírata tala lýðskrum með hvernig málflutningur of þaðan hefur verið svona almennt í landsmálunum og líka í borgarmálunum. Það sem er bara mjög einfalt atriði. Einkafyrirtæki, stórfyrirtæki sem væri með svona mikið af fasteignum og væri að sinna þjónustu sem væri síðan að reyna að endurselja, myndi aldrei láta detta í hug að fara svona með sínar eigin eignir.
Þetta bara algjörlega óviðunandi verklag. Ég meina það var nú eitt af þess sem að nýji meirihlutin í borgarstjórn var að framkvæma í upphafi fyrir ári síðan, að það var að breyta einhverju verklagi varðandi stjórn þessara mála. En það þarf bara að gera þetta ástandi eins og til dæmis það varðandi leikskólann Árborg, að taka ekki ákvörðun í 2 ár og láta bygginguna bara standa auða og gera ekki neitt. Svona vinnubrögð, það skiptir engu máli í hvaða flokki þú ert. Það hljóta allir að sjá að þetta sé ekki í lagi. Við hljótum að geta verið sammála það að þetta þurfum að taka til endurskoðunar, að við þurfum að hugsa eignir okkar og við þurfum að koma húsnæði á sviði skóla- og frístundaráðs sem fyrst í virkni. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið undir þessa ræðu og tekur til máls borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla fyrst að koma upp í fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 9. febrúar síðastliðnum í 10. lið þeirrar fundargerðar sem snýr einmitt að leikskólanum Vinagerði sem hér hefur verið tíðrætt en eins og borgarfulltrúum sennilega kunnugt þá búið að taka þá ákvörðun að loka leikskólanum Vinagerði, bæði því húsnæði sem leikskólinn hefur verið staðsettur í og því bráðabirgðahúsnæði sem leikskólinn var komið fyrir í. Þetta var ákveðið að mér best vitandi án þess að pólitísk umræða færi fram það og í þeim fyrirspurnum sem ég lagði til fyrir fulltrúa á skóla- og frístundasviði þá var ekki ljóst að leikskólinn væri lokað í þeirri viku sem hann var svo lokaður, allavega ekki þeim svörum sem ég fekk frá sviðinu. En við í Framsókn lögðum til að það yrði hafin vinna frá skóla- og frístundasviði í samvinnu við umhverfis- og skipulagssviði að finna annað húsnæði í hverfinu fyrir starfsemi leikskólans, annarkvort húsnæði sem til staðar eða þá koma upp færanlegum einingum við skólalóðir, leik eða grunnskóla í hverfinu, þannig að tryggt verði að skólinn getur haldið áfram starfsemi en fyrirhugað að skólinn muni loka í september á þessu ári. Þannig að mögulega verði hægt að fresta því eitthvað aðeins til þess að koma upp færanlegum einingum eða leita ykkur annarra lausna, en ég held að við getum öll verið sammála það að það ótækt að missa 60 leikskólapláss úr þessu hverfi, en það 60 börn sem í dagvistun með leikskólavistun í Vinagerði og nú þegar vöntun á leikskólaplássum í þessu hverfi. Þannig að ef við tökum þessi plássi burt úr hverfinu þá við að setja þessi börn inn í aðra leikskóla í hverfinu og tökum þá frá pláss fyrir börn sem að koma nýjan í leikskólakerfið okkar. Og það náttúrulega ólíðandi, það líka ólíðandi að þessi börn þurfa að flakka á milli leikskóla, best væri ef þau geti áfram verið saman í stað þess að þurfa að fara á aðra leikskóla í hverfinu. Þannig að ég held að við eigum að leita allra leiða til þess að koma þessu börnum fyrir á öðrum leikskóla eða öðrum stað innan sama leikskóla í hverfinu. Og svo ætla ég að fara í fundargerð frá umhverfis- og skipulagsráði frá 11. febrúar og það liður númer, ætla ég að finna réttan lið, það liður 10 undir þeirri fundargerð sem varðar tillögu okkur Framsóknar fjölgun sumarstarfsfólks í leikskólum og það var tillaga sem lögð fram í borgarstjórn og vísað til umhverfis- og skipulagsráðs og það vísað frá. Ég vildi vekja athygli á því sem ég finnst mjög áhugavert, þannig að vísa frá í ljósi þess að umræðan í þessum sal var frekar jákvæð gagnvart því að fjölga sumarstarfum í leikskóla fyrir ungt fólk og þá við aðalega að tala þá fyrir 17 ára, jafnvel fyrir vinnuskólan, en þessi var vísað frá úr umhverfis- og skipulagsráði og þá í umsögninni talað að börn sem í vinnuskólum þurfa mikla leiðsögn í sínu fyrstu skrefum í atvinnulífinu, sem svo sem rétt, en nú leikskólar út allt land með börn í vinnu, sumarstarfi og mér finnst mjög sérstakt að Reykjavíkurborg sé ekki tilbúin að taka þessa ákvörðun að fjölga sumarstörfum og þá nýta það tækifæri til þess að kynna starfi í leikskólum fyrir ungu fólki í gegnum vinnuskólan, hvort sem fyrir 17 ára eða 16 ára og auðvitað það mat hver skóla
og í samstarfi þá við skóla og frístundasvið hversu mörg börn hægt að taka inn sem starfsmenn. En mér finnst mjög sérstakt að þessu var vísað frá í ljósi þess að það kom fram í umræðinni hérna í borgarstjórn skýr vilji til þess að fjölga þessu og þetta var vísað til umhverfis- og skipulagsins þessa ástæðu. Þannig að nú skil ég ekki alveg hvers vegna þessu var vísað frá og þykir það mjög einkennilegt í ljósi þess að við vitum það að það hefur leitt til þess að fleiri velja starfi í leikskólum eftir að vinna sumarstarfi í leikskólum. Þannig að frekara skýringar á þessu og þessu umsögn er mjög sérkennilegt og einkennist af mikilli forræðishyggju yfir því getu barna sem ég held að sé töluvert meiri og það sé líka bara gott að við fáum gefum börnum tækifæri til þess að vinna í leikskólum og öðrum störfum og þetta sveitarfélög að gera um allt land og við höfum að gera þetta líka. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veit þá ansvar borgarfulltrúan Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér var leikskólinn Vinagerði enn og aftur til umræðu og ég vil hér upplýsa borgarfulltrúa Magneu Gná Jóhannsdóttur það að leikskólanum sem Holtavegi sem Vinagerði var lokað í október og síðan var flutningur í Safamýri. Húsnæðið þar er þannig að þar á að rífa húsnæðið og ekki góðu ástandi og varðandi það tillögu sem að Framsóknarflokkurinn lagði fram, hún kom eftir fundi og á eftir að fá umræðu það að sviðið finni gámahúsnæðið eitthvað á svæðinu. Það reyndar að koma byggingar þarna rétt hjá sem að stækka leikskólan Jörfa. Já, þannig að það þegar verið að vinna í því og eftir þá að taka þessi tillögu. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúa Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka fyrir svari. Ég ætla að leiðrétta að leikskólinn var fyrst við Langagerði, ekki Holtagarða. En burtséð frá því þá alveg ljóst að það þarf að fjölga plássum í þessu hverfi og síðast ég gáði þá var þörfin einna mest í þessu hverfi fyrir leikskólapláss. Það er mikið af ungu fólki sem flutt í þetta hverfi og mikið af barnafjölskyldum. Þannig að þörfin er mikil. Þannig að þessi ákvörðun að loka leikskólum alveg án þess að reyna að finna annað húsnæði, ég gerir ráð fyrir að einhvað hafi verið leitað en að því að það er lagt til að þessi loka í september, eða gert ráð fyrir því. Og enn þá tími til stefnu og mögulega að fresta aðeins niður yfir húsin sem að leikskólinn staðsettir núna til þess að koma upp annarri lausn, en mér finnst það ótækt að fækka leikskólaplássum í hverfunum 60 þegar það ennþá langur biðlisti og margar barnafjölskyldur í hverfinu sem að bíða eftir leikskólavist. En ég gerir ráð fyrir að borgarfulltrúinn sé sammála mér því að þetta ömurlegt ástand. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veit þá ansvar öðru sinni? Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir leiðréttinguna. Ég skammast mín fyrir að ég bjó í Langagerði í 8 ár. Ég veit að þekki alveg hennar leikskóla. En hins vegar, ég tek undir það að það finnst engum skemmtilegt að loka þessum leikskóla og það vantar staðan núna þannig að það þörf fyrir fleiri leikskóla í þessu hverfi. Það sem betur fer að koma fleiri að stækka Jörfa sem þarna rétt hjá Langagerði. Það verið að skoða alla lausnir og svo mun koma reyndar ekki alveg nokkuð nálægt í Fossvoginum mjög fljótlega nýr leikskóli. En ég tek undir, þetta ekki góð stað og við skemmtum okkur ekki yfir henni. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, það gott að heyra að við erum sammála og ég vona að þessi tillaga sem að liggur fyrir væntanlega bráðum í skólafrístundaráði verði þá tekin til afgreiðslu. Ég held að sé hagur okkar allra og borgarinnar og barnanna sem að hafa verið í Vinagerði að þessi fundin ykkur lausn og þá helst lausn sem að þannig í tímalínu að þú ná yfir það þangað til að búið að laga núverandi eða húsnæði sem Vinagerði var í við Langagerði. Það var allavega óskandi ef það ráðist í þær framkvæmdir
eins hratt og auðir og að meðan er þið fundin ykkur lausn sem myndi ná yfir það tímabil. Því að það er ekki gott að fækka leikskólaplássum í þessu hverfi 60. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari öðru sinni og þá veitir andsvar borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Já, takk fyrir forseti. Ég ætlaði að svara þessu varðandi frávísun í umhverfis- og skipulagsráði. Hún snýr að því að það er alls ekki Vinnuskólans að ákveða og hann hefur engar takmarkanir á því hversu margir geta farið af ungmennum inn til leikskólan. Það er alfarið á höndum stjórnenda leikskólana sem eru fagstjórnendur og eiga sömuleiðis að stjórna því hversu mikið þeir hafa til umráða af starfsfólki eða leiðbeinendum sem geta þá hjálpað þessum börnum vegna þess að þetta eru náttúrulega börn að taka til starfa á þessum vinnustað. Það er faglegt starf sem fer fram og það er á að vera á höndum stjórnenda hvernig þeir taka inn af starfsfólki sem þarf leiðsögn og þá leiðsögn sem þeir hafa til umráða. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svara það andsvari borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Forseti, hver er þá pólitíska forystan í þessu máli? Og þá velti ég fyrir mér, ef þetta er á höndi skóla- og frístundasviðs, af hverju lagði þá meirihlutinn til að þessari tillögu er vísað til umhverfis- og skipulagsráðs? Og þegar þetta er tekið til afgreiðslu í umhverfis- og skipulagsráði, af hverju þá lagt til þess að fyrir vísa frá í stað þess að vísa þá til skóla- og frístundasviðs ef það er þar sem þessi ákvörðun á frekar var tekin? Þetta er bara virðist vera eitthvað svona klúður meirihlutans eða þá eitthvað blekkingaleikur því að þeir vilja ekki gera þetta en vísa þessu til þess að þetta líti betur út í borgarstjórn og vísa svo frá inn í fagráði. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veit það andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Er það rétt skilið, takk forseti, er það rétt skilið þá að fulltrúin sé að stinga upp á því að kjörni fulltrúar séu að taka fram fyrir hendurnar á faglegu mati stjórnenda í leikskólanum? Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Forseti, þetta er ekki það sem ég sagði. Það sem ég var að segja var að tillögunni var vísað til umhverfis- og skipulagsviðs en nú kemur fram og hún ætti frekar heima í skóla- og frístundaráði. Og það er rökstuðningurinn sem meirihlutinn leggur fyrir því að henni var vísað frá umhverfis- og skipulagssviði. Hvers vegna var hann þá ekki vísað til skóla- og frístundasviðs, eða frístundaráðs ásæki, ef að það er betri ákvörðun og vettvangur? Þannig að þar var hægt að eiga umræðu þetta, hversu mörgum plásum er hægt að bæta við í sumarstörfum í leikskólum. Það kemur ekki fram í þessari umsögn, það kemur ekki fram í umsögninni að það sé fleiri pláss hægt að bæta við eða ekki. Þetta virðist vera einhver annars konar blekkingaleikur eða eitthvað klúður að fara með ekki með Ísasauki á réttan stað. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Telst það andsvari lokið undir þessa ræðu. Óskar borgarfulltrúin eftir að fara að mælendaskrá? Borgarfulltrúin er borgarfulltrúin að óska augnablik. Hefur borgarfulltrúin óska eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp til þess að bera á sér sakir, þá gerir borgarfulltrúin stutta athugasemd við fundarsköp Andrea Helgadóttir. Já, takk. Það er verið að setja hérna fram einhverjar blameringar það að þetta sé blekkingaleikur eða að þetta væri á einhvern hátt að við höfum verið að vísa til þess að þetta væri á sviði skóla- og frístundasviðs. Ég var að benda á það eingöngu og það var bent á það í þessari afgreiðslu að þetta væri alfarið á hendi leikskólastjórnenda. Það er engin takmörkun það hversu margir krakkar nema bara á hendi leikskólastjórnenda, ekki skóla- og frístundasviðs, heldur leikskólastjórnendana sem fagstjóra á þessum vinnustöðum. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarsköp og tekur til máls borgarfulltrúin Magna Gná Jóhannsdóttir.
Forseti, ég kem hinga upp til þess að tala undir fundargerð umhverfis- og skipulagssviðs frá minnir 11. febrúar, 10. liður sem fjallar tillögu Framsóknar að fjölga sumarstörfum í grunnskóla. Það sem ég á ennþá eftir að fá skýringar á hvers vegna þessar tillögur vísa frá en ekki til skóla- og frístundasviðs í ljósi þess að það er það ráð sem á greinilega samkvæmt umsögninni og afgreiðslu meirihlutans að fjalla hversu mörg sumarstörfum má bæta við í leikskólum. Nú liggur það ekki fyrir, heldur sagt að það sé skólastjórnenda eða fagaðilega að ákveða það. Hér hefði verið hægt að óska eftir upplýsingum frá skólunum hversu mörg störf er hægt að bæta við, þannig að við gætum þá gripið til aðgerða til þess að fjölga sumarstörfum eða allavega ákveða það í pólitíkinni hvort það sé skynsamlegt að fjölga sumarstörfum í ljósi þess að það er mögulega hægt en ekki liggja fyrir því gögn. Þannig ég get ekki annað lesið út úr því en að það var engin vilji til þess að fjölga sumarstörfum í ljósi þess að þetta var vísað í vitlaust ráð. Það var ekki tekin ákvörðun í því ráði að vísa svo til skóla- og frístundaráðs ef að það er það ráð sem á að fella þetta mál. Heldur var það vísað frá og afgreiðslunni er því lokið og það jafngildir höfnun og tillögunni. Þannig að ég get ekki að lesa út úr því að meirihlutinn hafi einhvern áhuga á því að fjölga sumarstörfum í leikskólum. Magnea Gná Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Já, takk forseti. Tek til máls undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs. Minnst svolítið skrítið að þurfa að standa hérna og vera að svara þessu enn á ný. Það er engin blekkingarleikur eða neitt slíkt til staðar. Ég veit ekki betur heldur en að þetta hafi verið tillaga að vinnuskólinn hefði einhvern veginn hlutdeild vinnuskólabarna inni í leikskólanum og einfaldlega þá er það ekki vinnuskólans að ákveða, það er ekki vinnuskólinn sem ákveða, hann hefur ekkert það að segja, það eru fagstjórnendur leikskólana og þá er það bara spurning hvernig maður afgreiði það, hvort maður á að fara. Sko inn í umhverfis- og skipulagsráði þá var þetta bara afgreiðslan og leikskólastjórnir eiga bara að fá að ráða þessu. Það er bara, ég get ekki haft fleiri orð með þetta heldur en það. Þetta er bara mjög skrítið að standa í þessu. Þetta er faglegur vinnustaður og ég hef bara verið þarna og krakkar sem að koma úr vinnuskólanum, ágætiskrakkar, það er gott að hafa þetta vinnuafl. Þau eru hress og leika við krakka og það er mjög ekkert á móti því að krakkarnir séu þarna, en það er á endanum alltaf leikskólastjórinn, fagstjórinn á þessum vinnustað sem ákveður hvernig hann er til í að taka inn á vinnustaðinn. Og ég veit ekki alveg hvernig, þú veist, það er erfitt að vera orðlengja mikið meira þetta heldur en þetta, takk. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir það ansvar borgarfulltrúi Magnea Gná Jónsdóttir. Forseti, staðreyndin er sú að þessi tillaga var lögð fram í borgarstjórn. Borgarstjórn ákveður að vísa sig inn í umhverfis- og skipulagsráð. Þar var tillögunni vísað frá vegna þess að umhverfis- og skipulagsráð telur sig ekki hafa nægilega forsendur til þess að samþykkja þessa tillögu í ljósi þess að skóla- og frístundasvið eigi að ákveða hversu mörgum störfum að bætast við. Hér hefði mögulega verið hægt að óska eftir umsögn frá skóla- og frístundasviði þar sem er óska eftir upplýsingum hversu mörgum störfum fyrir ungt fólk er hægt að bæta við í leikskólum borgarinnar. Vissulega er það þannig að skólastjórar verða að hafa eitthvað með að segja hversu marga getur tekið við. Borgin er ekki að fara að taka við í borgarstjórnum ekki að fara að segja að þau ætla að taka við 30 börnum á okkur leikskóla. Ég átta mig alveg á því. En það er hins vegar ekki þannig að það séu skólastjórar í hverjum einsta leikskóla sem eru að auglýsa sumarstörf fyrir ungt fólk, 16 eða 17 ára. Það er borgin og það er gert í gegnum vinnuskólan. Þannig að það hlýtur að vera þá umhverfis- og skipulagsráð sem tekur það ákvörðun að tekjum tillit til umsagnar frá skóla- og frístundasviði. Þannig að nú bara er ég algjörlega að stoppa í þessu máli, ég skil ekkert nema það að meirihlutinn vildi þetta ekki. Magnea Gná Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir.
Þetta er bara komið í einhverju öngstræti. Ég hef í rauninni voru litlu við þetta bæta. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, mér leikur bara forvitni að vita hvort að meirihlutinn hyggst fjölga þessum sumarstörfum í leikskólum, hvort að ég þá taki þetta aftur upp í skóla- og frístundaráði eða hvort að þetta sé algjörlega ódrægt og meirihlutinn hafa bara fellt þetta vegna þess að hann vil ekki fjölga störfum. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Ég endurtek, eru leikskólastjórar sem að ráða því hverja þeir ráða inn í leikskólana og það er allt sem ég hef þetta að segja. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Helstu ansvörin lokið undir þessa ræðu þar sem borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson féll frá því að veita ansvar og tekur til máls borgarfulltrúin Líf Magneiðdóttir. Frábæra borgarstjórn og frábæri forseti. Ég er að spá í að leggja til að við tökum aftur á dagskrá þar sem að við ákveðum að fresta og bara taka svona eins og gárungurinn segja all-nighter með leyfi forseta. En heyriði, þetta er orðið svona smá stakkljána þannig að mér langaði að koma upp og benda á það að við erum auðvitað þegar við erum að tala að fjölga sumastörfum ungs fólks á leikskólum, þá er það gott og blessað. En hvað eigum við að fjölga mörg? Vegna þess að nú þegar að þá eru vinnuskólaliðar á leikskólinu Reykjavíkurborgar á svo mikið sem í 10. bekk á 64 starfsstöðum í Reykjavík og 9. bekkar á 53 starfsstöðum. Og fjöldi nemenda samtals í þessu eru 531. Og þetta er ungt fólk sem er að fá sína fyrstu reynslu að því að kynnast störfum í leikskóla. Og ég velti fyrir mér, þetta hefur verið gríðarlega vinsælt, það er líka krakkar í 9. og 10. bekk sem starfa á frístundaheimilum yfir sumartíman. Þannig að þetta er bara ágætis þáttaka hjá vinnuskólaliðum í gegnum vinnuskólan. Þannig að er þetta nóg? Ég veit það ekki. Getum við fjölgað? Já. Vegna þess að hingað til þá hefur við alltaf tryggt fjármagn til vinnuskólans að því við neitum engum sem sækjur í vinnuskólan störf. Engum. Og stundum er vinnuskólinn bara svakalega vinsæll og þá þurfum við stundum að finna penning. Og stundum er kannski dræmari þáttaka. En svona það er ákveðin stöðuleiki í hvernig unglingar sækja störf til vinnuskólans. Þannig að við neitum engum, þannig að ef það verður gríðarlegur áhugi, þá samþykkjum við það og auðvitað getum við líka kynnt þetta kannski betur fyrir ungu fólki og þannig þá fjölgað. Svo ég útskýri þetta. En ég var auðvitað að gera annað frammi þannig að ég kannski misti af einhverju mikilvægum upplýsingum hérna. Líf Magneiðdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, það er borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, en liggur ekki fyrir hvers vegna meirihlutinn vísa þessari tillögu í stað þess að bara vísa henni frá á borgarstjórn að fundi eða fellana ef þeir vilja ekki fjölga sumarstörfum í leikskólum. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Líf Magneiðdóttir. Forseti, já, það hlýtur að vera vegna þess að þetta er þegar verklag hjá borginni og það er þegar í praxis. Þannig að hvað eru við að deila? Líf Magneiðdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veit þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, vissulega eru sumarstörfum í leikskólum. Tillagan snerist að fjölga þeim. Það liggur ekki fyrir umsögnin með þessari máli að það sé sérstök vinna við að fjölga þeim eða að það sé einhver kostur. Í raun og veru er bara sagt að börn séu bara pínu vanþorskuð og ekki að vera, nú er ég að fara spínu rangt með mál, ég man ekki alveg hvernig orða, en það er rosalega mikið forræðishyggja í þessum texta.
gagnvart börnum og þau þurfa mikla aðstoð og það sé ekkert sniðugt að þau séu inn á leikskóla umorðað. Þannig að ég átta mig ekki alveg á þessari afgreiðslu. Ef þetta snýst um það að skólastjórnendur þurfa að vera með í þessu samtali þá hefði verið hægt að vísa þessu til umsagnar skóla- og frístundasviðs til þess að fá upplýsingar hversu margum störfum þetta bæta við. En niðurstaðan var að vísa þessu frá, þannig ég skil ekki hvers vegna þetta var vísað til URSK-sins ef það átti ekki að gera neitt með þetta. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvör öðru sinni. Svarar andsvör öðru sinni borgarfulltrúin? Telst það andsvör lokið undir þessa ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Takk forseti. Ég fór bara aðeins að vera að hugsa það hvað tillagan átti að ganga út á, hvort að hún gekk út á það að finna störf fyrir börn eða bæta við störfum eða hvort það gekk út á að einhvern veginn að bæta starfsfólki inn á eða einhvern veginn að bæta aðstæður í leikskólanum því að það fylgir því alveg vinna og ég veit ekki alveg hvort að fólk gerir sér grein fyrir því hvernig það að hafa starfsmannaveltu. Það starfsmannavelta að vera með afleysingafólk og alveg tala sérstaklega fólk sem ekki kannski vant að vera á vinnumarkaði, alveg gott til síns brúks, ef ég má taka þannig til orða, og frábært starfsfólk að mörgu leyti, en þýðir samt ákveðið utanumhald. Þannig ef að tillagan gengur út á það eingöngu að bæta við störfum fyrir ungmennið, hvort að þetta sé endilega rétti vettvangurinn eða hvort þetta gengur út á einhvern veginn að bæta stöðu leikskólann á einhvern hátt, vegna þess að það það sem að ég allavega set mínar efasemdir við og þess vegna ég að vísa í það að þetta á hendi þeirra sem að eru með ábyrgð á starfsmannahaldi og faglegu starfi á einhverjum vinnustað. Og af því að það engin takmörk, það ekki takmörk á því hverju mega sækja í leikskólanu eða svoleiðis. Vinnuskólinn ekkert með þetta á sinni hendi, það bara leyfilegt að fara þarna inn eftir því sem að stöðurnar opnast og þá það bara stjórnandans að ákveða. Svo ég bara ég farin að vera svolítið efins tilgang tillögunnar. Hann fyrir ungmennin að fá vinnu eða hann það að bæta aðstæður í leikskólanum sem mér finnst vera svolítið mikilvægt að hafa í huga. Starfsmannavelta, hún þýðir alltaf það að það einhver sem að leiðbeina, það einhver sem að fylla í skarðið hluti sem ekki hægt að gera. Ungu krakkarnir sem að koma inn úr vinnuskólunum, þau geta ekki sinnt ákveðnum hlutum, þau geta ekki sinnt ákveðnum störfum og það þarf alltaf að vera mönnun á móti. Og þetta bara einhvern veginn ekki okkar að meta, þetta þeirra að meta sem að sinna þessum vinnustöðum og bera ábyrgð á faglegu starfi á þessum vinnustöðum og bera ábyrgð á því að það allt gangi þar upp daglega. Ekki að búa til atvinnuskapandi tækifæri fyrir ungt fólk í rauninni. Með fullri virðingu fyrir því og eins og ég segi, ég kann að meta ungu krakkana þegar þeir hafa komið inn á vinnustæði en þegar ég verið að vinna í leikskóla og það mikilvægt og gott starfsfólk en þetta samt alltaf á hendi þeirra sem þurfa að bera ábyrgð á því sem að framfæra á þessum vinnustæði. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, það fylgdi nú með í greinargerð að tilgangur var meðal annars að kynna þetta sem vinnustað fyrir ungu fólki sem mögulega myndi þá leita í það nám að mennta sig í þessum fræðum. Spurningin rosalega einföld af því að meirihlutin ákvað að vísa málinu inn í umhverfis- og skipulagsráð. Hvers vegna í ósköpunum var ef að ákvörðunin á ekki að liggja þar, af hverju var þess að ekki vísað í rétt ráð sem þá skóla- og frístundaráð? Það einföld spurning. Hvers vegna var það ekki gert? Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara ansvari?
svara þá ansvari? Já. Borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Ég bara, mér finnst svo leiðilegt að þurfa að endurtaka mig. Það er engin takmörk. Vinnuskólinn hefur í rauninni ekki umboð til þess að einhvern veginn að hlutast til þetta. Það eru leikskólastjórnir í bara einhvern veginn. Mér finnst þetta hrikalegt að þurfa að vera standa í þessu. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir, óskar eftir því að við gefum borgarfulltrúanum hljóða meðan þeir tjá sig og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúanum Þorvaldur Daníelsson. Það hefur oft verið, forseti, það hefur oft verið fjallað lesskilning og slakan lesskilning ungra drengja. Ég fer að efast bara hreinlega skilning borgarfulltrúa meirihlutans á mæltu máli. Því að það er meirihlutinn sem ákveður að vísa málinu inn í ráð sem hefur ekkert málið að gera og vísar svo frá. Ef að þetta er staðan, þá á meirihlutinn að vísa þessu inn í það ráð sem getur tekið ákvörðun í málinu. Hvers vegna var það ekki gert? Getur einhver svarað því? Einhver úr meirihlutanum? Please. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara ansvari öðru sinni. Þá, já, hefur Andrea Helgadóttir borgarfulltrúi óskað eftir að svara ansvari öðru sinni. Eða? Nei. Óskar borgarfulltrúi, get ég fengið þögn? Afsakið. Óskar borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir eftir að svara ansvari öðru sinni, já eða nei? Telst það ansvörum lokið undir þessa ræðu og við höldum áfram með mælendaskrá þar sem Magnús Davíð Nordal hefur óskað eftir því að taka til máls og meðan að borgarfulltrúar tala í pontu eða ansvörum þá gefum við þeim borgarfulltrúum næði til þess að tjá sig. Já, forseti borgarstjórn, þetta er svo einstaklega skemmtileg umræða. Ég gat ekki á mér setið, koma hér og blanda mér í þessa umræðu. En ég held að við þyrftum kannski fyrst og fremst að fjölga starfsfólki og bjóða kannski krökkunum upp á að sinna áfengiseftirliti á íþróttaviðburðum. Það væri kannski hugmynd sem við getum sammælst en varðandi þetta stóra mál með... Afsakið, undir hvaða dagskrárliði borgarfulltrúin að tala? Hann hefur ekki hugmyndu það. Nei, það er varðandi fjölgun vinnuskólastarfsfólks á leikskólum, sú umræða. Og borgarfulltrúan langar með leyfi forseta að lesa hér upp bókun meirihlutans í umhverfis- og skipulagsráði út af því að klukkan er nú bara að verða 9. Tillaga Framsóknarflokksins fjölgun vinnuskólastarfsfólks í leikskólum borgarinnar er vísað frá þar sem hún virðist byggja á þeim misskilningi að vinnuskólinn sjálfur skilgreini þann fjölda ungmenna sem fái störf á leikskólum. Raunin er sú að leikskólum í sjálfsvald sett hvort og þá hversu mörgum ungmennum frá vinnuskólanum þeir taki á móti og mikilvægt er að leikskólastjórnendur haldi faglegu sjálfstæði sínu í þeim efnum. Þannig að þegar umræðan af hverju er verið að vísa málinu í uskið sem að síðan vísar málinu frá, það að vísa máli frá er ákveðin afgreiðsla. Þannig að það að málinu hafi verið vísað í uskið sem að síðan vísar málinu frá þýðir ekki að borgarstjórn hafi gert mistök í upphafi að vísa málinu til usksins. Það var einfaldlega bara niðurstaðan þá og ég vísa þá bara í þessa bókun af hverju það var gert og það er ekkert vísað í skóla- og frístundaráð í þessari bókun þar sem ástæðan er tilgreind. Þannig að öllu gríni slepptu að þá liggur þetta bara svona. Þannig að það er afgreiðsla af ákveðnu tagi að vísa máli frá og þýðir ekki að það sem borgarstjórn gerði þarna undan hafi með einhverjum hætti verið rangt. En ég vona bara að við sammælumst það að senda ungmennin í að sinna áfengiseftirliti á íþróttaviðburðum og við skulum bara afgreiða það þegar það kemur það ekki. Takk fyrir.
Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, það er sjálfsagt að senda ungmenni áfengiseftirlit undir grænlenskum fána náttúrulega. En það er nú þannig að umhverfis- og skipulagsráðið hefði líka getað leitað umsagnar SFS þegar málinu svona komið. Þannig að það þarf að vinna þetta í einhverju. Það er hægt að vinna þessa hluti í flútti sko, og til þess að tryggja það að svona tillögur hafi eðlilegan framgang. Þannig að bara vil koma því á framfæri. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá ansvari borgarfulltrúin Magnús Davíð Norðdahl. Já, forseti, verulegur borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson, ég held að þetta sé fyrsta sinn sem við tökumst á hér í andsvörum, þannig að maður verður nú kannski að nýta tækifærið og spjalla við góðan félaga. En jú, kannski hefði mátt skoða þetta mál eitthvað nánar en eins og þetta horfði við mér og þær upplýsingar sem ég fekk að þá er enga takmarkanir á því hvað leikskólinni geta tekið inn marga vinnuskólakrakka. Það er rauninni bara sett í hendur á leikskólastjórunum og þá þeirra faglega mat ef við erum að tala um vinnuskólakrakkana eingöngu sko. Þannig að það er kannski ákveðin forsenda þá í tillögunni kannski sem að gengur ekki upp eins og þetta horfir við mér. En ég er alveg til að ræða þetta lengur og fram á kvöld ef þörf krefur. Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Þorvaldur. Telst á ansvörum lokið sem og þessari umræðu þar sem að ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls og þá göngum við til næsta dagskrárliðar sem er fundargerð borgarráðs frá 17. febrúar 2026 og þar höfum við nú þegar afgreitt fyrsta lið. Telst hann því afgreiddur en fundargerð borgarráðs frá 17. febrúar 2026 er lögð fram. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs á þessu fundi og þá förum við í upplestur þeirra bókana sem á eftir að lesa upphátt. Þær eru merktar með gulu í bókunarskjalinu. Borgarfulltrúar eru beðnir að kanna hvaða bókanir eru merktar með gulu. Lest á bókun Magnús Davíð Norðdahl sem og frá hverjum bókun er. Bókurinn er svohljóðandi. Mótatkvæði borgarfulltrúanna lítur einungis að 5. lið tillögunnar þar sem lagt er til að 11. grein verði breytt þannig að áfengisveitingar í tengslum við íþróttaviðburði verði heimilar að uppfylltum tilteknum skilyrðum í stað þess að vera bannaðar. Borgarfulltrúanna leggjast gegn þeirri breytingu með vísan til lýðheilsusjónarmiða og þess að börn og ungmenni sækja íþróttaviðburði í ríkum mæli. Að okkar mati er mikilvægt að íþróttaviðburðir sem eru vettvangur barna og fjölskyldna séu áfengislausir. Mál þetta snýst lýðheilsusjónarmið, hvernig við mótum veruleika barnanna okkar, gildismat þeirra, siðferði og umgengni við vímugjafa. Áfengissala á íþróttaviðburðum grefur undan forvarnar hlutverki íþróttafélagana. Það er ekki þeirra hlutverk að selja áfengi, heldur stuðla að aukinni hreyfingu og hreysti ungmenna og auka félagslega færni þeirra, þar sem unnið er að sameiginlegu markmiði. Þá hefur borgarfulltrúinn lesið bókun að ræða 10. lið við fundargerð borgarráðs frá 12. febrúar 2026. Þá les bókun borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Ég sömuleiðis með bókun við 10. lið fundargerðar borgarráðs frá 12. febrúar. Fulltrúinn kýs að sitja hjá í afgreiðslu málsmeðferðarreglna vegna þess að hann telur að áfengisneysla ætti alls ekki að vera sjálfsagður hluti þeirra menningu sem að íþróttaáhorf eða þáttaka er.
áfengisdrykkja og íþróttaviðburðum og þar að leiðandi innan börn óásættanlegt og erfitt að samþykkja tillögu að draga tilbaka bann við því. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að lesa bókun. Þá framsókn með lestur bókunar undir sama lið. Undir 10. lið, fundargerðar borgarráðs frá 12. febrúar. Forseti, bókun okkar í framsóknar svohljóðandi: Framsókn samþykkir þessar breytingar en bendir á að óþarfi að lengja afgreiðslutíma umsókna, frekar ætti að hraða afgreiðslu mála. Þá setur Framsókn þann fyrirvara við afgreiðslu málsins sem varðar áfengisveitingar í íþróttamannvirkjum að ef upp koma brot á þessum reglum þá verði ráðist í endurskoðun á regluverkinu og áfengisveitingar bannaðar aftur. Niðurstaðan byggir á trausti og mikilvægt að íþróttafélögin standi undir því. Og þá les bókun Alexandra Brím. Já, forseti, þetta bókun samstarfsflokkana undir 10. lið, fundargerð borgarráðs frá 12. febrúar, 19. liður, matarinnkaup á velferðarsviði. Bókunin unnið hörðum höndum að því að koma fullri matarþjónustu aftur af stað, enda það mörgum afar mikilvægt að geta borðað hádegismat í góðum félagsskap. Þá telst. Þá hefur borgarfulltrúinn lesið bókun. Komið? Endilega lesa. Númer 3, já. Forseti, bókun okkar við lið 3 svohljóðandi: Framsókn vill fjölga ungmennahúsum borgarinnar þannig að þau verði 2, eitt í austurhluta borgarinnar og annað í vesturhluta borgarinnar, með það að markmiði að auka aðgengi ungs fólks að ungmennahúsi. Það hús sem lagt til að staðsett verði í miðborginni samkvæmt tillögunni ætlað að vera með áherslu á skapandi greinar til að styðja betur við menningarstarf hins húsins. Jafnframt lagt til að viðmiðunaraldurinn verði rýmkaður þannig að hitt húsið þjónusti 16 til 30 ára í samræmi við Evrópu viðmið ungmennastarf. Þá gerir tillagan ráð fyrir því að starf hins hússins verði eflt með það að markmið að grípa ungt fólk í vanvirkni betur en atvinnuleysi ungs fólks hefur aukist og fjölgun hefur átt sér stað í NEET-hópnum, ungt fólk sem ekki í virkni, vinnu eða námi. Umræðin í borgarstjórn ber ekki með sér mikinn áhuga meirihlutans á að fjölga ungmennahúsum í borginni en Framsókn vonar að tillagan fái góðan framgang í borgarráði. Þá allt komið nema kveðja með málshætti sem svohljóðandi: Betra að róa en reka undan, sem þýðir betra að róa en láta reka fyrir vindi, sem þýðir betra að stýra en láta reka stefnulaust, og þetta frá 19. öld. Fundi slitið klukkan 21:04.